Þá hefst fundur borgarstjórnar Reykjavíkur 15. júní 2021. Fyrsta mál á dagskrá velferðarstefna Reykjavíkurborgar og tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það virkilega gaman að loksins þegar við erum hérna öll í salnum þá séu smá svona tæknilegur öðruleikar, þannig að það er enginn á Webex og ekkert slíkt. Þetta bara svona svo við aðlögum okkur hægt og rólega að þessum vonandi nýja veruleika. En ég ætlaði að fá að kynna fyrir ykkur hér afrakstur margra ára vinnu. Já, við erum búin að vera hérna í 1,5 ár í rauninni, þetta dróst aðeins út af ástandinu. En engu að síður frábæra stefnu sem á að gilda núna til 10 ára og leið okkur svolítið áfram með velferðarstefnuna okkar Reykjavíkurborg, hvert við stefnum í velferðarmálum. Okkur fannst þegar við tókum við á þessu kjörtímabili að okkur vantaði eins konar yfirstefnu, okkur vantaði einhvers konar ramma utanum allan þann fjölda stefna sem við vorum alltaf að gera. Og við erum áfram með þær. Geggjað. Já, þetta gekk núna. Við erum ennþá með allan fjölda stefna fyrir mismunandi málaflokka eins og við höfum verið með. Við erum með húsnæðisstefnu og málefni aldraðra, innflytjenda, fólk með fatlanir, við erum með stefnu málefni heimilislausra og ýmislegt, en þessi stefna tekur svolítið utanum stefnunar sem við erum með og myndar svona eins konar ramma utanum. Þannig að nú mun ég labba í gegnum stefnuna og stefnumótunina og aðgerðaáætlun sem henni fylgir, en auðvitað líka aðgerðaáætlun að aðlaga allt okkar verklag og allar okkar stefnur í framtíðinni að þessari sýn og þessari niðurstöðu sem við komumst að með þátttöku fjölda fólks.
Þannig að við sjáum þetta sem svona vegvísi bæði fyrir okkur en líka fyrir borgarbúa. Þannig að borgarbúar geti vita á hverju þeir geta átt von eða hvað það sem þeir geta farið fram á í þjónustu Reykjavíkurborgar í velferðarmálum. Kannski bara skiptir, eða ekki? Já, einmitt. Þetta bara stýrihópurinn. Ég ætla að byrja á því að fá að þakka öllum sem hafa tekið þátt í ferlinu, svo ég gleymi því alls ekki. Þetta auðvitað þúsundir manns sem tóku þátt, sendu inn umsagnir, tóku þátt í könnunum eða fundum eða öðru. En í stýrihópnum voru þessir aðilar. Við vorum með fulltrúa frá Öryrkjabandalagi Íslands og vorum í bæði skiptum með varaformann Öryrkjabandalagsins. Það var skiptum svona undir lokin. Þá kom Bergþór H. Þórðarsson inn í staðinn fyrir Halldór Sævar sem hafði tekið þátt. Við vorum með Ellert B. Schram, formann félags eldri borgara í Reykjavík og Ingibjörg Sverrisdóttir kom inn fyrir hann þegar hún varð formaður. Ásta Þórdís var með okkur nánast allan tíman og svo voru Regína Ástvaldsdóttir, sviðsstjóri velferðarsviðs og Sigþrúður Arnardóttir sem framkvæmdastjóri. Pólitíski fulltrúar voru Elín Oddný Sigurðardóttir, Egill Þór Jónsson og svo ég sem fékk að fara fyrir þessum hóp. Og það var mjög ánægjuleg og góð samvinna í þessum hóp og ég held að niðurstaðan sé algjörlega þverfagleg og þverpólitísk og sýni okkar breidd bara. Ég bara gerði svona smá yfirlitsglæru fyrir allt það sem fór fram, svona sem ég myndi. Þetta eru fjöldi funda og ég veit að flesti borgarfulltrúar tóku að minnsta kosti þátt í einum þeirra. En þetta svona kannski niðurstaðan, að við séum að veita hér velferðarþjónustu sem stuðla að góðri líðan íbúa og allir upplifi að Reykjavíkurborg sé fyrir okkur öll. Við erum í rauninni að jafna stöðu fólks sem býr í borginni og stuðla því að allir búi við aukin og góð lífsgæði. Og þetta eru bara þessi gildi sem þið þekkið, það eru virðing, virkni og velferð. Þau hafa svolítið ekkert breyst og eru góð og áttu bara mjög vel við. Við skoðum það, við könnuðum hvort að fólk vildi breyta þeim og það var í rauninni ekki talin ástæða til þess og fólk er bara ánægt með þessi gildi. Og þau tóna í rauninni vel við með þessari virðingu og virkni og velferð, það tónar vel við niðurstöður stefnunar. Þetta eru þessar stefnumarkandi áherslur sem við komumst að og þær eru mjög fallegar finnst mér og mér finnst þær í rauninni sýna svolítið svona manngæsku og hlýju. Og það kom í rauninni, kom okkur ekki óvart, það sem kom okkur kannski mest skemmtilega óvart var hversu margir íbúar sem eiga annað móðurmál en íslensku sem kannski búa hér tímabundið tóku þátt og hvað þeirra skoðanir og ákall þjónustu var í rauninni bara svipað og hjá eldri borgurum og öllum. Það vilja allir bara upplifa sig sem manneskju, geta nálgast þjónustu þegar það þarf, fá þjónustuna, upplifa að það sé borin virðing fyrir þér og þú njótir skilningi og fá að taka þátt í að taka ákvarðanir eigið líf. En ef við byrjum bara á fyrstu áherslunni, þetta engin tvö eru eins, þá er það bara það að þó að við séum allar þessar reglur og allar jafnræðisreglur og allar reglur sem að segja það að allir eigi að vera jafnir, það þarf alltaf að skoða hvert tilvik fyrir sig og hverja mannesku fyrir sig og við höfum reyndar verið að taka ákvarðanir í þessa átt á þessu kjörtímabili. Ég minna á bara stuðningsreglur þjónustu við börn, þar sem við höfum talað að við metum þarfir hvers og eins í staðinn fyrir að meta fötlunarflokka eða greiningar og slíkt og meta þarfirnar út frá því, þá er það gert með samtali og svo framvegis. Og þarna litum við sérstaklega á 3 forgangsáherslur sem eru þá í rauninni að skilgreina betur hvað felst í því að veita þessa einstaklingsmiðuðu þjónustu, af því við erum auðvitað alltaf með þessar sterku, föstu reglur og reglugerðir og lög sem við þurfum að framfylgja og við þurfum í rauninni að skilgreina betur hvað er það sem við erum að tala þegar við erum að tala einstaklingsbundna þjónustu og í rauninni útfæra og innleiða hana í þjónustunni, af því þetta er töluverð breyting en hún er mikilvæg og ekki síst í því að mæta fólki af erlendum uppruna. Nálæg og aðgengileiki, þar var að við viljum vera nálæg og aðgengilega þegar á þarf að halda og við þurfum að útfæra þær breytingar þar og þar er mjög sterk krafa
að í rauninni fara í þessar stafrænu lausnir. En það líka annað sem að verður gert í sumar. Það verður lesið hreinlega bara yfir öll bréf sem að spýtast út úr kerfum velferðarsviðs vegna þess að þau eru alveg ótrúlega mörg, alls konar svör. Það verður lesið yfir þau og farið yfir þau séu auðskildu tungumáli. Við þurfum líka að vera þjónustulipur og skilvirk. Við viljum bregðast hratt við og vera fagleg og sýna sérhæfingu og frumkvæði. Og þarna erum við með forgangsáherslur sem eru í rauninni að endurskoða skipulagið, þannig að við getum sýnt þessa þjónustulipurð og skilvirkni. Við erum að tryggja að notendur séu alltaf í forgrunni, að við séum alltaf, þeir verða í rauninni tilgangur alls starfsins og að skilgreina betur, meta þarfir ólíkra hópa, samfélagshópa og mæta því þannig. Við erum líka að samræma þjónustustig og skilgreina í rauninni heildarþjónustuna og setja þetta samráð sem við höfum verið að auka mjög mikið á þessu kjörtímabili betur inn í alla okkar ferla. Virðing og umhyggja, þetta einhver orð sem voru ekki mikið notuð, kannski í velferðarþjónustu þegar var verið að reyna að taka hana frá því að konur fóru bara ókeypis heim og sáu alla. Þá þótti einhvern veginn meira töff að vera fagmennska og reglufesta eða eitthvað slíkt. En við erum svolítið kannski að taka aftur virðingu og umhyggju aftur, því það akkurat það sem fólk vill finna. Þegar eitthvað brestur eða eitthvað bjátar á, að það sé ekki verið að gefast upp á manni. Og þarna þurfum við bara að vinna okkur traust og við þurfum að vinna gegn fordómum og efla þessa áherslu okkar á valdeflingu, það er að hver og einn taki ákvarðanir sitt líf. Nú, 5. áherslan frumkvæði og forvarnir og þetta í rauninni erum við að setja þá meiri áherslu á það. Reykjavíkurborg ætlar að fylgjast með samfélaginu, hvað er að gerast í samfélaginu og bregðast við. Þannig að við séum ekki alltaf að bíða eftir að fólk kom til okkar, heldur við sem að bregðast við aðstæðum út í samfélaginu hverju sem þær eru. Og það til mikið af tölfræðilegum gögnum sem við getum nýtt og nýtt betur og það ætlum við okkur að gera. En við viljum efla í rauninni forvarnastarfið, auka frumkvæðið og nýta betur öll þessi gögn sem við erum með. Samtal og samráð, setja það í fast form. Það þarf að vera, við þurfum að vera vakandi fyrir því að fólk alls konar og það þarf í rauninni að skipuleggja samráðið betur og styrkja alla miðlun upplýsinga. Þannig að notendur geti líka sagt bara strax frá hvernig fannst mér þessi þjónusta, hvernig líkar mér þetta og við lærum af því. Nú 7. fagmennska og framsýni, að við séum alltaf að horfa til þess sem að best gert, skapa framsæki vinnuumhverfi og styðja þekkingadrifna vinnustaða menningu. Þetta svolítið inn á við, en þetta mjög mikilvægt til þess að við getum í rauninni innleitt stefnuna. Ég ætla að fá að koma aftur og segja ykkur frá aðgerðaáætluninni. Þetta stefnan og ég vona að ykkur þykir jafn mikið til þess að koma okkur í velferðarráði. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúnum Heiðu Björk Hilmisdóttur fyrir kynninguna. Það sem ég sakna sjá í þessari stefnu sem að öðru leyti segir í rauninni allt rétt í, en það vantar alveg að þar sé sagt að taka eigi á biðlistum sem eiginlega svona stæðsta rótgróna, já bara velferðarvandamál í borginni. Ég finn á einum stað í stefnunni þá að tala að stytta biðtíma og það í svona smáu letri neðst á einni glærunni. Ég sakna þess að þarna hafi ekki virkilega verið orðað það sem búið að plaga okkur í mörg ár hérna í borginni og það hefði þurft að koma mikið skýrar fram að það ætti að taka á þessu og með hvað hætti að það eigi að gerast og eins líka að orða fátækt sem fer vaxandi sérstaklega núna eftir þessar erfiðu aðstæður vegna COVID. Þannig að eins góð eins og stefnan í sjálfu sér að þá hún kannski ekki alveg tengd þeim raunveruleika sem við búum í þessari borg. Takk. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, þjónustulipur og skilvirkni, það ein af forgangsáherslum stefnunar sem á að tryggja að notendur séu alltaf í forgrunni og við erum að fara yfir allt verklag og skoða hvernig við getum
gert þjónustuna skilvirkari og betri. Við nefnum ekki ákveðna hópa en fulltrúi PEP var í stýrihópnum og sem eru samtök fólks í fátækt og hún og aðrir voru nokkuð sáttir við það að gera þetta svona. Þetta er yfirstefna og við erum ekki að leysa málin, við erum að segja svona yfir hvernig við viljum hafa þetta, hvernig tónninn á að vera. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er gott að vera komin hingað aftur í gamla farið. Það er svolítið skrítið að vera tileinka sér þessa nýjung, að vera farin að gera allt eins og var hérna áður fyrir COVID og það er auðvitað vel, vonandi heldur þetta aðeins lengur heldur en í fyrra þegar við komum örstuð saman. Ég ætla reyndar ekki að ræða það, ég ætla að ræða þessa velferðarstefnu sem að hér er lögð fram og ég fagna þessari stefnu og ég fagna sömulegis þeirri vinnu sem að býr þar að baki. Nú, Heiðbjörg Hilmisdóttir, formar velferðarráðs, er búin að fara ágætlega yfir stefnuna og ætlar síðan á eftir að fara yfir aðgerðaáætlunina og það auðvitað vel. Það er partur af velheppnaðri stefnu þar að henni fylgi ítarleg aðgerðaáætlun. Það sömulegis jákvætt að í þessu plaggi er hugað að fjármögnun og ég ætla að segja það bara hér fyrir okkur sjálfstæðismenn að það er auðvitað þverpólitísk sátt það að fjármagna aðgerðaáætlun eða þessar aðgerðir sem að þurfa að fylgja. Þannig að ég held ég tali fyrir alla í þessum sal að það mun ekki á okkur standa að tryggja það að þetta verði eins og best verður gert. Það er auðvitað líka gott og jákvætt að í áætluninni er gert ráð fyrir endurskoðun og hún taki tillit til þeirra breytingar sem að kunna verða því að við þekkjum þá orðið núna í dag að það er ýmislegt sem getur breyst með litlum fyrirvara og getur orðið verulega stórar breytingar. Ég fagna líka þessu víðtæka samráði sem að Heiða Björg Hilmisdóttir nefndi. Það hefur verið ekki bara innan kerfisins, innan stjórnmálaflokkana og þar höfum við sjálfstæðismenn haft fulltrúa. Bæði satt ég í þessum hópi til að byrja með og síðan tók Egill Þór Jónsson við. Þannig að við fögnum því auðvitað að það fengi að koma að þessari mótun. Við fögnum því auðvitað að það var sjónarmið fjölbreyttra aðila úr öllum sviðum borgarbúa sem að fengi að koma að því að taka þátt í að gera þetta. Nú, megin stefið eru auðvitað að auka lífsgæði borgarbúa og það eru auðvitað verkefni sem við erum öll að fást við og þetta er kannski einn áhugaverðasti anginn af því. Nú, það er sömuleiðis sagt að þessi velferðarþjónusta, hún er auðvitað mikilvægt mannréttinda vinkill á henni sem þarf auðvitað að vera í stöðugri þróun, þannig að við þurfum að fylgjast vel með hvað er að gerast til að geta mætt þeim breytingum sem kunna verða. Það er auðvitað frábært. Nú, þarna eru lagðar fram tillögur og fjölbreyttar lausnir fyrir fjölbreyttan vanda eða kannski frekar máttu orðið viðfangsefni sem að fjölbreyttur hópur borgarbúa eru auðvitað takast á við og það eru auðvitað vel, þannig að það er fagnaðarefni. Nú, þetta gengur út á, eins og sagt var, virðingu, þetta gengur út á þáttöku, þetta gengur út á valdeflingu og þetta gengur út á virkni. Að allir séu þáttakendur og það séu allir á eigin forsendum. Þannig að ég ætla bara að ljúka máli mínu og þakka öllum þeim sem að málinu hafa komið og segja það að ég fyrir mitt leyti ætla að samþykkja þessa stefnu og treysti því að það gerum við öll hér í þessum sal. Og segi bara aftur og enn einu sinni til hamingju við öll. Takk. Máli sínu. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir. Borgarstjóri, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Það var lagt af stað í mikinn leiðangur þegar ákvað var að móta fyrstu heildstæðu velferðarstefnuna
á haustmánuðum 2019. Ég var þess heiðurs aðnjótandi að vera hluta af þeim stýrihóp sem hélt utan stefnumótunina. Ég er stolt af þessari vinnu, enda fór í gang umfangsmikið samráðsferli sem var meginstefið í allri vinnu stýrihópsins. En í honum áttu ásamt fulltrúum skipuðum á velferðar- og velferðarsviði fulltrúar helstu hagsmunaaðila sæti. Mörg könnumst við, eða höfum heyrt sögur af, oft torveldu kerfi þegar kemur að því að fá þjónustu á Reykjavíkurborg. Sjálf man ég eftir því eins og það hefði gerst í gær þegar ég steig fætin á skrifstofu þáverandi félagsþjónustu Reykjavíkur fyrir aldarfjórðung til að sækja fjárhagsaðstoð. Viðhorf þeirra sem þar tók á móti mér skiptu sköpum fyrir framhaldið. Leiðarljós mitt frá því ég hóf afskipti af borgarmálum hefur ávallt verið að setja notendur þjónustur og þarfir þeirra í fyrsta sæti. Við þurfum að huga því hvernig við getum minnkað allt flækjustig og hátta samskiptum við íbúa út frá hans þörfum en ekki hentugleika kerfisins. Kerfi fyrir fólk en ekki fólk fyrir kerfi er slagorð sem ég hef tileinkað mér í öllu mínu starfi í þágu borgarinnar. Eftir alla þessa vinnu, fundi og samtöl við hundruðir borgarbúa, starfsfólk, notendur, kjörna fulltrúa og hagsmunaaðila standa nú eftir 7 stefnumarkandi áherslur í velferðarstefnunni. Þær skilgreina forgangsáherslunar sem verða nánar útfærðar í aðgerðaáætlun. Með því að viðurkenna að engin tvö eru eins þarf að breyta þjónustumenningunni og setja þarfir íbúa í fyrsta sæti. Computer says no viðhorfið mun heyra sögunni til. Með nálægð og aðgengileika viljum við einfalt skipulag sem er hannað út frá þörfum notenda þjónustunar í hvívetna, til dæmis með eflingu stafrænna lausna. Við viljum bara geta reddað þessu í símanum þegar okkur hentar, frekar en að fara á skrifstofur út í bæ sem eru með einhverja skrýtna opnunartíma. Með þjónustulípur og skilvirkni nýtum við notenda með hönnun og ferðalag íbúa í gegnum allt kerfið. Við hreinlega löbbum í gegnum þetta með fólki og finnum bestu lausnirnar þannig. Með virðingu og umhyggju leggjum við áherslu á valdeflingu fólks, byggjum samskipti á gagnkvæmni virðingu og trausti og vinnum gegn hvers kyns fordómum. Það kom mér mjög óvart þegar ég hóf störf í velferðarþjónustu fyrir mjög mörgum árum síðan að fólk var yfirleitt ekkert spurt að því hvað það sjálft vildi. En því erum við að breyta og munum halda áfram að breyta. Við þurfum ávallt að muna að það er ekki einstaklingar sem eru jaðarsettir í samfélaginu, það eru við samfélagið sem jaðar setjum þá með okkar hegðun. Með forvörnum og frumkvæði viljum við að frumkvæði geti orðið stærri þáttur í vinnubrögðum starfsfólks. Ekki er hægt að benda á ýmsar lausnir án þess að íbúinn þurfi ávallt að biðja nákvæmlega þessa lausn. Frumkvæðisskyldan snýr að því að upplýsa íbúanum rétt sinn á hinum ýmsu sviðum og fara heildstætt yfir málin. Já, þú átt kannski ekki rétt á nákvæmlega þessu úrræði en ég er hérna með eitthvað annað sem gæti henta þér, er leið sem getur verið farsæl. Með samtali og samráði bætum við upplýsingagjöf til borgarbúa, umfram allt notendur velferðarþjónustu og einnig aðstandenda þeirra. Fólk er oft bara áhyggjufullt af því hvort einhver hafi farið og tjekkað á ömmu í dag eða gær og hvernig ástandið var. Og það getur verið gott að geta flett því upp í símanum í rafrænu heimaþjónustukerfi. Og við ætlum að framkvæma reglulega þjónustukannanir á sem flestum sviðum þjónustunar og breyta henni út frá því sem fram kemur í slíkum kannunum. Með fagmennsku og framsýni sköpum við eftirsótt vinnuumhverfi því án starfsfólks er engin velferðarþjónusta. Í öflugra velferðarþjónustu fara hagsmunir starfsfólks og notenda saman. Öflugt fagfólk sem er stolt og ánægt í vinnu sinni veitir íbúanum gæða þjónustu. Með þessar 7 stefnumarkandi áherslur að leiðarljósi sköpum við Reykjavík sem er sannarlega fyrir okkur öll. Og nú er það okkar sem sitjum í þessum sal að tryggja það að stefnan verði innleidd með aðgerðaáætlun til næstu ára. Takk kærlega öll sem lögðu ykkar að mörkum og mótuðu þessa stefnu. Í dag er gleðidagur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Diljá Ámundadóttir.
Já, ok. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Velferð er að mínu mati fallegt orð. Það þýðir að fara vel með eitthvað, nú já, eða fara vel með mannfólk. Og með því stuðlum við að farsæld fyrir sama fólk. Í dag erum við að ræða nýja velferðarstefnu Reykjavíkurborgar. Þar sem ég tók ekki þátt í stefnumótuninni sjálfri var ég að lesa þetta plagg í fyrsta skipti í gær og ég verð bara að segja að ég er nokkuð snortin eftir yfirferðina. Það er mannúð og mannvirðing sem einkennir þessa stefnu og þá eftir að vinna með henni og í allra hag. Hlutverk velferðarsviðs í Reykjavík er að stuðla að auknum lífsgæðum sérhvers íbúa Reykjavíkur með því að sýna frumkvæði og bregðast við fjölbreyttum þörfum einstaklinga og fjölskyldna fyrir velferðarþjónustu. Mig langar aðeins að draga út 5. áherslu stefnunar en hún er að auka frumkvæði og efla forvarnir. Forvarnir geta vissulega verið margs konar aðgerðir. Við kannski þekkjum oft flest forvarnir í svona þeirri birtingamynd að við erum að læra skaðsemi, fræðast skaðsemi reykinga eða áfengis. En forvarnir geta verið skilgreindar á svo marga aðra vegu. Ég sé hér mörg tækifæri til að nýta forvarnir sem verkfæri og það í þágu barna. Og kannski í þágu barna sem búa við óviðunandi aðstæður. Til dæmis með að grípa fyrr inn í slíkar aðstæður og koma í veg fyrir áföll í barnæsku. Áföll í barnæsku eru núna mest notaða aðferðafræðin til að meta farsæld barna, bæði á barnsaldri og síðar á lífsleiðinni. Þessa aðferðafræði er hægt að nota til að áætla kostnað samfélagsins og hins opinbera vegna barna sem lenda í erfiðleikum. Þó nokkrar erlendar rannsóknir hafa beitt þessari nálgun til að áætla kostnað og meta ávinning af breytingum á farsældar þjónustu. Mælanlegur ávinningur getur verið tvenns konar, lækkun á fjölda áfalla annars vegar og hins vegar lækkun hlutfalls barna sem færast á milli þjónustustiga á velferðarsviði fyrir vikið. Til að geta veitt slíka forvarnar þjónustu þarf starfsfólk velferðarsviðs að hafa slíkt viðhorf til að geta sýnt slíka viðleitni og viðbrögð þegar kemur að því að grípa inn í aðstæður sem geta skipt sköpum í sögu viðkomandi barns. Stundum þarf ekki mikið til. Stundum þarf ekki einu sinni neitt kostnað svo að slík þjónusta fari fram. Heldur bara líkt og fyrr segir, mannúðlegt viðhorf, viðleitni og viðbrögð viðkomandi starfsmanns. Við sem stjórnvöld hér í Reykjavík þurfum að móta slíkt starfsumhverfi og hlúa að því. Það hefur svo ofboðslega falleg margföldunar áhrif. Mig langar til að þakka ykkur sem tóku þátt í að móta þessa stefnu. Stefna er auðvitað ekkert án innleiðingar, en við verðum alltaf að byrja á því að setja þetta niður á blað, svart og hvítu, og svo er það hugurinn sem heldur áfram. Ég óska þess að þessi stefna verði innleidd með þeim áhrifum sem að möguleikarnir bjóða upp á. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það eru allir dagar gleðidagar. Ég vil nú bara byrja á að segja það, því að það er svona stundum verið sagt hérna þegar verið er að ræða eins og velferðarstefnuna núna að þetta sé eitthvað sérstakur gleðidagur, en þetta er að sjálfsögðu gleðidagur og það eru allir dagar. Gleðidagur svo framalega sem maður stendur í lappirnar og er ekki eitthvað sár kvalinn eða annað slíkt. En það eru þetta ekki allir sem eru svo heppnir.
En þessi stefna alveg fín stefna. Það er ekkert út af hana að setja. Það eiginlega ekkert í henni sem hægt eitthvað að fara að pikki og segja að þetta ekki gott að segja í svona stefnu eða gagnrýna það eitthvað sérstaklega. Hún náttúrulega bara hvert orð gott og setningarnar vel samsettar og hún jákvæð og uppbyggjandi og hvetjandi og það vantar ekki. Þannig að það útilokað að fara eitthvað að tæta skjalið í sig þannig laga séð og ekki ætla ég að gera það hér í pontu og ég mun styðja þessa stefnu vegna þess að allt sem kemur börnum og fólkin í borgin til góða þó það sé ekki endilega farið alla leið styður fulltrúi Flokks fólksins að sjálfsögðu. En þá kemur þetta stóra en og þetta fyrir mér samt svona pínulítið svona endurspilun. Sem ég finnst ég hafa heyrt þetta bara einhvern veginn allt áður og ef að farið tilbaka fyrir síðustu kosningar þá var þetta kannski bara svolítið sama ræðan. Og það líka með Miklubraut í stokk og þetta allt svona núna bara ítt á repeat takkan og það þetta kosningar á næsta ári. En það ekkert búið að ske og það ekkert að ske. Og það auðvitað það sem algjörlega óþolandi. Og þetta börn sem við erum til dæmis að hugsa þau ekki, sem 10 ára í dag, voru ekki 10 ára fyrir 3 árum. Og þannig það bara með okkur öll. Við erum náttúrulega bara ekkert að fara tilbaka, við erum bara að eldast. Og ég ennþá bara þar að börn sem búin að bíða kannski á annað ára biðlist eftir að fá aðstoð, að það hlýtur að hafa áhrif að fá ekki lausn sinna mála. Ég hefði viljað sjá bara dálítið stefnuna sem tengja sig meira eða það að hún hefur verið tengd meira við ákveðin raunveruleika, bara orðað bara tæpu tungulaust, ekkert að vera að fara neitt í kringum hlutina, bara að taka niður biðlistana, að það ætlum við að gera, en ekki segja bara við ætlum að vera lipur. Mér finnst það bara ekki það sama. Auðvitað erum við lipurð og skilvirkni og allt þetta sjálfsögðu. Það þarf ekki að setja þannig sérstaklega í stefnuna en hvernig og hvenar. Og það þetta hvenar sem ég eiginlega fann að kalla eftir. Og sakna þess að hafa mistað þessum tíma að borgarstjórn, þetta kjörtímabil að búið, allt sem sagt var fyrir kosningar sem þið lofuðuð og þess vegna fenguðu kannski, þið fenguðu ekki einu sinni fleiri atkvæði heldur minnihlutin en þið eru samt einu fleiri. Og eru búin að hafa tækifæri til að gera svo ótal mikið meira á þessum 3 árum heldur en búið að gera. Og nú verið að undirbúa næstu kosningar og þið viljið vera vinsæl áfram og komast aftur í stjórn og þá bara ítt á repeat takkan, endurspilun. En eins og ég segi, og það sagði ágæti borgarfulltrúi áðan, það engin stefna án þess að það sé innleiðing og framkvæmd. Og það talaði að það eigi að hefjast í október. En hvað af þessu á að fara af stað í október? Og hvað mun það taka langan tíma? Ég meina október, nóvember, desember og svo kemur nýtt ár og það má reikna með því að fljótlega eftir áramót þá fari að vera kosningatitringur hér í öllum og þá dettur oft dampur úr verkefnum og fókusinn fer bara á kosningarnar. Þannig ég ekki að sjá fyrir mér margt af þessu verða að raunverulegum veruleika fyrir kannski á næsta kjörtímabili. En þá ef það verður nákvæmlega sama samsetning, sirka bát, að þá bara allt komið aftur á þann stað sem það núna og svo fyrir þar næstu kosningar að þá ítt á endurspila. Þannig það þarf að gera þetta aðeins hraðar því að fólk og börn hafa ekki tíma til að bíða. Og þetta þarf að fara, hér þarf að koma innspýting upp á nokkra milljarða. Stafræna, það má alveg spýta pínulítið í þar en bara brot af 10 milljörðum takk fyrir því að við þurfum þessa peninga til að virkilega taka á þessu máli. Og það verið að biðja þarna einhverjar örfáar milljónir sem svo dropi í hafið af því sem þarf að gera. Þvílík hógværð og lítið læti hjá þessu ágæta ráði, velferðarráði sem ég sæti í. Þarna hefði bara mátt taka mikið stærri skref og vera mikið meira metnaður. Við ætlum bara ekki að láta neitt fólk bíða. Við ætlum bara að sinna borgarbúin, sinna börnunum okkar. Og ég ekki að tala 2 til 4 vikur hér. Að sjálfsögðu kannski alltaf, það ekki eins og maður hringir, fáir tíma sama dag og maður hringir. Þannig að það ekki það sem við erum að tala. Þannig að stefnan fín, gullfallegt plagg, alveg bara geislandi, glitrandi pappír. Við getum alveg bara notað þetta sem málverk í stofunni hjá okkur. Það ekki vandamálið. En
dýrmætur tími hefur tapast og hvenær koma aðgerðirnar og verður eitthvað þessu komið í virkni fyrir maí á næsta ári eða þetta bara enn eitt kosningaloforð að gera allt þetta fyrir fólkið í borginni? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Þessi ræða var með nokkrum ólíkindum og þetta er auðvitað stefna sem við erum að setja fram hér sem á að gilda til 10 ára og það mun taka langan tíma að innleiða og ég mun kynna hér aðgerðaáætlun, fyrstu aðgerðaáætlunina eftir. En að segja að þetta sé eitthvað kosningaútspil meirihluta þegar þetta er búið að fara í samráð við hundruðir manna og kvenna og fólks af öllum kynjum og aldri og uppruna í Reykjavík finnst mér eiginlega bara ekki annað hægt en að mótmæla svona framkomu við fólkið sem er búið að leggja mikið á sig og við erum búin að halda 700 manna fund þar sem voru svona þjóðfund þar sem var farið í þetta, þar sem voru hagsmunaaðilar, notendur þjónustunnar og kjörnir fulltrúar. Við höfum haldið fundi með alls konar hópum af fagfólki, 20 rýni fundi með starfsmönnum, samstarfsaðilum, hagsmunasamtökum. Við fórum með netkönnun meðal starfsmanna og allra hagsmunasamtaka. Við fórum með netkönnun meðal notenda þjónustunnar. Við settum þetta inn í íbúagátt, við unnum með þetta áfram og fórum með þetta inn í Betri Reykjavík. Allt þetta fólk er búið að taka þátt í að móta þessa stefnu og mér finnst bara ekki viðeigandi að segja síðan að þetta sé bara eitthvað kosningaplagg einhverja flokka. Mér finnst það bara svo mikið móðgun við íbúa sem gefa sér tíma og það er sannarlega ekkert einfalt fyrir alla að setjast í tölvuna og skrifa umsagnir. Þannig að hér höfum við náð góðu samstarfi og ég bara þakka fulltrúanum minnihlutans, bæði Agli og Erni sem hafa verið inn í þessu með okkur fyrir Sjálfstæðisflokkinn að því að skiptir máli á svona stefnu sem eiga að lifa svona lengi, séu þverpólitískar og sýna okkur svolítið hvert við ætlum að fara. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, nú finnst mér borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir vera að beita fólki fyrir sig sem skjöld. Má ég spyrja, ekki líklegt að ef að hefði verið byrjað á þessari vinnu strax eftir kosningar að fólk hefði verið meir en tilbúið til að koma til samráðs og setjast við tölvuna hjá sér og senda inn allt þetta sem hefur verið að gagnast við gerð þessara stefnu. Það er tímasetningin sem ég er að gagnrýna hér. Það er of seint í rassinn gripið. Það hefði átt að byrja á þessu strax, helst sama mánuð þið voru kosin, setja þessa vinnu í gang og þar væri allt þetta sem að vera að tala núna komið í innleiðingu og farið að virka. Þannig að þetta er ekkert eitthvað vanvirðing við fólki, en þetta er það sem svo oft er gripið til þegar er einhver mál þurrð í gangi, að það er að nota fólk að setja það fyrir sig sem skjöld. Nei, ábyrgðin er þessa meirihluta, hann átti að byrja fyrir löngu að gera það sem hann er loksins að gera núna. Og borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er kannski ekki alveg rétt að vera að svara svona skítkasti sem að mér finnst einhvern veginn ekki eiga við þegar við erum að gera svona stóra stefnu. Þessi vinna fór í gang ári eftir kosningar, hún hefur tekið langan tíma og það hafa hundruðir ef ekki þúsundir fólks tekið þátt í þessari vinnu sem ég er mjög þakklát fyrir, það voru allir tilbúin til þess. Mér finnst leitt ef það hefur farið fram hjá borgarfulltrúanum að það var hér heimsfaraldur sem að seinkaði allri vinnu og setti velferðarsvið á annan endan. Þannig að við settum þetta til hliðar í nokkra mánuði meðan að versti kúfurinn var að ganga yfir eins og velferðarráð var mjög vel upplýst og við höfum tekið umræðum þetta allavega þrisvar í velferðarráði og ég glemdi áðan meira að segja velferðarkaffi sem var haft sérstaklega þessa stefnu. Þar sem við einmitt fórum yfir það að vegna COVID þá settum við þetta svolítið til hliðar. Við gátum hreinlega ekki lagt á starfsfólk velferðarsviðs að starfa í stefnumótun akkurat þegar alvarlegasti tíminn var uppi en bara ef að borgarfulltrúin vill hafa
orðræðina svona svona hátíðarstund þar sem við erum að þakka fólki fyrir að leggja sitt að mörkum til þess að móta okkar framtíð, þá bara verður það að vera þannig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér ekki neitt skítkast að ræða en þetta gagnrýni og þessi meirihluti, ef hann ætlar að standa í lappirnar þá verður hann að geta tekið gagnrýni í stað þess að fara strax í einhverja svona varnarstöðu og tala skítkast, það akkurat ekkert slíkt í gangi. Ég vil bara minna á 1068 börn og ég vil spyrja borgarfulltrúann, hvernig heldur honum að börnum sem bíða svo lengi eftir þjónustu, talmeinafræðingum og fleirum, líði með það? Er það bara allt í lagi? Sér borgarfulltrúinn ekki neitt í því að það kunna vera eitthvað gagnrýnivert hversu lengi þetta hefur tekið, að vissulega hefði mátt spýta í lófana. Það verið að spýta í með aðra hluti hér, heldur betur innspýting, af hverju mátti ekki verða innspýting í þessu málaflokki strax fyrstu mánuðina og setja eitthvað af þessu í gang, ég spyr. Og ég verð bara að segja að það að þessi sömu viðbrögð að allir búin að leggja svo mikið á sig en það enginn að hugsa þá sem hafa ekki fengið þörfum sínum mætt á þessu tímabili. Og það bara beðið og beðið og beðið. Það ekkert verið að tala þá í þessu sambandi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti bendir á að vera ekki að spyrja borgarfulltrúa í síðara andsvari síðasta svari við andsvari þar sem að borgarfulltrúinn getur ekki komið til svara við þeim spurningum sem beint til hennar. En þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veita andsvör við þessari ræðu og næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Afsakið, Heiða vildi fá að vera öftust, ég misskildi hana aðeins. Forseti, kæra borgarstjórn, ég vil bara þakka kærlega fyrir góða vinnu við þessa stefnu og aðgerðaáætlun. Þetta ótrúlega metnaðarfull vinna og flott plagg sem að heldur vel utan þau málefni sem okkur hugleikin hér á þessu vettvangi. Og það nú bara gaman að heyra það að fulltrúar minnihlutans hafa beðið eftir þessu svo mikil eftirvæntingu að það er sérstaklega tekið til umfyllunar, þannig að við hljótum að vera öll þá fegin að þetta sé komið fram. Og ég hlakka til að samþykkja þetta. Ég vil sérstaklega koma inn á, það búið að fara yfir ýmislegt jákvætt hér og ég gæti örugglega staðið hér lengi og talað þau mismunandi atriði sem eru jákvæð, en mér langar sérstaklega að nefna það að mér finnst ofboðslega gott að sjá að það er sérstaklega lögð mikil áhersla á samtal og samráð. Kemur það kannski ekki á óvart. Notendur og íbúar eru þetta sérfræðingar í eigin málefnum og sinni eigin reynslu og vita kannski best hvernig er best að byggja þeirra þjónustu upp. Þannig að þetta er ótrúlega mikilvæg áhersla og það gleður mig að sjá þetta sem markmið áhersla og að séu margar aðgerðir tengdar þessu. Hér eru allavega að sjá það að það er bæði verið að segja að þetta skipti máli, að það sé vilji til að gera þetta og svo er verið að fylgja eftir með beinhörðum aðgerðum og mér finnst það alveg óbúðslega flott og gott að sjá. Mér finnst mjög gott að það sé verið að leggja til að vinna sérstaklega útbúa verkferil í kringum þetta samráð, kortleggja hagsmunahópa, skrifa þetta niður, tryggja að samráð sé haft í öndvegi við vinnu og að þetta sé bara komið strax inn í okkar verkferla, þannig að það sé haldið vel utanum þetta, að sé gagnsæi ríkjandi og góð fagleg umgjörð. Þannig að ég vil fagna því sérstaklega. Það er óbúðslega flott og það gleður mig mjög að sjá þennan þátt þarna inni. Svo er áhersla á upplýsingaaðgengi, á gagnsæi, á stafræna umbreytingu og notendamiðaða þjónustu og þetta eru öll atriði sem mér þykir vænt og mjög gott að sjá þarna inni. Það tala endurgjöf frá notendum,
að hlusta, að stuðla að auknu trausti með því að vera til staðar og hlusta, að engin tvö séu eins, það er lykil þáttur. Það er nákvæmlega svo aðferðafræði sem að, við höfum oft talað að þurfi að beita vegna þess að með því að viðurkenna að engin tvö séu eins, þá erum við að setja okkur í það hlutverk að hlusta og vera til staðar og meta þarfi hvers og eins frekar en að reyna að tróða einstaklingum inn í eitthvað kerfi, þá erum við að færa kerfi til einstaklingana og móta það eftir þeirra þörfum og það er svo ótrúlega mikilvægt. Þannig að hér er bara, og það er sérstaklega kveðið á að tryggja reglubundna endurgjöf frá notendum og svo margt sem að tengist þessu. Þannig að ég vil þakka fyrir það. Mér finnst það ofboðslega flott og gott og ég er bara mjög spennt fyrir þessari stefnu. Ég veit þetta er mikil vinna, það er ótrúlega mikil undirbúningur að baki, sérstaklega þegar metnaðarfullt samráðsferli og tekur þessum tíma og hvað þá þegar er COVID og þannig að þetta svona stefnur geta virkilega hreyft við verkefnum okkar og kerfunum okkar. Það skipta máli, það er oft talað eins og stefnur skipta engu máli að raunverulega aðgerðir séu það eina sem eitthvað, en stefnur eru þannig að þær eru settar fram og svo er þeim fylgt eftir með aðgerðum og þetta er ótrúlega góð leið til þess að koma með skilaboð til okkar starfsfólks það hvert við viljum stefna og hvernig við viljum gera það. Frekar en við séum að gera það smá hér og það er endalaust bara stefnumótun, þetta með svona heildræn og fagleg nálgun. Svo ég komi nú aðeins inn á það líka. En ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir, kæri stýrihópur og allir þeirra einstaklingar sem komu að þessari stefnu í samráðsferlinum og þannig ég vil bara þakka fyrir góða vinnu og og ég mun kjósa með þessari stefnu, sannarlega. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér er ein stefnan á ferðinni þar sem að er kynnt ykkur svona óljós markmið og ykkur falleg orð á blaði og svona ykkur stefna sem að við höfum séð mikið af hér á þessu kjörtímabili, skipan alls konar vinnuhópa sem að gera ykkur stefnur borgarinnar og ég hef nú spurt af því hvort að borgarstjórna meirihlutinn og borgarstjóri hafi yfirlit og yfirsýn yfir allar þær stefnur sem búið að fara í en það á víst að svara mér með því á borgarráðsfundi innan skamms. Það er nefnilega eitt stjórntæknilegt atriði sem að ég orðið var við hér í Ráðhúsinu sem ég var líka vör við þegar vinstri stjórnin var við völd á Alþingi. Það var sífellt verið að stofna ykkur á hópa og gefa kost á því að þeir sem sitja minni hluta hverju sinni fá að koma hinni svokölluðu stefnumörkun. Ég hef reynt þetta í einskinni hér í borgarstjórn þegar ég tók sæti í stýrihópi framtíðarsýn í loftslagsmálum borgarinnar og meira segja þó ég hefði sitið í þeim hópi þá gat ég ekki greitt stefnunni atkvæðið mitt vegna þess að þar voru atriði sem ég gat alls ekki fellt mig við. Þannig að þegar Reykjavíkurborg fer í þessa vinnu að búa til allar þessar stefnur þá ber ég ekki ábyrgð á þeim, það er borgarstjóri meirihlutinn sjálfur og ég tilkynni það ég nú forseti að ég kem til með að sitja hjá en ég ætla að lesa hér upp bókun sem að hljóðar svo með leyfi forseta. Hér á ferðinni ein stefna frá borgarstjóri meirihlutunum og bera þau alferðið ábyrgð á henni. Hér er talað ekki samráð, en samráð er ekki samráð hjá meirihlutanum nema þau ráði för sjálf. Skipta stefnunar fleiri tugum og þær án fjármagns. Meirihlutinn löngu búinn að tapa sjónum og hver fjöldinn á stefnuplöggum Þessi velferðarstefna á að gilda til ársins 2030. Borgin rekin á glærusýningum en ekki raunveruleika og ekki fara saman orð og efndir í raun. Það vita og finna borgarbúar á eigin skinni, tilvitnun lýkur. Og svona aðeins til að ljúka þessu með hið svokallaða samráð hjá borgarstjóri og meirihlutanum
að alls konar fólki náttúrulega þvælt inn í þessa vinnu og þegar þetta gert með þessum hætti að skipa þetta svona þverpólitískt eins og þau hafa tekið upp vinnulag með, að þá eru þeir sem sitja í hópunum þar með orðnir pólitískt ábyrgir og því miður hefur það gerst þannig, forseti, að svoleiðis atkvæðagreiðslur hafa verið notaðar gegn okkur í minnihlutanum. Samanber fyrstu aðgerðir hér í COVID fyrir rúma ári síðan. Þá tókum við hér mjög þroskaða afstöðu og tókum höndum saman, allir flokkar í borgarstjórn, til þess að skapa hér það andrúmsloft og hérna sýna það í verki að við ætluðum að standa hér öll saman. Það var notað gegn okkur síðar hér í umræðinni og vísað í það út af hverju til dæmis ég væri að beygja af leið varðandi hina gríðarlegu lánadrifnu fjárfestingaráætlun Reykjavíkur sem faktist ekki fjárfestingaráætlun því hún er öll tekin að láni og þá að taka 34 milljarða að láni hér því að við erum bara að tala hreint að borgið sér skuldadrifin og stóran parta af þeim lánum á að nota í launagreiðslur svo að verði ekki tekjufall hjá þessi vinnu á borginni. Þannig að eins og áður þá kem ég til með að sitja hjá í þessu máli og sendi bókunin og ritara. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst hefur til máls borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar, ég vil byrja á því að nefna að ég tek heils hugar undir leiðarljósin sem að koma fram í þessari velferðarstefnu og svona stefnumarkandi áherslur sem eru nefndar. Hér er ramma að nefna og þessi stefna henni ekki ætla að leysa aðra stefnu borgarinnar af hólmi, til dæmis í húsnæðismálum eða í þjónustu við borgarbúa. En mér samt rétt að nefna að þær stefnur verða að virka svo að þessi velferðarstefna virki. Svo að Reykjavík verði svo sannarlega fyrir okkur öll eins og nefnt í upphafi stefnunar. Í þessu samhengi finnst mér rétt að taka fram að í júní þá voru 479 á biðlista eftir félagslegu húsnæði hjá borginni og samkvæmt nýjustu tölum sem eru inni á Velstad sem tölfræði vefur Reykjavíkurborgar þá fjöldi umsækjanda á biðlista eftir húsnæði fyrir fatlað fólk 134 einstaklingar en nýjustu tölur þar eru frá því í apríl og nýjar umsóknir í sama mánuði á biðlista eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir voru 68 og í júní voru 125 einstaklingar á biðlista eftir þjónustu íbúð fyrir aldraða. Og samanlagt þá gera þetta 806 umsóknir og á bakvið hverja umsókn einstaklingur með fjölskyldu og sem í þessari biðstöðu og við vitum ekki hver staða allra þessar einstaklinga en þetta gríðarlegur fjöldi, við erum að tala 806 einstaklinga sem að bið eftir húsnæði hjá borginni. Þannig að ef við ætlum að ná þessum stefnumarkandi áherslum að Reykjavík sé svo sannarlega fyrir okkur öll, þá tel ég að hinar stefnunar þurfi að virka sem að ég get ekki séð að þær eru að gera núna. Svo vil ég fara í aðgerðirnar og ég bara nefni þetta hér aðgerð fyrir aðgerð þar sem ég með athugasemdir. Það aðgerð 1.1 þar sem það verið að tala svona fræðslu fyrir starfsfólk og mér finnst hérna mjög mikilvægt að það sé tekið fram að hversu oft þetta verði, hvernig þetta verði framkvæmt, erum við að tala einu sinni eða oftar. Það munur á því ef þetta í boði og fólk sé hvatt til að mæta eða ef þetta alveg fast inn í bara vinnuplani. Og svo tók ég eftir á nokkrum stöðum að það talað að það verði í rauninni svona
að sviði muni forgangsraða verkefnum í samræmi við núverandi fjárheimildir. Þannig að ég svona velti fyrir mér sko hvort það þurfi ekki að bæta við eða stækki svo að það þá skerði ekki aðra fræðslu og hvernig kostnaði verði mætt, hvernig það verði þá tryggt. Nú varðandi aðgerð 121, þar undir mælikvarði þar sem það er verið að tala að fara yfir svona hindranir sem eru í þjónustu og þá velti ég fyrir mér hvort að notendur verði fengnir með í þetta verkefni. Aðgerð 132, þá finnst mér endilega mjög nauðsynlegt að bæta við að umsóknir eins og fjárhagsaðstoð verði þýddar en núna rafræna umsóknin einungis á íslensku og að atvinnuauglýsingar sé ekki bara á íslenskri útgáfu af síðunni. Það verið að nefna að þjónustukönnun verði lögð fyrir notendur og kanna hvort þeir telja bið eftir þjónustu ásættanlega. Nú við vitum nú þegar að sumt í þessu óásættanlegt, að biðin mjög löng og hvort við getum þá ekki búið til aðgerð til að mæta því og af hverju það sé ekki gert. Svo einn mælikvarði að þjónustukönnun verði lögð fyrir notendur og kanna hversu auðvelt að ná sambandi við ráðgjafa að sérfræðinga á velferðarsviði. Þarna finnst mér við þurfum að ganga lengra, það ekki nóg að ná sambandi, heldur að viðkomandi fái þá viðeigandi stuðning. Þú getur kannski náð í ráðgjafa en svo upplifir viðkomandi ofta að sé ekkert eða lítið gert í þínum málum. Þannig það ekki nóg að spyrja bara já, hérna var auðvelt að hringja, fékkstu samband við ráðgjafa, heldur var erindið leyst. Það sem að ég á erfiðast með og það aðgerð 312 og það sem sagt svona smá aðdragandi að þessu, það fyrri aðgerð sem sagt fjallaði að setja á laggirnar rafræna þjónustumiðstöð og það verið að tala að sé mikið ákall eftir rafrænum lausnum og það frábært að sé verið að efla það. En svo aðgerð 312 og þar fjallað í rauninni að þjónustusvæði borgarinnar verði 4 og þið leiðréttið mig ef ég hef rangt fyrir mér en eins og ég skil þetta að þá í upphafi árs 2022 að þá verði þjónustu miðstöðarnar þar sem að íbúar geti mætt á staðinn og þá verði þær 4 en ekki 5. Og þetta á ég rosalega erfitt með því að eins og ég skil þetta að þá mun það þýða að íbúar muni ekki hafa eins margar þjónustu miðstöðar í sínu nær umhverfi sem að þau geti gengið beint á. Í sem sagt öðru erindi með tillögum stjórnkerfisbreytingar og skipulagsbreytingar á velferðarsviði fjallað stefnu mótunarvinnuna og þar var einn þáttur með leyfi forseta að framkoma könnun á viðhorfi notenda til aðgengis að þjónustu velferðarsviðs. Könnunin var send út í mars 2021 á 4.009 netfeng og 810 notendur svöruðu. Gerð var samanburður á milli 4 notendahópa, notendaþjónustu fyrir börn og fjölskyldur þeirra, notendaþjónustu við fötluð eða langveik börn, notendaþjónustu við fatlað fólk og notendaþjónustu við einstaklinga og fjölskyldur. Spurt var annars vegar hvernig notendum þætti best að eiga samskipti við sviði þegar það var að sækja þjónustu í fyrsta sinn og hins vegar eftir að hún væri hafin. Fram kom að yfir 70% allra þátttakandi þótti best að sækja þjónustu velferðarsviðs með rafrænni umsókn. Rafræn umsókn var jafnframt svo leið sem flesti notendur innan hvers hóps kusu. Einnig kom fram að 60% allra þáttttakandi þótti best að eiga samskipti þjónustuna með rafrænum hætti eftir að hún hafin. Tilvitnun lýkur. Ég veit að þetta telst frekar hátt svona svarhlutfall með við en hér þetta sent á netföng og ekki allir endilega sem að fara að svara í gegnum netföng og ég veit ekkert endilega hvort að fólk myndi endilega svara með öðrum leiðum en mér mikilvægt að það séu pottið til staðar þjónustu miðstöðvar í hverfum íbúa í nær umhverfi fyrir þau sem að treysta sér ekki að nota rafrænar leiðir og á sama tíma við þurfum að efla rafrænar lausnir því það verður að kalla það. Ég veit að velferðarstefnan og aðgerðaáætlun að fjalla í rauninni svona teymi sem að munu mæta fólki á þeim stað sem það statt en það þetta með eins og ég skil þetta fækkun þjónustu miðstöðvar sem að ég bara get ekki tekið undir. Ég er búin að vera að melda þetta. Ég veit að ég samþykkti þetta í velferðarráði en það bara þetta sem ég rosalega erfitt með að taka undir. Eins og ég segi, leiðarljósin, markmiðin tek ég
gjörsamlega undir, en það er bara þetta sem að ég bara get ekki kvittað undir. Og svona samanskapi, ég vildi þá spyrja sko, ef að þjónustumiðstöðvarnar verða færri, hvort það sé þá, mun það hafa eins og áhrif á aðra þjónustu, eins og félagsmiðstöðvar, frístundamiðstöðvar, eitthvað svoleiðis. Mér finnst þetta bara, þegar við erum að tala um nærþjónustu, eflana, þá þurfum við að vera í þessu nærumhverfi, að því þetta tengir svo mikið þegar við erum að taka strætó, þegar við erum að fara eitthvað, þegar við erum að ná tengingum, að þetta sé bara nálægt þér. Það er þetta og það er þetta með hvernig kostnaði verði mætt, þar sem það er verið að tala um að forgangsraða og að það sé gert ráð fyrir tilfærslum á fjárheimildum til að mæta kostnaði. Þannig ég spyr hvaðan er verið að taka þann pening, eða að vera að færa kostnaði til, þá er væntanlega búið að gera ráð fyrir því að þessum fjárheimildum einhvers staðar, þannig ég hef svona áhyggjur af því að við séum að taka pening frá einhverjum stað þar sem við hefðum gert ráð fyrir að nýta hann, því að öll verkefnin eru væntanlega mikilvæg. Og svo talar aðgerð 4.1.2 að fjölga vinnustöðum sem taka þátt í atvinnu og virkni miðlun Reykjavíkurborgar fyrir fólk á fjárhagsaðstoð, og ég spyr þá hvað ef einstaklingur treystir sér til að vinna eitthvað smá og er á fjárhagsaðstoð en er til dæmis ekki í verkefninu IPS, Individual Placement Support, má það ekki vinna, gerðist viðkomandi þá, tekjur, ættum við ekki að skoða þetta inn í velferðarstefnunni. Og svo einmitt, kafli 7 er að fjalla aukinn margbreytileika í hópi starfsfólks, mér finnst það frábært, og þar er fjallað aðgerðir og svona endurskoða ráðningaferli, starfsauglýsingar og hæfniskröfur. Styð það heils hugar, en vil bara endilega ítreka það að það þarf að bæta til dæmis ensku útgáfu af vefsíðu Reykjavíkurborgar, því að þú sérð liðin laus störf inn á íslensku útgáfu Reykjavíkurborgar, en svo leið þú ferð inn á ensku útgáfu, þá sérð ekki laus störf. Þannig að þetta þurfum að bæta ef við viljum auka sýnileikann. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Það er ánægilegt að sjá ýmsar góðar stefnubreytingar í nýju velferðarstefnunni og ég vil bæði hrósa fulltrúum meirihlutans sem sátu í stýrihópi stefnuna og honum Erni Þórðarsyni kollega mínum og borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, en einnig vil ég sérstaklega hrósa borgarfulltrúnum Agli Þóri Jónsssyni sem ég veit að hefði gjarnan viljað vera hér í dag og legg stórt hlutverk í þessari stefnuvinnu. Ég er mjög ánægð að sjá alveg ýmislegt þarna og sérstaklega þá áherslunar og aðgerðirnar sem að falla undir þjónustuleypur og skilvirkni, enda vita flesti hér að ég er bara með þjónustublæti. Þarna margt sem bara algjör grundvöllur gæðastjórnunar, en auðvitað er líka bara helsti kosturinn við þessar stefnur í heild sinni að það er alltaf rými til þess að koma með fleiri tillögur í framtíðinni sem færa stefnuna úr orði að borði, eins og sagt er. Þannig að auðvitað er margt annað sem ég geti snert á og myndi vilja þess meira af, en ekki að hafa þetta alltaf langt. En ég hlakka bara til að mæta henn eftir sumarfríið og fara í mikið svona hugmyndavinnu margt og meira sem að koma skal, en vil gjarna bara hrósa ykkur fyrir gott byrjunarplagg, eins og maður segir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Hvað séu? Þú ert að klára umræðina. Þetta er síðasta ræður á dagskránni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði að fá að
klára þessa umræðu og renna aðeins í gegnum þessa fyrstu aðgerðaáætlun sem að fylgir með stefnunni. Þetta hún gildir nú ekki jafn lengi, hún mun ekki gilda, hún gildir til ársloka 2025, en stefnan gildir mun lengur og við sjáum fyrir okkur að hún verði nú endurskoðuð á hverju ári því að rétt eins og borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir sagði áðan að þá þetta þannig stefna, hún þarf að vaksa inn og við þurfum að finna hvernig við náum sem bestum árangri með hana. En þetta engu að síður fyrstu aðgerðirnar sem við erum búin að leggja til. Það eru þessar 7 stefnumarkandi áherslur sem ég fór yfir í fyrri ræðunni minni. Og við lagðum út frá þenni 25 forgangsáherslur og út frá þeim eru 58 aðgerðir sem búið að setja niður og setja ábyrgðaraðila, kostnaði með þetta 31 af þessum 58 og setja tíma og mælikvarða og við munum klára þetta núna og ég veit að starfsfólk velferðarsviðs sem að kostnaði með þetta og að vinna þessu alveg, þau eru bara, ég skil stundum ekki alveg hvernig þau fara að því að gera þetta allt saman. Þannig ég hef fulla trú á því að við náum því fyrir 1. október og getum þá skoða þetta. En svo þurfum við þetta alltaf, eins og öll þjónusta og allt sem við höfum, það alltaf út frá fjárhagsramma sviðsins hverju sinni. Nú, ef ég fæ bara rétt að renna yfir þetta og þið getið auðvitað síðan lesið allar þessar aðgerðir og ítalegri og lengri texta, að þá í rauninni bara það að við ætlum að skilgreina betur þessa einstaklingsmiðuðu nálgun, einhvern veginn innleiða betur að við mætum hverjum og einum sem þeim einstaklingi sem fólk því að við tilheyrum alls konar hópum, öll, en við erum líka öll bara við sjálf og þetta eitthvað sem verður bara mjög spennandi að sjá hvernig mun takast til og þarna kom mjög mikið ákall þessa menningarnæmni og að við tilengum okkur að mæta fólki af erlendum uppruna með fjölbreyttari hætti og við erum auðvitað þegar byrjuð á því. Við erum ekkert að bíða eftir að stefnan verði innleidd, en það mjög spennandi. Nú, varðandi nálægð og aðgengileika, þá bara tek ég mjög vel undir það og það kom nú vel fram líka í ræðu Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að hún mjög mikilvæg og það ákall það að við séum nálæg og aðgengileg og þar áhersla á að efla stafrænar lausnir. Það ákall eftir því að við séum virkari í að svara á netinu og fólk geti klárað að sækja rétt eins og við finnum eftir við rafrættum ferilnum fjárhagsaðstoð að það mikil ánægja með hann. Þetta einfaldar fyrir íbúana og þau þurfa ekki að skila alls konar gögnum og slíkt. Heldur getum við náði það, þannig að það verið að tengja á milli kerfa og við erum líka að tala það að flytja þjónustuna meira í nær umhverfi fólks. Þannig við erum að fara inn í skólana, við erum að fara inn í íbúðakjarnana, í þjónustumiðstöðvarnar ef fólku vill, en fólk kýs mjög oft einhvern annan stað. Þannig við getum farið inn á heimili og við getum verið í rauninni þar sem að fólk finnst best að nálgast þjónustuna. Þannig að ég skil vel áhyggjur af því að þessum húsum verði fækkað, en það gert til þess að reyna að spara fjármagn þannig að við getum farið öflugar út og verið öflugri í þessari rafrænu þjónustu. Þannig ég vona að sannarlega við séum að fylgja þessu og að þjónustan verði aðgengilegri og nálægari. Og þar þarf að gera ansi margt og þetta auðvitað bara hluti af þeirri stóru fjárfestingu sem að Reykjavíkurborg hefur ákveðið að fara í og við hlökkum til að taka þátt í. Og þetta kom einmitt borgarfulltrúin Dóra Björt fallega inn á í sinni ræðu að það þetta gagnsæi og þessi rafræna þjónusta sem skiptir svo miklu máli. Nú, þjónustu lífburð og skilvirkni, við þurfum auðvitað að vera skilvirkari. Það ég tek líka sannlega undir það með borgarfulltrú Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Við þurfum að veita fleirum þjónustu, við þurfum að geta brugðist við hraðar og við viljum helst bregðast við áður en að það gert og við þurfum að hafa fleiri svona gagnvirkar síður þar sem fólk getur haft yfirlit yfir sín mál. Við erum að vonast til þess að þetta gera okkur kleift að bregðast hraðar við, að geta þjónusta fleiri, að geta kortlagt hvernig við getum gert þetta betur og samræma þjónustustigi líka alla borg. Það var mikið ákall eftir því frá íbúum að við séum ekki með mjög mismunandi þjónustu við íbúa eftir því í hvaða hverfi þeir búa.
Ok. Ha? Já, ég verði eiginlega bara að gera það. Er það ok? Já. En það reyndar alveg örstutt sem á eftir. Síðan eru þá þessar virðing og umhyggja. Mér finnst mjög mikilvægt að við náum að innlega það. Mér varst borgarfulltrúinn Diljá Ámundadóttir koma mjög fallega inn á það í sinni ræðu og líka Örn Þórðarsson að við viljum einhvern veginn að fólk upplifi að það mæti kærleika og hlýju og það geti treyst borginni og ég held að sko þessi vinna gegn fordómum sem við erum öll með fordóma og eins og borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir kom inn á, við erum ofta að jaðarsetja fólk bara af því að við erum með kannski fordóma sem við vitum ekki eins og Þannig ég held að þessi rafræna fræðsla fyrir starfsfólk að við einhvern veginn séum að vinna í því að vera betra fólk, öll. Og að borgarbúar geti einhvern veginn búist til því og ég vona innilega að við finnum þarna breytingu. Nú svo það frumkvæði og forvarnir, nýta gögnin sem við erum að safna og að auka frumkvæði og efla forvarnir og það eitt af því sem við erum að hefja aftur vinnu við gerði nýrri forvarnastefnu sem þá líka í tengslu við nýja lýðheilsustefnu sem í umsóknarferli núna og þar má líka segja að þessi lágþröskulda þjónusta fyrir börn og fjölskyldur sem við munum ræða kannski ennþá frekar á eftir. Þannig að þetta tengist nú allt saman. Nú svo það bara þetta samtal og samráð og ég held að það það sem við ætlum bara að hafa áfram. Stefnan leiðarvísir, þetta ekki mjög niður og njörfið stefna, þetta yfirstefna, rammi, en við ætlum að styrkja miðlun upplýsinga, við viljum upplýsa betur, við ætlum að opna nýjan vef, við ætlum að kortleggja ennþá betur hvernig við getum verið í þessu stöðu að samráði við hagsmunahópa, það hefur reynst okkur vel, stefnunar eru betri og við séum bara virkilega að vakta og fylgjast með hvað að gerast út í heimi eða í háskólunum sem nýtt í okkar fagi, í okkar þjónustu vettvangi, getum við innleitt það, hvernig getum við komið því á framfæri og svo framvegis. Þannig að ég bara langar að fá að þakka ykkur í rauninni bara öllum kærlega fyrir að hafa tekið þátt í þessari umræðu og þessari vinnu og kannski enda á að senda bara allra bestu kveðjur til borgarfulltrúans Egils Þórs Jónssonar sem ekki hérna núna en ég veit að við vorum svona nokkuð búin að skipta með okkur verkum að kynna þetta af því okkur fannst einmitt mjög mikilvægt að þetta væri stefna sem að Reykvíkingar getur treyst á að við viljum öll innleiða. Þannig að bara kærar þakkir og til hamingju með þessa nýju stefnu sem ég vona við sem að fara að samþykkja að sjálfsögðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Verður þá gengið til atkvæða tillöguna? Það kannski bótt að hringja inn fólk og sjá hvort það... Góður hljómburður í. Það svona þá til að vanti einhverja. Það eru við með mér að telja hverjir gera hvað. Þurfum við ekki að telja hverjir gera hvað. Hverjir bóða bókanir, segið þið? Já, við gerum bara ráð fyrir því að allir bóði bókanir nema að það komi fram. En já, þá gengið til atkvæða tillöguna sem liggur fyrir fundinum. Þau ykkar sem viljið veita í þessari tillögu atkvæðið ykkar gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera.
Þá er tillagan samþykkt með 21 atkvæði en 2 sitja hjá. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá. Það er umræða Gaia, gas- og jarðgerðarstöð Sorpu að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Fyrstur tekur til máls Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða gas- og jarðgerðarstöðina Gaia og svona málefni því tengdu. Þetta mál á sér talsvert langa sögu sem ágætt að rifja upp svona í grófum dráttum. En umræða það að hætta urðun hefur verið lengi, ekki bara á Íslandi, heldur víða heim. Og hún er mjög vaxandi og talið að eftir 9 ár þá eigi öll lönd í Evrópu að vera hætt að urða, en við erum ennþá að urða talsvert. Til upprifjunar þá var gerð sameiginleg svæðisáætlun meðhöndlun úrgangs 2005 og átti hún að gilda í 15 ár. Þar var talað gas- og jarðgerðarstöð en það tók síðan 13 ár þangað til að hún var boðin út. Og maður hefði haldið á þessum 13 árum þá hefði gefist góðu tími til að undirbúa máli vel. Fara yfir hvaða tækni myndi henta best, væri öruggust og reyndust og kostnaðaráætlanir bæði varðandi fjárfestinguna og reksturinn væru vel ígrundaðar. Það gerði síðan í janúar 2018 að tilboð voru opnuð. Kostnaðaráætlun var 3,6 milljarðar en ekkert tilboð var undir henni. Endanlegu kostnaður var, eins og við vitum, yfir 6 milljarðar, næstu í tvöfalt á við það sem að kostnaðaráætlun gerir ráð fyrir. En þá er nú ekki einu sinni hálfsagan sögð. En til að byrja með þá gerist það varðandi kostnaðargjaldskrár eða einokunarstarfsemi að þegar kostnaður vex vegna mistaka eða vegna þess að menn er að auka við einhverja fjárfestingu, að þá leggst það bara sjálf krafa á gjaldskrána. Það er nefnilega þannig að í samkeppnisrekstri þá þarf fólk að bera ábyrgð á framúrkeyrslunni sjálft, en í einokunarstarfsemi eins og í sorpmálunum þá leggst þetta bara sjálfkrafa á gjaldskrána. Þannig að það sem við sáum beint í framhaldinu af þessum miklu framúrrekstri, framúrkeyrslu í fjárfestingum, að gjaldskrá Sorpu hækkaði alveg svakalega bæði á fólk og fyrirtæki, heimilin á höfuðborgarsvæðinu. Aukinn kostnaður er grunnur fyrir gjaldskráhækkanir og það sannaðist enn og aftur í Sorpu málinu, Gaia málinu. Tugir prósenta núna á þessu ári frá því síðasta. Og kannski ekki beint það sem að heimilin og fyrirtækin þurftu á að halda í miðjum kórónufaraldri, að fá yfir sig 20% í gjaldskrárhækkunum vegna þess að áætlanir brugðust. Í maí, og þá er kannski kafli 2, kemur síðan í ljós það sem margir höfðu óttast og vara við, eða eins og sagði í fréttum, meðal annars hjá Ríkisútvarpinu, að plastmengun molta úr Gaiu væri einungis notæf á haugana. Moltan, sem átt að vera afurð jarðgerðarstöðarinnar, er einhverju notæf á haugana, sagði í fréttum. Þetta er eitthvað sem að margir höfðu vara við, ekki bara þeir sem eru kjörnir fulltrúar heldur ýmsir sérfræðingar og fengi bágt fyrir að vara við. Vara fyrst við því að kostnaðaráætlunin myndi ekki standast og síðan við þeirri hættu að þessi jarðgerðarstöð myndi bara ekki skila moltu sem var í lagi. Flokkun á höfuðborgarsvæðinu er takmörkuð en það var vitað. Það var vitað áður að fara af stað með bæði útboð og síðan rekstur á þessari jarðgerðarstöð. Þeir sem stóðu að þessu, Reykjavíkurborg, önnur sveitarfélög og Sorpa, vissu alveg nákvæmlega hvernig sorphirðu og flokkun er háttað á höfuðborgarsvæðinu vegna þess að það er einmitt Reykjavíkurborg sem ákveður sjálf hvernig flokkun er háttað. Það er því dálítið sérstakt þegar við fáum núna þá skýringamynd sem ekki hefur verið lýst hér í borgarstjórn áður, en hefum heyrt af því að nú eigi að breyta flokkun og söfnun, en við vitum það að það tekur mörg ár. Á meðan verður moltan ekki notuð, hún verður þá áfram urðuð, en þá standa eftir spurningar. Ein spurning sem gott væri að fá svör við frá annarkvort borgarstjóra eða fulltrú okkar í Sorpu eða
eða öðrum hér og meirihlutanum, af hverju var ekki farið í frekari flokkun fyrr, eins og margoft var bent á. Til upprýðunar var eitt af kosningaloforðum okkar í D-listanum að auðvelda flokkun og endurvinnslu, eins og sagði í okkar auglýsingaefni. En það var ekki gert og nú fyrst í lok kjörtímabilsins á að fara að laga þetta. Nú fyrst 2021, mörgum árum eftir að þessi stefnumörkun var gerð. Þá er gefin út fýsileikaskýrsla þar sem er að finna tillögur að safna lífrænum úrgangi. Þær eru fyrst núna til skoðunar og nú fyrst á að innleiða þær mögulega í áföngum. Eftir stendur að áfram verður moltan menguð og ónótæf einhverja ára skeið. En getur einhver fullvíða svo okkur hvort moltan verði notuð yfir höfuð? Hvort að flokkunum dugi til? Er einhver hér inni tilbúin að fullera það? Það verður gott fyrir okkur sem erum hérna í minnihluta og komum ekki að þessum ákvörðunum að fá fullvísu það að 6,1 milljarðar fjárfestingu og breytt flokkun muni skila sér í því að moltan verði í lagi. Nú þó hún dugi og þó þetta gangi upp á endanum, þá er áframtalið þörf fyrir brennslustöð sem mun kosta marga milljarða. Og þá er ágætt að rifja upp að í rekstraráætlun Sorpu fyrir árin 2013 til 2017, það er að segja á síðasta kjörtímabili, var, með leyfi forseta, gert ráð fyrir því að undirbúa byggingu brennslustöðar. Og það var ekki gert. Þannig að sagan er ansi löng, þetta eru 16 ár og við erum ennþá á ákveðnu byrjunarrit. Þrátt fyrir að hafa sett meira en 6 milljarða í þessa jarðgerðarstöð, þá þarf áfram að urða þessa moltu. Og brennslustöðamálið er á byrjunarrit og ég sé það ekki í áætlunum að það er að fara í það. Og áhugi annarra landa við að taka við Sorpi frá Íslandi, hann hefur bara minnkað. Þannig að það væri gott ef meirihlutin hefði hug á því að útskýra þetta fyrir okkur og öðrum og fá eilitla umræðu þetta áður við höldum inn í sumarfrí. Takk fyrir í bili. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við í borgarstjórn Reykjavíkur erum nú svo heppin að hér í þessum sal situr formaður stjórnar Sorpu sem er jafnframt borgarfulltrúi Vinstri grænna, auk þess að vera formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs. Og það væri mjög æskilegt að hún kæmi hér upp til svara í lok þessara umræðu því að þetta er mjög mikilvægt og alvarlegt mál sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa sett hér á dagskrá. Það var þannig að kjörnum fulltrúum á höfuðborgarsvæðinu var boðið til fundar hjá Sorpu. Það varði í kjölfarið að því að það var búið að flytja því fréttir að moltan sem að nýja gas- og jarðgerðarstöðin sem er kölluð í daglegu tali Gaia væri og engan hátt að geta annað þeim kröfum að moltan væri heilbrigð fyrir jarðveginn og trjárrækt. Með öðrum orðum, það er allt of mikið af plastúrgangi í moltunni og eins og oddviti Sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds fór yfir þá var fjárhagsáætlunin algjörlega á brauðfótum byggð en öllum talin trúum það að þarna væri verið að innleiða nýjustu tækni. Hér hafa verið nefndir 6 milljarðar sem að endanleg tala en ég tel að hún eigi eftir að hækka til muna því að á þessum fundi var farið að tala það að það þyrfti jafnvel að fara í enn frekari fjárfestingu hjá Sorpu, jafnvel upp á 10 til 25 milljarða vegna þess að þessi Gaia-stöð er bara alls ekki að virka. Alls ekki að virka. Og hvað eru þessir 20 til 25 milljarðar hugsaðir í? Jú, nú eru komnar uppi hugmyndir hjá Sorpu einni að fara sjálf
í að hanna og byggja upp brennslustöð. Ég tel að það sé algjört glapræði. Við búum hér á eyju sem er ekkert svakalega stóri í svona landfræðilegu tilliti, þó að við séum náttúrulega svo við til langt stærri en til dæmis Danmörk, að þá eigum við að hefja nú þegar öll sveitarfélögin á landinu viðræður við ríkið og það verði hér ein ríkis sorpbrennslustöð. Það er eina vitið og við eigum að sameinast það. Því að fyrirtækin sem að sveitarfélagurinn er reka núna á sína ábyrgð, þau eru bara fyrst og fremst allt og mörg og við eigum að fara að hugsa sorp- og úrgangsmál á Íslandi á stórum skala fyrir landið allt. Hugsa ykkur til dæmis hvað væri gott fyrir okkur sem þjóð að vera til dæmis með eina olíuförgunarstöð þar sem að mengaður jarðvegur við getum losað okkur við hann í stað þess að hvert og eitt sveitarfélag séu vandræðum með hvað á að gera. Sem dæmi. Þetta er málefni ríkisins og þetta er málefni allra sveitarfélagana. Það er orðið tímabært að sveitarfélögin fari að hugsa þessi mál á stórum skala og er ekki að paufast hvert í sínu horni með sín úrgangsmál. Auðvitað vitum við það öll að Sorpa er eignarhaldsfélag sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu en Reykjavíkurborg er stærsti aðilinn og þar að leiðandi það Reykjavíkurborg alltaf að slá stærstu víxlana og leggja mesta fjármagnið inn þegar framúrkeyrslan verður svona gríðarlega mikil. Þetta er alvarlegur hlutur. En þá skulum við ræða moltuna. Á þessum fundi sem að Sorpa hélt fyrir kjörna fulltrúa þá þráspurði ég hvort að moltan væri nógu hrein til að vera hægt að nota hana í landnotkun eða í landgræðslu skóga og ég fekk alltaf mjög lóðin svör. Alltaf mjög lóðin svör. Þar til að ég spurði því hvort að væri verið að urða moltuna upp á Álfsnesi. Þá fikk ég mjög einkennilegt svar, virðulegi forseti. Nei. Sorpa er ekki að urða moltun í Álfsnesi, það er verið að nota hana í landnotkun. Og þá spyr ég, hver er munurinn? Urðun eða landnotkun? Og því spyr ég þá líka, hversnig verið að sturta niður plastmengaðri moltu í einhverja landnotkun upp í Álfsnesi? Ef hún er svona menguð, en það er bara greinilega verið að setja moltuna í gím sem búið er að grafa og grafa síðan yfir. En út af hverju eru bæði kjörnir fulltrúar og fjölmiðlar blekktir með þessar staðreyndir. Og það veri afar æskilegt ef formaður stjórnar Sorpu myndi koma hér upp og tala hér á þessum fundi þar sem hann er í opinni dagskrá í beinni útsendingu og þá geta þeir sem hafa áhuga á málefnum Sorpu fengið það beint í æð og án blekkinga hvernig staðan er núna. Það er alveg ljóst að rekstrarforsendur Gaia verksmiðjunnar eru löngu brostnar. Viðskiptamódel var á þann hátt að það átti að seljast hvert einasta tonn af metani og það átti að seljast hvert einasta tonn af moltu. Það hefur hvergi nokkur sala komið fram eða inn í reksturinn. Því að þó að séu upp ykkur hugmyndur það að það sé hugsanlegt að sé hægt að gera sölu á metangasinu fyrir þann iðnað sem er að byggjast upp í Álfsnesi upp á Esjumelum, að þá er það ekki komið til framkvæmda þó þessi ykkur þreifingar og viðræður þess efnis. Og moltutekjurnar hafa algjörlega brostið. Þannig að frá því verksmiðjan var opnuð, þá hafa engar tekjur komið inn á hana. Þannig að þetta er dulinn vandi, þetta er dulinn fjárhagslegur vandi sem að ekki verður hægt að líta framhjá. En það er ágætt að það er kosningaára næsta leyti, því þá sjáum við það ljóst hvernig meirihlutinn Reykjavík ætlar að koma sér út úr þessu sorpumáli, því að ábyrgðin er mikil að láta þetta fara fram í fleiri ára svo sporna við fæti og reyna að selja manni það að það hefur verið að kaupa
nýjustu tækni og okkur var beinlega sagt það. Auðvitað trúi maður því þegar stjórnmálamenn standa fram á torgum og fundum og segja kjörnum fulltrúum einhverja svona staðrendir. Auðvitað maður ekki að rengja þau orðurlega, forseti. En svo bara kemst maður að öðru í tímanna rás. Það alvarlegur hlutur. Þetta gæjuæventýri algjör bömmur. Það það eina sem hægt að segja þessi mál. Algjör bömmur fyrir fjárhag sveitarfélaginu hér á höfuðborgarsvæðinu. Svo við tölum nú ekki umhverfið okkar. Svo við tölum nú ekki úrgangsmálin. Og það komið árið 2021. En þá það þannig að Sorpa búin að taka ákvörðun það að flytja bara mengunum úr landi. Flytja bara mengunum með skip undir Danmerkur og borga fyrir það bæði flutning og loftslagskvóta í Danmörku. Því að þeir eiga rými þar. Þannig að það ekki bara kostnaður sem hlausta verksmiðjunni sjálfri, heldur þetta lausnin sem stjórn Sorpu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sér fyrir sér. Flytjum bara mengun úr landi, þá sjáum við hann ekki. Þetta umhverfisstefna sem við Íslendingar viljum veðja á? Nei takk. Nei takk. Við eigum að vera sjálfbær í okkar úrvinnslu og sorpmálum og öllum okkar umhverfismálum og vera ekki að flytja mengunum úr landi. Það alveg á hreinu. Auðvitað framleiða Íslendingar ekki plast, það allt innflutt og það var flutt hér tillaga hjá ungmennaráðinu að við myndum hætta allir í plastnotkun innan 5 eða 6 ára. Ég sagði líka, eigum við ekki að taka okkur saman í andlitinu sem þjóð og fara þá að reyna að minnka neyslun á plasti og hætta að kaupa það sem svo rosalega pakkað inn í plast að maður þarf jafnvel kúbein og skrúja til að komast eins og í barbidúkkur og svo spretta þær upp úr plastumbúðunum plastdúkkuna sjálfar. Eigum við ekki að fara að huga þess að neyslun okkar? Í stað þess að til dæmis að banna eina tegund, bönnum plastpoka var allt í einu löglegt. Ég meina til hvers? Allt plasti sem flýtur samfélagið sem að nú hefur komið ljós að Sorpa ekki færum til að eyða. Þetta áfellisdómur yfir umhverfismálum hjá Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það rétt, já, Sorpa hefur reist gas- og jarðgerðarstöðina Gæju, eins og hún kölluð og þessi stöð byggð á sama grunni og samskonar stöð og var í Elverum í Noregi, en þeirri stöð var lokað vegna mengunar og misheppnaðrar markaðsáætlunar eins og hefur nú komið fram áður hér á þessu fundi. Við ræddum þetta aðeins hérna fyrir það bil ári síðan. Nú það náttúrulega vöknuðu miklar spurningar á sínum tíma þá tækni sem var notuð til að endurvinna sorpið í stöðinni þarna í Elverum. En það kom frá danska fyrirtækinu ICAN. En það var sem sagt fyrirtæki sem var hlutskarpast í útboðum framkvæmdina hjá Sorpu sem sagt á Gæja. Og meðal annars var því haldið fram af þýskum aðilum að tækni ICAN væri úrelt og það virkaði aldrei almennilega í Noregi í stöðinni í Elverum. Nú Gæja á að framleiða moltu og metangas og það hefur verið undirrituð viljayfirlýsingum að metangasi verði selt til, helmingur metangasframleiðslunnar verði seldur til malbyggunarstöðvar þarna upp á Esjumélum. Og sem bara ágætt því að annars þeir þyrftu að brenna þessu öllu saman.
Nú hérna, en það eru aftur á móti miklur óvissuþættir enn varðandi moltugerð og því óviss hvort moltan og það óviss hvort hún standist nægileg gæði eins og komið fram bæði hjá borgarfulltrúnum Vigdísi Hauksdóttur og Eyþóri Arnalds. Nú hérna, og það er alls konar plast og spillefni sem eru í þessu heimilsorpi sem ekki næst að fjarlægja fullu þegar sorp flokkað í eða forflokkað í móttökustöðu sorpu. Og þetta náttúrulega stórkostlegt vandamál ef við þurfum að fara að urða moltuna eins og kom fram hér áðan. Nú kostnaður Gaia hefur farið langt fram úr áætlun. Það var 2018 þegar var þarna skóflustungan, þá var áætlaður kostnaður 3,4 milljarðar en eru komnir í fyrra voru rétt tæpir 6 milljarðar. Nú við eigum sem sagt Reykvíkingar eiga 60% í sorpu og þar alveg 60% af þessum skuldum. Og auðvitað vonumst eftir því að hlutinni gangi vel með Gaia og það þrátt fyrir það alls konar viðvörunar bjöllur hringi. En eins og kom fram áðan í málflutningi Eyþórs Laxdals Arnalds, borgarfulltrúa, þá var gjaldskrár hækkað á sorpbyrðu mjög mikið á kjörtímabilinu og óviss er verksmiðjuna. Við vitum ekki hvernig þetta endar. Þetta bara engan veginn í góðu standi eins og þetta er. Og þetta náttúrulega, eins og maður segir, við þurfum að fylgjast mjög vel með þessu. Í þessu eru miklu peningar og milljarður mikill peningur. 1 milljarður mikill peningur og við erum búin að setja nokkra milljarða í aukakostnað. Þannig að ég segi það, þetta lítur ekki vel út og ég á von á því að borgarfulltrúi Lífi Magnúsdóttir, formaður stjórnar Sorpu, komi hér og svari þessum ýmsum spurningum sem hér voru lagðar fram áðan. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúin Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú held ég að ég þurfa að fara í stellingar sem ég hef ekki oft verið í og er ekki vanur að vera í en bara miða við ástand mála og það verkefni sem fyrir fram á okkur, þá verð ég faldið að fara að tala með nýjum hætti. Og ég ætla að vona það að ég fara ekki hljómið svo Marteinn Mostal sem mörg ekki að þekkja þegar ég fer að tala ríkissorphirðu samlagið. En mér líka umhugað sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga og þetta auðvitað líka sorphirða er lögbundið verkefni sveitarfélaga eins og bundið í lögum, þannig að þetta ekki einfalt mál. En því miður þá eru ástandmála með þeim hætti að við þurfum kannski að fara að horfa á málið upp á nýtt. Þetta orðið einfaldlega og flókið verkefni að hirða og meðhöndla sorp og ég segi sem betur fer. Það eru bara nýjar og auknar kröfur, það auðvitað frábært, við viljum fara með þessa hluti með allt öðrum hætti heldur við gert hérna áður. Þetta orðið miklu flóknara og erfiðara viðureignar. Þannig að hugmyndir um að fara að meðhöndla sorpið með því að sigla þetta úr útlanda eru í mínum huga mjög framandlegar. Það líka ákveðnir þættir sem eiga eftir að verða erfiðari og flóknari inn í framtíðinu að sífellt fleiri áfangastæðir, fleiri lönd hafa sífellt minnkandi áhuga að taka við vandamálum annars staðar frá. Nú síðan hefur auðvitað í þessu hringrásarkerfi truflandi áhrif, markaðsaðstæður, eftirspurn eftir endurnýjanlegum úrgangi hefur minnkað. Við sjáum það í pappírsverðum og við sjáum það sömuleiðis í plasti. En svona aðeins bara til að setja málið í svolítið samhengi fyrir mig sem að
var nú svolítið á nýrri línu varðandi þetta ríkis sorphirðu samlag að hætti Martins Mosdal og þá ætla ég að rifja það upp að það íkja langt síðan að ég fór erlendis þá formaður Sortuar Suðurlands í samráði og samstarfi við sveitarfélög á suðausturhorninu frá Skeiðarársandi og vesturum í Gilsfjörð fórum við og skoðum meðal annars þessa sorphirðustöð í Ækan. Þetta var árið 2007 og við vorum að kynna okkur nýjustu tækni þá. Þetta var framsækin lausn og þótti lofa á góðu árið 2007. Það hefur gríðarlega margt breyst síðan þá og það sem var gott og gilt árið 2007 það alls ekki í dag og það breyttist ýmislegt þarna á þessum tíma sem að gera það að verkum að við héldum ekki áfram með það verkefni að fara í byggingu á stórum lausnum. En hitt annað að sveitarfélögin hvert fyrir sig, hvort sem á stærðargráðu á við Reykjavíkurborg eða smærri sveitarfélög, við getum nefnt smæstu sveitarfélögin eins og Ásahrepp eða önnur sveitarfélög í Rangárvallasýslu eða í Borgarfirði eða hvar svo sem að þau eiga í gríðarlegum erfiðleikum að leysa þetta mál ein og sér. Og þá ætla ég að segja að því miður, eins og það kann nú að vera einhver leyti framandlegt fyrir mig að segja það, að þetta verkefni sem við þurfum að leysa öll saman með ríkinu. Það þarf að finnast lausn sem á að duga fyrir öll sveitarfélög og við gerum það ekki nema í samstarfi hvort við annað og sömulegis í samstarfi við ríkið. Ég vildi koma þess að framfæri að ég held að þetta sé orðið miklu flóknar og erfiðar og verður ennþá flóknar og erfiðar inn í framtíðina. Þannig að við verum að horfast í augu við raunveruleikann. Hann hefur ekki verið að ganga upp í gæi því miður. Ég hafði gríðarlegar vonir og væntingar árið 2007 þegar ég fekk að skoða þessa verksmiðju þá. Það hefur ekki gengið eftir. En núna þetta eitt mikilvægasta verkefni sem við erum að fást við, ekki bara sveitarfélög heldur bara allir landsmenn. Það að fara vel með náttúruna og umhverfið og þetta partur af því og þess vegna segi við verðum að fara að skoða þetta heildstætt og samræma okkur og samhæfa okkur. Það það sem ég vildi segja, þó að ég sé ekki öllu jöfn að tala ríkislausnir. Það var allavega í þessu máli. Þetta einfaldlega of stórt og flókið viðureignar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að reyna að hafa þetta semlega stutt og skýrt. Í fyrsta lagi að þá held ég að allir sem hafa fylgst með umræðunum Gæju séu sammála að telja ótímabært að fella dóma að það sé misheppnað verkefni. Þvert á móti þá þetta stórt og mikilvægt verkefni bæði í úrgangsmálum og loftslagsmálum. Eitt stærsta verkefni í loftslagsmálum frá hitaveitunni hér á höfuðborgarsvæðinu. Hér vísað í varnaðarorð varðandi sérsöfnun á lífrænum úrgangi til þess að auka gæði moltu og það alveg rétt. Það var sem Reykjavíkurborg sem var alltaf mjög skýr á því að það væri skynsamlegast að safna sérstaklega hreinum straumi fyrir gas og jarðgerð en fyrri stjórnendur Sorpu voru mjög bjartsýnir að það þyrfti ekki. Það væri hægt að í raun flokka þetta eftir að Sorpu myndi skila sér upp í Gæju og áhyggjur borgarinnar hafa samt gengið eftir. En þetta var einmitt ástæðan fyrir því eins og allir sem hafa kynnt sér þessi gögn ítarlega vita að það var gert ráð fyrir tveimur framleiðslulínum, öðrum fyrir hreinan straum frá borginni og hinum fyrir söfnum frá einkaaðilum og öðrum sveitarfélögum sem ætluðu ekki að sérsafna lífrænum úrgangi eins og borgin ætlaði að gera. En það sem hefur breyst í millitíðinni ekki bara það að nýju stjórnendur Sorpu deila algjörlega mati borgarinnar að það sé skynsamlega rétt að sérsafna lífrænu,
heldur það beinlínis orðin lagaskylda. Alþingi var að samþykkja lög það að frá og með 1. janúar 2023 skylt að sérsafna lífrænum úrgangi. Einkaaðilar á þessum úrgangsmarkaði hafa jafnframt lýst yfir að þeir vilji gjarnan koma með sérsafnaðan lífrænan úrgang í Gæju og það ákveðin traustsyfirlýsing frá þeim. Þannig að Gas- og jarðgerðarstöðin sem hefur tekið til starfa að við bindum vonir við það að árangur hennar batni samhliða aukinni sérsöfnun sem á áætlun samkvæmt aðgerðaáætlun í úrgangsmálum hjá Reykjavíkurborg sem samþykkt var 2015. Þá var gert ráð fyrir tilraunaverkefni 2019 og síðan innleiðingu hverfa í kjölfarið. Hægðist aðeins á vegna COVID en í framkvæmd eins og borgarfulltrúar þekkja. Hér í umræðunni þessu aðeins blanda saman við útflutning á sorpi og hugmyndum brennslu. Það tengist ekki gas- og jarðgerðarstöð. Þeir sorpstraumar sem fara inn í gas- og jarðgerðarstöð ekki ætlaðir til útflutnings. Það mál tengist hins vegar endalok urðunar og höfuðborgarsvæðið hefur sannarlega sett sér gríðarlega brött markmið varðandi það og eins og hér hefur verið lagt til að þá hefur Líf Magneuðsdóttir sem hefur leitt líka undirbúning að gerð nýrrar svæðisáætlunar beitt sér fyrir því að ríki kom inn í það og ég veit ekki betur en að umhverfisráðherra sé þegar búinn að skipa hóp sem á að halda utan skoðun og kostum í því efni þannig að það ætti þá að vekja gleði í þessum sal. Þessi mál eru gríðarstór, þau eru mjög mikilvæg, það líka alveg rétt að þau eru dýr. Það dýrt að meðhöndla úrgang, það dýrt að urðan fyrir umhverfið, það líka dýrt að urðan ekki ef við höfum ekki hreina úrgangsstrauma sem hægt að vinna úr í einhvers konar hringrásarhagkerfi. Og þess vegna erum við nú að öllu þessu starfi. Breytingarnar á gjaldskrá voru síðan til að gera hana þannig úr garði að hún hvetti til þess að unnið yrði betur úr úrgangi og úrgangsstraumandi væru hreinni og það væri ákveðin hvati til þess að gera þessa hluti og það sem mengaði mest eða verið erfiðast að vinna úr að það væri gjaldskrár sem endurspegluðu sannvirði þess að vinna úr þeim úrgangi. Og þetta nú svona helstu punktarnir sem að ég vildi fara yfir sem viðbrögð við umræðunni og vonandi svör við einhverjum af þeim spurningum sem hér voru settar fram. En það alveg ljóst að þessi mál verða áfram á dagskrá sveitarfélaganna og höfuðborgarsvæðinu og alls samfélagsins bæði vegna aukinna krafna og vilja í samfélaginu, vegna þess að við höfum sett okkur það markmið að hætta urða og vegna þess að lagaumhverfið og reglugerðarumhverfið að breytast og breytast býsna hratt. En þar verður gas- og jarðgerðarstöðin lykiltæki til þess að vinna úr lífrænum straumum og við eigum mjög mikið undir því að ná árangri með hreinni og fleiri úrgangsstrauma til þess að koma hér upp hringrásarhagkerfi með þá, þannig að sem minnst þurfi að flytja úr landi og helst sem minnst þurfi að brenna, vegna þess að við búum svo vel að hitaveitu að það ekki sömu sjálfbærnirök fyrir brennslu á úrgangi hér eins og í löndum þar sem hægt að nota varmann sem af því skapast til að hita upp hús. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Gjörðu svo vel. Og ég var líka að lesa. Já, virðulegur forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég verð nú bara að segja það, ég er nú bara hálfslegin yfir ræðu borgarstjóra. Reykjavíkurborg stendur langt og eftir flottu sveitarfélög landsins í úrgangsmálum. Fyrir löngu síðan eru þó nokkuð sveitarfélög landinu löngu farin að safna lífrænum úrgangi.
En hér náttúrulega var borgarstjóri að tala það að nú væri lagaskylda á því og það mjög slæmt fyrir Reykjavíkurborg sem sveitarfélag að vera svo aftarlega á merin í því að safna lífrænum úrgangi að það þurfi hreinlega lagaskyldu til og fari ekki verkefni fyrir það orðið. Hann talar hér jafnframt að við séum ríkað jarðvarma og þurfum því ekki sorpbrennslu hér á landi. Ég minna á það að við getum komið þessari ríki sorpbrennslustöð fyrir á hennu köldu svæðum á landinu. Þó að í Reykjavík sé gnótt jarðvarma, þá það ekki með köldu svæði landsins. En þetta kannski sýnir alltaf ákveðið svona hvað borgarstjóri og meirihlutin eru nafla skoðuð að bara landsbyggðin skiptir ekki neinu máli. Nú, hér verið að tala það að umhverfisráðherra sé búin að skipa enn einn hópinn eða skipa hóp til að fara yfir þessi mál. Hvað haldið þið að það skili þegar það raunverulegt neyðar ástand bæði með Gaia og Sorpu og urðunar og sorpmál í landinu? Og til þess að upplýsa borgarstjóra og borgarstjórnu það, þá hafa þingmenn Miðflokksins nú í 3 þing lagt fram þingsályktunartillögu með ríkis sorpbrennslustöð sem á að taka við brennanlegum úrgangi á landinu öllu. Og úr því hér var minnst á umhverfisráðherra og Vinstri græna, þá hefði að sjálfsögðu ríkisstjórnina með Vinstri græni fararbroddi verið í lóa lagið að samþykkja þessa þingsályktunartillögu þegar hún kom fram og þar með verið að koma með málið í það farveg að við gætum jafnvel verið farin að sjá það að það væri farið að brenna í verksmiðjunni. En til þess ekki vilji. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir þetta andsvar og eins og borgarfulltrúnum kunnugt að þá hef ég einmitt talað fyrir því að þeir kostir sem Vestfirðingar voru að skoða hjá sér með staðsetningu á brennslustöð við Ísafjörð eða í Bolungarvík væru skoðaðir til þess að hægt verið að nýta varmann. Þetta sjónarmið setti ég meðal annars fram þar sem að borgarfulltrúum var viðstödd á sameiginlegum upplýsingafundi þessi mál sem haldinn var með aðkomu umhverfisráðuneytisins og var núna í vetur. Mér heyrist hins vegar að sá hópur sem að vinna úr þessu telji að það að sigla úrganginum með skipum á Vestfirðina sé hugsanlega það sem valdi því að skynsamlegra sé að hafa hana staðsetta á suðvesturhorninu en ég ítreka það að vegna hitaveitunar þá þurfum við þá að finna einhverja aðra leiðir til þess að nýta varmann eða annað slíkt ef þetta á að vera hringrás og full varma endurvinnsla í tengslum við brennsluna. Það alveg rétt að nokkur sveitarfélög hafa verið að safna lífrænu frá heimilum árabil og hafa verið að gera mold úr því. Gasinu hefur kannski ekki verið safnað kerfisbundið og það hefur sjaldan verið notað en með gas- og jarðgerðarstöðinni þá þetta gert á markvissari hátt og það einmitt eitt aðalsmerki þeirrar aðferðafræði. En ég bara ítreka og fagna þessum áhuga á þessum málum hér, það veitir ekki af. Við munum vera með þetta mikið til umfjöllunar á næstu misserum því að það eru mikla breytingar í farvatninu, stórar fjárfestingar og mörg úrlausnarefni sem mikilvægt að ráða til lykta á skynsaman hátt. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við skulum ekki tapa sjónum á nákvæmlega því sem hér á dagskrá fundarins í dag. Það að ræða málefni Sorpu og þar með Gæju og þar með mengaðri moltu, plastmengaðri moltu. Það verður alveg stórfínt að taka þessi mál á landsvísu hér einhvern tíðan seinna á öðru fundi. En ég minna á það að þegar Sorpa var komin í fjárhagsvandræði þá voru teknar viðræður við Kölku í Reykjanesbæ fyrirhugaðan samruna félagana. Af því varð ekki því að mínar upplýsingar bentu til þess að
Reykjanesbær treystir ekki í að taka skuldsetta yfirtöku eða sannruma með Sorpu. Þannig að félagið er gríðarlega skuldsett og stendur óboðslega illa. Og eins og við komum hér fram í máli frummælanda að þessu er velt meðal annars yfir á þá neytendur sem að þurfa það bara hækkuð gjaldskráin. Og hverjir tap á því? Það eru heimilin í landinu. Heimilin hér á upptökusvæði Sorpu. Það er alvarlegur hlutur og svo þar að auki þessi óboðslegu fjárframlög eigandans til félagsins, það er grafalvarlegur hlutur líka. Það er bara einhvern veginn keyrt stjórnlaust áfram. Það var varað við því að þetta væri ekki nýjasta tækni sem uppfyllti kröfur moltugerð, svo við einblunum nú bara á hana. Og svo fór ég yfir það í ræðu minni að hvorki selst molta né metan, þó það sé einhverjir framtíðarsamningar í pípunum með það. En ég sé að Líf Magnúsdóttir, formaður stjórnar Sorpu, er hér á mælendaskrá eftir og óska ég eftir því, vegna þess að hún er hér á eftir mér á mælendaskrá, að hún fari yfir moltuna og út af hverju hún kemur svona plastmenguð út úr verksmiðjunni og á hvaða grunni það sé verið að urðana í Álfsnesi. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson? Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að ítreka það sem ég sagði hér áður að gas- og jarðgerðarstöðin er komin af stað. Áhyggjur Reykjavíkurborgar af því að það væri skynsamlegast að vera með sérsöfnun og lífrænum úrgangi. Þær hafa sem ræst. En góðu fréttirnar er það að allir sammála að það sé rétta leiðin. Við erum að fylgja aðgerðaáætlun í úrgangsmálum frá 2015 og erum að hefja þessa sérsöfnun. Einkaaðilar hafa lýst áhuga að koma inn í hana. Borgarfulltrúinn fullyrir hér að ekkert metan hafi selst, en þó er hér í skriflegu svari sem að borgarfulltrúinn sjálfur fékk frá Sorpu að eigin beiðni dagsett 27. maí að selt hafi verið 2.524.372 normal rúmmetrar af metangasi frá 1. janúar 2020 til 1. maí 2021 og kaupendurnir í stafrófsröð Metan EHF, N1 EHF, Olíuverslun EHF og Skeljungur HF. Til viðbótar þá hafa auðvitað verið í fréttum ýmis verkefni í tengslum við kaffibrennslur og fleiri þar sem er verið að nýta metanið í auknum mæli. En ég læt þetta nægja sinni. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að veita stutta athugasemd. Forseti ætlar að taka það fram að sér þykir notkun á stuttum athugasemdum og síðari mánuðum hafa farið svolítið fram úr hófi og farið í þessi notað sem annað, þriðja, jafnvel fjórða andsvar. Það er ekki í boði en að þessu sinni kýs forseti að veita stutta athugasemd. En ég vil að það sé skýrt að við reynum aðeins að draga úr notkun á athugasemdum sem áframhaldandi andsvörum. Forseti, alveg hjartalega sammála enda mótmælti ég þessum stuttu athugasemdum hér alveg fyrsta 1,5 árið mitt en svo þegar þetta er notað af aðalega meiri hlutanum þá náttúrulega tekum við þátt í leiknum. Leikurum verður að halda áfram en nú erum við forseti sammála. Ég sagði það í ræðu minni að það væri lítið farið að seljast að metani en ég sagði að það væri þó einhverja framtíðarhorfur þar. Það er alltaf svolítið klént þegar borgarstjóri grípur í það í seinna andsvari sínu að fara að koma með órökstuddar fullyrðingar þannig að borgarfulltrúar get ekki svara fyrir sig. Það er ekkert ósamræmi í ræðum mínum versus það sem að borgarstjóri var að reyna að halda hér fram. En, forseti, borgarstjóri forðast það með öllum tiltökum ráðum að ræða hina plastmenguðu moltu. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita stutta athugasemd. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds? Já, takk fyrir. Ég er bara með 4 spurningar til borgarstjóra. Í fyrsta lagi,
taldi borgarstjóri að núverandi flokkun myndi duga til að Gaia virkaði sem skildi. Númer 2. Af hverju var ekki farið fyrr í flokkun? 3. Hvenær verður Reykjavík komið með flokkun á 80% af lífrænum úrgangi eins og tíðkast til dæmis á Eyjafjarðarsvæðinu þar sem safnaði hefur verið flokkað frá árinu 2009? 4. Hvenær telur borgarstjóri að molta frá Gaiu verið nothæf? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og fram kom í ræðu minni á meðan borgarfulltrúinn var frammi, að þá var það rökstudd afstaða Reykjavíkurborgar í öllum undirbúningi gas- og jarðgerðarstöðvarinnar að réttast væri að stefna sérsöfnun á lífrænum úrgangi á höfuðborgarsvæðinu til þess að þeir úrgangsstraumar yrðu hreinir og ég var þeirra skoðunar. Þess vegna var gert ráð fyrir fleiri en einni úrvinnslu eða flæðilínu við hönnun gas- og jarðgerðarstöðvarinnar og þeir upphafserfileikar sem hafa komið, þar að segja ómikið plast og svo framvegis í moltunni, að þeir í raun staðfesta að þessar áhyggjur Reykjavíkurborgar voru á rökum reistar. Og tímasetningar í aðgerðaáætlun í úrgangsmálum miðuðu að því að sérsöfnunin kæmi til það leyti sem að gas- og jarðgerðarstöðin væri komin í rekstur og það helst nokkuð í hendur þó að ákveðnar nokkra mánaða skulum við segja tafir hafi orðið núna en það var reiknað með því samkvæmt aðgerðaáætluninni að hefja tilraunaverkefni 2019 og skala það upp og það nákvæmlega það sem við erum að gera. Aðferðafræði Sorpu við að meta gæði moltunar að leggja áherslu á það eins og borgin hefur gert í mörg ár að úrganginum verði sérsafnað, að þannig verði hún hreinni og síðan þetta gæðaprófað. Ég get ekki tímasetta nákvæmlega hvenær gæðin verða næg en það verður bara gefið út leið og það gengur eftir. En ég heyri ekki annað en það sé fullur hugur í forystu Sorpu og þeim sem að þessu standa að ná þeim árangri sem að borgin hefur brunnið fyrir í raun og veru allan tíman. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds? Já, það er nú oft þannig að ræða borgarstjóra er ekki skýr hvort sem maður er nálægt púltinu eða ekki og svörin eru heldur ekki skýr. Og af ræðu borgarstjóra verður ekki annað skilið en það er einhverjir aðrir staðið gegn því að það veri farið í flokkun og Reykjavík hafi viljað fara í frekar flokkun og þá vil ég bara spyrja frekar hvaða aðrir aðilar voru það þá sveitarfélögin í Kraganum sem að töfðu þetta. Nú er þetta félag í meirihluta eigu borgarinnar. En ég vildi fá að vita hverjir gátu mögulega stöðvað vilja borgarna til að fara í flokkun. Því að ég rifji aftur upp að það hefur verið flokka lífrænt á Eyjafjarðarsvæðinu sem miklu dreifðara og minna sveitarfélagasvæði heldur en höfuðborgarsvæði frá árinu 2009. Það eru 12 ár sem skilja allavega því við erum eiginlega á byrjunarreit. Þannig að þessar tafir sem eru allavega 12 ár voru þær sem sagt öðrum sveitarfélögum hér á höfuðborgarsvæðinu að kenna já eða nei. Þá hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Svarar andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér fellur aðeins ketill í eld vegna þess að ég var að rekja það hér að í aðgerðaáætlun í úrgangsmáli sem samþykkt var 2015 að þá var nákvæmlega kortlagt hvernig þetta fara í sérsöfnun á lífrænum úrgangi. Það voru efasemdir það hjá nágrannasveitarfélögunum að fara þá leið og afgangur stjórnarmanna í Sorpu studdi þáverandi stjórnendur Sorpu að kaupa sérstakann búnað sem átti að flokka þetta eftir á. Borgin hafði aldrei trú á þeirri leið. Hún var samt farin og var gert ráð fyrir að báðar lausnir gengju, þar sem sérsöfnunin sem við kemum með og hitt. Einu efasemdaraddirnar hér í borgarstjórn voru úr röðum Sjálfstæðisflokksins sem töluðu fyrir því að svona margar tunnur væri hugsanlega óþarflega flókið og þetta væri nú líklega bara rugl og voru þannig að taka í raun undir þessar
efasemdir sérsöfnunina sem að heyrðust sannarlega frá þáverandi stjórnendum Sorpu og einhverjum fleiri inn í stjórninni. En meirihlutinn í borginni talaði fyrir sérsöfnun, samþykkti sérsöfnun og tímasetti hana þannig að hún væri klár það leyti sem að gas- og jarðgerðarstöðin væri komin í fullan rekstur. Og þannig nú þessi saga. Það sem hefur síðan gerst núna og jákvætt að öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa sameinast þá stefnu að samræma flokkun og fara í sérsöfnun sem var okkar stefna. Og Alþingi búið að setja lög sem skyldar raunar sveitarfélög til þess að gera það sem hefur verið stefna borgarinnar nokkur ára skeið. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti veitir heimild til að veita stuttu athugasemd til borgarfulltrúans Eyþórs Laxdals Arnalds með þeim fyrirvara að það á nú að vera orðið skýrt að athugasemdir séu ekki til þess að halda áfram með andsvör og spurningar. Nei, ég ætla bara að fá að þakka borgarstjóra fyrir skýr svör að þetta var sem sagt öðrum að kenna. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson veitir þá stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst bara svolítið pínlegt að oddviti Sjálfstæðisflokksins geri ekki bara grein fyrir því og sé heiðarlegur með það að sú stefna sem meirihlutinn í borginni var með að sérsafna lífrænum úrgangi hefur reynst skynsamleg. Að úrtöluraddir Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn og annarra hafi reynst óskynsamlegar. Og orð mín má alls ekki skilja sem svo að eitthvað hafi verið eitthvað að kenna, nema þá að meirihlutanum tókst ekki að koma vitinu fyrir Sjálfstæðisflokkinn í borginni. Þessi stefnu hefur legið fyrir aðgerðaáætlun síðan 2015 og aldrei nokkuð tíman. Ekki einu sinni kom fram tillaga frá Sjálfstæðisflokknum að fara hraðar. Oft var talað að fara hægar, aldrei hraðar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita stutta athugasemd. Forseti hefur ákveðið að ekki verði fleiri stuttar athugasemdir í boði undir þessum lið og tekur þá næst til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Það forseta að skaðlausu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Eða hvað? Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Það auðvitað mikilvægt að tala úrgangsmál og hvernig við meðhöndlum úrgang hérna í Reykjavík og hver endastöðin, hvort við séum að endurvinna nóg og hvort við séum að endurnýta. Það er gaman að takast á það, en nú dálítið stagl í gangi, þannig að mín ræða verður líklega smá stagl og endurtekning af því sem hefur áður komið fram og borgarfulltrúar ættu að vita nú þegar. Við erum að tala gæju og hér hefur umræðan að mestu snúist metan og moltu og reynt að draga úr því að gæja virki sem skyldi. Það verið að sá efasemdafræðum hérna varðandi eitt af okkar stærstu viðfangsefnum sem eru loftslagsmálin. En gott og vel, eins og áður hefur komið fram að þá var markmiðið með því að byggja gæju ekki til þess að græða á henni eða að fjárhagur myndi bólna út, heldur var þetta fyrst og fremst loftslagsmál. Við ætlum að hætta að urða. Þetta umhverfismál. Og gæja liður í því að draga úr gróðurhúsalofttegundum og við skulum hafa það hugfast. Þetta eitt metnaðarfyllsta og ábatasamasta verkefni sem að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa ráðist í. Og eðli málsins samkvæmt, og ég skil vel að borgarfulltrúar séu óþreyjufullir eins og íbúar að fara að sérsafna og flokka í enn meira mæli, að þá var tekin sú ákvörðun í fortíð að bíða eftir gæju vegna þess að einhvers staðar þarf afurðin að enda. Og það reyndist best að vinna úr henni, einmitt, moltu og metan, sem lið í því umhverfisverkefni.
Núna er Gaia í uppkeyslufasa. Hún er sem sagt í tilraunafasa. Þannig að afurðin sem kemur úr henni er ekki full tilbúin. Það þarf auðvitað að jústera svona. Og það þarf að rannsaka áður en við förum í gróðursetningu, notum moltuna í gróðursetningu. En metanið sem kemur úr henni er vel brúklegt og vel það. Gaia virkar. Hún skilar af sér ágætismoltu á ýmsa mælikvarða, þó vissulega sé rétt að hún sé ennþá full af plasti og gleri, sem að leiðir okkur aftur á þeirri niðurstöðu sem Reykjavíkurborg lagði að stað með í upphafi að sérsafna efnisströmmun til þess að þetta fá gott hráefni. Ef þú ert með vont hráefni og býr til köku þá verður kakan aldrei góð. Þetta er bara einföld staðreynd sem allir skilja kannski. Nú þegar þá hafa verið tekið 7.800 tonn í meðhöndlun í Gaiu á þessu ári og sem sagt 10.000 tonn frá gangsetningu. Og ef að við metum þetta út frá losun gróðurhúsalofttegunda þá nemur ábatinn tugum þúsundum tonna. Sambærilegu samdráttur til dæmis ef við tölum gróðurhúsalofttegundir að þá myndi það kalla, það að vinna lífrænan úrgang, það skilar okkur 90.000 tonnum af samdrætti í gróðurhúsalofttegundum og sambærilegu samdráttur þá myndi kalla útskipti á 30.000 til 45.000 brunabílum fyrir rafbíla ef við skoðum þetta þannig. Og þá getum við líka hort á hinn endan, ríkissjóður þyrfti að afsala sér virðisaukaskattstekjum á bilinu 40 til 60 milljörðum til þess að ná sama árangri á meðan Gaia kostaði tæplega 5,5 milljarða. Og við skulum hafa tölun á hreinu. Þessi tala liggur fyrir í svari við fyrirspurn borgarfulltrúa Miðflokksins, en hér fara allir með rangt mál að hún hafi kostið yfir 6 milljarða. Skulum hafa töluna rétta líka. Þannig að það eru ýmis tækifæri fyrir þessa litlu vinnslu til þess að verða það stóra umhverfisverkefni sem að henni var lagt með að verða í upphafi. Og já, vissulega hefur hún tekið langan tíma og af því að það talaði líka gjaldskrár, að þá eru hækkanir á gjaldskrá ekki hluti af því að Gaia hafi farið eitthvað sérstaklega fram úr. Það er löngu búið að greiða fyrir Gaiu. Það gerðu eigendur og það var gert með lánum. Þannig að það skilaði sér ekki hækkun gjaldskrá. Heldur fer það eftir öðrum lögmálum sem heitast lög frá Alþingi, þar sem að sveitarfélögunum ber skylda til þess að rukka því sem samsvarar fyrir meðhöndlun úrgangs. Þannig að það er raunkostnaður. Og með breyttri úrgangsstjórnun að þá breytast gjaldskrár. Og það er líka staðreynd sem er farið rangt með hér í þessum sal. Borgarstjóri fór yfir að sala á metani gengur bara ansi vel. Te og kaffi er að mala baunir úr metani. Þvottahús Landspítalans er að fara að nota þetta. Og Malbikunarstöðin ætlar að kaupa metan til að skipta út dísilolíu. Það hafi verið gerðir samningar það. Og svo sýna erlendir aðilar metaninu áhuga einnig. Það er ekkert launungumál að moltan þarf hreinna hráefni til þess að standast kröfur. Og þetta hafa stjórnendur Sorpu sagt opinberlega. Við áttum okkur á viðfangsefninu, en það er ekki þar með sagt að þetta sé einhver dauðadómur yfir Gaiu og starfsemi hennar. Þvert á móti. Það þarf bara að sníða af þessa vankanta og það gerum við og það höfum við reynda lagt í að gera hér á höfuðborgarsvæðinu vegna þess að það er verið að vinna að fullu á samræmingu á samræmdri sorphirðu á öllu höfuðborgarsvæðinu og ykkur er vel kunnugt þá vinnu sem að stendur yfir. Og svo maður geta þess að Reykjavíkurborg er að fara að sérsafna lífrænum úrgangi við heimili núna í september og vonandi hefur það verið innleitt í öll hverfi í næsta vor. Annað, hér hefur verið talað brennslulausn. Það er gleðiefni að segja frá því að á vettvangi samráðsnefndar sorpsamlagana á Suðvesturlandi að þá höfum við verið í viðræðum við umhverfisráðuneytið að búa til verkefnahóp sem að metur kosti brennslulausnar og samstarfs á þessu
83% alls úrgangs á Íslandi fellur til á Suðvesturlandi. Þannig að það mikið unnið með því að starfa saman og við ætlum að halda fram að gera það. Núna nýverið þá samþykktu við á þessum sama vettvangi, samráðsnefnd sorpsamlagan á Suðvesturlandi, að taka nýja svæðisáætlun og senda hana í umhverfismat til rýnis og einnig í umsagnarferli, þannig að þið getur öll lesið hann og haft skoðun á og endilega verið virkið því. Þannig að það er mikið að gerast í þessum úrgangsmálum og samvinna skilar okkur bestum árangri í algjörlega samferðin það. Ég myndi hins vegar vilja heyra hugmyndir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins í meira mæli hvernig þau hefðu haldið á spöðunum. Hvar væru við? Væri þetta allt miklu betra? Væru allir byrjaðir að safna lífrænum úrgangi við heimilin fyrir 5 árum eða bara strax í gær? Eða á þessu kjörtímabili? En borgarstjóri fór svo sem yfir það hver afstæða sjálfstæðismenna í þessum sal hefur verið. En ég vil hins vegar taka það fram að á þessum vettvangi vinn ég með mörgum sjálfstæðismönnum, bæði í Sorpu og samráðsnefndinni og þar hefur samvinnan skilað sér í góðum afrakstri fyrir umhverfið til þess að draga úr gróðurhúsalofttegundum og fyrir íbúa á þessu svæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, þá hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Það eru Vigdís Hauksdóttir, Örn Þórðarson og Eyþór Laxdal Arnalds. Þá fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur, maður nú svona jafn hissa á þessari ræðu borgarfulltrúans Lífa Magnúðardóttur eins og ég var á ræðu borgarstjóra og svo í lokin skellir hún því hér fram hvað við hefðum gert hefðum við haldið við stjórnartaumana. Ég bara get ekki svarað því því að ég var ekki við stjórn en ég var við þessum bömmurum og skandölum sem að Sorpa hefur staðið í síðan ég settist í borgarstjórn fyrir 3 árum. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttur og formaðurstjórn og Sorpu ruglar hér algjörlega saman hvað má greiða eða hvað má rukka neytendur með lögum og hér ruglar hún saman fjárfestingarkostnaði og svo venjulegum rekstrakostnaði. Ekki það gæfulegt, virðulegi forseti. Ég minni á að Reykjavíkurborg í gegnum Orkuveitu Reykjavíkur rukkaði vassgjald, lagði of hátt vassgjald á og sveitarstjórnarráðuneytið hefur í tvígang núna síðast fyrir mjög skömmu úrskurðuð það að alla vatnsveitur landsins séu til skoðunar varðandi það að þegar verið að taka gjald, við skulum segja sorphirðugjald, þá má ekki rukka nema nákvæmlega því sem gjaldið hverju sinni. En að setja þetta út á Reykvíkinga, fjárfestingarkostnaðinn upp á tæpa 6 milljarða, það svakaleg staðreynd og væri nú bara efni í gott bréf til sveitarstjórnarráðuneytisins akkúrat nákvæmlega með það. Því munurinn á sköttum og gjöldum sá að þegar stjórnvald tekur gjald þá skal koma gangverð fyrir það og má ekki vera oftekið, skattana mega hins og útsvarið mega hins vegar sveitarfélögin og ríkið leika sér með. Þannig að ef þetta eru staðreyndirnar í rekstri Sorpu á þessu kjörtímabili, þá bið ég nú Guð að blessa Reykvíkinga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Næst veitir andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, eins og ég fór yfir í ræðu minni að þá því ruglað saman að framkvæmd Gæju hafi farið vel yfir áætlaðan kostnað og því eru þessar hækkanir á gjaldskrám til sem sagt íbúa að það sé ástæðan fyrir því og það rangt. Sveitarfélögin hafa greitt kostnaðinn við Gæju og sem sagt uppbyggingu hennar, fjárfestingarnar, sem sagt með framlögum og með lántökum. Hins vegar breytt úrgangsstjórnun kallar á sem sagt breyttar gjaldskrár og okkur ber samkvæmt lögum að innheimta gjald við meðhöndlun úrgangs
okkur gerð sú skylda sem svarar raunkostnaði. Þannig að við megum eiga von á því að einhverjir úrgangsflokkar hækka og einhverjir úrgangsflokkar lækka. En vonandi getum við náð að vera með meiri samvinnu þannig að við náum niður þessum kostnaði með þá heildarútboðum eða eitthvað slíkt. Og það stefnan og við erum að skoða leiðir til þess að ná niður gjaldtöku en förgun vissulega það að urða lang ódýrasti kosturinn. En það að endurnýta, endurvinna og einlega hringrásarhagkerfi, það kostar. En það þó vonandi að við fáum þá ívilnanir fyrir því að standa okkur vel í umhverfismálum þannig að í rauninni sóðarnir borga. Og það þessi mengunarbótaregla sem við viljum innleiða og við viljum hafa og á meðan lögin eru svona, þá eru í rauninni gjaldskrár Sorpu og sveitarfélagana, þær endurspegla og eru réttar allt það mengi sem að úrgangsmálin í rauninni innibera. Þá hefur lokið við að veita svara andsvari borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágætu tilheyrendur og borgarstjórn. Þegar Gæja fór, eða þegar Sorpa fór á hausinn vegna Gæju, þá var fengið sami maður með sömu uppskrift og sama sveitarstjórn, sama borgarstjórn sem sá það mál. Það var nú bara þannig. Þannig að það ekki verið að hægt að segja að þetta lendi ekki á þeim sem eru neytendur á þessari vöru eða þessari þjónustu sem Sorpa veitir. Uppskriftin þekkt og sama uppskrift var notuð eins og í gjaldþroti Orkuveitu Reykjavíkur. Enn á ný ætla ég að biðja borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir að snúa ekki mengunarbótareglunni á haus. Mengunarbótareglan gengur ekki út af það að sóðarnir borga. Ég búin að heyra hana klifa á þessu hér síðan settist í borgarstjórn. Það virðist vera svo að borgarfulltrúin skilji ekki hvað mengunarbótareglan gengur út á, en hún gengur ekki út á það að sóðarnir borga. Mengunarbótareglan þannig að ef það verður slys sem afhlýst til dæmis olíuleki frá skipi sem strandar, þá það ábyrgð útgerðarinnar að borga fyrir alla mengunina. En nú eru vinstrimenn í Reykjavík og vinstrimenn á þingi farnir að nota mengunarbótaregluna á þann hátt að hún túlki sóðarnir borga. Þetta alveg hreint með ólíkindum. Hvernig hægt að snúa málum hér á haus? Þá hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Veitir þá andsvar borgarfulltrúin Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú að byrja á því að þakka formanni Sorpu fyrir yfirvega og heiðarlega og uppbyggilega umræðu sorphirðumál. Ég fannst þetta að vera alveg reynd ágætt hennar innlegg í hennar ræðu og allar hrósinni fyrir það. En einhver hluta vegna þá svona í lokin tókst henni að koma með nýja vinkla inn í þá uppbyggilegu umræðu sem ég áttaði mig ekki alveg á. Ég held þetta væri eitthvað mál sem við ætlum að vinna í sameiningu, við ætlum að tala í takt og ekki bara í þessum sal, heldur líka sveitarfélögin hér í nágrenninu og þá á suðvesturhorninu. Þetta auðvitað mál sem varðar okkur átt og engin ástæða og hjálpar nákvæmlega ekki neitt að fara með þetta í einhverja pólitíska skítkast eða leiðindi. Það ekki innleggin í þessu umræðu, því að við erum öll á sömu leið. Aðeins hvað varðar þá staðhæfingu að við í Sjálfstæðisflokknum höfum verið að tala gegn aukinni flokkun, þá það bara hreint út sagt rangt. Það þarf ekkert annað að gera heldur en að fletta upp gömlum fundagerðum úr borgarstjórn og fylgjast með útsendingum af því sem það eru fram. Við hefum talað fyrir aukinni flokkun. Og í mér það sérstaklega minnistætt að hafa sjálfur staðið í ræðupúlti og haft með mér flokkunarpoka til að undirstrika þann áhuga sem ég vildi og Sjálfstæðisflokkurinn vildi fylgja eftir með málið. En síðan aðeins hvað varðar spurninguna hvað viljið þið í minnihlutanum að gera? Og þá velti ég fyrir mig hvort að það væri spurning þá það hvort að við ættum að hafa einhver aðkomu að stjórn Sorpu,
þá vil ég bara minna á það að það alls ekkert langt síðan að við fluttum held ég eina ef ekki tvær tillögur nákvæmlega sem gengu út á það að við hefðum aðkomu að stjórninni, minnihlutin, og gætum þá komið okkar sjónarmiðum, ábendingum, athugasemdum og okkar vilja á framfæri og óþarf að hafa fellt þær tillögur í tvígang. Takk. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það kallað eftir því hvað við í minnihlutanum leggjum til. Því auðvelt að svara að fyrir síðustu kosningar að þá vorum við með opinn fund í Iðnó sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur greinilega ekki sótt, en hann var vel sóttur af kjósendum og þetta glæra hérna úr sem sagt frá þessum, ef að Líf Magnúsdóttir geti hægt að tala við sessunet sinn og fylgst með, þá geti ég svarað henni, en ég hér að bendin á glæru sem er gerð grein fyrir kosningaloforðum okkar, þar sem einmitt talað að auðvelda flokkun og endurvinnslu, farið verið flokka lífrænan úrgang og bættur aðgengi að móttöku flokka sorp, svo sem málmalíkt og í öðrum löndum. Þetta var allt lagt fram á opnum fundi í Iðnó í maí 2018 fyrir kosningarnar, en þá hefur borgarfulltrúinn sjálfsagt upptekinn við að undirbúa gas- og jarðgerðarstöðin og ekki geta kynnt sér málið. Reykjavík ekki farin að flokka lífrænt sorp, en Eyjafjörður gerði það fyrir mörgum árum, 2009. Og hér í þessum sal taldi ég núna 4 ruslatunnur og ég get ekki séð annað en heldur en að allar þessar 4 ruslatunnur séu fyrir óflokkað sorp. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, við erum öll sammála þessi markmið. Nú fór borgarfulltrúinn yfir það hvað Sjálfstæðisflokkurinn vill gera. Hann vill gera meira af hinu og þessu, en þá spyr ég á móti hvernig ætla þau að gera það. Lokið hefur að svara andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, endilega. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn, nú árið 2021. Ég hefði viljað fara í aukna flokkun eins og við lögðum til og lofum fyrir síðustu kosningar. Það ekki of seint, við náttúrulega þurfum að gera það núna. Ég til að sé farið allt og hægt í þetta að hálfu borgarstjórnar meirihlutans, farið í ákveðin tilraunaverkefni á meðan Eyjafjörður með 80% af lífrænu úrgangi nú þegar og hefur haft árabil. En það fleira sem ég vilja flokka, ekki bara lífrænan úrgang, heldur til dæmis dósir og höfum kynnt hugmyndir og gerum það í kosningabaráttunni og síðar líka. Þar sem að verður auðveldara fyrir til dæmis fólk að koma frá sér áldósum og glerflöskum og fleiru í almenningsrými líkt og gert við til þessu í Evrópu. Það gerir það verkum að heimtur verður miklu betri. Ég get líka gert borgarfulltrúnum grein fyrir fleiri hugmyndum flokkun og hvata í því máli. Ég tel að endurvinnsla sé mjög mikilvæg, við erum eyja og getum ekki flutt þetta svo auðveldlega annað og bara býð borgarfulltrúnum á fund borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins í næstu viku ef að borgarfulltrúnum hefur tök á. Takk. Þá er lokið við að veita ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þarf ekki að koma á fund Sjálfstæðisflokksins til þess að viða að með þekkingu hvernig við meðhöndlum úrgang, en það gott að vita til þess að þeirra helsta baráttumál verður dósasöfnun í matvöruverslunum, en ég alltaf tilbúin til þess að ræða aðra leiðir og hugmyndafræði. Og það hefði verið ákjósanlegt að gera það í dag í stað þess að rýra þá stóru umhverfislegu og loftslagsaðgerð sem Gaia að veikja orðstír hennar og að tala allt niður. Það finnst mér vera ámælisvert og ámælisverður málflutningur borgarfulltrúa sem að eiga að standa með þeim framkvæmdum sem að sannarlega hafa sýnt sig að virki, þó vissulega þurfi ávallt að með flestöllum framkvæmdum að sníða vankantana af. Ef að það væri samstaða og samheldni hér í þessum sal umhverfismálin, úrgangsmálin, að þá væru við líklega komin eitthvað lengra og það auðvitað leiðilegt að málin tefjast. Við erum öll óþreyju full yfir því að ná markmiðum okkar
og þá kosninga áherslum. Ég get vel sett mig inn í þetta. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti minnir á að borgarfulltrúar verða ekki með frammíköll meðan að borgarfulltrúar eru með orðið. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er svo mikið búið að vera rætt hérna. Ég ætla ekki að hafa þetta langt, en það flest allt komið fram sem ég vilja segja. En ég vildi bara nefna nokkra punkta og það er kannski að ég man bara fyrir 3 árum þegar við vorum að byrja þetta kjörtímabil að þá voru einmitt alls konar viðvaranir og mér fannst vera að tekið svo illa í allt sem sagt var. Það var einmitt verið að tala bæði metanið og moltuna og hvort hún yrði söluvar og svo framvegis. Og það var einhvern veginn slegið á allar fingur og núna er þetta bara hreinlega allt saman einhvern veginn að raungerast. Þetta er að koma í bakið á okkur og það er að segja borgarbúum, borginni sem er stærsti hlutin í þessu BS-verkefni. En mér fannst líka sérstakt áðan þegar að stjórnarmaðurinn í Sorpu, borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir, sagði að þetta væri ágætis molta þó hún væri full af gler og plasti. Það var svona svolítið miklar mótsagnir í því. Hversu ágætt getur molta verið sem er full af gleri og plasti? En þá er verið að brenna metan á báli. Það er alveg sama þó að það sé eitthvað nú að lifna við í sölunni og ég fagna því mjög. Ég verð nú bara að segja það að eftir heimsókn mína þarna í fyrra, þá var þarna komin nýr, hann var einhvers konar kynningarstjóri en hann greinilega hafði mikið metnað og það hreyfðist eitthvað við metansölunni en það er náttúrulega ótrúlega mikið magnað metani sem þarna er og þessna þótti mér sérstakt þegar ég las það í fundargerð stjórnar Strætó daginn að þar var verið að ræða útboð á rafvagni og ég spyr alltaf, af hverju ekki bara fleiri metanvagna? Ég verið að horfa á þennan vagn, ég veit ekki hvort það er 1 eða 2 í borginni, þetta er bara glæsilegi vagnar að sagt að komi of mikið hljóð frá þeim, ég gat ekki heyrt neitt. En þetta eru 2 fyrirtæki, BS-fyrirtæki í eigu borgarinnar, að stórum hluta og af hverju geta þessi fyrirtæki ekki tala saman, af hverju getum við ekki bara haft vagnan okkar og alla greiða bíla og stemt að því að þetta verði metan, því að eins og við vitum öll þá er þetta nóg til á því og við erum að tala hérna gott efni. En staðan er bara engu að síður þessi, það er verið að brenna metan á báli og moltan er full af gler og plasti og þetta minnir mig á bókun sem að fulltrúaflokks fólksins var með einmitt í fyrra, þar sem að sagt er nákvæmlega tilvitnun, þetta var 2. júní, margt bendir einnig til þess að væntanleg molta verði ekki söluvara þar sem verkun verður ekki nógu góð. Sorpa leggur ekki áherslu á flokkum við heimil heldur treystir á jarðgerðarstöðina, tilvitnun lýkur. Og núna er bara staðan nákvæmlega þessi, það vita það allir, að þetta gengur ekki upp, það þarf að flokka á þeim stað sem sorpi verður til á heimilunum og fyrirtækjunum. En það þarf búin að þurfa svo mikið til, okkur var bara ekki hægt að hlusta. En það var í rauninni bara alveg sama hvað kom frá okkur í minnihlutanum. Jafnvel þó að innst inni vissu kannski meirihlutafulltrúar að það væri rétt og það væri gott, en að því að það kom frá þessum helmingi þá var frekar gert að því grín heldur en að taka eitthvað að því til greina og fara með það og ræða það í stjórn eins og Sorpu. Þetta þykir mann svo skrítið þegar mann hugsa tilbaka. Já, ég ætla ekkert að endilega vera að tala Gæju eitthvað niður en hún bara virkar. Hún virkar ekki nógu vel, þetta var mjög dýr framkvæmd og margir segja bara hreinlega að þetta hafi verið illa hugsað, vanhugsað og illa skipulagt frá byrjun. Og ég held að við nokkur hérna sem hefur verið að tala þetta séum ekki einum að segja þetta í samfélaginu. Þannig að eitthvað hlýtur að vera til í því. Takk. Þá er borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls, verður ekki afsakið, þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Nú, ok, þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir.
Virðulegur forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta nú svolítið skrítin umræðu og nú borgarstjóri og formaður stjórnar Sorpa stæra sig að því að þetta sé loksins komið í framkvæmd, að það sé farið að safna lífrænum úrgangi og þau eru bara alveg svakalega ánægð með það og telja þetta mikið og stort framfara skref. Hér sagði ég fyrir ræðu mín að við í Reykjavík erum langt á eftir öðrum flottu sveitafjölugum hvað kemur að sorphirðumálum, úrgangsmálum og förgun þeirra, svo það sé sagt. Og hér vísar formaður stjórnar Sorpu í það að það hefur verið sett lög sem að taka gildi 2023 sem skildar sveitafjölugin að safna lífrænum úrgangi, en ég minni á það árið 2021, þannig að Reykjavíkurborg algjörlega með seinni skipunum að því að gera þetta. En á þessum grunni ætla ég að rifja upp fyrir öllum hvað var til þess að Reykjavíkurborg var eiginlega tilneydd til að fara að safna lífrænum úrgangi. Það nefnilega kom tillaga hér frá Ungmennafélagi Kjalarness að Reykjavíkurborg myndi hefja söfnun á lífrænum úrgangi nú þegar. Og þetta var í fyrra eða hittifyrra. Þeirri tillögu var vísað inn í umhverfis- og heilbrigðisráð og þaðan fór hún á þann stað að það farið á stað með tilraunaverkefni upp á Kjalarnesi söfnun lífræns úrgangs. Með öðrum orðum, ergo, meirihlutinn og formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs, Líf Magnúsdóttir, sem tilheyrir flokknum Vinstri grænum, varð að taka svoleiðis á málunum. Því að Vinstri grænir í borgarstjórn talar annað tungumál en Vinstri grænir á Alþingi. Þannig að svona fór nú verkefnið á stað. Það var keyrt sem tilraunaverkefni upp á Kjalarnesi og svo á núna að bæta við nokkrum hverfum á þessu ári innan Reykjavíkur og svo jafnframt hefur ekki verið upplýst kostnaðaraukann hjá Sorpu hvað þetta varðar því það á að velta því öllu yfir á notendur og það verið að kvarta við því að tunnurnar séu stórar og Sorpa kom ekki til móts við íbúi Reykjavík út af því eftir því sem meira flokkað þá þurfum við minni og léttari og hagkvæmari tunnur. Sko, eitt að búa til stefnu og annað að fylgja henni eftir. Og ég veit að borgarfulltrúar fengu sama póst og ég daginn varðandi það að þessar tunnur sem að safna pappír, það eru allt og stórar. Þannig að þetta nú orðið frekar skrítin málflutningur en honum bara breytt eftir hendiseminni og eftir því hvað upp á borðum hverju sinni. Svona var nú söfnun lífræns úrgangs í Reykjavík til komin. Þökk sé unga fólkinu sem situr hér fund með borgarstjórn einu svona ári og tilheyrir ungmennaráði Reykjavíkur. En virðulegi forseti, ég ætla að lesa hérna bókun með leyfi. Ekki má bíða lengur með að ríki og öll sveitarfélög á landinu taki höndum saman og hugsi heildstætt sorphirðumál. Ein ríki sorpbrennsla verður að líta dagsins ljós sem fyrst, enda hafa þingmenn Miðflokksins þegar flutt þingsályktunartillögu þess efnis. Það fáránlegt að hvert sveitarfélag fyrir sig skuli vera að paufast hvert í sínu horni að leysa þessi mál. Finna verður brennslunni stað sem allir geta verið sáttu við og helst á köldu svæði. Hátækni sorpbrennslustöðum fylgja fjölmargir kostir. Með því að brenna sorpi í hátækni brennslustöðu sorpinu breytt í nýtanleg orku, raforku og hitaorku. Finna verður brennslunni stað sem allir geta verið sátt, já, þetta tvítekning. Gaia verksmiðjan eru á engan hátt að virka og framleiðir plastmengaða moltu sem verður að urða, nota í landmótun því moltan stenst ekki umhverfiskröfur. Uppbygging Gaia verksmiðjunnar átti að kosta 3,4 milljarða. Kostnaður stendur nú í 6 milljörðum í það minnsta. Ljóst að rekstrarforsendur eru löngu brostna því rekstrarmódelið var ónýtt í upphafi. Jafnframt segja stjórnendur Sorpu að Gaia sé ykkur sem þau kalla tilraunafasa. Það passar ekki við fyrri orð því Gaia átti að hoppa fullskopu fram þegar verksmiðjan var opnuð og mala gull / moltu. Ég þarf að laga bókunum taka út eina setningu ritari þannig ég senda hana aftur svo hún farið þannig inn í fundagerð. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Það einn borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar, Kristín Soffía Jónsdóttir.
Já, ég ætlaði bara aðeins að koma inn á tilraunaverkefnið í söfnun á lífrænu. Þetta kom frá starfshópi sem hét Næstu skref í úrgangsmálum, þar sem að sátu ég, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi og Baldur Borgþórsson, varaborgarfulltrúi Miðflokksins. Ástæðan fyrir því að það var farið að innleiðingu í svona litlum skrefum til þess að byrja með er að þótt að það sé rétt að Eyjafjarðarsveit til að mynda sé víðfeðmt svæði, þá eru það með 1000 íbúa, til samanburðar Kjalarnes með 600 íbúa. Við þurftum að finna út hvaða tunnur væri besta, þannig að það var ákveðið að byrja á Kjalarnesi og síðan í Hamrahverfi, raunin bara til þess að finna út hvernig væri hagkvæmast að hirða þetta. Planið var svo náttúrulega að fara beint í kjölfarið inn í restina af borginu því við varum búin að velja tunnur og annað, en þar rauninni kom það sem bón frá Sorpu að hingra, bón sem hefur kannski ekkert átt að verða við, ég veit það ekki. En þaðan kemur kannski útskýringin af hverju við fórum svona hægt af stað. Við erum aðeins stærri borg heldur en flest og fjölmennari heldur en flest sveitarfélög, öll sveitarfélög á landinu. Þannig að eitt hverfi í Reykjavík er svona sirka bát eins og fjölmennustu sveitarfélög landsins. Þannig að það farið af stað með Kjalarnes og Hamrahverfi þess vegna og síðan átti að fara af stað með alla borginni í kjölfarið. Og það er bara synd að það var ekki gengið eftir að það var samþykkt í umhverfis- og ráði af öllum fulltrúum og hérna í borgarstjórn að gera það. Þannig að það er alveg leið fyrir. Og hefur borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir? Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Reykjavíkurborg er pínulítil borg og eitt hverfi Reykjavík er pínulítið hverfi í stóra samhenginu. Ég minni til dæmis að það að Árósur í Danmörku, þar búa jafn margir og á Íslandi öllu. Þannig að nota hér stærð Reykjavíkur og fjölda íbúa hér sem einhverja afsökun fyrir því að það hafi ekki verið hægt að fara í endurvinnslu á lífrænu sorpi og úrgangi, það er náttúrulega bara stenst bara enga skoðun. Þetta hefur bara greinilega ekkert verið neitt í umræðunni eða pælingunni því og ég hef marg sagt það hér í dag í þessar umræðu að Reykjavíkurborg er langt og eftir öðrum flottust sveitarfélögum á landinu sem hafa tekið á þessu mál með miklu myndarskap. En úr því að borgarfulltrúin segir að þetta hafi komið út úr þessu starfshópi, er það misminni hjá mér að þessi tillaga söfnun lífræns úrgangs eða sorps hafi komið frá ungmennaráði hér í upphafi kjörtímabilsins að mig minnir ungmennaráði Kjalarnes. Er það rangt hjá mér og misminni? Borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir? Það væri náttúrulega miklu skemmtilega að eiga við skoðanaskipti borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir ef þú verður ekki að tala við sessunautin þegar ég er að reyna að vera í andsvari við þig, þá er kannski eitthvað að andsvarinu mínu skila sér betur til þín. Ég var ekki að afsaka borgina, ég var að útskýra fyrir því af hverju við ákveðum fara af stað í litlum skrefum. Við vildum ekki fara af stað með óhentug ílát, óhentuga bíla eða óhentugar aðferðir við að hirða. Við ætlum ekki að splæsa í búnað fyrir alla borgina áður en við vissum hvernig við kynnum þetta af því að við erum ekki Árósir. Við höfum ekki verið í massasöfnun og lífrænum úrgangi og við vildum safna þekkingu. Það átti síðan að halda áfram beint í kjölfarið, ég var að segja þetta. Grænt Kjalarnes, ungmennar á Kjalarnes, hverfar á Kjalarnes, síðar íbúaráð hafa öll í fjöldamörg ár viljað vera fyrsta hverfið í innleiða svona breytingar. Grænt Kjalarnes eru flott samtök upp á Kjalarnesi. Þetta hefur alltaf verið mikill vilji þannig að ég get alveg að það kemur ekkert óvart ef þetta er komið frá ungmennaráðinu líka og auðvitað tókum við tillit til þessa inn í umræðinu en það var aðalega bara þetta var lítið hverfi, það er auðvelt að innleiða breytinga þar, það er ekki mikill kostnaður í að prófa þar búnað eða annað og leggja mat á það hvort það getur nýst víðar í borginni. Þannig að það var kannski líka ein ástæðan fyrir að Kjalarnesi var valið og sama ástæða okkur fóru síðan áfram inn í Hamrahverfið. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa hvern annan með fullu nafni og titli. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir? Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúin Kristínu Soffíu Jónsdóttur fyrir akkurat þetta svar því að
það sýnir það að ég hafi munað þetta rétt. Hún var að lýsa hér hvernig þetta hefði sprottið upp úr grasrótunni á Kjalarnesi, upp úr íbúðaráðum og upp úr alls konar grænum hópum sem eru þar. Þannig að það er alveg augljóst að inn í þennan starfshóp fór sú tillaga óbreytt, en það er dapurlegt fyrir þá aðila sem hafa barist í þessu þarna á Kjalarnesi að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir skuli gera þessa tillögur að tillögum starfshópsins og tekið það fram að varaborgarfulltrúi Miðflokksins sat í þessum hóp og er ekki hér til að svara fyrir sig, en það bara kom fram í hennar fyrra ansvari. En ég líka minna á það að Reykjavíkurborg á ekki að finna upp hjólið í öllum málum. Því hér kom fram að það hefði verið svo mikla pælingar og erfitt að finna nógu stór ílát eða hentug ílát og hvernig þetta safnaðist og annað. Við skulum bara átta okkur á því. Reykjavíkurborg er að fá á sig lög núna að skylda Reykjavíkurborg að fara í það verk að safna lífrænum úrgangi. Þið verðið bara að fyrirgefa kæru meirihluti, þið eru bara því miður alls ekki að skora neina rósir í þessu máli. Því að undir ykkar forystu, allt frá 2010, eða segjum 2014 ef við tökum ekki það kjörtímabil með, því það var náttúrulega svo stórbult og alltaf springa meirihlutar, að þá hefur borgarstjóri verið hér í Ráðhúsinu og nokkur af ykkur og þessi mál eru í mólum. Og svo eru það að tala um það að þið rekið ykkur að græna stefnu, græna og umhverfisvæna stefnu. Það nefnilega fer ekki saman hljóð og mynd. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur það til máls borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Takk fyrir þessar umræður hérna í dag. Ég ætla bara aðeins að stikla á nokkrum punktum sem að mér finnst að við þurfum að taka með okkur þegar við förum út úr þessum sal og sem við þurfum að halda til haga. Og svo vil ég bara minna á það að þegar fólk er leiðrétt, ef það fer með rangt mál, þá á það að vera ánægt með það vegna þess að þá veit að hvað er rétt. Við nú bara aðeins skjóta því hérna inn. En gott og vel, skulum byrja. Gaia er ennþá í uppkeyrslufasa. Skulum hafa það alveg á hreinu. Það þarf að sníða vannkantana af henni og okkur á eftir að takast það. Hún virkar. Hún er tilkomin að því að við ætlum að hætta að urða. Það er bara samfélagssáttmáli. Gaia er líka loftslagsmál. Og mér langar að benda á það, að því að hér hefur líka verið talað um metanið, að það er 25 sinnum skaðlegri gróðurhúsalofttegund en koltvísýringur og við getum nýtt það sem eldsneyti. Og jafnvel ef metanið er brennt, þá verður afurbrunast langt minni skaðleg loftslaginu en metanið sjálft. Þannig að 80–90% betra fyrir loftslagið en að brenna en að láta óhindra út í andrúmsloftið. Og þá getum við loksins hægt að tala um það. Já, moltan er í tilraunafasa, það breytir því hins vegar ekki að hún er góð. Að moltan sem verður til í Gaiu, hún er góð, hún er bara ekki nógu hrein. Sem að kennir okkur síðan aftur að við þurfum að sérsafna eins og hefur verið farið yfir hér í dag. Við erum ekki vandræð með að koma moltunni í vinnu næstu 2 árin. Hún á eftir að nýtast í landmótun, uppgræðslu og skógrækt í Álfsnesi. Og svo eru þetta ljós í myrkrinu að við höfum ákveðið að fara í þessar sérsafnanir í öllum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu. Samræma söfnunarkerfin og þetta á eftir að leiða af sér betri moltu. Þetta getur líka haft afleidd jákvæð áhrif eins og að kostnaður við móttöku flokkun og úrgangi lækkar og verðmæti úrgangsins eykst. Reykjavík er þegar með þetta allt saman á teikniborðinu. Einkaaðilar hafa mikinn áhuga að koma inn til Sorpu með sérsafnaðan lífrænan heimilisúrgang til að vinna úr honum hreinni og umhverfisvænni moltu og vinna úr honum metan sem þeir gera ekki í dag. Og
þá skulum við líka halda því til haga að þetta hefur auðvitað líka verið vandamál hjá öðrum sem hafa verið að safna lífúrgangi. Vinna við að skoða brennslulausnir, hún er hafin við Suðvesturlandið og höfuðborgarsvæðið og ríkið og við erum búin að skrifa undir samvinnusamkomulag þessi mál og svo það tækifærin framundan. Mér finnst að okkur ber að gera Sorpu að því umhverfisfyrirtæki, þekkingafyrirtæki sem að henni var alltaf ætlað að vera. Við eigum að fjárfesta í nýsköpun, við eigum að fjárfesta í úrgangslausnum og gera tilraunir og við eigum að innleiða hringrásarhagkerfi að fullu og stórauka endurnýtingu og endurvinnslu. Við eigum líka að minnka neyslu og þetta er eitt stærsta viðfangsefni sem er pínu óskrifað en við getum alveg skrifað þessa bók og við eigum að gera það með öllum tiltækuráðum. Og svo bara ýmis önnur verkefni, endurskoða og breyta úrvinnslusjóði, vera í miklu betra samtali við ríkið og önnur sveitarfélög loftslags- og úrgangsmál og svo eigum við að innleiða þann mikla kraft og kröfu frá fólki sem þykir vænt umhverfið sitt sannarlega og vill gera betur og hugsa framtíðina og þessi nýja hugsun og við eigum að innleiða hana inn í löggjöfina og í reglugerðirnar. Og svo langar mig að halda því til haga hér að síðustu að mengunarbótareglan svo meginregla að sá sem valdi mengun bæti umhverfistjón sem af henni hlýst og beri kostnað af því. Og þá held ég að hafi farið yfir allt það sem er satt og rétt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Og mælendaskrá lokað. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég bara vil þakka fyrir umræðuna hér í dag og til að hún hafi verið upplýsandi. Við erum sammála það að Reykjavík og höfuðborgarsvæðið hefur verið á eftir mörgum öðrum sveitarfélögum varðandi flokkun og við erum sammála það að það þarf að gera bragarbót á því. Ég held að það hefur verið upplýsandi líka að við vorum spurð hvaða lausnir við höfum viljað halda frammi og ég held að við höfum alveg eitt þeim misskilningi sem mögulega var fyrir hendi varðandi það. Það sem eftir stendur er náttúrulega það að það er enn óljóst hvort að Gaia mun geta skilað nothæfri moltu og algjörlega óljóst hvenar það getur orðið. Við vonum það besta og stöndum með ykkur í því en ástæðan fyrir því að það er nauðsynlegt að taka þetta fyrir hérna í borgarstjórn er sú að eigendavettvangur Sorpu er okkur lokaður. Það er yfirleitt þannig að það er verið að ræða þessi mál á vettvangi sem ekki er opinn fyrir borgarstjórn og það er engin nefnd á vegum borgarinnar sem er aðgang á Sorpu. Þvert á móti þá höfum við engan aðgang að stjórn Sorpu og eigendavettvangurinn virðist taka ákvarðanir án mikil samráðs við kjörna fulltrúa. Þess vegna þurfum við að taka þessi umræðu hér og ég gerir ráð fyrir því að við þurfum að taka sorpmálin aftur fyrir síðar á þessu ári því að þetta er stórt mál, ekki bara fjárhagslega, heldur líka umhverfislega og við erum líka að skoða stjórnkerfisbreytingar á byggðarsamlugunum þannig að það er bara gott að taka þessu umræðu hérna inn og við sjáum að mistökin hafa verið mörg og við skulum læra af þeim en við skulum líka bregðast við þeim og gera betur og það er bara full ástæða til þess að halda svona umræðu hér þegar að ljóst er að menn hafa ekki verið upplýstir til dæmis hvaða stefnumál við vorum með fyrir kosningar og flokkun þekkjum við víða erlendis frá og öðrum sveitarfélögum og Reykjavík á bara einfaldlega verið í forystu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og er þá gengið til þriðja liðar á dagskrá fundarins. En á honum munu fara fram umræður skýrslu tillögu stýrihóps heildstæða þjónustu fyrir börn með sérstakar þjónustuþarfir, einnig þetta sem Ísak, innleiðingu verkefnisins Betri borg fyrir börn, sem markvissara samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra í öllum þjónustuhverfum borgarinnar. Einungis fer fram umræða en þær tillögur stýrihópsins sem lagðar voru fyrir borgarráð á síðasta fundi voru allar samþykktar. Fyrstur tekur til máls borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Við tökum hér til umræðu skýrslu stýrihóps á vegum velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs heildstæða þjónustu fyrir börn með sérstakar þjónustuþarfir. Þetta langt nafn sem var stytt af augljósum ástæðum í Ísak sem nánar útskýrt í skýrslunni. Tillögur þessa stýrihóps sem við ræðum hér á eftir eru afrakstur af þéttu og góðu samstarfi þessara tveggja sviða sem að innsigla var með tillögum á sameiginlegum fundi skóla- og frístundaráðs og velferðarráðs 20. september 2019, en þar var einmitt samþykkt að setja af stað þennan sameiginlega stýrihóp formanna og sviðsstjóra sviðanna. Og tilgangurinn var að freista þess að samþætta í eina heild í raun og veru 2 kerfi. Alla stuðningsþjónustu við börn og fjölskyldur þeirra í borginni, þjónustu sem í dag veitt annars vegar innan skólana í formi sérkennslu og sértæks stuðnings og hins vegar að þjónustumiðstöðum velferðarsviðs, einkum í svokallari skólaþjónustu. Markmið vinnunar að bæta þjónustuna við börn og þeirra forráðamenn, auka skilvirkni hennar og stuðla því að hún skili börnunum framförum. Stýrihópurinn var, eins og áður sagði, skipaður þessum einstaklingum, formönnum ráðanna tveggja og sviðstjórum og með hópnum störfuðu skrifstofustjórar beggja sviða. Hópurinn starfaði í hálft annað ár og skilaði af sér þessari skýrslu og þessum 6 tillögum sem við ræðum hér í dag, en þær voru kynntar og samþykktar samhljóða á sameiginlegum fundi ráðanna tveggja fyrir réttri viku síðan 8. júní. Ég mun kynna 3 af þessum 6 tillögum og Heiða Björk Hilmisdóttir, formaður velferðarráðs, kynnir hinar 3 hér á eftir. Og hér má sjá yfirlit yfir tillögurnar. Sú fyrsta fjallar betri borg fyrir börn, en það byggir á tilraunaverkefni Betri borg fyrir börn í Breiðholti sem var sett á laggirnar á þessum sameiginlega fundi haustið 2019 og hefur verið innleitt í hverfinu með góðum árangri fyrir starfið með mun nánari samþættingu starfsfólks skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs, en líka reyndar nánari samþættingu leikskóla, grunnskóla og frístundar í hverfinu. Lykilorðin þarna eru nærþjónusta, dreifstýring og þverfagleg samvinna fagfólks innan og utan veggja skólans. Verkefni felur í sér að völd og ábyrgð eru færð frá miðlægri skrifstofu skóla- og frístundarsviðs út í hverfin og milli stjórnendur leikskóla, grunnskóla og frístundastarfs vinna saman með starfsfólki skólaþjónustunnar því að sinna eftir fremsta megni börnum og ungmennum frá 1 árs og upp í 10. bekk. Í hnotskurn felur tillaga núna í sér að við erum að taka þróunarverkefni í Breiðholti og yfirfara það yfir á öll hverfi borgarinnar, þannig að það verði innan tíðar orðin praxís í öllum hverfum borgarinnar. Þjónustan færist í auknum mæli út í skólaumhverfi barna og ungmenna og við beitum aðferðum snemmtæks stuðnings. Samhliða stuðningurinn aukinn við starfsfólkið, við kennara og annað starfsfólk í skóla- og frístundastarfi og velferðarþjónustunni og stjórnun stofnana færist nær vettvangi og miðað að því að ná fram samlegar áhrifum á sviði mannauðsmála, fjárhagsmála og húsnæðis. Tillögunni fylgir sú skipulagsbreyting sem kynnt var á fundi velferðarráðs í síðustu viku og samþykkt í borgarráði í síðustu viku sömuleiðis að borginni verði skipt í 4 þjónustuhverfi, þar sem að Breiðholt 1 þjónustuhverfi, Vesturbær, Miðborg og Hlíðar annað, 3. hverfið samanstendur af Laugardal og Háaleiti og 4. þjónustuhverfið þjónar Grafarvogi, Árbæ, Grafarholti og Kjalarnesi. Og það verður skipaður faghópur sem mun vinna að undirbúningi þessa verkefnis og verkaskiptingu á milli sviðanna tveggja. Hann hefur tíma fram á haustið og á að leggja tillögur sínar fyrirkomulag og innleiðingu fyrir sameiginlega fund ráðanna tveggja fyrir 1. október. En það miðað við að innleiðing á verkefninu Betri borg fyrir börn alla borgin okkar hefjist næstu áramót. Næsta tillaga sem ég ætla að fara hér yfir tengist úthlutun á fjármagni til grunnskólana í borginni og endurspegla vilja okkar til þess að horfa meira til lýðfræðilegra þátta við útdelingu fjármagnsins og markmiðið þetta að auka jöfnuð milli barna og skóla í anda stefnunnar menntun fyrir alla. Þessi hugmyndum að nýta lýðfræðilega þætti á rót sinna rekja til Kanada en í Toronto hefur verið þróaður og nýttur svokallaður vísir að auknum námstækifærum, Learning Opportunities Index eða LOI, sem verður okkar fyrirmynd í þessum efnum.
Logi stuðull sem reiknaður út fyrir hvern grunnskóla á að endurspegla þær áskoranir sem að finna í umhverfi nemendahópsins og geta haft áhrif á árangur nemenda. Þannig verður að horfa á þætti eins og menntunarstig foreldra, félagslega samsetningu, hlutfall innflytjenda fjölskyldna af heildarfjölda fjölskyldna í viðkomandi hverfi, fjölskyldutekjur og hve hátt hlutfall af fjölskyldutekjum kemur frá hinu opinbera, til dæmis í formi bóta vegna örorku eða atvinnuleysis. Markmið eins og áður segir að auka jöfnuð milli barna, en jafnframt að stuðla því að þau fái snemmtækan stuðning vegna þeirra þarfa sem að uppi eru og geta tengst námslegri eða félagslegri stöðu. Markmiðið mjög skýrt, stuðningur strax, ekki gera kröfu læknisfræðilega greiningu sem skilyrði fyrir stuðningi, þó greiningar geti áfram gegnt mikilvægu hlutverki sérstaklega þegar flóknustu og þyngstu tilvikin að ræða. Og þriðja tillagan sem að ég vil vekja athygli hér tengist því að gera gangskör að því að framfari faglegt mat á árangri af þeim víðtæka stuðningi sem að borgin að veita börnum með sérstaka þarfir í dag, bæði inn í skólunum, en líka á vettvangi velferðarsviðs og þeirra þjónustu sem að veittar af fagfólki og sérfræðingum þjónustumiðstöðvanna. Hér meðal horft til þess að rýna markvisst og kerfisbundið þær niðurstöður sem að við eigum til tækar, próf og annars konar stöðumat skólana á þáttum eins og læsi, félagsfærni og líðan. Ekki síst mikilvægt að horfa á líðan núna eftir COVID-faraldurinn, þannig að við getum brugðist sérstaklega við þjónustuþörfum barna sem að þarfnast stuðnings. Það verður lagt mat á árangur þess stuðnings sem við erum að veita börnum með áherslu á að nýta hlutlæg gögn og mælingar til að fá skýra mynd af því hvort að stuðningurinn raunverulega að hafa tilætluð áhrif varðandi líðan, læsi, félagsfærni og aðra þá þætti sem við viljum skoða. Það kann að leiða til þess að menn taki upp og endurskoði þær aðferðir sem verið að beita ef að þær ekki að skila barninu nægilegum árangri svo fullnægjandi sé. Tillagan felur líka í sér að við rýnum sérstaklega köllum eftir að á hverjum tíma sé beitt aðferðum sem að eru sannreyndar, studdar rannsóknum, svo hægt sé að staðfesta að stuðningsaðferðir hafi reynst börnum vel og skili sér í bættri stöðu þeirra. Við þekkjum það og það mismunandi aðferðum beitt í stuðningskerfin í dag, til dæmis í vinnu með börnum með einhverfu, sömulegis varðandi lestrarkennslu og mikilvægt legg þunga áherslu á það að við séum á hverjum tíma að nota aðferðir sem að hafa reynst vel, sem að rannsóknir sýna að skilir raunverulegum árangri fyrir börnin. Það svo gríðarlega mikilvægt fyrir þau, mikið í húfi varðandi þeirra framtíð, varðandi frekara nám og svo framvegis. Og það ánægjulegt að segja frá því að Alþingi samþykkti síðastliðinn föstudag farsældar frumvarpi svokallaðs samþættingu á þjónustu í þágu farsældar barna. Þetta mikilvægt skref og við erum í okkar tillögum að horfa til þess einmitt að nýta það mælaborð sem að verður til farsæld barna í þessu aukna samstarfi sem að fyrir liggur á vinnu ríkis og sveitarfélagana börn. Verkefnastjórn á að leggja fram tillögur og útfærslu á þessari tillögu hegi síðar en í upphaf árs 2022. Forseti ágæta borgarstjórn, eins og ég nefndi, þá mun formaður velferðarráðs kynna hina tillögurnar sem að koma út af þessari sameiginlegu vinnu hér á eftir. En ég vil nota tækifærið og þakka fyrir afburðagott samstarf á milli okkar formanna og sviðsstjóra í þessari vinnu. Það verið að senda mjög sterk skilaboð það að þessi tvö svið ætla að vinna þétt saman af því að skerpa á og bæta þjónustuna við börn og barnafjölskyldur í borginni, þannig að stuðningur við börn sem á þurfa að halda komi eins fljótt og kostur í nærumhverfi barnanna og að fagfólkið vinni saman að lausn jafnt innan skólana sem og á vettvangi velferðar þjónustunar í borginni. Það skiptir ekki máli hvað sviðin heita eða stofnanirnar, aðalmálið að börnin fái þann stuðning sem þau þurfa og þeim ber. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að fylgja hér eftir tillögum sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason fór ekki yfir, tillögum starfshópsins Ísak. En kannski bara byrja á því að taka undir að þetta hefur verið mjög ánægjulegt samstarf og þarft og ég held að þetta sé í rauninni merkilegra skref heldur en við erum kannski endilega átt okkur á hér, hversu
stórar og mikla breytingar er verið að leggja hér til í þessum 6, já, kannski einföldu tillögum þegar maður lítur á þær svona. En þið kunnið að velta fyrir ykkur af hverju Ísak, af hverju heitir þetta Ísak. Það var nú svolítið skemmtilegt með það því að heitið var alveg hrikalega langt og skrítið og samræmt og ég veit ekki hvað. Þannig að það var lagt áherslu á að bara gera þessa þjónustu sem besta, setja okkur í spor notenda. Það var það sem við lögðum upp með, að við værum að gera þetta eins notendamiðað og hægt er. Og þessi drengur, Ísak, hann var til í svona notendagreiningu vegna leikskóla, þegar var að vera að skoða skráningu í leikskóla. Okkur fannst hann einhvern veginn bara svo einkennandi fyrir það sem við þurftum að hafa í huga. Þannig að við skýrðum í rauninni hópinn eftir tilbúnu barni sem var búið til í svona skemmtilegri vinnu. Og hann var jável teiknaður svona og það er myndað á honum líka í keðjunni þar sem við erum að veita börnum þjónustu. Þannig að hann er okkur hugleikinn hann Ísak. En lykilatriðið er nefnilega mitt að setja sig í spor notenda og greina upplifun þeirra og að vera svolítið skapandi þannig að við getum verið í þessari þverfaglegu samvinnu og tengt okkur svolítið svona þvert á svið og einingar af því að það er sko barn og fjölskylda þurfa svo alls konar nálganir. Og þannig tengist þetta líka bara mjög fallega velferðarstefnunni sem við vorum að samþykkja áðan, þar sem að það er svolítið kallað á það eru engir tveir eins og við viljum leggja áherslu á að mæta hverjum að einum og mæta þörfum þeirra sem að þurfa þessa þjónustu hratt og vel. Nú leiðarljósin voru byggð á grundvelli stefnunnar menntun fyrir alla. Okkur fannst þau eiga við og sammæltumst þetta. En það er einmitt hlutverk skólaþjónustu að stuðla því að þeir sem að þurfa stuðning til þess að mennta sig eða til þess að eiga gott líf, því að börn eru ekki bara í skólanum, einhver nefndi það daginn að þau væru það bil 80% tíma síns ekki í skóla, þannig að við þurfum líka að huga öllum hinum þáttunum. Og það er mikilvægt að skólaþjónustan sé ekki einhvern veginn eyland, heldur að hún sé hluti af annarri þjónustu sem að við erum að veita börnunum og þjónustunar í hverfinu og því sem að börnin þurfa. Við höfum oft nefnt það hér að mörg börn sem að eru notendur í skólaþjónustu eru líka í barnavernd eða líka í keðjunni eða líka þarna getum við gert betur. Og við leggjum mikla áherslu á það að hafa aðgengi að þjónustunni eins gott og kostur er og veita hana í umhverfi barnanna og fjölskyldna og að byggja þessa úthlutun fjármagns á tölfræðigögnum. Ég veit að borgarfulltrúi Skúli Helgason fór aðeins yfir það hérna áðan. En það er bara alveg rosalega stórt og merkilegt mál og ég hlakka mikið til þess að sjá þarna því þetta gerur okkur kleift að bregðast fyrr við og kannski bíða svolítið eftir, í staðinn fyrir að bíða eftir einhverjum greiningum eða slíku, þá getum við bara stokkið af stað og veitt þjónustuna og greint þegar það þarf og ástæður til. En þetta muni auðvitað verkefnisstjórnin útfæra betur og ég er spennt að sjá. Nú kannski fyrst og kannski ekki óvænt tillaga að við viljum auka stuðning við börn. Okkur eru auðvitað tíðrætt það að við þurfum að auka stuðning við börn í Reykjavík. Það er mikil eftirspurn núna eftir skólaþjónustu, meiri heldur en við höfum átt að venjast. Hún er þó eiginlega bara alltaf nokkuð mikil. Það eru vel á rúmlega 22.000 börn í Reykjavík og þau eru mörg og mörg þeirra þurfa á einhverjum tímabili á sinni skólagöngu eða sinni barnævi á þessari þjónustu að halda og það er vel og við viljum geta veitt hana hratt og vel og við viljum ekki sjá svona langa biðlista. Þannig að við höfum lagt til hér að við fáum 140 milljónir til viðbótar til þess að bara fara í þessa viðbót sem hefur komið vegna COVID. Þannig að við séum ekki að auka biðlistan og að þarna getum við í rauninni náð utan þetta. Og okkur finnst þetta mjög mikilvægt og þetta verður lagt fyrir borgarráð seinna í mánuðinum þegar það er búið að skoða þetta ennþá betur. Það var örlítið erfiðar að veita þjónustuna í COVID þó við séum að bjóða upp á net spjall og alls konar leiðir að það var örlítið erfiðara og við þurfum að ná niður þessum góð.
Við erum líka að leggja til að einfalda aðgengi að þjónustunni með því að hefja undirbúning við að rafvæða umsóknarferli. Það hljómar kannski ekki svo flókið, en það er það vegna þess að maður rafvæðir ekki gömul ferli. Maður þarf að ganga ferilinn aftur og það mun hann Ísak gera hérna með okkur og fleiri börn. Og við fáum auðvitað notendur og við fáum starfsfólk og aðra til þess að fara yfir ferilinn. Hvernig hann? Þetta er unnið í svona hönnunarsprettum og við höfum reynslu af þessu. Þarna kemur auðvitað fjárfesting borgarinnar í þessari rafvæðingu þjónustunnar alveg ofsalega sterkt inn. Og það þarf í raun að fara í gegnum ferilinn áður en hann er rafvæddur, þannig að við vitum að við séum að gera þetta með eins skilvirkum hætti og hægt er. Þannig að við getum þjónustaðins mörg börn og fjölskyldur og hægt er. Þannig að við séum ekki að eyða dýrmætum tíma í eitthvað sem getur tekið styttri tíma og að það sé auðvelt fyrir skólafólk, fjölskyldur og þá sem eru að vinna í skólaþjónustunni að nálgast upplýsingar. Þannig að þetta er mjög mikilvægt og svo er það að við ætlum að samræma verkferla þvert á borgina. Það hefur verið nokkur munur á milli skólaþjónustu innan borgarinnar, milli borgarhverfa og þetta getum við samræmt núna með því að setja upp þessa samræmdu verkferla og samræmda verkefnastjórn sem hefur þarna yfirumsjón með ferlinu og þessi farsældarvinna sem við erum að fara í og ætlum að innleiða því það er mjög margt gott í því frumvarpi sem var samþykkt á þingi. Þetta getur verið mjög mikilvægt innlegg í það að við náum betur utan þessa nýju löggjöf farsæld barna. Við höfum skipað formann verkefnisstjórnar, hann verður skipaður til ársloka 2022, þannig við höfum næsta ár til þess að gera þetta. Hann verður svona faglegur leiðtogi skólaþjónustu og þjónustumiðstöða og heyrir undir skrifstofustjóra á velferðarsviði en er staðsettur á skólafrístundasviði. Og þarna verða í þessari verkefnastjórn bæði fólk frá skólafrístundasviði og velferðarsviði. Og ég bara verð að segja það, ég hlakka til að sjá þetta allt saman verða veruleika vegna þess að ég held að það að tvö svið vinni svona náið saman sé ekki nægilega algengt í Reykjavík. Og ég held að þau skref sem við erum að taka núna getur reynst okkur mjög farsæl ef að vel gengur og ég veit að það er fullur vilji til þess og ég finna að það er innan beggja sviða mikill áhuga á því að þjónusta börn og fjölskyldur betur í Reykjavík. Og þegar maður finnur svona eindrægan vilja og áherslu á þetta þá bara trúi ég því að svo verði. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúi Ellen J. Kalmon. Já, ég held að Kolbrún hafi verið undan einmitt. Hún má vera undan mín vegna. Forseti biður borgarfulltrúa að hafa hljóð í salnum. Hafið þeir einhverja athugasemd við mælendaskrá þá biðja vinsamlegast að senda skrifstofu borgarstjórnar tölvupóst þess efnis. En við höldum áfram mælendaskrá. Ellen J. Kalmon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, borgarfulltrúar, borgarbúar og aðrir áheyrendur. Fyrst af öllu þá vil ég þakka framsögu Heiðu Bjarkar Hilmisdóttur og Skúla Helgasonar, borgarfulltrúa þetta verkefni. Reykjavík fyrir okkur öll, það þýðir auðvitað líka að borgin eigi að vera enn betri fyrir börn. Líkt og Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi fór yfir áðan í ræðu sinni velferðarstefnuna, þá snýst inntak hennar meðal annars að efla þjónustu við borgarbúa, auðvelda aðgengi þeirra að þjónustunni og þá ekki síst börn og fjölskyldur þeirra. Er að ræða 7 stefnumarkandi áherslur sem verða útfærðar í aðgerðaráætlun og þær eru 25 forgangsáherslur og er verkefni Betri borg fyrir börn eitt af forgangsáherslum. Mig langar svo til að tala mikilvægið og hjartað í þessu verkefni. Að ræða heildstæða þjónustu fyrir börn með sérstakar þjónustuþarfir. Grípum börnin þar sem þau eru, finnum þeim leið í skóla- og frístundastarfinu þar sem þau geta notið styrkleika sinna
og fá stuðning við þá þætti sem þau þarfnast stuðnings við, þrátt fyrir einhvers konar læknisfræðileg greining hafi mögulega ekki enn farið fram. Snemmtækur stuðningur nú þegar veittur í skóla- og frístundastarfi í dag og þökk sé frábæru starfsfólki í skóla- og frístundastarfi sem eru mjög öflug í að finna leiðir til að mæta ólíkum þörfum barnanna. Þau hugsa út fyrir kassan, út fyrir ramman, til að mæta einstaklingum á þeirra forsendum sem nauðsynlegt. Því við, hvorki þú eða ég, pössum inn í sama ramma, þó við séum kannski báðar dökkhærðar á 50-aldri og jafnháar með svipaða menntun og bakgrunn, að því að engar tvær manneskjur eru eins. Með verkefninu Betri borg fyrir börn erum við enn frekar að viðurkenna að hvert barn er einstakt. Við erum að aðlaga þjónustuna að hverju og einu barni með því að festa enn frekar í sessi snemmtækan stuðning. Við erum að reyna að tryggja það að fleiri koma að máli barnsins, meðal annars með teymisvinnu á milli skólaþjónustu og velferðarþjónustu og að fundnar verði leiðir sem eru barninu fyrir bestu. Ég þreytist ekki á að minnast á barnasáttmálann í ræðum mínum hér í borgarstjórn, því hann er jú lög í landinu og íslenskt samfélag er sem betur fer að sífellt að vera meira meðvitað gildi hans og innleiðingu og það eru við líka hér í borgarstjórn. Með þessu verkefni erum við meðal annars að uppfylla 3. grein barnasáttmálans en þar segir í 1. og 2. tölulið með leyfi forseta: Það sem barni er fyrir bestu skal ávallt hafa forgang þegar félagsmálastofnanir á vegum hins opinbera eða einkaaðila, dómstólar, stjórnvöld eða löggjafastofnanir gera ráðstafanir sem varða börn. Í 2. tölulið segir með hliðsjón af réttindum og skyldum foreldra eða lögráðamanna eða annarra sem ber ábyrgð á lögum á börnum, skuldbinda aðildarríki sig til að tryggja börnum þá vernd og umönnun sem velferð þeirra krefst og skulu þau í því skyni gera allar nauðsynlegar ráðstafanir á sviði löggjafar og stjórnsýslu. Tilvitnun lýkur. Umhverfi, vernd, umönnun, uppeldi, leiðbeining, menntun, inngilding allra barna er líklega eitt stærsta, ef ekki stærsta efnahagsmál nútímans. Samofið við loftslagsmálin sem er stærsta mannréttinda- og jafnréttismál okkar tíma. Ef við grípum börnin strax og veitum þeim þann stuðning, þjónustu, umönnun og menntun sem þau þurfa til að geta blómstrað á eigin forsendum í íslensku samfélagi, þá trúi ég því að við getum dregið úr mögulegum félagslegum vanda þeirra og mögulegum heilbrigðisvanda þeirra á fullorðinsárum. Það er líklegra að þau verði virkir borgarar og þau búi við betri lífsskilyrði og lífsgæði en ef stuðnings hefði ekki notið við. Það er nefnilega rándýrt fyrir okkur öll, fjárhagslega, tilfinningalega, félagslega og samfélagslega að missa af tækifærinu að geta bætt hag og stöðu barna í öllu tilliti, eins fljótt og auðið er. Ég hef alltaf litið á skóla- og frístundastarf sem og íþróttastarf og annað tómstundastarf með börnum ásamt nærsamfélaginu sem eins konar spíral. Það er svona spíral sem heldur utan barnið. Barnið er í miðju spíralsins og það er okkar sem myndum þennan spíral utan barnið að halda því innan hans, að veita því stuðning, að ýta létti barninu, að styrkja það og styðja svo það falli ekki út fyrir, heldur haldist á réttri braut svo það fái tækifæri til að vaxa og dafna á eigin forsendum. Þetta verkefni er niðurstaða hlustunar á börn, foreldra og fagfólk sem hefur unnið með börnum í skóla, frístunda og velferðarstarfi og eflaust fleiri. Grunnurinn eru faglegar greiningar og úttektir og það er mjög mikilvægt fyrir okkur kjörna fulltrúa að hlusta eftir þörfum borgarbúa og þá fyrst og fremst barna. Þetta eru örfá skref af mörgum sem við enn eigum eftir að taka. En leggjumst öll við hlustir og fetum svo veginn áfram börnum í borginni til heilla. Eleni og Kalmán, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, þá tekur til máls borgarfulltrúi Alessandra Brím.
forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég ætla ekki að hafa þetta langa ræðu. Vildi bara koma hér upp og taka undir það hvað mér finnst þetta mikilvægt mál. Hvað í rauninni, þetta er í rauninni eitt almikilvægasta sem að við höfum afgreitt á þessu kjörtímabili og ég á bágt með að sjá fyrir mér hvað við getum fundið margt annað stærra. Kannski, græna planið eða 10 milljarðar í stafræna umbyltingu og nokkur önnur atriði, en þetta er alveg rosalega stórt mál og alveg á pari við slík mál. Ég bara, og þetta, kannski borgarlínan og samgöngusáttmálinn, segi það ekki, en þessar niðurstöður eru líka svolítið svona, það er áberandi hvað þær eru augljóslega góð hugmynd. Þetta er mjög góð vinna stýrihópsins og bæði starfsfólks og formanna velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs og sviðsstjórna þar og bara mjög ítarleg, mjög svona konkrétt niðurstöður sem að passa mjög vel við okkar sameiginlegu áherslur í meirihlutanum, en líka mjög vel við bara mínar persónulegu áherslur sem Pírati og ég held að passi við sem sagt áherslur eiginlega bara okkar alla hérna í borgarstjórn og sérstaklega líka fulltrúa minnihlutans sem hafa tekið þátt í starfinu. En í rauninni er þetta bara mjög skynsamlegar tillögur og ég vona að við sem flest okkar geti sameinast þær. Betri borg fyrir börn sem var tilraunaverkefni í Breiðholti eins og flest okkar vita. Þar var lögð áhersla á að færa skólaþjónustuna nær börnunum, færa starfsfólk af miðlægum skrifstofum og nær hverfinu, passa betur upp á tengingar skólaþjónustunar, annars vegar við skólana sjálfa og aðrar stofnanir sem við starfa með og hins vegar bara við víðari velferðarþjónustu við börnin og eftir tilvikum fjölskyldur þeirra. Við lærðum mjög margt af þessu og ég held að það sé löngu tímabært að færa út kvíarnar og innleiða þetta í öllum hverfum, auðvitað með tilliti til sérstakra aðstæðna á hverjum stað. Það er líka mikilvægt að endurhanna hönnun þjónustunar, gera hana stafræna en ekki bara rafvæðana eins og Heiða fór yfir hér áðan, Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, fór yfir hér áðan. Þetta krefst þess að við hugsum málið út frá forsendum notenda, skoðum það alveg frá rótum og snúum á hvolf og skoðum það hvernig best fyrir því að sækja þá þjónustu sem þau þurfa, hvernig það sé fljótlegast og auðveldast að gera það, en hugsun það ekki út frá því hvernig er auðveldast fyrir núverandi kerfi að afgreiða þjónustubeiðnir. Það er bara mjög mikilvægur punktur og grunnurinn að allri notendavænni hönnun og notendamiðaðri hönnun. Svo eru það nokkur atriði eins og í fyrsta lagi bara svona gagnger regluleg skoðun á hvernig aðferðirnar sem við erum að beita virka, hvernig er að ganga, hvort að það sem að hver nemandi er að fá hverju sinni sé að duga fyrir viðkomandi, hvort að aðferðirnar sem við erum að beita í skólanum séu bestu aðferðirnar samkvæmt fræðunum og samkvæmt rannsóknum hverju sinni og ég held að það sé mjög nauðsynlegt. Þetta hefur alltaf verið viljinn að gera það svoleiðis og þetta held ég að hafi miklu lítið til átt að vera svoleiðis en það að orða það skýrt og gera það að ákveðnu markmiði finnst mér mjög nauðsynlegt. Ég er mjög sátt við að það sé tillaga þarna inni 140 milljónir til þess að ráðast á kúfinn sem er myndast vegna COVID og ég held að það muni ganga mjög langt í að vinna niður bara þá uppsöfnuðu þjónustuþörf sem er komin en svo held ég að sé líka mjög mikilvægt að þegar að þessu er lokið að við tökum bara stöðuna á því hvernig hefur áunnist og hvernig biðlistar standa. Auðvitað verður það ekki fyrir en á næsta kjörtímabili en hver sem það verða sem að ráða þá vona ég að muni skoða niðurstöðurnar og meta það hvort það sé ástæða til þess að fara í annað átak eða varanlegri ráðstöfun og fjölgun. Það er stórt umræðuefni sem er líka tekið þarna fyrir sem er vísar að auknum tækifærum eða með leyfi forseta Learning Opportunity Index og það snýst í rauninni það að miða fjárheimildir eða þjónustu áherslur við lýðfræðilega vísa á hverjum stað eða í hverju stofnun eða í hverju hverfi eftir atvikum. Og það getur alveg, svo maður segir það bara, það getur alveg þýtt að á einhverjum stöðum sé metin minni þörf á starfsfólki eða fjármunum en á öðrum stöðum meiri. Og það er þá í samræmi við bara hvað segir maður, lýðfræðilega vísa hverfisins
og ég held að það sé mjög skynsamlegt að nýta þetta svona. Það ekki all hverfi eins, það ekki allir skólar eins, það ekki all frístundaheimili eins, það ekki öll börn eins og það bara ekki allt starfsfólk sem eins eða menningin og öllum stöðunum sem hefur þroskast með sama hætti. Ég held að það að bara horfa á þetta mjög gagngert og úthluta fjármagni eftir því hvar reynslan og þekkingin og vísindin segja okkur að þau muni gagnast best sé mjög skynsamlegt. Þetta eitthvað sem að mér hefur litið mjög vel á síðan ég heyrði fyrst af þessu hugtaki fyrir nokkrum árum síðan. Og hvet okkur til þess að ekki bara samþykkja þetta heldur í raun útvíkka það í víðari mæli á báðum þessum sviðum. Já, var það í sjálfu sér ekki mikið fleira. Ég vildi bara aftur þakka öllum sem komið að vinnunni, bæði meirihluta og minnihluta, bæði kjörnum fulltrúum og starfsfólki og okkur öllum sem höfum kosið með málinu, bæði í velferðarráði, skóla- og frístundaráði, borgarráði og vonandi hér núna í dag. Takk fyrir. Já, við kjósum ekki það í dag, það rétt. Ég biðst forláts. Þetta til umræðu núna. En við munum þurfa að staðfesta eina tillögu viðbót held ég á endanum í borgarráði. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég voða glöð að við erum ekki að fara að kjósa þetta í dag. Það kemur auðvitað því að það þarf að gera það. Mér langar bara að nefna að nú fyrsta sinn sem ég sá áðan eða sýndist vera á tjaldinu, það nú alltaf svolítið erfitt að horfa upp á þetta tjald, en þar voru einhverja biðlistatölur og ég fagna því að það allavega ávarpað, að það eru langir biðlistar. En ég var aðeins að fletta upp þessu ágæta dæmi þarna Velstad og ég sé ekki betur en að nú séu 1577 börn á biðlista þegar allt tekið og með tilliti til skörunar. Þannig að ég er bara farin að maður sér sko þvílíka fjölgun frá degi til dags að þetta svona var að kalla kvíðahnút í magan í hversin sem maður kíkir á þetta. En ég vildi aðeins tala betri borg, þetta tilraunaverkefni í Breiðholti, því að ég fór að reyna að leita að einhverjum árangursmælingum það, til þess að sjá hvernig það hefði skilað sér og ég finn ekki neitt og ég var að reyna að spyrjast fyrir það líka, því að varla eru það að fara í meirihlutanum að innleiða þetta í öll hverfi án þess að vita hvernig það hefur virkað í Breiðholtinu. Biðlistar hafa bara lengst þar, nú bíða þar 309 börn eftir fyrst og frekari þjónustu. Þannig að ég óttast að það sé verið að fara af stað með eitthvað sem án þess að kanna hvernig það rauninni að skila sér. Það ekki alveg nóg að hafa góðan vilja, það þarf líka að virka og vera að virka fyrir þjónustuþegana, börnin og foreldrana. Þannig að ég kalla eftir árangursmælingum á þessu tilraunaverkefni bara mjög skýrum og ítarlegum áður en að farið í að innleiða þetta inn í önnur hverfi. Annars þetta enn eitt bara floppið. Gæti orðið það að sé verið að eyða fjármagn eitthvað út í loftið á þess að vita í rauninni hvort að þetta ágæta verkefni í Breiðholti hafi skilað sér. Það gæti þurft að breyta því eða eitthvað að gera. Það segir á vef borgarna verkefni miðað því að færa þjónustunni auknum mæli í skólaumhverfi barna og ungmenna. Það er einhvern veginn að þétta samstarf og færa þjónustuna nær. Ég er ekki alveg fann að sjá hvernig á að gera það, því ekki á að fara með fagfólkið inn á vettvang barnanna, ég veit svo mikið. Ekki eru á að fara að aka börnunum á þjónustumiðstöðunar, þannig að ég er að hugsa bara hvar eiga aðilar að hittast. Einhverstaðar á milli þjónustumiðstöð og skóla, er á bílaplaninu eitthvað. Þetta er svo óljóst ennþá, vegna þess að nú veitum við hvernig þetta er og það á að þétta þetta, það á að færa þetta nær. En samt eiga fagaðilarnir ekki að fara inn í skólana. Þannig að ég skil ekki almennilega útfærsluna og sennilega á eftir að útfæra þetta. En einhvers staðar verða aðilar að hittast og eins og staðan núna að þá vitum við það að fagfólkið er ekki að hitta börnin nægilega oft, annars væri ekki þessi biðlistar. Allavega ekki kannski svona langir.
og skólastjórar hafa verið að kalla eftir að fá fagfólki inn í skólana til þess að hafa þá til taks og til þess að geta bara unnið hreinlega markvissara. Og við vitum það sjálf að við erum alltaf að þvælast á milli einhverja stöðvar sem við höfum og yfir í þar sem við vinnum verkefni, þá fer auðvitað tími og orka í það að þvælast á milli. Kannski það er bara að fara inn í bílinn eða fara á hjólið eða hvernig sem fólk er að fara á milli, það tekur allt sinn tíma. Þannig að það verður ekki markvisst og skilvirkt starf fyrir að fagfólki er komið inn undir sama þak og viðfangið þar að segja börnin, foreldrarnir og kennararnir, starfsfólkið, því að það stendur líka að það eigi að þétta raðirnar þar. Það eigi að vera með nánara samstarf þarna á milli. En þetta finnst mér þurfa að skýra. Hvað er átt við? Þetta er ennþá bara orð og eins og með hina stefnuna, velferðarstefnuna, þá er ekkert beinlýst hægt að mótmæla í þessu nema bara að þetta er of loðið og of óljóst. Og ég er ekki tilbúin til þess að kyngja því, ég þarf að vita meira, ég þarf einhvern veginn að sjá þetta fyrir mér hvernig þetta muni gerast til þess að vera örugg með þetta. Nú ég gagnrýni einnig aftur það sama á áðan að þetta skuli í rauninni, og mér finnst það bara svo sorglegt, þetta er í rauninni ekki að að hluta til fyrir en eftir áramót. Og þá erum við að tala örfáa mánuði þar þessu kjörtímabili lýkur. Og allan tíman sem að meirihlutin hefur haft tækifæri til þess nákvæmlega að stíga þetta skref hefur ekki verið nýtt. Þetta finnst mér eiginlega bara nánast, þetta er bara áfall og ég hef aldrei trúað því að í rauninni að þetta myndi ske korter fyrir kosningar. Þannig að alveg með ólíkindum. En síðan fannst mér líka leiðilegt að heyra í borgarfulltrúnum Alexandru Brím að hún setur börn á par við stafræna umbreytingu. Hvernig er hægt að bara nefna þetta í sömu setningu? Ég veit að stafræn umbreyting er alveg þæginleg þegar hún loksins mun verða einhvers konar veruleika. Það að geta sótt rafrænt, það er ákveðna flýtileg. Við veitum það bara þegar við erum að sækja í sjúkrasjóði, ef við erum að nýta okkur það, hversu þægilegt það er að henda inn kvittun í kerfið og senda beint á stéttarfélag þegar við vorum einhvern tímann í stéttarfélagi sem við erum náttúrulega ekki núna. En að nefna þetta bara eitthvað álíka mikilvægt, ég verð að segja það að þarna varð ég hissa, því að þarna getum við engan veginn, við erum að tala krakkan í borginni og stafræna umbreytingu. Stafræn umbreyting er að fá 10 milljarða. Nánast á einu bretti, en hvað er verið að sækja fyrir börnin? 140 milljóna króna fjárframlag frá borgarráði til að taka á biðlistum. 140 milljónir fyrir 1577 börn á biðlista. 10 milljarðar í stafræna umbreytingu. Og já, þetta er bara næstum jafn mikilvægt, sagði borgarfulltrúin Alexandra Brím. Ég er bara með í guðana lífsins bænum, segi ég bara, en hún mun kannski svara fyrir það kannski var þetta bara eitthvað óvart sagt svona. En ég, svo sem ætlaði reyndar ekki að hafa þessa ræðu eitthvað svona langa, en eftir að ég hafði heyrt í 2 borgarfulltrúum og meirihlutunum þá ákvað ég bara að staldra verulega við og nýta hverja mínútu vegna sem mér langar líka til þess að ræða þessa frægu snemmtæku íhlutun og við ræddum það nú svo sem ítalega á þessum sameiginlega fundi. En ég vil bara minna á það enn og aftur að skulum ekki horfa kæruleysislega til greiningaþáttarins og muna það að það eru alltaf einhver börn sem þurfa að fá nánari úttekt með gagnreyndum verkfærum og tækjum. Því að það hafa verið gegnum árin allt og mörg tilfelli þar sem verið að reyna að hjálpa barni með alls konar hætti, en það var í rauninni aldrei vita hvað var að. Svo kannski barni komið að því að útskrifast úr grunnskóla og þá kannski foreldrar búin að ákveða að fara með barnið og stóð út í bæ og þá kemur bara eitthvað allt annað í ljós heldur en að skólinn hafði ímyndað sér að því að það hafi aldrei verið prófað og barnið í rauninni búið að vera að fá kannski einhver úrræði, jafnvel snemmtækt úrræði, en ekki réttu viðbrögðin. Og það ekki aftur snúið með það.
Hérna gætu við verið að tala það sem ég sjálf upplifði oft þegar ég var skólasálfræðingur í 10 ár, að það var til dæmis, fór mjög lengt oft þegar barn var með slakan lesskilning. Því að það sýndi sig bara ekkert endilega í því sem barni var að gera nema og það bara hafði ekki þennan lesskilning. Síðan þegar kom að því að fara með barni í vitsmunaþroskapróf og þá kemur það í ljós að lesskilningur kannski bara nálægt 1 eða 2 og þá allt í einu skilur fólk af hverju það hefur gengið svona illa og af hverju sjálfsmatið var farið og sjálfstrausti brotið og allir pakkinn. En hefði maður vita þetta strax í byrjun með slakan lesskilning að þá hefði verið allt aðrar aðferðir notaðar. Og þetta var náttúrulega bara, þetta var átakanlegt oft og það var allt og mörg dæmi þetta og það er þessna sem ég er svo hrædd að það sé alltaf verið að spara svo mikinn pening og bara, við förum í minni hópa og svo er sérkennslan og ég kalla líka eftir hvar er niðurstaða hópsins sem var að fara í gegnum sérkennsluna, sem ég á að eiga tillögu inn í þeim hópi sem var vísað þangað. Ekki nema það sé hluta þessu, ég veit það ekki, það er kannski leiðrétt ef svo er, að það hafi kannski verið þessi stýrihópur líka eða er það sérstýrihópur, mér fannst það einhvern veginn eiga að vera sérstýrihópur sem var að skoða sérkennslumálin. En þegar maður er ekki boðinn til þáttöku og þá veit maður kannski ekki alveg hvernig kaupin á eyrinni ganga í þessum stýrihópum, en það væri kannski ágætt ef að borgarfulltrúinn Skúli Helgason myndi skýra þetta nánar. Nú, ég gæti komið aftur og aftur hérna, því að ég er svona bara rétt komið brot af því sem ég hefði viljað sagt hafa. En ég ætla að sjá hverju framvindur og áskil mér þá rétt til þess að koma aftur á mælindaskara. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Alessandra Brím, gjör svo vel. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar, það er áhugavert að heyra mál borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur af því að í þessum málflutningi kristallast svo skýrt munurinn á Pírötum og Flokki fólksins og mér og henni. Og ég veit ekki almennilega hvort að ég á að fara í eitthvað pirring eða hvort að ég á bara að gleðjast í að í rauninni séu við báðar svona rétt staðsettar pólitískt. Því að augljóslega eru börnin og eldri borgararnir og allt fólkið í borginni í rauninni mikilvægasta fólkið sem þjónusta við íbúana er það sem við gerum. En ég lít ekki svo á að við gerum það bara með því að sturta peningum í það eða með því að bara ráða inn fleira fólk og segja þeim að fara og redda þessu. Ég túlka það sem svo að skynsamlegasta leiðin til þess að bæta þjónustu, hvort sem það er við börn eða við aðra, er að gera þjónustuna betri, að umbylta henni þannig að hún virki fyrir fólki sem er að nota hana, þannig að það taki ekki langan tíma að sækja þannig að þú sjáir hvar þjónustubeiðnin stendur. Ég man ekki hvað nákvæmlega mikið, en mjög mikið af þessum 10 milljörðum í stafrænu umbreytingu nýtast í til dæmis að breyta þjónustu viðmótinu fyrir skóla- og frístundasvið, til þess að spjaldtölvuvæða unglingadeildirnar. Það er mjög margt í þessum 10 milljörðum sem að nýtist fyrir börnin og það að nota peningana með þessum hætti til þess að í rauninni gera það auðveldar að gera meira seinna er bara mjög skynsamlegt. Þú ert að bæta praktíkinu, þú ert að bæta vinnulagið, allir peningar sem við setjum í að gera þjónustuna skilvirkari og stafrænni og betur hönnuð frá grunni þýðir að það er minni sóun síðar og í rauninni meira hagræði af öllum krónum sem við notum í þjónustu í framhaldinu. Takk. Og jú, börn sem eru að bíða til þjónustu, fá samt þjónustu í skólanum á meðan. Takk. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir þetta forseti ágætu borgarstjórn. Já, sko, ég vil bara svara þessu þannig að þjónustu viðmót per se leysir ekki þunglindis og kvíða vandamál og vitsmunagreiningu sem barn þarf. En það þarf fyrst og fremst fólk til þess að setjast niður með barni, fagfólk og vinna með því. Vissulega er þetta liður í einföldun og spara tíma þegar og ef þetta einhvern tímann kemur fyrir þessa 10 milljarða, en
í svona, maður kannski, það sem sló mig kannski helst var að einfallega einhvern veginn að nefna þetta svona í sömu andrá, sko, að leggja þetta saman hlið við hlið, börn og stafræn umbreyting og já, það skýrir mjög vel okkur fulltrúi Flokks og Pírata eru ekki bara í sama flokknum, það er alveg rétt. Þarna er heldur betur áherslumunurinn, en ég kalla eftir því að það verða ráðinir fleiri fagaðilar til þess að sinna börnunum og það væri ljómandi að fá svona eins og 4-5 milljarða úr stafræna pottinum til þess að ráða þetta starfsfólk inn. Því að öðruvísi verður biðlist upp á 1577 börn ekki, já, hvað á að segja, bara styttur. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Hún voru að falla frá horfinu. Þá telst andsvörum lokið og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég nefni þætti hér sem ég hef áður nefnt en þeir hafa verið á lokuðum fundum, þannig mér finnst mikilvægt að nefna hér og fara aðeins dýpra í. Það er gott að sé verið að innleiða verkefnið Betri borg fyrir börn alla borg en svo ég nefni aftur að finnst mér mikilvægt að sé það pottið í nærumhverfi barna en hér er talað að færa þjónustuna nær börnum. Og þá finnst mér mikilvægt að skoða náðlægina út frá þáttum eins og til dæmis sálfræðingur eða stuðningur, hann kallaði til þegar þörf talin á því eða sálfræðingur alltaf með fasta viðveru í skólum. Það munur að vita að því að það sé alltaf einhver í skólanum þannig að þú getur bankað upp á, þannig að þú veist að því og að þú vitir að því og getur talað við einhvern. Í stað þess að þurfa að fara í gegnum ferlið að sækja og fara í gegnum nokkur stig og biðja hjálp eða svona vita að það sé einhver á ganginum sem þú getur tjáð þig við. Og svo þurfum við alltaf að vera að hugsa hvernig málum háttað með stuðning sem börn þurfa eins og þurfa þau að ferðast borgina að loknum skóladegi eða jafnvel svona inn í skóladeginum varðandi til dæmis þjónustu sérfræðinga eða tryggt að þess þurfi ekki. Þjónustan pottþétt alltaf veitt í skólum og hvernig hægt að tryggja slíkt, til dæmis varðandi talmeinafræðinga. Nú varðandi þær 140 milljónir sem fjallað varðandi sálfræðistuðning, þá hef ég áhyggjur af því að það dugi ekki. En þetta tillaga 2 í skýrslu starfshóps og þar stendur með leyfi forseta: mikil eftirspurn eftir sálfræðiþjónustu vegna aukins tilfinningavanda barna og ungmenna. Þann 1. maí síðastliðinn biðu 1033 börn eftir fyrstu þjónustu, 525 börn eftir þjónustu sálfræðings og 430 eftir þjónustu talmeinafræðings. Áætlað að fjárveitingin dugi til að veita alltaf 650 börnum þjónustu á 12 mánaða tímabili. Nú síðar í skýrslunni kemur fram að þeir sérfræðingar sem starfi nú á þjónustumiðstöðum muni jafnframt vinna við að þjónusta börn sem nú á biðlistum til að hægt sé að vinna á honum, en þetta nóg, þessu upphæð, því það á ekkert barn að þurfa að bíða til lengdar eftir þjónustu. Svo vil ég spyrja að lokum hvort þetta muni koma til með að hafa áhrif á frístundamiðstöðvarnar, ef það mun leiða til breytinga þar, því hér fjallað samþættingu ýmissa þátta og ég vil fá skýrt fram hverjar breytingarnar verða ef einhverjar eru. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að ræða innleiðingu á þessu verkefni og kannski ágætt að taka það fram strax að og mér finnst rétt að það komi fram, bara svo það sé sett líka, að við Sjálfstæðismenn höfum stutt þetta verkefni bæði í velferðarráði og sömuleiðis í skólafrístundaráði og sameiginlegum fundi þar sem málið var kynnt og farið ítarlega yfir, þá stuttum við það. Og mér finnst mikilvægt að það fá að koma fram að við höfum stutt það. Það skiptir máli fyrir mig, það skiptir máli fyrir okkur Sjálfstæðismenn og það skiptir máli fyrir okkur hér í þessum sal og væntanlega fyrir borgarbúa líka við styðjum þetta mál. Okkar bókum var svo hljóðandi með leyfi forseta, fulltrúar Sjálfstæðisflokks í skólafrístundaráði og velferðarráði þakka góða vinnu starfshóps heildstæða þjónustu fyrir börn með sérstakar þjónustuþarfir. Samstarf ráðanna tveggja mikilvægt skref í þá átt að bæta þjónustuna og samþætta ólíka þjónustuþætti með hagsmuni barna að leiðarljósi. Tillögur starfshópsins tala í svipaðar áttir og fulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa rætt í ráðunum tveim og því ber að fagna og þess vegna styðja fulltrúar Sjálfstæðisflokks þær og gerðu það á þessum sameiginlegu fundum og hefðu gert það í þessum sal ef þær hefðu komið til afgreiðslu. Það er ekki. Mér langar hins vegar aðeins að staldra við tvær athugasemdir úr bókunum sem fylgdu frá þessum fundi. Það er annars vegar frá áheyrnarfulltrúum skólastjóra og kennara í grunnskólum og í skólafrístundaráði sem lögðu fram bókun og aftur með leyfi forseta. Þetta er mikilvægt að þessar raddir fá að hljóma hér í þessum sal. Að þeir segja tillögurnar 6 eru viðamiklar og hver í ein raun virði bókana þar sem er verið að horfa til ýmissa stórtækra breytinga í skólastarfi. Við fögnum hugmyndum að dreifstýra starfi skóla og frístundasviðs með því að útvíkka verkefnið Betri borg fyrir börn og horfa til þess í öllum hverfi borgarinnar þar sem við teljum það gefa möguleika á aðlögun skólastarfs að nærumhverfi hvers borgarhluta og skóla sem einnig má segja rammist inn með tillögu 3 úthlutun fjármagns á grundvelli lýðfræði. Þar teljum við líklegt að takist enn frekar að komast til móts við ólíkar þarfir skólana. Árangursmat á sértækum stuðningi hefur líka verið rætt og hafa fulltrúar áður komið að umræðu stoðþjónustu á vegum skóla og frístundasviðs og lýsa sér tilbúna til að koma að þeirri vinnu áfram. Til að hámarka árangur þessara tillagna þarf öfluga verkefnastjórn. Sú verkefnastjórn verður einvörðungu trúverðug og gæfurík með því að inn í henni verði fulltrúar félagana tveggja, stjórnendur og kennarar í grunnskólum borgarinnar, enda út í skólanum þar sem árangur á að nást og trúverðuleiki aðgerðarinnar þurfa að vera skólunum ljós jafnóðum. Undir þetta tek ég og ég held að við tökum öll undir þetta, þannig að ég vil að þessi sjónarmið frá að koma fram. Sömuleiðis fylgir hér bókun frá framkvæmdastjóra frístundamiðstöðva og með leyfi forseta, kannski aðeins að renna yfir hana. Mikilvægt er að virkja lykilfólk í frístundastarfi. Það kemur að undirbúningu og innleiðingu fyrirhugaðra breytinga. Einnig er mikilvægt að hafa nýja innleiðingar áætlun stefnu frístundaþjónustu Reykjavíkurborgar í huga þegar unnið er í undirbúningi og framkvæmd breytingana. Mat á betri borg fyrir börn í Breiðholti þarf að liggja fyrir sem fyrst svo hægt sé að nýta þær niðurstöður í undirbúningsvinnu og framkvæmd breytingana. Upplýsingaflæði til starfsmanna þarf að vera stöðugt og upplýsandi, til dæmis hvort störf einhverra starfsmanna séu í hættu og tímarammi liggi fyrir sem fyrst. Ég tek undir þetta og mér finnst að þessar ábendingar og athugasemdir frá þessum aðilum sem að auðvitað skipta máli, þeir sem að þurfa að vinna þessi verk og við þurfum að ná árangri í gegnum þau með þessa aðila til þess að vinna þessu ágæta verkefni brautækingi og tiltrú og trúveruleika. Þess vegna vil ég að þessar athugasemdir og þessar ábendingar fá að fylgja með inn í þessu umræðu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir umræðuna, vildi koma upp til að bregðast fyrir nokkrum atriðum sem að hér hafa komið fram. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir vildi fá nánari útskýringu á því hvernig þessi samþætting á milli sviðanna væri hugsuð úti á vettvangi og það er mikilvægt að ávarpa það. Það er þannig í verkefninu Betri borg fyrir börn í Breiðholti að sett hefur verið upp sérstök skóla og frístundaskrifstofa innan þjónustumiðstöðvar Breiðholts. Þannig að í dag
er það verkefni útfært með þeim hætti að starfsfólk annars vegar skóla- og frístundasviðis sem eru þá millistjórnendur sem eru að sinna fyrsta lagi leikskólum, öðru lagi grunnskólum og þriðja lagi frístund, starfar saman á skrifstofum með sérfræðingum skólaþjónustuna, þar á meðal sálfræðingum, talmeinafræðingum og hegðunaráðgjöfum. Og þetta er það módel sem við erum að leggja upp með í öðrum hverfum, en endanleg útfærsla vissulega bíður haustsins eins og kemur fram í tillögunni, þannig að við fáum endanleg útfærslu á tillögunum og aðferðafræðinni fyrir 1. október. Það er mat stýrihópsins að það sé mikilvægt og tímabært að innleiða verkefni í öll þjónustu hverfi borgarinnar og veigamikil rök liggja að baki því. Framundan er endurskoðun og skipulagi þjónustu við börn á landsvísu með tilkomu farsældarlagana sem eiga að taka gildi næstu áramót. Velferðarstefna Reykjavíkurborgar, hún er samþykkt á þessum fundi og er gríðarlega mikilvægt innlegg inn í þennan málaflokk og í kjölfar innleggingar hennar fer fram endurskipulagning á fyrirkomulagi þjónustunar. Þá erum að ræða þetta skref og þennan einlega ásetning okkar að stíga alvöru skref í dreifstýringu að færa stjórnun á stofnunum skóla- og frístundasviðs meira út á vettvanginn til að auka samþættingu á milli leikskóla, grunnskóla og frístundar og færa ábyrgðina nær vettvangi. Og sem fyrr er markmiðið nr. 1, 2 og 3 að bæta þjónustu við börn, ungmenni og fjölskyldur í skóla- og frístundastarfi og velferðarþjónustu borgarinnar. Það má alveg halda því fram að ef við værum alveg púritönsk og kaþólsk þá myndum við bíða eftir endanlegri úttekt á reynsluna af betri borg fyrir börn. Við vitum og heyrum það mjög skýrt frá okkar starfsfólki að mat þeirra er að það sé algjörlega skýr og klár ávinningur af þessu verkefni miðað við það sem áður var. Og það er líka rétt að hafa í huga að við teljum að það myndi tapast dýrmætur tími sem við þurfum að nýta til þess að bæta þjónustuna beint við börnin. Þetta samstarfsviðana tveggja, tryggja samstarf fagfólks beggja sviða undir sama þakki og það er mikilvæg skýring á því að við teljum tímabært að stíga skrefið núna. Það er sannarlega verið að takast á við biðlistana eftir skólaþjónustunni. Hluti af þessum 6 tillögum er tillaga að ráða starfsfólk sem að geti tekist á við það að eftirspurn eftir þjónustu skólaþjónustunar hefur stóraukist út af COVID og með viðbótar fjárveitingu upp á 140 milljónir verður hægt að mæta þörfum 650 barna að því talið er. Það er ekki sérstakur stýrihópur sérkennslumálin, svo í svari þeirri spurningu beint, en hins vegar hefur verið unnin á vegum skóla- og frístundasviðs úttekt á framkvæmd sérkennslu. Hún er tilbúin og verður væntanlega kynnt á vettvangi ráðsins innan tíðar. Þakka umræðun aftur, tek undir með fleirum sem að hér hafa tekið til máls og segja að þetta eru mjög mikilvægar tillögur án þess að ég ætla að setjast í dómarasæti yfir þeim. Við viljum tryggja börnum stuðning strax og mæta ákallum að þjónustan hafi kannski verið of flókin, of lagskipt og af því að hún hefur verið borin fram af 2 stórum sviðum að þá hafi verið auðveldara fyrir foreldra að týna sér í kerfinu. Við viljum ekki að foreldra þurfa að vera kerfisfræðinga til að geta sótt og nýtt þjónustuna fyrir börnin sín og þess vegna er þetta mál svo mikilvægt sem raun ber vitni. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Þetta ágæta borgarstjórn, já, byrja að þakka borgarfulltrúnum Skúla Helgasyni fyrir hans innlegg og það sem kannski tvennt sem að bara, ég myndi vilja aðeins orða og það þarf svo sem ekki að svara því núna enda kannski er langt liðið á fundin en skil ég svo rétt að það sé verið að búa til svona nýja deild eða svið innan þjónustumiðstöðuna sem á að heita skól- og frístundar eitthvað og þar er að þá, hvort að fólk færist á milli herbergja og kannski nýju komi inn en eru samt ennþá þar og það sé í rauninni ábyrgðin sem að verða að færa ábyrgðina nær vettvanginum en það er ekki verið að færa fagfólkið nær börnunum eftir því sem ég er að skilja þetta. Það verður kannski fínt að fá bara hvort þetta er rétt skilja hjá mér eða ekki og svo ræðum við kannski bara framhaldið seinna. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti,
ágæta borgarstjórn bara í hnotskurn. Breytingin felst í raun og veru í því að það er verið að færa millistjórnendur sem að hafa verið í hinni miðlægu skrifstofu skóla- og frístundasviðs í Borgartúninu að færa þessa starfsmenn út í hverfin. Þannig að þeir geti þá tengst því fólki, þeim stjórnendum sem er að vinna út í hverfunum, hvort sem þeir eru hluti af leikskólum, grunnskólum, frístund eða skólaþjónustu og þessir einstaklingar vinni sem eitt teymi enda eru þeir í reynd mikið til að vinna með sömu börnin þó að þeir tilheyri tveimur mismunandi fagsviðum og það er þessi samþætting sem er kjarninn í þessu verkefni. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er svo heppin að við erum 2 hér sem fóru fyrir þessum stýrihóp, þannig að Skúli Helgason, borgarfulltrúi, er búinn að svara flestum þeim spurningum sem komu hér upp í ræðunum. Við erum sannarlega að færa þjónustuna nær, við erum að samþætta þjónustu, við erum í rauninni, þetta er stórt skref sem við erum að taka til þess að við getum innleitt velferðarstefnuna og til þess að menntastefnan í rauninni nái líka innleiðingu, að við séum virkilega að færa þjónustuna nær börnunum, nær fjölskyldunum og nær skólunum. Þessi þjónusta er að mjög miklu leyti nú þegar veitt í skólunum, í umhverfi barnanna og það verður vonandi enn markvissara og betra núna. Svo eru einhverjir sem kjósa frekar að hitta fagfólki einhvers staðar annars staðar og það er bara vel. En við erum virkilega að færa þjónustuna nær vettvangi, við ætlum að styðja betur við börnin og við ætlum að styðja betur við þessar fjölskyldur og við ætlum að reyna að taka eins niður þessa múra sem hafa verið svolítið á milli sviðana. Og ég hef stundum verið spurð á því af hverju mér hafi dottið í huga fyrir pólitík og oftast hef ég sagt þetta, það voru svona kannski 2 mál sem brunna mér, það var annars jafnréttismálin, en hins vegar þessi þjónusta við börn í borginni. Ég hef bara mjög mikla reynslu af þessari þjónustu við börn í borginni sem foreldri og ég er í mörgum svona foreldrahópum þar sem fólk er að ræða þessa þjónustu við börn í borginni og skólaþjónustu og það er mikið ákall eftir því að við gerum betur og við samþættum þetta betur og þessi auðveldir að nálgast upplýsingar og þetta gagnsæi og þetta sem við erum að tala um. Þannig að mér finnst þetta stórt og mikilvægt skref. Ég er löngu hætt að þurfa á þessari þjónustu að halda en þetta brennur samt alltaf á manni og þetta er alltaf að verða betra og betra. En með þessu verklagi og þessu samstarfi sem við höfum átt og ég held að það sé nú ekkert oft sem við erum með stýrihópa þar sem eru 2 formenn og allt gengur bara vel og 2 sviðsstjórar og það er bara, við erum búin að funda oft, við erum búin að ræða þetta mikið og það að finna að þetta er einlægur vilji beggja sviða, bæði ráðana, því við höfum haldið þessa sameiginlegu fundi ráðana og það er í pólitíkinni, því að rétt eins og borgarfulltrúar Þórðarsson kom inn á, þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn alveg verið með okkur þessu eins og mörgu öðru sem er mikilvægt að koma í gegn. Þannig ég bara þakka fyrir og ég er eiginlega bara virkilega stolt af okkur að einhvern veginn ná þessum 2 mikilvægu málum fyrir Reykvíkinga að ræða þetta á þessum fundi og ég heldur sem að stíga stór og mikilvæg skref fyrir mjög mörg börn og fjölskyldur þeirra í borginni. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að komast á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið, þannig að umræðu hann telst lokið. Hafa borgarfulltrúar bókanir sem vilja lesa upp? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn,
Já, hún hljóðar svona, bókun Flokks undir þessum lið, verkefni Betri borg fyrir börn var sett á laggirnar 2019, nú að innleiða verkefni Betri borg fyrir börn alla Reykjavíkurborg. Engar árangursmælingar liggja fyrir hver verkefni hefur reynst í Breiðholti. Biðlistar þar hafa ekkert styðst en nú bíða 309 börn eftir fyrst og frekari þjónustu í hverfinu. Segir á vef borgarna verkefni miðjar að því að færa þjónustun í auknum mæli í skólaumhverfi barna og ungmenna og þétta samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs á þjónustumiðstöð hverfisins. Fulltrúi Flokksfólksins velti fyrir sér hvað átt við með að þétta því ekki á að færa aðsetur skólasálfræðinga inn í skólana. Hvernig á þá að færa þjónustuna nær? Eiga sálfræðingarnir að hitta börnin einhvers staðar á milli þjónustumiðstöðan og skólana? Fulltrúi Flokksfólksins finnst að það hefði átt að byrja á að mæla árangur af verkefni áður en ákveður að innleiða verkefni alla borg í þessari mynd. Árangursmat ætti að vera haft til hliðsjónar við útfærslu verkefnisins frá fyrstu stigum. Sífellt er að fara af stað með verkefni án þess að undirbúa það meðal annars með því að beita viðeigandi mælingum hætta á að fjármagnið sé eytt út í loftið allavega að einhverju leyti. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa upp bókun fyrir Flokk fólksins, þá les bókun fyrir hönd meirihlutans borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, hér er bókun okkar þetta mál. Samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs hefur aldrei verið nánar en nú og sameiginleg framtíðarsýn sviðanna í málefnum barna er innsigluð með þeim tillögum sem sameiginlegur stýrihópur formann og sviðsstjóra sviðanna skilar hér af sér. Tillögurnar marka tímamót þar sem vörðuð er leiðin í framtíð þar sem heildstæð þjónusta við börn er samþætt og efld í nærumhverfi barna, ekki síst í verkefninu Betri borg fyrir börn sem nú eru innleitt í öllum borgarhlutum frá næstu áramótum eftir tilraunaverkefni í Breiðholti sem mælst hefur vel fyrir. Stór átak verður gert í að vinna á biðlistum eftir þjónustu sálfræðinga og talmeinafræðinga í skólaþjónustu með 140 milljóna króna aukafjárveitingu sem mun duga til að þjóna 650 börnum. Fjárveitingar til grunnskóla mun í auknum mæli taka með af lýðfræðilegum þáttum til að auka jöfnuð milli barna og borgarhluta. Tekið verður upp markvisst árangursmat í sérkennslu, sértækum stuðningi og skólaþjónustu til að stuðla að því að börn sem þess þurfa fái stuðning sem skilar þeim betri líðan, námsárangri og eða félagsfærni. Átak verður gert í að rafvæða umsóknarferla í skólaþjónustu og sérstök verkefnastjórn mun sjá að innleiðing tillagnanna verði hnitmiðuð og skýr. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að lesa bókun og þá telst upplestri bókana. Nei, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að lesa upp bókun. Ég er með sama bókun og í ráðinu, ekki að lesa hana samt bara. Fulltrúi sósíalista styður efni tillagnanna en vill ganga lengra. Verkefni Betri borg fyrir börn verður innleitt alla Reykjavíkurborg en miðað við 4 þjónustusvæði en ekki 5 eða við núverandi hverfaskiptingu þjónustumiðstöðva. Mikilvægt er að tryggja þjónustan sé pottþétt í nálægð við þá sem hana sækja. Í því samhengi þarf einnig að tryggja þjónustan sem börn og ungmenni þurfa á að halda sé veitt inn í skólunum eða þar sem þeim hentar, til dæmis að sálfræðingar og aðrir sem veita stuðning við börn sé með fasta viðveru í skólum. Einnig mikilvægt að börn sé ekki að bíða til lengdar eftir þjónustu. Þann 1. maí síðastliðinn biðu 1033 börn eftir fyrstu þjónustu, 525 börn eftir þjónustu sálfræðings og 430 eftir þjónustu talmeinafræðings. Ein tillagan hér tímabundna fjölgun sérfræðinga til að vinna úr áhrifum COVID-19 á börn og unglinga gerir ráð fyrir 140 milljóna króna fjárheimild. Áætlað er að fjárveitingu dugi til að veita alltaf 650 börnum þjónustu á 12 mánaða tímabili. Sérfræðingar sem starfa nú á þjónustumiðstöðvum munu jafnframt vinna við að þjónusta börn á biðlistunum til að hægt sé að vinna á honum. Fulltrúi sósíalista hefur áhyggjur af því að 140 milljóna krónur dugi ekki. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að lesa upp bókun og þá telst lestri bókarinnar lokið og við gerum stutt hlé á borgarstjórnarfundi í hálftíma vegna matarhlés.
og þá hefst aftur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur og næst á dagskrá hjólreiða áætlun Reykjavíkurborgar 2021 til 2025 og fyrsta mælendaskrá Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ótrúlega ánægilegt að vera hérna með ykkur í dag á þessum fallega degi og kynna fyrir ykkur nýja hjólreiðaáætlun Reykjavíkur. Mig langar að byrja því að þakka starfsfólki borgarinnar sem var í stýrihópnum, þeim Bjarna Rúnari, Björgu, Kristni og Þorsteini. Það var ótrúlega gaman að verða vitni að þessum krafti, fagmennsku og visku sem þau eru uppfull af og svo þau auki ótrúlega skemmtileg. Mig langar líka til að þakka borgarfulltrúunum Kristín Sofíu Jónsdóttur, Pál Bartósek og Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur fyrir frábært samstarf og fyrir að treysta mér fyrir því að leiða þessa vinnu. Ég veit að það ekki sjálfgefið að gefa fulltrúa minnihlutans svona ábyrgð. En, þetta var ekki letrið sem átt að vera. Ræðilegt letur, þetta var ekki svona... Ég breytti það. Nei. Ok. Þið verður bara ég þarf að lifa við það að þetta er ræðilega letur. Það kom alveg og auglýsingastofan sem bjó til glærnar. Ok. Af hverju þurfum við hjólreiðaáætlun? Árið 2009 þegar fyrsta hjólreiðaáætlun Reykjavíkur var gerð var hlutdeild hjólreiða í öllum ferðum borgarinnar 2% og 10 árum síðar var hlutdeildin 7%. Þannig við sjáum að með því að setja okkur markmið, búa til áætlanir og framfylgja þeim með framkvæmdum, getum við ná stórkostlegum árangri. Kannanir sýna mun fleiri vilja hjóla en gera það í raun. Þess vegna þarf að gera enn betur í uppbyggingu innviða fyrir hjól, svo fólk hafi raunverulegt val að velja hjólið, hvort sem það er reiðhjól eða hlaupahjól eða hvers konar hjól þegar það henta best. Það er frábært að hjóla í Reykjavík, en við þurfum að gera ennþá betur og þannig verður Reykjavík hjólaborg á heimsmælikvarða. Í þessari áætlun eru 4 meginmarkmið og hafa þau öll undirmarkmið sem eru mælanleg. Fyrsta markmiðið er aukin hlutdeild hjólreiða og við viljum að árið 2025 verði hlutfall hjólreiða í öllum ferðum borgarinnar að minnstakosti 10%. Það þýðir ekki að 10% fólks eigi að fara allra sinna ferða á hjóli, heldur að fólk geti blanda ferðamátum eftir hvað hentar hverju sinni. Jafnframt viljum við fjölga þeim sem hjóla til skóla. 25% grunnskólanema skuli hjóla til skóla og 10% framhaldsskólanema. Staðan núna er 21% í grunnskólanemum og 5% hjá framhaldsskólanemum. Við bindum vonir við að rafhlaupahjól komi sterk inn hjá þessum eldri hópum. Flestar ferðir eru farnar á hjóli í hverfum vestan Elliðaáa, þar sem helstu atvinnusvæði borgarinnar eru og vegalengdir því styttri. Í þessari áætlun leggjum við því áherslu á að þétta netið innan hverfa á þessum svæðum ásamt því að vinna áfram með uppbyggingu lengri leiða og stoppstíga í samræmi við samgöngusáttmála. Við sjáum til dæmis að í Laugardal eru 12% ferða farnar á hjóli og í Laugarnesskóla fara meira en helmingur barna til skóla á hjóli. Og þetta eru þá markmiðin fyrir 2025. Við erum svo með aðgerðir til að stuðla að því að við náum þessum markmiðum okkar. Við viljum til dæmis bæta aðstöðu og hvetja börn til að hjóla í skólan, kennsla í hjólafærni verði efld í grunnskólum og frístund, Reykjavíkurborg opni á samtali mennta- og menningarmálaráðuneyti vistvanir og samgöngu við framhaldsskóla og að Reykjavíkurborg starfi með aðilum vinnumarkaðarins til að fjölga þeim sem hjóla til vinnu og svo viljum við að Reykjavíkurborg vinni að því að koma hjóluneytinu á kortavef Google Maps. Markmið 2 eru bættir innviðir og sýnilegri hjólreiðar. Þar er stærsta markmið að hjólastígar verði að minnstakosti 50 km á lengd árið 2025 og yfir 100 km árið 2030. Staðan í dag er að við erum með 32 km af sérstökum hjólastígum í Reykjavík. Við viljum auka aðgengi að hjólastígum og fjölga hjólastæðum og öðrum sýnilegum innviðum fyrir hjól og skipuleggja öruggar hjólaleiðir úr höfuðborgarsvæðinu til 38 þannig að þetta fari í alvöru hjólafrí á Íslandi. Hér staða mælikvarða þessa eins og hún er í dag, þannig að nú búa 31% íbúa í Reykjavík innan við 150 metra frá hjólastíg og við viljum fjölga þessum íbúum sem að búa svona nálagt þannig að þú þurfur ekki að fara verri stíga til að komast á almennilegan stíg langar leiðir.
Núna eru 3.300 hjólastæði við grunnskóla og við viljum að þau séu orðin 5.000 árið 2025. Aðgerðir til að uppfylla þessi markmið er að það verði fjárfestingar í nýjum hjólainnviðum verði að minnstakosti 5 milljarðar króna á tímabilinu. Við viljum ljúka við að betrumbæta að minnstakosti 15 gatnamót. Við viljum fjölga hjóla- og hlaupahjólastæðum, byggja að minnstakosti 2 hjólabrautir. Við viljum halda hönnunarsamkeppni árið 2022 útfærslu hjólarásar undir Reykjavík við Suðurlandsbraut til að styrkja enn fremur þessa meginleið frá austur til vesturs í borginni, svona svipaður verið að gera undir Litluhlíðina. Og svo viljum við taka upp samtal við önnur sveitarfélög uppbyggingu lengri hjólaleiða og ýmsar fleiri aðgerðir sem þið getur skoðað í áætluninni sjálfri. Næsta markmið er bætt þjónusta. Vetraraðstæður geta verið ótrúlega erfiðar í Reykjavík og þess vegna þarf að þjónusta þess að stíga vel. Þjónustan þarf að vera bæði framúrskarandi og áreiðanleg, þannig að þú vitir alltaf að hverju þú gengur. Við viljum þá lengja þessa stíga sem eru í fyrsta forgangi. Það eru stígar sem eru ruddir fyrir klukkan 8 á morgnana á virkum dögum og svo viljum við fjölga líka heitum stígum. Hérna sjáum við stöðu þessara mælikvarða núna. Það eru núna 110 kílómetrar af göngu- og hjólastígum sem eru greiðfærir klukkan 8 á morgnana. Og við viljum að það séu 150 kílómetrar árið 2025. Aðgerðir til að uppfylla þessi markmið er að gera rekstrar- og fjárfestingaáætlun stigvaxandi þjónustu hjólaleiða. Við viljum auka vorhreinsun og gera átak í úrbótum og hjáleiðum í framkvæmdasvæði. Eins og við öll þekkjum þá getur það verið alveg ótrúlega erfitt að komast þessi framkvæmdasvæði í borginni eða á hjóli eða gangandi eða með barnavagn. Markmið 4 er svo hjólamenning. Með því að fjölga hjólandi þá fjölgum við þeim sem líta til hjólsins þegar kemur að faramáta sem þeir eru að velja. Við viljum alls ekki að hjólreiðar verði faramáti einsleits hóps og við leggjum áherslu á að fjölga hjólandi í öllum þjóðfélagshópum. Við sjáum hér að börn eru langduglegust við að hjóla og það eru sérstaklega börn á aldrinum 6-12 ára sem að hjóla mikið. Svo fer þetta aðeins minnkandi eftir því sem fólk eldist. En svo er vaxandi hópurinn hann sem er póstmiðaldra eins og við mörg hér inni þekkjum. Það er töluverður munur á kynjunum. Í raun eru þessi 7% tala í öllum ferðum í borgarna núna svolítið borin uppi af köllum núna en þeir eru með 10% og konur 4% og við sjáum hennan mun í öllum aldurshópum og ég myndi vera að furða mig á því af hverju stelpur í yngsta hópnum, af hverju hjóla þær síður en strákar og hvað getum við gert til að reyna að jafna hennan mun. Við ætlum að halda áfram að gera könnun og öryggistilfinningu og viðhorfi fólks til hjólreiða og við ætlum að fara í árlega kynningarherferð á hjólreiðum. Við ætlum að kanna einhverja leiðir til að draga úr þjófnaði hjólum af því að það er ótrúlega svekkjandi að lendi að hjólunum hans sé stólið meðan maður er að sinna einhverjum erindum. Við viljum styðja við hjólreiðakeppnir innan borgarinnar bara til að vekja áhuga almennings á hvað hjól getur verið skemmtilegt sport líka og við viljum vinna gerð fjallahjólaleiða í borgarlandinu. Hérna er staðan eins og hún er í dag. Þykku línurnar eru sérstakir hjólastígar. Þarna eru þessir 32 kílómetrar af hjólastígum. Og svo þegar við skoðum kortið 2030 þá er töluverður munur og ég ætla bara að fletta þess á milli til að sýna ykkur hvað þetta er svakalega munur. Við þurfum að skapa umhverfi sem hvetur til hjólreiða og það er gert með því að bæta og þétta hjólanetið og gera gatnamót öruggari. Þetta er 5 ára áætlun en við mörkun framtíðarsýnar hjólanetið í borginni þarf að horfa lengra og í stærra samhengi, leggja línurnar til lengri tíma svo mögulegt sé að hefja undirbúning og skipulagsvinnu verkefni sem kom til framkvæmda eftir árið 2025. Að því að hlutfallið er hærra í þessum hverfum vestar í borginni sem eru nær þar sem vegalengdir eru styttri, þá höfum við lagt sérstaka áherslu á þétta netið í þessum hverfum, þarna 107, Háaleiti og Bústaðir, Laugadalur og Hlíðar, en áfram er unnið að lengri leiðum í tengslum við uppbyggingu borgarlínu og svo erum við líka með á planinu þarna einhvers konar Breiðholt Expressleið sem fer úr Ártúni og gegnum Árbæ og Breiðholt og alla leið yfir í Kópavog af því að það hefur vantað svona góða hjólaleið frá norður til suðurs þarna austar í borginni.
Og svo erum við líka þarna með á plani hjólastíg á Kjalarnesi sem opnar leiðina inn í Hvalfjörð. Þannig ég ætla bara að lega ykkur að sjá aftur munina því að mér finnst þetta svo skemmtilegt. Við lögðum upp með það í þessari vinnu að hjólreiðaráætlunin ætti ekki bara að vera efnislega góð, heldur ætti hún líka að vera falleg og eitthvað sem hún er stolt af því að sýna frá. Mér finnst það að tekist vel til og ég hvet ykkur til að fletta svolítið í henni og dásta henni. En eins og ég sagði áðan, þá er frábært að hjóla í Reykjavík, en þessi áætlun stuðlar að því að Reykjavík verði hjólaborg á heimsmælikvarða. Lokið máli sínu næstus á mælendaskrá Pavel Bartošek. Já, virðulegi forseti, ég ætla hér að koma bara í stutta ræðu og fyrst og fremst þess að þakka fyrir gott samstarf í hópnum, bæði við formann nefndar Katrínu Atladóttur og síðan þá borgarfulltrúa sem voru tíma allavega í hópnum sem þá Kristín Soffía Jónsdóttir og Sigurborg Haraldsdóttir sem og starfsfólki Reykjavíkurborgar sem talið var hér báðan og þetta var gríðarlega ánægjuleg vinna og það er gaman að við getum komið svona saman út úr góðu verkefni, þykir mér. Mér langar kannski bara aðeins að lyfta upp því sem ég tel vera svona það sem við getum tekið með okkur og skilja eftir líka smá hugmyndir bæði fyrir okkur hér inni og síðan líka þá borgarbúa sem fylgjast með. Mér finnst þessi áætlun vera mjög fallega uppsett og ég vek líka athygli á því við höfum lagt okkur fram við það að hafa svolítið svona inklúsíft myndmál. Þarna eru alls konar hjól, þetta er ekki bara reysarar, við erum með vissulega með götuhjól, við erum með borgarhjól, við erum með hjól sem eru ætluð fólki sem á erfitt með gang, við erum með hjól sem eru rafhjólpahjól, við erum með hjól sem eru þríhjól sem fólk getur notað sem á ekki auðvitað hjóla á annars konar hjólum. Þannig að við höfum lagt okkur svolítið fram við það að gera þessa stefnu þannig að hún tali við raunin sem flesta. Og ég vil líka athyglis á þessu korti sem í rauninni þá stefnumörkum sem við myndum varðandi stoppstígana og varðandi hjólaleiðirnar og vek athygli á því þetta er ekki bara allir stígar í Reykjavík. Þetta er planið alla sérmerkta hjólastíga. Þetta er planið alla stíga það sem fyrst og fremst og einungis hjól með að hjóla. Ekki þá stíga sem eru blandaðir og ætlaðir öðrum. Vegna svo líkt og kom fram hér áðan þá er gríðarlega gott að hjóla í Reykjavík raunar nú þegar. Það er búið að byggja upp mjög gott net hjólastíga sem er hægt og blandarstíga sem er hægt að nota og það net er ekki að fara neitt en við teljum að rauninni það sé skynsamlegt að byggja undir það árangur með því að fjölga þessum sérmerktu stígum en þá frekar. Og ég held að það hafi skipt máli og ég held að seinasta hjólaáætlun hafi svo sannarlega skipt máli í þeim árangri sem við höfum náð. Auðvitað koma atburðir eins og COVID sem gera verkum að fólk þráir hreyfingu og fer út og hjólar. Það hefur gerst allan heim. En ég held að sá árangur hefði ekki náðst ef við höfum ekki haft það hyggjuvit að búa til stoppkerfi sem auðveldar það að fólk geti hjólað og farið á milli. Ég ætla að skilja bara eftir smá bara hughrifir frá öðrum sveitafélögum og þetta er staður sem ég var á bara mjög nýlega. Ég hendur það kortinu með þannig að það er ekki lengur hægt að spyrja hvaðan haldið þetta sé því að það sést náttúrulega kortinu að þetta er frá Eyjafirði. Þetta er stígur sem var lagður fyrir 4 árum á milli Kjarnaskógar og Hamragilshverfis og er 7 km langur og var lagður af mínum mati mjög mikill til framsýni að því að það veldur þetta því að þó að sé enginn á stígnum á myndinni sem sýni þá er það nú af persónuverndarástæðum frekar en því að það hafi enginn notað þennan stíg þennan fallega sunnudag sem ég tók myndina. Þvert á móti það var mjög mikil umferð á stígnum og ég þurfti að hafa mig við til þess að ná henni þannig að engin umferð væri sýnd. En þarna fer fólk mjög mikið á milli. Þarna er búið að búa til þægilega 7 km leið á milli sveitafélaga sem gerir fólki kleift að ferðast milli og bý til ný ævintýri og ný tækifæri. Og ég held að þó að sé kannski skrýtið að tala hjólastefnu Reykjavíkur og nefna önnur sveitafélög, þá er það líka hluti af því sem myndi gera Reykjavík að betri hjólaborg ef við gætum farið lengra, við gætum farið eitthvað meira út fyrir okkar eigin borgarmörk og þess vegna er ég sérstaklega ánægður með þær áherslur sem hafa ratað inn í hjólastefnuna að við eigum að vera leiðandi og taka þátt í því samstarfi við sveitafélög kringum okkur til að búa til hjólanett fyrir suðvesturhornið í hinu stóra samhengi. Þetta eru nokkrir hlutir sem ég tel að sé sérstaklega ástæða þess að
hampa í þessari stefnu. Það að Reykjavík vinna því að koma hjólreiðum í Google Maps, auðvitað ekki bara það fyrirtæki, heldur öll önnur sem sjá kortaþjónustan. Þetta eitt af því sem hjálpar til við að gera hjólreiðar algengilegri. Ég held að við höfum að leggja áherslu á því að bæta ennþá hjólastæðin, bæði íbúðarhúsum og fyrirtækjum. Það hefur mikil vinna verið unnin þar, en stundum kannski ekki ennþá gerður nægilega greinarmunur milli hjólageymslu annars vegar og hjólastæðis hins vegar. Í mörgum húsum, jafnvel nýjum, eru hjólageymslur neðarlega í kjöllurum sem gera verkum að það kannski tekur smá tíma að koma hjólum þar inn, á meðan að svona nútímaleg framsýn hönnun sem þekkist á Norðurlöndum, löndum eins og Danmörku, þar sem hjólamenningin mjög þroskuð, miðar oftast að því að hjólin eru þannig að maður getur svona rúllað þeim beint út af jafnsléttu og ekki mjög lengi að ná í þau aftur. Ég held að þetta geti skipt máli og ég held að við höfum að leggja áherslu á þetta við hönnun nýrra hverfa. Og síðan þessi punktur sem ég hef nefnt svo oft í þessari og ég legg áherslu á að skipta mínum að þetta miklu máli, sem það að Reykjavík taki upp samtöl við sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu, Suðurlandi, Suðurnesjum og Vesturlandi uppbyggingu lengri hjólaleiða. Og jafnframt að það sé hugað því að verja hjólaleið með gróðri eins og var svo fallega sýnt á þeirri mynd sem ég sýndi rétt áðan, þar sem þetta auðvitað allt annað umhverfi að hjóla í heldur en umhverfi sem ekki með þessu skjóli. Þó að ég tek fram þessi stígur ekki svona gróin allar leið en enga síður. Þetta auðvitað eitthvað sem við getum notað til þess að búa til skjól. Og bara svo ég segja að sem betur fer þá auðvitað erum við sjálf að ganga fram undan með góðu fordæmi. Á myndin sem til vinstri sýnd ný framkvæmd sem þá tvöföldun eða breikkun Vesturlandsvegar og ég held við getum verið nokkuð ánægð með það að hafa lagt nokkuð þunga áherslu á það að það yrði góð hjólatenging samhliða þeirri breikkun, af því að ég held að við fáum þá tengingu ekki auðveldlega ef við berjumst ekki fyrir henni til að byrja með. Og það sést á Reykjanesbrautinni sem var auðvitað tvöföldu fyrir 2 áratugum síðan og ennþá rauninni að ég vil meina skammalega léleg tenging ef að ræða það að þarna sé rauninni 2 stærstu þéttbýliskjarnar landsins og það ekki með góðu móti hægt að komast á milli þeirra hjóli sem miður í ljósi þess hve hjólaferðamennska orðin útbreidd. En þá vil ég bara leggja það hér inn sem hugmynd að við vitum að það sett á dagskrá að tvöfalda þennan kafla sem þarna sýndur á myndinni sem milli Straumsvíkur og hins vegar milli þá Hvassahrauns eða öllu heldur sveitarfélagamarka milli Voga, Vatnshlíðshrepps og Hafnarfjarðar. Og ef að lagður yrði hjólastígur þarna meðfram, þá þetta í rauninni hjóla án þess að þurfa að fara út í vegkant á hraðbraut alla leið vegna þess að eftir þennan kafla þá tengjumst við inn á svona aðeins rólegri leiðir sem allavega sinn að nota sem góðan valkost áður en við fáum vonandi fullgildan og góðan hjólastíg alla leið sem held að vera sóma. En virðulegur forseti, ég vil bara enn og aftur þakka fyrir samstarfið í nefndinni og hlakka til að greiða þessari stefnu atkvæði mitt. Ég held við getum verið stolt af þessari stefnu sem hér lögð fram í dag. Takk fyrir mig. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstus á mælendaskrái Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Þessi áætlun bæði mjög vel unnin og skýrt fram sett og til fyrirmyndar hvað varðandi það og margt annað. Ég sérstaklega ánægður að sjá mælanleg markmið sem í öndvegi að borgin seti sér skýr mælanleg markmið. Þá þetta að fylgjast með hvort að áætlunin gangi eftir. Og við myndum vilja sjá slíkt í mörgum öðrum málum hér í borginni en þetta til fyrirmyndar. Hjólreiðar eru hagstæður kostur í samgöngum og við vitum það að samgöngur eru dýrar. Það kostar okkur mikið bæði í innviðum og líka í því að kaupa farartæki. Hvoru tveggja frekar ódýrt eða hagstætt varðandi hjól. Bæði stígalagningin frekar ódýr. Það ekki flókin eða þung mannvirki, það ekki mikið umhverfismatsferli eða annað og síðan fararskjótin sjálfur miklu ódýrari heldur en bíl, svo við talum ekki strætisvagn. Þannig að það mjög jákvætt að við séum samtaka í því að gera enn betra átak. Það vissulega búið að gera átak í hjólreiðum en við ætlum að gera enn þá betur.
Og við getum kannski lært af þessari vinnu varðandi úrbætur í öðrum samgöngumálum, því að mér finnst þetta bæði sýna það að við getum unnið vel saman og líka að það hefur náðst árangur. Það hefur náðst árangur í aukinni hlutdeild hjólreiða og það er eitthvað sem gerist ekki að sjálfu sér. Það gerist vegna þess að áhugi almennings var mikill, hann var aukinn og innviðum voru bættir. Nú, ég tel að fjárfestingu eins og hún er ávörpuð í áætluninni sé forgangsraðað markvisst og skynsamlega og við sjáum það kannski best bara í kortinu sem þegar við sjáum þessa stíghluta tengjast, þá erum við að sjá hvernig þetta er að verða æðakerfi sem er tengt. Nú, síðan er rekstrarþætti teknir fyrir með praktískum ábendingum og úrræðum, það heldur sér líka mjög mikilvægt, bæði varðandi veður og snjó og líka hvernig við komum hjólunum til og frá okkur. Markhópagreiningin er skýr og það er brugðstuðinni, það er líka jákvætt og kannanir eru notaðar með markvissum hætti. Nú, hjólreiðar eru ekki bara hagstæðar og arðbærar með margt, heldur líka heilsubætandi og hjólreiðar eru og eiga að vera skemmtilegar. Og við mættum gera fleira með þessum jákvæða hætti í samgöngum og ég held að við getum verið sammála það. Kannski getum við bara farið í það. Og vera samtaka framfarir sem unnt er að fara í nánustu framtíð, ekki að fara alltaf að elta eitthvað sem að kannski verður, heldur farið það sem við getum virkilega gert á einu kjörtímabili eða tveimur. Nú, ég vona að við getum unnið að öðrum málum samhliða hjólreiðaáætluninni sem er komið inn á í skýrslunni, bæði það sem var nefnt af borgarfulltrúa Pavel Bartósek varðandi þjóðvegina og líka það sem er ávarpað í skýrslunni varðandi uppbyggingu skjólbelta með sígrænum trjám og öðrum gróðri. Þetta spilar allt saman. Við getum þannig auki notkun hjólastíga enn frekar og bættu upplifun, auki skjól og svo framvegis og bara svo ég nefni það í framhjóðleipi þá hefur skógrækt í Reykjavík orðið til þess á 50 árum að það er helmingi minni vindur hér heldur en í Keflavík en það var jafn mikill vindur fyrir 50 árum. Þannig við sjáum hvað er þetta að gera þarna en þetta getur spilað svo vel saman, ekki bara skógrækt fyrir skógrækt heldur skógrækt líka fyrir til dæmis hjólreiðar og fyrir að skýla og bara gera upplifunum betri. Þannig að ég ætla ekki að tefja þetta of þessu umræðu en bara nota tækifærið að því við erum nú að fara inn í sumarið og þakka fyrir veturinn og segja bara gleðileg hjól og farsælt komandi hjólasumar. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstus á mælendaskrá Hjalmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, þetta er mjög ánægjuleg tímamót þegar ný hjólreiðaáætlun lítur dagsins ljós og ég þakka þeim sem að unnu hana, bæði þeim sem að voru í stýrihópnum, stjórnmálamenn og embættismenn og sérfræðingar kærlega fyrir frábærlega vel unna vinnu og það er ekki bara það eins og hefur komið fram held ég að þessi hjólreiðaáætlun sé vönduð, nákvæm, með mælanleg markmið og þar fram eftir götunum, áfangaskipt og allt það heldur lítur hún líka svo vel út og það skiptir alveg máli. Það skiptir nefnilega máli að hlutirnir líti vel út og ég nefni það vegna þess að á sínum tíma var það til að mynda var því mótmælt þegar hjólabrýrnar voru lagðar yfir Elliðarósa og þá var það þekktu stjórnmálamaður sem að lét taka vissi sjónvarpsviðtal við Einar Brúna og mótmælti þessu. Þetta væri allt og mikið í þetta lagt og óþarfi, gæluverkefni. En að mínum mati var það hárrétt ákvörðun á þeim tíma að einmitt velja þessa tillögu af því að þessar hjólabrýr með þessum rauðbrúnu þríhyrningum eru orðnar eins konar kennileiti fyrir Reykjavík og það er líka svona yfirlýsing það að jú, Reykjavík ætlaði sér að vera frábær hjólaborg. Þannig að allt svona útlit skiptir líka máli. En það var svo sannarlega orðið mikla framfarir undanfarin 10 árið eða svo. Fyrir 10 árum voru varla til sérstakir hjólastígar, nú eru þeir orðnir 32, tók ég ekki rétt eftir.
og þeir eiga að verða 100. Og svo eins og frummælandi Katrín Atladóttir kom inn á þeim sem hjóla hefur fjölgað mjög mikið frá 2% fyrir cirka 10 árum og upp í 7% núna og eiga að vera komnir upp í 10% árið 2025 eftir 4 ár. Ég hitti danskan hjólagúrú fyrir nokkrum árum, Mikael Kolvild Andersen, og hann sagði að við ættum að geta ná 20% hlutfalli hjólreiða, en hann líka dálítið æstur hjólreiða unnandi, en hann höfundur að hennu frábæra heimasíðu sem heitir Copenhagenes og svona margir líta til sem að vera hanna hjólaborgir. En það líka rétt að geta þess að þetta hefur ekki allt gerst að sjálfu sér. Ýmislegt af því sem hefur verið gert var á sínum tíma gagnrýnt, ekki bara hjólabrýrnar heldur voru miklar deilur sem áttu sér stað Grensásveginn, þegar Grensásvegur, þegar þar voru settir hjólaleiðir sitt hvoru megin, breikkaðar gangstéttar og ný tré, en þrengtabílaumferðin vissulega hægt á henni. Og það voru einnig ákveðin urgur þegar að Borgartúni var tekið í gegn og jafnvel Hverfisgata. En sem betur fer gleymdist þetta allt saman fljótt og í dag eru held ég allir bara mjög ánægðir hvernig til hefur tekist og það líka tíman að tákna og mér fannst það frábær tilhögun að Katrín Atladóttir sem í Sjálfstæðisflokki skildi vera fengin til að leiða þessa vinnu, það hefur tekist mjög vel. Og mér finnst nefnilega að þetta ætti ekki að vera stórt flokkspólitískt ágreiningsmál og það virðist ekki vera það. Og ég heyri það líka hérna á þetta sjálfstæðismanna að það við erum öll í stórum dráttum alveg sammála mikilvægi hjólreiða og hjólreiða menningar og mér finnst gott að það skuli vera nefnt hjólreiða menning þarna því að það kannski það sem að hefur ekki tekist fullkomlega og að því að hjólreiðamenningin hér í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu pínlítið einsleitt. Við sjáum sjaldan konu eða mann sem bara í sínum besta eða sparifatnaði á leið á hjóli með kannski rauðvínsflösku eða bagettbrauð í körfu framan á hjólinu og eins og svo algengt að sýna frá Kaupmannahöfn. Þannig að það vantar svolítið að hjólreiðamenningin okkar sé svolítið fjölbreyttari. Það séu fleira fólk sem að stundar svona samgönguhjólreiða bara komast á milli staða. Hjólreiðamenningin okkar einkennist mjög að mikilli kappsemi að koma sem hraðast á milli staða og vera þá útbúin þannig eins og þú sért í keppni. En ég ætla ekki að gera lítið úr því að margir þeir sem að stunda hjólreiðar og þeir eru ótrúlega margir sem að stunda hjólreiðar svona sér til heilsubótar og ánægju aukningar, þeir fara að nota hjólin miklu meira, fara að nota hjólin í úr vinnu og það þetta ástæðan fyrir þessari miklu aukningu. Og það líka forvitnilegt að sjá sem að kom fram að 27% aðspurðra myndu helst vilja fara á hjóli í og úr vinnu sem að segir okkur bara það að við eigum mikið inni. Þannig að 10% hlutfall hjólandi vegfarenda svo sannarlega ekki einhver svona framtíðarmúsík, það mjög raunhæft og ég algjörlega sannfærður það að við verðum búin að ná því árið 2025, jafnvel fyrr og það líka forvitnilegt sem að kom þarna fram í þessari sömu könnun að í raunin að þannig að færri vilja vera á bílum farandi í úr vinnu en gera það. Það að segja margir þeir sem alls ekki allir auðvitað, mjög margir vilja alls ekki vera öðruvísi enn á bílum, en allmargir þeirra sem á bílum vildu gjarnan nota aðra ferðamáta, því að vita það bara að það getur verið skemmtilegra, það heilsusamlegra og það líka eykur sparnað. Og svo ekkert meira, það hefur átt sér stað, það sem hefur átt sér stað ekkert annað en, og hvorki meira en minna en svona hljóðlátbylting, samgöngubylting og ég held að hún sé rétt að byrja, það var aðeins komið inn á það því að rafhjól og rafskutlur, þetta verður alltaf fullkomnara og fullkomnara
og þannig að ég spái því að við hérna í Reykjavík og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, við höfum bara rétt undan að skapa næga innviði. Þannig að þess vegna ég mjög ánægður að sjá þennan mikla metnað sem sýndur þarna í sérstökum hjólastígum. Og svo tek ég líka undir þessum borgarfulltrúi Pavel Bartósek lagði áherslu á í sinni vinnu og ég vissum að verði mjög mikil eftirspurn eftir því að geta hjólað á þess að stefna lífi sínu í hættu til að mynda inn í Hvalfjörð eða hjólað hér suður með sjó og vera nokkuð öruggur. Þannig að það margt búið að gera en það gríðarlega mikið verk framundan og það er gott að eiga svona fína hjólreiðast áætlun. Og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarfulltrúar og borgarbúar. Mér finnst það allt frábært nema þessi punktur með leyfi forseta, rekstur hjólaskápa fyrir almenning á völdum stöðum í borgarlandinu og í bílastæðahúsum verði boðin út. Ég spyr af hverju svona mikið í borginni boðið út, af hverju verið að koma þessu fyrir svona víða og hvernig mun þetta hafa áhrif á gjaldtöku. Það kostar að geyma hjólið sitt, það kostar að fara á salerni, það kostar að gera þarfir sínar á almenningsstöðum. Þegar þú ert að bíða eftir strætó í Mjódd, það var nú eitt mál sem komst í mikla umræðu. En það þetta með útboðið, bara svona sjálfsagðir hjólaskápar og það fer í útboð. Svona mér líður eins og ekkert sé óhollt gagnvart þessu útboði og má þetta ekki bara vera í opinberum rekstri. Væri svona rosalega slæmt ef Reykjavíkurborg myndi setja upp hjólaskápa og tryggja að gjaldtöku yrði haldið í lágmarki og hvernig verður þá gjaldtakan útfærð undir þessum punkti. Þannig þetta spurningi sem ég með. Og svo vildi ég fara út í það að við erum með marga flotta stefnur í borginni sem að tryggja að enginn sé skilinn eftir og að fólki sé ekki mismunað. En hvernig tryggjum við að við komum því í framkvæmd og að því verði fylgt eftir og að við framkvæmum það sem að stendur í stefnunum. Og eins og þessi punktur í hjólreiðaáætlun með leyfi forseta, skapa þar umhverfi sem hvetur til hjólreiða. Góð hjólaborg borg sem tekur mið af öllum aldurshópum, öllum kynjum, borg sem hugar að þörfum fatlaðs fólks og styður við hjólreiðar óháð efnahag. Tölvitinn lýkur. Mér finnst áhugavert að heyra hvernig Reykjavíkurborg ætla að styðja við hjólreiðar óháð efnahag. Verður aðgerðaáætlun hrint í framkvæmd til að fylgja þessu eftir eða hvort að þetta sé svona standi bara þarna, þannig ég svona spyr út í þetta. Og að lokum þá vil ég nefna að það jákvætt að sjá að það sérstaklega tekið fram að kanna leiðir til að draga úr þjófnaði á hjólum, en þetta hefur verið mikið í umræðinni og svo ég með bókun sem ég ætla að lesa með leyfi forseta. Fulltrúi sósíalista fagnar hjólreiðaáætlun sem hefur það að markmiði að bæta aðstöðu fyrir hjólreiðafólk og auka hlutdeild hjólandi. Fulltrúi sósíalista hefur þá áhyggjur af gjaldtöku í tengslum við liðin sem fjallar að rekstur hjólaskápa fyrir almenning á völdum stöðum í borgarlandinu og í bílastæðahúsum verði boðin út. Hjólreiðaáætlun nefnir að skapa þar umhverfi sem hvetur til hjólreiða. Góð hjólaborg borg sem tekur mið af öllum aldurshópum, öllum kynjum, borg sem hugar að þörfum fatlaðs fólks og styður við hjólreiðar óháð efnahag. Í þessu samhengi þarf til að mynda að tryggja að rafhlaupahjól sé ekki fyrir neinum í borgarlandinu. Hvað varðar aðgengi? Fulltrúi sósíalista minnist einnig nýlegs viðtals hjólasöfnun barnaheilla Save the Children á Íslandi. Það sem leitast við að safna hjólum fyrir börn og unglinga sem ekki hafa tök á því að kaupa sér reiðhjól. Það gott og mikilvægt að bæta hjólaaðstæður í borginni á sama tíma þarf að útrýma stéttaskiptingu til að tryggja að borgarbúar hafi tök á því að útvega sér hjól. Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og Katrín Atladóttir borgarfulltrúi óskar eftir veita andsvars. Forseti ágæta borgarstjórn spurt rekstur, útboð og rekstri hjólaskápa í borgarlandinu. Ég náttúrulega bara þeirra skoðunar að einkaaðilar séu betur til þess fallnir að reka svona hluti eins og til dæmis hjólaskápa sem hafa ekki verið settir upp nú á Íslandi en við þekkjum þetta í löndum í kringum okkur sem við viljum bera okkur saman við þegar kemur að
málum og það mun þá bara koma í ljós hvað kemur út því útboði og hitt varðandi að hjólreiðar ætti að vera aðgengilegar öllum íbúum borgarinnar. Ég vona að við förum bara í einhvers konar innleiðingaráætlun á þessari stefnu bara vonandi í haust, en það er kannski meirihlutin sem að ræður meira það. Þá hefur borgarfulltrúinn Katrín Allardóttir slokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, vitum við eitthvað með kostnað, hvernig það myndi líta út? Nú veit ég ekki með hjólaskápa og til dæmis samanburð á salerni, en ég man til dæmis þegar það var komið gjaldtöku á salernum að þá bara útilokaði stóran hóp sem var þar að bíða eftir strætó til dæmis í Mjódd og var að reyna að komast á salerni, þannig að það er allt svona varðandi gjaldtöku sem ég finnst oft bara, já, það hræðir mig og getur bara útilokað fullt af fólki frá notkun hluta sem við viljum reyna að svona gera aðgengilegra fyrir stóran hóp fólks í borginni. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir slokið við að svara ansvari og veitir það ansvaru sinni Katrín Allardóttir. Takk fyrir þessa breyningu. Ég veit ekki hvernig gjaldtöku verður háttað fyrir að búið að útfæra hvernig þetta mun allt vera, en það verður sjálfsögð ennþá hægt að læsa hjólinu sínu frítt í mennileg hjólastæði út alla borg í borgarlandinu. Þá hefur Katrín Allardóttir slokið við að veita ansvaru sinni og næst á mælendaskrá þá Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég aðalega komin hingað upp til að vera hluti af jákórnum með þessari flottu áætlun og hlakka mjög til að kjósa með henni hér á eftir. Ég ætla ekki að vera með tvítekningar á því sem er áður búið að koma fram, margt flott og virkilega ánægilegt að sjá margar vítir hjólreiða teknar inn í myndina og frábær vinna hjá þeim sem að leita þessa vinnu. Maður gæti spurt sig, þetta ekki bara allt komið, allir á sömu blaðsíðu eða bara allt í gúti, en það er mikilvægt að minna sjá þessi mál sífellt og það eru ennþá framkvæmdir þar sem að ekki er nægilega tekið tillit til hjólandi og þá kannski sérstaklega á blönduðu stígunum eins og ég skildi að þá verða þeir áfram sem sagt ætlaðir hjólum að þar sé aðstæðan þannig að hjól geti farið auðvitað yfir en ekki með svona óþægilegum þið vitið skilum á milli. Og það er bara núna í sumar ennþá dæmi að slíkir stígar séu lagðir þannig að þetta er virkilega mikilvægt og bara fram veginn með þetta. Takk fyrir. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er hér komin upp eins og aðrir til að fagna þeirri hjólreiðaáætlun sem við höfum til umfjöllunar hér í dag. Mér finnst hún vera bæði metnaðarfull og raunhæf og falleg og framsækin og svo inniheldur hún líka skýr og mælanleg markmið sem við finnst skipta gríðarlega miklu máli. Í þessari stefnu eins og hefur komið fram, eða við kannski tökum aðeins forsöguna í örstuttu máli að þá þetta samþykki borgarstjórn sína fyrstu hjólreiðaáætlun árið 2010 og á þeim tíma er hlutur hjólreiða í öllum ferðum hér í borginni 2%. Síðan er auðvitað ákveðið að ráðast í þessa hjólreiðaáætlun og það sýnir sig vel að í dag stöndum við á þeim stað að hlutur hjólreiða í öllum ferðum er 7%. Og þannig sjáum við að þegar við setjum metnað og fjármagn og fjárfestingu í að bjóða nýja valkosti í samgöngum að það skilar árangri. Og þessi áætlun, hún stefnir að því að hlutur hjólreiða verði 10% sem ég finnst vera metnaðarfullt en raunhæft markmið, ekki síst vegna þess að kannanir hafa sýnt að alltaf 27% borgarbúa myndu helst vilja fara leiðar sinnar á reiðhjóli. Ég fagnaði jafnframt að í áætluninni er gert ráð fyrir betri vetrarþjónustu og þar undir er fjallað heita stíga. Ég hef sjálf heitir stígar hafa verið mikið hugðarefni mitt og ég og borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir við lögðum fram tillögu í skipulagsráði fyrir 2 árum síðan heita stíga í borginni. Sú tillögu hefur ekki enn fengið afgreiðslu en ég fagna því að heitir stígar hafi ratað inn í þessa áætlun. Mér finnst jafnframt mjög gott að sjá þessa þverpólitísku sátt þessa áætlun og mér finnst vinnan í kringum hana og inn í stýrihópnum sýna svolítið vel hvað við mættum kannski meira vinna betur saman sem minnihluti og meirihluti.
í hinum ýmsu málum hér í borginni og auðvitað eru vinnur við stefnur hér í borginni almennt þverpólitískar en það sem var öðruvísi í þetta skipti var að formaðurinn var fulltrúi minnihluta. Og það hefum við ekki séð áður á tímabilinu og það leiddi af sér þessa farsælu niðurstöðu og þessa frábæru áætlun sem hefur verið samþykkt í þverpólitískri sátt í skipulagsráði, skipulags- og samgönguráði, þverpólitískri sátt í borgarráði og vonandi í þverpólitískri sátt hér í borgarstjórn. En ég óska bara stýrihópnum til hamingju með áætlunina og borgarstjórn til hamingju með áætlunina, ég óska Reykvíkingum til hamingju með áætlunina og nú mun það þetta bara verða okkar hlutverk hér inni að tryggja henni nægt fjármagn svo hún nái fram að ganga. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næsta mælandi á skrá er Líf Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, til hamingju með þessa frábæru áætlun. Hún er framsakin og það sem meira er að hún talast líka á við loftslagsáætlunina sem við samþykktum hér í þessum sal fyrir ekki svo löngu. Og þar voru við einmitt að vinna með gönguvæna borg og lögðum mikla áherslu á að það væri sýnilegt hvernig við byggjum upp samgöngukerfi sem að hvetur ekki til hömlulausar notkunar einkabílsins í formi mislægra gatnamóta og með tilheyrandi mengun. Já, og gróðurhúsalofttegundum. Þannig að við vorum mjög spennt að sjá hvernig þessi vinna, hvernig hún myndi enda og við vorum auðvitað með í okkar loftslagsáætlun, þá vorum við með framúrskarandi vetrarþjónustu, við vorum með lagningu hjólastíga, við vorum mjög upptekin af því að virkir ferðamátar væru ofan á í því sem við gerðum. Og við vorum líka með sérstök safnsvæði fyrir deilirafhjól og hlaupahjól og hjól og samræmt hjólastígakerfi fyrir allt höfuðborgarsvæðið. Og nú getum við eiginlega farið að flétta þetta tvennt við hjólreiðaáætlunina sem við samþykkjum hér með gleði í dag og loftslagsáætlunina sem var líka samþykkt með gleði á sínu tíma. Sumir voru ekki jafn glaðir, ágætt að halda því líka til haga. En og að vera með þessa árangursmælikvarða. Og við þurfum auðvitað að láta fjármagn fylgja með til þess að við náum markmiðum okkar og við náum markmiðum Parísar sáttmálans, þó svo Reykjavíkurborg sé ekki hluta því, heldur eru það ríki. En aðeins svona til þess að líka rifja upp söguna, þá á sínum tíma þegar Árni Þór Sigurðsson, borgarfulltrúi Vinstri grænna, kveður borgarstjórn á miðju kjörtímabili 2007, 14 ár síðan, að þá leggur hann til að það verði gerð hjólreiðaáætlun. Og hún var síðan unnin í þverpólitískri sátt af þeim sem átta sig á því að þessi yfirgengilegi óhefti vöxtur einkabílaumferðar, það er ekki hægt að búa í borg þar sem hann nær yfirtökunum. Og if you build it, they will come, með leyfi forseta, og ef við gerum allt sem í þessari áætlun stendur og sem loftslagsáætlun líka kveður á að þá eigum við eftir og ég ætla bara að taka undir með vini Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa, þá eigum við eftir að ná samgöngureiðhjólum upp í 20% og verða í alvörunni hjólreiðaborg á heimsmælikvarða. Sjálf fékk ég mitt hjólreiðauppeldi í Danmörku, samt ekki vegna þess að ég hjólaði, við áttum aldrei bíl, mamma minn er ekki með bílpróf, ég átti bara hjól sem ég hjólaði á í skólan, í Reykjavík, auðvitað hjálmlaus, í möl, mjög hættulegum aðstæðum, út á götu, það voru ekki hjólreiðastígar hérna, þetta er auðvitað 40 ár síðan, maður var svo gamall. En núna geta börn, og ég held að það hangi saman með því að auka hlutdeild hjólandi barna og stúlkna sér í lagi, líka bara fyrirmyndirnar, að konur sé að hjóla, konur líður betur á hjólastígum sem eru ætlaðar fyrir samgöngureiðhjól og ég held að þetta sé einmitt leiðin til þess að fara. Ég hef í sjálfu sér ekki meira að segja nema auðvitað eigna Vinstri grænum þetta frá upphafi.
grín, en auðvitað ef að við tökum höndum saman og vinnum betur saman, að þá held ég að okkur takist líka að ná settum markmiðum í þessum áætlunum sem við sannarlega samþykjum hérna á vettvangi borgarstjórnar. Og það er mín einlæga trú að samvinna í þessu stóru málum eins og loftslagsmálum, eins og varðandi það að breyta samgönguvenjum, að innleiða virka ferðamáta og í úrgangsmálum, að þegar við vorum að tala um þau hérna, að þá held ég að við getum gert svo mikið betur fyrir borgarbúa. Og til þess erum við hér. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég var upphaflega í stýrihópnum við þessa vinnu og þetta var ofboðslega skemmtileg vinna. Það voru ég og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og borgarfulltrúi Katrín Atladóttir sem settu saman inn í stýrihóp. Nú eru ég og Sigurborg náttúrulega báðar að hætta, þannig ég er ekki að segja þetta tengist, en haldið samt kannski bara fast í Katrínu. Það var mjög gaman að vinna líka í hóp sem var leiddur af fulltrúa minnihluta og það er rauninni synd að það sé undantekning í þessum sal. Ég held við getum gert miklu meira af þessu af því við vitum líka að þeir sem eru í meirihluta eru oft með fleiri verkefni og minni tíma og það er hægt að nýta mjög vel krafta minnihluta eins og við sáum. Katrín tók held ég fleiri fundi heldur en nokkurt annað meirihlutunum hefur nokkur tíma gert í þessari áætlun. Hún vann gríðarlega vel, hún setti alla sína orku í verkefnið og við njótum öll afraksturins. Það var þetta gaman sem Hjálmar kom inn á, er það bratt markmið að segja að við getum farið í 20%. Og við ræddum þetta alveg í hjólreiðaáætluninni, hvernig eigum við að setja markmið fyrir Reykjavík? Hvernig setjum við markmið fyrir Reykjavík þegar við sjáum að borgin er rosalega misjöfn? Við erum víða með 20 og mest 23% í hlutfalli hjólreiða. Það þurfum skoðum stóra umferðarreiti þar sem mörg svör liggja baki. Þannig við sjáum það alveg að byggða umhverfið hefur rosa mikil áhrif á það hvernig við ferðumst. Það skýrst ef við skoðum bara hitakortið í borginna hvernig hjólreiðarnar dreifast, að það er ekkert bara einhvern veginn, það er ekkert bara hvort þessi hjólastígur, það er líka bara hversu þéttbyggðin er, hvernig er þjónustan og allt. Þannig að við erum alltaf að byggja hjólaborg, ekki bara þegar við byggjum hjólastíg, heldur í öllum ákvörðunum sem við tökum það, hvar við byggjum, hvar við setjum niður leikskóla, hvort við leyfum fólki að opna barið eða styðjum við áfengi í verslanir. Við erum alltaf að taka ákvörðanir sem hafa endanum áhrif á það hvernig við ferðumst. Mér langaði líka að koma inn á eitt af því að það var svona cirka fyndnir fyrstu fundinni þegar við vorum svolítið að ræða það af hverju fólk hjólar. Af því að þetta var ábyggilega mestu hitafundirnir í öllum stýrihópnum. Sigurborg Ósk vildi hjóla þegar það var töff. Katrín vildi hjóla þegar það var svo skemmtilegt og ég vildi hjóla bara þannig ég er ekki þunglynd. Sum vildi hjóla þegar þeir eru ekki feitir, þetta var allt svona mjög mikið. Af hverju hjólum við? Eru að hjóla til að bjarga plánetunni, eru að hjóla til að bjarga bumbunni, eru til að bjarga geðheilsunni. Eða eru við bara einfaldlega að hafa gaman eins og formaðurinn sem segir þetta sé það skemmtilegasta sem hún gerir. Og það er kannski líka öll þessi hjólreiðaáætlun, sumir halda hjólreiðaáætlun snúist það hvar við ætlum að setja niður stíga og það er náttúrulega partur af þessu. En hjólreiðaáætlun er líka svo miklu meira af því að þetta snýst það að skilja hvað drífur okkur áfram, hvað lætur okkur velja og hvað gerir okkur glöð. En ég er allavega, þráttur að hætta, mjög ánægð með þessa hjólreiðaáætlun, óska Katrínu Atladóttur borgarfulltrúi til hamingju með hana, óska öllum til hamingju með hana og ég held að verði skemmtilegt að innleiða hana af því hún er ekki bara góð, hún er líka bara mjög falleg. Svo vil ég þakka starfsfólki sviðsins fyrir samvinnuna. Takk fyrir. Og næst á mælendaskrá er Ragnhildur Eldur Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég vil einnig taka undir með fyrri ræðmönnum ágæti áætluninnar og hrósa stýrihópnum fyrir mjög vel unnin verk. Og taka einnig fram nauðsyn þess að tryggja áætluninni nægt fjármagn til þess að það sé hægt að innleiða hana vel og glæsilega eins og komið fyrir hérna áðan. Það er bara svo merkilegt að það er sko eiginlega nú sem aldrei fyrr sem það er almennilega meðbyr með hjólinu hérlendis
og ég oft nefndi í þessum efnum og við mörgina þessar tækninýjungar eins og rafhjól og rafmagnslaupuhjól og svona sem hafa í rauninni bara umbylt erfiðleikastigi þess að komast leiðar sinna í landslagi eins og okkar sem fyllt af hæðum og hólum og með rokur öllum áttum og þess að þar. Og ég til dæmis ein af þeim sem á alveg glæsilegt hjól til þess að byrja hjóla og því það svo hollt fyrir mann og svona sem að hún kom inn á, hún Kristín, Sofía borgarfulltrúi. En ég gafst alltaf upp á því vegna þess að eftir svona mánuð, það var bara of erfitt fyrir mig einhvern veginn og ég bara hafði enga þolinmæði í þetta og svona. Svo fyrir 2 árum þá var ég hjólandi alla San Francisco á rafmagnshlaupuhjóli sko. Og það var bara ekkert mál vegna þess að hjólið bara dreif mig upp og ég lét mig svo bara renna niður. Þetta geggjað fyrir fólk eins og mig og gerir það mun raunhæfari möguleika að nota hjól hérlendis líka. Samur að segja með makan að hann fór líka allar sína leiður á bíl mestmennins eða mest kannski strætó þess milli. Núna hann bara að fara 4-5 kílómetra á rafmagnslaupuhjólum í vinnuna sko og við erum að deila einu bíl, svona þegar vel gengur. Þannig að þessar tækninýjungar gera það fyrir fólk eins og mig og hann sem að rauninni bara leita af auðveldisleiðinni þetta mjög auðvelt. En svo það líka annað sem ég held að þessi ágætt að taka fram sem það að tískan líka svolítið að breytast, hún að verða meira sporty eins og margir kannski þekkja og núna þarf maður ekki alltaf að vera hælum út allt, þetta getur verið fabulous sneakers á stað eins og þessum. Og þá líka mun auðveldar að hjóla sko. Ekki það kannski hafi stoppað mig San Francisco á hælunum þar en það bara, núna tíminn og þess vegna gat þessi áætlun ekki komið á betri, allan ekki seinna og ég bara hlakka voðalega mikið til að byrja að verða alveg hjólanöttir eins og Katrín fyrir varir sko. Ok, takk. Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og þá hefur óskað að taka til máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það mikilvægt fyrir höfuðborg eins og Reykjavík að skapa sér og búa til hjólræða áætlun vegna þess að við viljum móta framtíðina, við viljum gera fólki kleift að velja ferðamáta en ekki bara velja ferðamáta heldur velja sér leiðir til þess að auka lýðheilsu og lífsgæði og með betri aðstöðu þá stuðlum við að því. Þá stuðlum við að betri heilsu og auknum lífsgæðum. Það var komið inn á hérna áðan, mér minnir það hafi verið borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir sem að nefndi það að hún hefði verið alin upp í hjólamenningu. Ég var sömuleiðis alin upp í hjólamenningu og það sem að ég sakna svolítið í seinni tíð það að þegar við erum að hvetja börnin okkar og unga fólkið til þess að hjóla að þá vantar þennan umferðarskóla sem að við mörg hver hér fórum í á sínu tíma til þess að læra umferðarreglurnar. Og ég sakna þess pínulítið í stefnunni að það hafi ekki verið ávarpað en það kannski hægt að gera bragarbót á því. Það hægt að fara aðra leiðir í gegnum skóla- og frístundaráð og stuðla að aukinni umferðarfræðslu fyrir börnin. En ekki bara fyrir börnin, heldur líka fyrir okkur sem eldri erum vegna þess að margir hafa kvartað undan því sem að að ganga á göngustígum borgarinnar að reglur sé ekki virtar og hjólreiðamenn sé ekki að virða reglur. Ég held að hjólreiðamenn upp til hópa vilji virða reglur. En kannski með þessari nýju stefnu að þá mun þetta lagast vegna þess að þá búið að skilgreina betur þá stíga sem að verða lagðir og það verður betri aðgreining og þess vegna fagna ég þessari stefnu en ég hvet jafnframt til þess að það verði litið meira til umferðaröryggis og umferðarfræðslu meðal ungdómsins, meðal barnanna vegna þess að við sem vorum alin upp í hjólamenningu á hjóliskólan, hvort heldur það var í barnaskóla, gagnfræðaskóla eða menntaskóla, við fengum þessa fræðslu og við þurfum eiginlega að fara að taka hana upp aftur í auknum mæli. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og Katrín Atladóttir hefur óskað veita andsvar.
Já, það er einmitt ein af aðgerðunum í áætluninni er að kennsla í hjólafærni verið efld í grunnskólum og frístund og þetta myndi akkurat passa mjög vel inn þar, þannig að það er algjörlega frábær hugmynd, Marta, borgarfulltrúi Guðjónsdóttir. Þá hefur Katrín Atladóttir lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, takk fyrir það, Katrín Atladóttir borgarfulltrúi, að hérna, svo við notum alla titlana hérna og fáum ekki skammir frá forseta. En aðalatriði hér er þetta sko að því að ég sá að það stóð hjólafærni. Það er ekki alveg það sama og umferðarfræðsla, þannig að en ef að það hefur verið hugsunin, þá fagna ég því. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita að svara ansvari Katrín Atladóttir að nei. Þá er næsta mælendaskrá Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég ætla nú ekki að lengja umræðinu mikið, ég vil bara þakka kærlega fyrir góða vinnu. Þetta er ótrúlega flott plagg og metnaðarfullt og ekki síst fallegt sem að skiptir miklu máli. Ég er að kunna mjög vel að meta þessa litapalettu og hún veitir mér innblástur. Ég bara tek undir það að það skiptir öllu máli hvernig innviðirnir eru, hvað varðar það ákvörðun fólks að hjóla eða ekki. Og við höfum bara séð það að með meiri innviðafjárfestingu þá aukast hjólreiðar, þannig að þetta er ekki bara rokið sem hefur einhver áhrif, heldur skiptir þetta öllu máli og þetta mál snýst bara að búa til alvöru valfrelsi í ferðamátum. Ég veit að Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hafði ánægju á því að taka þátt í þessari vinnu og enda mikil hjólamanneskja eins og við í mínum flokki, kannski almennt. Þannig að ég vil bara þakka fyrir þessa góðu vinnu og legg líka áherslu á að við fylgjum þessu vel eftir með þessu fjármagni sem að lagt er til og jafnvel enn meira fjármagni. Það myndi mér þykja jákvætt. Og bara já, kæra þakki fyrir góða vinnu og gleðileg jól og gleðilegt sumar. Þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá síðust á mælendaskrá aftur Katrín Atladóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég langar bara að þakka fyrir þessar ótrúlega jákvæðu og skemmtilegu umræðurina. Eins og fram hefur komið þá elska ég að hjóla og mér finnst það svo ógeðslega skemmtilegt og mér langar svo að breiða boðskapinn, mér langar svo allir upplifi þessa sömu tilfinningu að því að á hjóli einhvern veginn nærmar að upplifa aftur að vera bara svolítið að leika sér og vera krakki, en það sýna rannsóknir að þeir sem að ferðast til vinnu á hjóli, þeir eru hamingjusamastir á ferð sinni. Þannig að ég bara hvet ykkur öll til að hjóla meira og ótrúlega þakklátt fyrir þessar góðu viðtökur hérna í salnum og ég er að fara í hjólaferð í Þórsmörk á morgun og ég ætla að upplýsa hérna að fyrsta hjólreiðaáætlunin sem að Gísli Marteinn stýrði, þar var hann með teikningu af sínu hjóli, þannig að fjallahjóli mitt er eitt af fyrirmyndunum af þessum mörgu hjólum í þessari áætlun. Þá gengi til atkvæðagreiðslu hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja áætlunina gefi merki. Þau sem á móti kunna vera, þá er hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar samþykkt með 22 atkvæðum, einn borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Þá er gengið til næsta máls á dagskrá, sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að hætta útvistun hjá Strætó BS og flytur til hann Sanna Magdalena Mörsudóttir borgarfulltrúi.
Umræðuáætlun gefa merki. Já. Þá er áætlun samþykkt með 20. Hvað sér? Já, einhver sem á móti kunni vera? Engin. Þannig að það er staðfest samþykkt með 22 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Takk. Þá er það tillaga Sósíalistaflokks Íslands um að hætta útvistun hjá Strætó og Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar. Þessi tillaga felur í sér að hætta útvistun hjá Strætó BS. Það eru 6 sveitarfélög sem koma að stjórn Strætó og Reykjavík er eitt þeirra. Það er ekki í lagi að kjör starfsfólks geti verið mismunandi eftir því hvaða fyrirtæki ræður það til starfa en slíkt gerist í kjölfar útboðs. Tæp 60% af akstrinum er í höndum verktaka, kynnisferða og hagvagna. Starfsfólkið þar semur við sína viðsemjendur og starfsfólkið sem er ráðið í gegnum Strætó BS semur í gegnum annan aðila og kjörin eru ólík. Svo ég vitni í svar við fyrirspurn sósíalista stöðu vagnstjóra þá kemur fram með leyfi forseta. Vagnstjórar taka laun samkvæmt þeim kjarasamningi sem stéttarfélag þeirra er með við viðkomandi atvinnurekanda sem þeir vinna hjá. Réttindi, skyldur og kjör geta verið mismunandi milli stéttarfélaga og kjarasamninga sem þau gera við sína viðsemjendur. Tilvitnun lýkur. Þannig að Strætó BS er eitt fyrirtæki en þar starfa fólk frá ólíkum fyrirtækjum sem er að sinna sömu störfum en fær mismunandi kjör. Og ég sem hélt að við byggjum í samfélagi þar sem við vildum að fólk fengi sömu laun fyrir sömu störf. Og þá kem ég að jafnlaunastefnu borgarinnar. Þar stendur með leyfi forseta. Starfsfólk Reykjavíkurborgar skal njóta jafnra launa og sömu kjara fyrir sömu og eða jafnverðmæt störf. Tilvitnun lýkur. Og þá spyr ég, er ekki jafnverðmætt að keyra vagn númer 11 og annan vagn? Mér finnst vagnarnir allir jafnverðmætir. Nær þessi stefna ekki til starfsfólks Strætó BS að því þetta er byggðasamlag? Hvernig er í lagi að greiða mismunandi kjör fyrir sömu störf? Að fólk sé ráðið inn á mismunandi grunnlaunum? Mér finnst þetta ekki í lagi og þetta er afleiðing útvistunar. Þetta er talið hagkvæmt og þess vegna gera sveitarfélögin þetta. En hvernig er hagkvæmni náð fram? Mér finnst ekki hægt að réttlæta þetta þegar niðurstaðan er lakari kjör þeirra sem er ráðnir í gegnum verktöku. Þegar niðurstaðan bitnar á starfsfólki, að samstarfsfólkið er ekki hluti af sömu heild. Og hvar er ábyrgðin? Viljum við bara ýta undir svona? Og ég bara skil ekki að þetta sé vegferðin sem við erum á. Nýlega þá gaf trúnaðarmannaráð Samhengis stéttarfélags í almannaþjónustu út yfirlýsingu þar sem þau mótmæla harðlega útvistun hjá Strætó BS. Tilefnið var opinber umræða framkvæmdastjóra Strætó BS hagkvæmni á útvistun í akstri strætisvagna sem birtist í viðskiptablaðinu í apríl. Þar fjallar framkvæmdastjórinn samlegðar áhrif ferðaþjónustu fyrirtækja í einkaeigu sem geti samnýtt verkstæði, þvottastöðvar og fleira. Nú þegar 60% af akstrinum komin í hendur einkaaðila og trúnaðarmannaráð Samhengis kemur í kjölfar með góðan punkt í yfirlýsingu sinni. Með leyfi forseta vekur sú fullyrðing upp þá spurningu hvar var ákveðið að þjónusta við borgarana í almannasamgöngum ætti að færast til einkaaðila. Mér finnst þetta góð spurning, hver ákvað þetta og hvernig er þetta ákveðið? Starfsfólki hefur ekki verið að kalla eftir þessu og hérna er opinbert fyrirtæki að ræða og þegar ég lagði fram fyrirspurn á sínum tíma hvernig væri staðið að ákvörðun varðandi útboð og hvort það væri eitthvað þak sett á það hversu mikið af akstri mætti fara í útboð, verktöku, að þá fannst mér sláandi að sjá og það er í rauninni ekkert þak sett á það.
að engin stefna hafi verið mörkuð í þeim málefnum. En aftur að yfirlýsingu samhengis þá vil ég endilega hvetja ykkur öll til þess að lesa hana inn á heimasíðu samhengis frá 20. apríl 2021 en henni lýkur svona með leyfi forseta. Það er ábyrgðarleysi og skömm sveitarfélaga ef þau ætla sér að komast undan skyldum sínum og skuldbindingum sem samið hefur verið með því að úthýsa verkefnum sem þau eiga sjálf að bera ábyrgð á gagnvart samfélaginu. Þessi tilhneiging opinberra aðila er alltof algeng í samfélagi okkar og telst óþolandi í réttindabaráttu launafólks. Samhengi mótmælir því harðlega öllum hugmyndum áframhaldandi útvistun í rekstri Strætó BS. Tilvitnun lýkur. Útvistun hún er ekki bara slæm fyrir launakjör, heldur vinnur líka gegn því að byggja upp öfluga vinnustaðamenningu, tengsla milli fólks á sama vinnustað og ég bara skil ekki hvernig er hægt að réttlæta þessa vegferð og mér líður eins og sé hægt og rólega að vera að leitast við að einkavæða opinberan rekstur að innan og þetta gengur ekki. Þess vegna legg ég til að borgin geri það sem í hennar valdi stendur til að tryggja að útvistun verði hægt hjá Strætó BS og þetta verði gert innan stjórnar og eigendavettvangi. Það hefur ýmislegt breyst eftir því að byggðarsamlagið tók störfum og þegar við lítum til dæmis til stjórnar strætisvagna SVFR þegar það var, að þá var til dæmis réttur starfsfólks til þess að tilnefna áheyrnarfulltrúa inn í stjórn og það er eitthvað sem að ég tel líka mikilvægt að tryggja að starfsfólkið fá að koma sinni rödd inn á ákvarðanatöku. En þessi tillaga, hún snýst ekki það, en mér finnst mikilvægt að nefna það í þessu samhengi að starfsfólki fá að koma meira að ákvarðanatöku. En þessi tillaga snýst að vinda ofan á útvistun, hættinni og ég tel að við getum haft áhrif á það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Afsakið, vildur þú fara mældagskrá? Forseti, ágæta borgarstjórn, 55% af þeim mögnum sem að keyra fyrir Strætó eru sem sagt í eigu verktaka, þannig að það er 55% rekstursvagnana er í eigu verktaka og það er boðið út og 45% í eigu Strætó. Og þetta hefur gengið mjög vel og ekki verið neitt sem að hefur komið upp á í þeim efnum. Og það er rétt að taka það fram vegna þess sem kom fram hér hjá ræðumanni og það er mjög mikilvægt held ég að borgarfulltrúi gerir sér grein fyrir því að kaup og kjör, annars vegar þeirra sem að keyra vagna sem er eigu Strætó og hins vegar þeirra sem að keyra vagna sem er eigu verktaka, kaup og kjör hafa verið sambærileg og eru sambærileg núna þegar búið er að jafna mótframlag í lífeyrissjóði sem að hafði á sínum tíma skapað ákveðið ójafnvægi í launakostnaði. Það er reyndar einn munur þarna og það er þessi vinnutímastytting á opinberum markaði, sérstaklega í vaktavinnu sem að er nokkuð dýrkeypt fyrir Strætó, það verður að segjast alveg svo að þar er ákveðið kostnaðarbil á milli opinbera markaðsins og einkamarkaðsins. En það er búið að fara nokkuð vel yfir þetta. Strætó fekk KPMG til þess að fara yfir þann möguleika, þar segja hvað myndi það þýða fyrir Strætó ef að allur akstur vagna Strætó yrði boðin út og niðurstaða ráðgjafafyrirtækisins var svo að það væri hagkvæmt fyrir Strætó. Strætó gæti aukið þjónustu sína ef að það yrði gert. Og það eru ýmsar ástæður fyrir því, það er, og ég þarf svo sem ekki ætla ekki að fara að nefna þær allar hér, en það kemur fram að samnýting hjá aðilum sem að reka bæði rútur og Strætó og sem reka rútur til noti ferðaþjónustu og vagna í Strætórekstri og svo sem bækistöð, þvottastöð, verkstæði, stjórnun og fleira, þar er góð samnýting.
Fjárfestingar í vögnum eru einfaldari og vagnafloti samsettur eftir rekstrakostnaði, þar að segja að það einfaldara fyrir einkaaðila að skipta út gömlum og óhagkvæmum vögnum á einfaldan og fljótlegan hátt. Öll innkaup eru einfaldari og útboð öll eru einfaldari líka, af því að opinberir aðilar þurfa að búa við miklar kvaðir sem eru lagðar á þeirra starf eins og von er. Og ég vildi líka að það kemi fram að það mjög algengt rekstrarfyrirkomulag og það til dæmis á Norðurlöndunum sem við lítum mjög til, að þá það fyrirkomulagi þannig að sem sagt það eru almenningsvagnafyrirtækin sem að sjá leiðarkerfi og alla þjónustu, en rekstur vagnanna í höndum verktaka og það hefur gefist mjög vel. En það, svo ég bara nefni þessi atriði sem hafa komið fram. Ég sé ekki að það væri hagkvæmt fyrir þá sem að nota strætó eða vilja nota strætó. Samkvæmt könnun sem vorum að ræða hér áfram að þá vildu helmingi fleiri nota strætó í úr vinnu en gera það, rétt eins og margfalt fleiri vilja nota hjól í úr vinnu en gera það. Og það ég get ekki séð að það sé hagkvæmara fyrir þennan hóp, þennan mikilvæga hóp notenda strætó, að allir vagnar sem að keyra fyrir strætó séu í eigu strætó. Það þvert á móti svona talsvert óhagkvæmi sem að því fylgir. Þar með ég ekki að tala fyrir því að þessu eigi að breyta. Það hefur ekki verið tekið nein ákvörðun það að breyta þessu hlutfalli sem er 55% einkarekstur, 55% rekstur strætó. Það hefur ekki verið tekið nein ákvörðun það. En við þurfum að taka ákvörðun fyrir það seinna þegar að borgarlínan kemur til, hvernig verður rekstur á þeim vögnum sem að keyra fyrir borgarlínuna. Sumir búast við því að borgarlínan verði keyrð undir merkjum strætó eða undir leiðarkerfi strætó, það á allt eftir að koma í ljós. Niðurstaðan mín sú að ég get ekki greitt atkvæði með þessari tillögu og legg til að það verði ekki greitt atkvæði með henni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, ef við lítum til starfsfólksins, viljum við þá ekki tryggja sömu kjör og sömu réttindi fyrir starfsfólkið sem að starfa hjá Strætó BS? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Eins og ég gat áðan að þá eru laun og kjör algjörlega sambærileg núna þegar búið að jafna út lífeyrissjóðs mótframlag og það eina sem ber á milli eru þessi vinnutímastytting og ég gerir ráð fyrir því að einkamarkaðurinn muni fylgja í vinnutímastyttingunni með tíð og tíma. Þá verður 0 munur þarna á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, eftir samtöl mín við fólk sem að starfa innan verkalýðshreyfinga og eftir að hafa hringt í kjarasamninga og hringt og skoðað og þá hef ég komist að því að grunnlaun eru hærri hjá þeim sem eru ráðnir inn í gegnum samhengjar, Strætó BS, en ég þá bara, ef þetta einhver vitleysa, þá bara endilega leiðrétta mig, en ég hef fengið það að þetta eru hærri grunnlaun, en þess að litið til þess, þannig að ég bara með þær upplýsingar að það sé munur á þessu og svona ýmis önnur réttindi, þetta sé þá ekki eins og ef það á þetta að útfæra þetta sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson talar þá þetta ekki alveg eins réttindi sem eru nú til staðar. Þannig mjög mikilvægt að tryggja þetta að það sé aldrei þessi munur hjá starfsfólki að starfsfólki upplifa það eftir að fá eitthvað sem annað starfsfólki öðru fyrirtæki komið með. Þetta það sem útvistin gerir að það mismunandi réttindi sem fólk hefur eftir því hvar það ráðið inn og mér mikilvægt að vinna gegn þessu og fyrirbyggja þetta. Þó að sé mögulega búið að leiðrétta kjörin og laga þau hjá mörgu starfsfólki núna að þá gengur þessi tillaga líka út af það að fyrirbyggja að svona geti átt sér stað aftur, að vinna gegn útvistun til þess að fyrirbyggja það að við séum að standa fyrir þeirri stefnu að starfsfólk geti verið ráðið inn frá ólíkum fyrirtækjum með ólík kjör, að hér séu bara sömu
kjör og réttindi fyrir sömu störf og það er það sem ég vildi að við myndum staðfesta hér. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, sömu kjör og sömu réttindi fyrir sömu störf. Við í stjórn Strætó erum algjörlega sammála því og það eina sem ber í milli eins og ég gat áðan þessi vinnutímastytting sem tiltölulega nýgengin í garð. Það mun örugglega lagast ef ég má orða það þannig. Og ég ítreka það að það hefur ekki verið tekið nein ákvörðun í þessum efnum það að það verði alfarið farið út í útboð eða útvistun á Strætó. En við höfum bara látið rannsaka þetta, hvað hagkvæmast og hvað kemur best út fyrir Strætó og þá með rekstur Strætó og það eru ákveðnar niðurstöður sem að liggja fyrir í því. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Ólafur K.R. Guðmundsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hef nú svolítið kynnt mér þetta og mér langar svona eiginlega fyrst, ég skil alveg þessar áhyggjur borgarfulltrúans Mörtudóttur með það að fá sömu laun fyrir sömu vinnu, en það er bara hægt að leysa þetta. Og ég fylgst með þessu og kanna þetta aðeins bæði í Kaupmannahöfn, en sérstaklega London. Fyrir 4-5 árum þá var ég þar á ráðstefnu og þar var Transport of London, forstjóri Transport for London sem stýrir öllum samgöngum í London, bæði lestum, ljósastýringunum, öllu heila dótinu. Og þeir voru Strætó, hann tók smá fyrirlestur Strætóin í London, þessa rauðu sem við þekkjum. Og hann sagði mér, í 150 ára sögu almenningssamgangna í London eru búin að prófa öll form, sum oftar en einu sinni. Og formið sem við erum með núna, það hefur reynst okkur langt best. Og staðreyndin er svo að Transport for London á engan Strætó. Vagnarnir eru samt allir eins. Það er útboð á hver einustu leið, á 2 ára fresti, þá bjóða út leið 6, leið 2, leið 1. Og það eru 8 fyrirtæki í London sem eiga þessa vagna. Þeir eru allir eins á litin, eins merktir, allir eins klæddir, allir á sömu launum, því það er í útboðsskilmálunum. Þannig að það hefur reynst best og það er eins og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson var að lýsa er eiginlega leiðin til þess og það er eiginlega held ég það sem er í rauninni í gangi hjá Strætó BS vegna sem ég var að kenna hjá þeim, endurmenntun atvinnubílstjóra. Í salnum voru bílstjórar frá öllum fyrirtækjunum og þeir voru bara ein heild. Og það skipti engum máli hvort þetta voru menn sem unni hjá Strætó, hópbílum eða kynnisferðum. Þeir voru bara sameiginlega í vildumfélagar, ég fór í ferðir með þeim og kaffistofunum voru allir saman. Ég vissi þeir voru allir sömu í jökkunum. Ég vissi aldrei og þeir voru allir að tala saman. Þetta virtist virka alveg ágætlega. Ég held að leiðin sé bara, setja þetta bara stíft í útboðsskilmáluna, hvaða kröfur eru gerðir til fyrirtækjana sem fá að bjóða í, þá leysum við þetta mál. Þannig að umræðan er alveg þess virðið að taka hana, þetta er alveg rétt og við þurfum að passa þetta. En ég held að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hafi líka lýst því að ég held að þetta sé ágætlega gert hjá Strætó eins og er og við þurfum ekki að hafa þessar áhyggjur af þessu, við þurfum bara að höndla málið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, maður getur nú ekki hamið sig þegar umræða og tillögugerð Strætó ber hér á góma í borgarstjórn. Og þakka ég fyrir þessa umræðu og hún er nokkuð athyglisverð og sérstaklega í ljósi þess að sá aðili í meirihlutanum sem var hér og stóð upp til varna, Hjálmar Sveinsson, hann flutti okkur svolítið svona merkilega staðreyndir og sem varpar svolítið ljósi á hvað Strætó á höfuðborgarsvæðinu eru flókið fyrirbæri rekstrarlega séð til að átta sig á því. Og þá ætla ég að bara útskýra þetta. Þarna eru 3 stéttarfélög og þetta er eitthvað tæplega 200 vagnar, ég man ekki alveg hvað eru margir eða 150, eitthvað þar bil, eða segjum bara tæpi 200 vagnar. Það er helmingurinn af því er í einkarekstri, helmingurinn er rekinn af sveitarfélögunum.
Þeir vagnar sem sveitarfélögin eiga, það eru metanbílar, það eru vetnisbílar, það eru rafmagnsbílar og það eru olíuknúnir bílar. Þannig að þarna eru við komið sko fjórar típur af vögnum inn í þennan rekstur sem ætti bara að vera, eins og ég orðaði hérna áður með sorpbrennsluna, ein tegund af ríkisvagni hjá þessu félagi, svona án gríns, upp á viðhalskostnað, upp á viðgerðir, upp á eldsneyti, upp á áfyllingar á eldsneyti og upp á aðstöður til þess að fylla á bílana, þið vitið það sem þann orkugjafa sem þeir eru knúnir á. Þetta til dæmis eins og Icelandair, sko þeim hefur aldrei dottið í hug í sínu rekstri, þó að hafi verið umræður það hér einhvern tíma fyrir nokkrum mánuðum í COVID, þeir hafa alltaf farið í það að bara hugsa, við erum bara með Boeing. Það er ódýrasti rekstri. En ekki verið að grauta saman mörgum flugvélategundum og þeim hefur til dæmis aldrei dottið í huga að gera það að einhverju alvöru að tala það að fara að taka upp Airbus í flotan því það bara, þá þurfum við 2 verkstæði og 2-falt öllu, skiljiði mig. Nei, þá erum við hér með pínu lítið strætófyrirtæki, skoðað í svona, tölum bara Evrópu samhengi, tölum bara Norðurlanda samhengi, sem með þessa sko flokknu yfirbyggingu yfir þessu. Og svo lokum að því ég lofaði forseta hér í kvöldverðarhlé að vera ekki mikið lengi en að funda því þetta síðasti fundurinn í borgarstjórn þangað til í haust, að það líka hitt að sko þegar það kemur fram í máli borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar að þarna séu sko einkaaðilar sem hafa fengið akstursleiðir í gegnum útboður að sinna því fyrir strætó og svo strætó sem byggðasamlag sem rekið af sko sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu, að þá jafnvel líka verið að hugsa það að hin svokallaða borgarlína, að hún verði jafnvel rekin undir merkjum strætó. Það er komið 2021 og hér látið eins og borgarlína sé bara koma fyrir hádegi á morgun og það ekki einu sinni búið að sko taka ákvörðun þetta. Þannig að það jafnvel verið að tala að það sé að bæta sko 3. rekstrarformi við. Virðulegi forseti, þetta bara þannig að það eins og við sko búum í milljónaborg. Það bara meirihlutin og bara hefur ekki stjórn á neinu einasta rekstrarformi sama hvar litið niður, svona án gríns. Og svo svolítið merkilegt með við samsetning hérna þessara meirihluta að á meðan að vinstri grænir berjast fyrir því með kjafti og klóm að reyna að koma því á laggirnar að hafa eitt heilbrigðiskerfi, eitt ríkisrekið heilbrigðiskerfi, þó við vitum að það sé alls ekki þannig því það náttúrulega ríkið eins og til og með tannlæknar og aðrir sem eru með samningu við ríkið, eru náttúrulega sjálfstæðir í störfum sínum og verða aldrei ríkistannlæknar. Þá eru vinstri grænir þessum meirihluta hér í borgarstjórn sem að leggur til þessa blönduðu leið og blanda kerfi í svona einföldu apparati og einföldu fyrirtæki svo strætó Komum strætó á réttan stað. Við viljum öll almenningssamgöngur en einföldum þá málið og gerum þetta af viti og hætta þessu bulli sem að opinberast hér í þessari umræðu, án gríns. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, forseti vill athuga hvort að skilningur hennar að það sé réttur. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur þá beðið að vera með ræðu og Sanna Mörtudóttir baði að vera með ræðu. Vildirðu loka umræðunni eða vildirðu... Ok, þannig að þá tekur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds næstu til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég lofa að vera stuttorður en get ekki annað heldur en komið upp örstutt. Ég langar að rifja upp sögu strætó, saga almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu nær til ársins 1941 en það var þá einkafyrirtækið Strætisvagnar Reykjavíkur HF sem var stofnað. Fyrstu árin var reksturinn á höndum hlutafélagsins en árið 1944 keyptu bæjaryfirvöld í Reykjavík reksturinn. Það voru sem sagt einkaaðilar sem að tóku áhættu og fóru á stað með almenningssamgöngur í Reykjavík. Það geta rifjað þetta upp þegar oft
er talað eins og að það sé allt einkavætt, en oft er það hinsegin að það er ríkis- eða sveitarfélagavætt. Þannig að það voru einkaaðilar sem byrjuðu á almenningssamgöngum í Reykjavík. Nú á svipuðum tíma þá var frjáls innflutningur bifreiða afnuminn. Það var bannað að flytja inn bíla. Í staðinn tóku við bifreið á einkasala ríkisins. Öðrum var óheimilt að flytja inn bíla. Allt til 1941 þegar stríðið var komið á fullt og Bretarnir þurftu bíla og þeir sem voru að vinna fyrir Bretana. Og þá var allt í einu heimilt því að ríkið réði ekkert við þetta. En myndi einhver vilja snúa þessu við og fara aftur í ríkiseinokun og innflutningi bíla? Ég held ekki. Það myndi veikja strætó og rekstur strætó að það veri settar frekari hömlur á rekstur eins og verið að leggja til í þessari tillögu. Og eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á þá er þetta ekki bara spurning um laun, heldur líka hagkvæman rekstur, mögulega samlegði rekstri, samrekstur og fleira slíkt. Ég held að við hljótum vera sammála um að við þurfum að styrkja strætó frekar en veikjan. Og takmarkanir í rekstri myndu veikja strætó en frekar en hann og það getum við ekki samþykkt. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Það er rosalega erfitt að reyna að ræða þetta við fólk sem finnst þetta bara í lagi og að það sé ekkert vera að skoða svona hvað hættur þetta opni á. Að með tímanum að þá getur þetta keyrt niður launakjör, að það sé ekki vilji til að koma í veg fyrir frekari útvistun, að það sé ekki vilji til að skoða þetta í framtíðinni, hvað áhrif þetta geti haft, að það sé ekki vilji til að skoða þetta svona í stærra samhengi. Hvað varðar líðan starfsfólks, það er mikið talað um svona rekstrar hagkvæmni og hvað sé svona hagkvæmast fyrir strætó og hagstæðast en bara varðandi starfsfólkið, hvað er best fyrir starfsfólkið til langtíma. Ég get ekki séð að þetta sé besta leiðin. Og ég upplifa að ég sé að reyna að lýsa einhverjum veruleika og fái bara þau svör að veruleikin sé bara einhver allt annar. Að það sé bara alls ekki þannig eins og ég er að koma með dæmi en þið bara fílið greinilega öll útvistun og það er miður. Það væri gott að sjá, sko, núna hefur þessi útvistun, útboð farið stigvaxandi. Gæti þetta endað eftir einhver ár bara í 100%? Eru opinbert fyrirtæki að fara að vera með 100% af akstri í höndum verktaka? Er einhver stefnumótun að fara fram, Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, talaði að þessi ákvörðunartaka hefði ekki farið fram ef ég skil rétt, en er þetta bara, mun þessi umræða að fara fram, mun hún ekki fara fram, eða fara fram í samhengi við borgarlínu? Mér finnst þetta ekki alveg nógu skýrt. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og gungum við þá til næst, þá verður gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna. Þau ykkar sem eru samþykkt tillögunni, afsakið kannski köllum á fólk í salin áður en lengra haldið. Saman borgarfulltrúi galdur ekki alveg virka. Já. Jæja, eru allir komnir í salinn? Já, nei, ekki alveg. Já, það vantar Dóru. Jæja, þá verður gengið til atkvæða tillöguna. Þau ykkar sem eru samþykk henni gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera gefið þess merki.
Ok, þessi 20 á móti, 2 seti hjá, 1 með. Það var ekki Kolbrún sem gerði atkvæði með? Ég sá bara sönnur eftir. Kolbrún, hvernig greiðir þú atkvæði? Með tillögunni? Okay. Það voru 2 atkvæði með tillögunni? Nei. Þá er tillagan felld með 20 atkvæðum gegn 2 og 1 situr hjá. Forseti og ritari töldu og það stemmir ekki? Ég sá það líka. Ég var að spyrja líka. Við skulum ekki, nei, afsakið, fundarsköp, ég ætla að fá að halda hérna aðeins áfram með fundin. Þá gengið til næsta liðar á dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að setja á laggirnar vinnumiðlun eftirlaunafólks á Íslandi og tekur fyrst til máls borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Dagur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn og borgarbúar. Tillaga Flokks fólksins á þessum síðasta fundi fyrir sumarleyfi er þannig að Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að setja á fót vinnumiðlun eftirlaunafólks í Reykjavík. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að Reykjavík stofni vinnumiðlun eftirlaunafólks. Að ræða hugmynd að sænskri fyrirmynd þar sem eftirlaunafólk getur skráð sig og tekið að sér afmörkuð verkefni tímabundið. Sambærileg hugmynd er nú til skoðunar á Húsavík og hefur verið fjallað verkefnið í tímariti LEB eða Landssamband eldri borgara. Hugmyndin er að nýta þekkingu eldri borgara og eftirlaunafólks og verkkunnáttu og vinna í leiðinni gegn einmanaleika þeirra sem eldri eru. Hugsunin að baki vinnumiðlun eftirlaunafólks er að sýna að þótt fólk sé komið á ákveðin aldur þýði það ekki að fólk geti ekki gert gagn lengur á vinnumarkaði. Aðstæður þessa hóps eru afar ólíkar, sumir hafa mist maka sína. Stór hópur eftirlaunafólks hefur allt sitt fullorðinslíf verið á vinnumarkaði og hefur haft mikla ánægju af vinnu sinni, enda er vinnan oft einnig áhugamál fólks. Allt samfélagi myndi stórgræða á að nýta þekkingu og kunnáttu eldra fólks eins lengi og fólk hefur vilja til að vinna. Allir græða á því að vera út í samfélaginu, taka þátt og komast í virkni. Það dregur úr einmanaleika og þunglyndi minnkar hjá þeim sem glíma við það. Hér er ekki verið að tala sjálfboðastarf, heldur launuð störf. Það er fátt sem hefur eins mikið tilfinningalegt gildi eins og að upplifa sig vera virkan og vera að gera gagn. Í greinargerð segir, vinnumiðlun eftirlaunafólks myndi virka þannig að fólk sem vill vinna skráir sig og síðan geta einstaklingar og fyrirtæki leita til vinnumiðlunarinnar vanti þau fólk í ákveðin verkefni. Þegar búið er að skrá sér farið yfir hvað viðkomandi hefur gert áður, við hvað þeir hafa starfað og hvar færni þeirra og áhugi liggur. Sá sem skráir sig til vinnu ræður því hvenær hann vinnur og hversu mikið. Sumir vilja ráða sig í hálfstarf, hálfan daginn. Aðrir geta hugsað sér að starfa 2 daga í viku og svo framvegis. Nú er hægt að vinna sér 100.000 krónur á mánuði án þess að ellilífeyri skerðist. Auðvitað er ekkert sanngirni í því. Úrræði myndi að sjálfsögðu virka betur ef dregið er úr skerðingum vegna atvinnutekna ellilífeyrisþega. Eftirlaunafólk á að fá að vinna eins og því sýnist án skerðinga og njóta afraksturs vinnu sínar eins og aðrir. Meirihlutinn í borgarstjórn getur, ef hann vill, ákveðið að fylgja ekki almannatryggingakerfinu og boðið eldra fólki upp á úrræði til að auka virkni og auka tekjur. Vinnumiðlunin yrði milliliður, hún myndi síðan innheimta hjá fyrirtækjastofnun þar sem viðkomandi vinnur og greiða svo laun til þáttakanda. Fjölmörg störf koma til greina fyrir þennan hóp. Mannauður er mikill, enda fólk með langa reynslu. Lífsins reynslu sem er ómetanleg og getur komið sér vel í flestum störfum. Fyrirkomulagi gengur vel í Svíþjóð og er auk þess til skoðunar eins og áður sagði á Húsavík. Því ætti vinnumiðlun eftirlauna þegar að geta blómstrað hér í Reykjavík. Oft kemur upp svo staða fyrirtæki vanti starfskraft,
með stuttum fyrirvara eða tímabundið. Hægt að hugsa sér alls konar birtingamyndir í þessu sambandi. Fulltrúi Flokks fólksins vonar að aðrir kjörnir fulltrúar sjáu kostina við þessa tillögu og vísi henni þar sem hún á þá heima til frekari skoðunar og þróunar. Já, ég hérna að leggja þetta fram og hef áður verið að ræða þessi mál og ég held reyndar að það væri áhugi fyrir að skoða eitthvað fyrir eldri borgara í þessu sambandi. Borgin ekkert bundin að því að fylgja almannatryggingareglunum og getur gert í raunin bara hvað sem að borgin vil gera fyrir eldri borgara. Og þess vegna væri vel hægt að skoða svona úrræði og taka það jafnvel enn lengra heldur en kannski einhverjir myndi gera í öðrum sveitarfélögum. Mér hefur líka þótt málefni eldri borgara ekki vera í miklum forgangi á þessu kjörtímabili. Og ég hef verið að tjá mig það, ég á sæti í mannréttinda nýsköpunar- og lýðræðisráði og þar hef mér til dæmis, ég man bara varla eftir því að málefni eldri borgara hafi verið inn á því borði. Þar hefur mér þótt umræðan vera ansi einsleit oft og þessi hópur einhvern veginn ekki settur hátt skrifaður, ekki allavega svona í málefnunum. Ég veit auðvitað að við viljum öll gera góða hluti fyrir eldri borgara, en það þekkjum við flest okkar einhvern slíkan, hvort sem það eru foreldrar eða afar, ömmur eða frændur eða frængur. Við erum mörg hver komin góða leið í þessa átt og þessi málaflokkur, hann vill því miður bara stundum verða pínlítið út undan. Og allar þær tillögur sem ég hef verið með og lúta að þessum hópi, þær hafa farið forgörðum bara hér á staðinum eftir því sem ég man svona best. Það getur verið að mér misminni eitthvað í því sambandi. Bara dálítið eins og að þetta sé ekki svona einhver tísku aldurshópur. Og það bara mjög leiðilegt og nú þessi tillaga, víst að Húsavík að skoða svona tillögu, þá akkur ekki Reykjavík. Ég meina, við Reykjavíkurborg og þið, og ég má ekki segja það, meirihlutinn hefur oft sagt að hann vilji vera leiðandi í hinu á þessu og leggur mikið á sig til að vera leiðandi í sumu, en aldeilis ekki öðru. Og hvernig væri að vera leiðandi í málefnum eldri borgara og gera bara stórkostlega hluti og þannig að önnur sveitarfélög líti til Reykjavíkur bara með aðdáun. Og það verður ekki fyrir en að Reykjavíkurborg fari að huga að fólkinu í borginni sem það gerist. Það ekkert annað vinsælla, heldur en að bara hlúa vel að sínu fólki. Og þessir hópur hefur allt sitt líf verið út í samfélaginu með einum eða öðrum hætti, búin að gefa sína orku og þrek og mörgum langar að halda áfram. Við höfum verið með starfsmenn hérna hjá Reykjavíkurborg sem hefðu örugglega viljað halda áfram eftir að hafa náð aldri. Sumir hafa fengið að gera það í einhverjum aukaverkefnum, en það alltaf flókin leið sem þarf að fara. Það í gegnum eins og kjaraákvæðið í kjarasamningnum, það alltaf flókin leið og þurfa síðan að fá eitthvað uppáskrifað hjá borgarstjóra og svo framvegis. Þannig að við eigum bara að stofna svona litla vinnumiðlun og það má gera það til bara pröfu. Prófa að gera tilraun með það í smá tíma, sjá hvernig það virkar. Þetta þarf ekki einu sinni held ég mikið utanumhald eða mikla reglur. Þetta þarf ekki 10 manna skrifstofu eða neitt slíkt. Þannig að nú bara reynir á svolítið að vera hugsa út fyrir boxið og vera svolítið þorinn líka og prófa svona hluti. Og Reykjavíkurborg og meirihlutinn myndu fá bara hellingshrós fyrir það og rós í hnappagatið kannski. Takk fyrir, ég sé alltaf 5 mínútur eftir. Á ég að segja ykkur sögu eða? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka hvatningu og brýningu og ætla nú að lýsa þeirri skoðun að borgin sannarlega í fararbroddi varðandi málefni eldri borgara og stefnumörkun aldursvæna borg, og það liður í velferðarstefnu sem við vorum líka að samþykkja. Sannarlega. Mál þeirra sem eru komin
yfir 70 en vilja vinna áfram eru í skýrum farvegi eins og hefur verið farið nýlega yfir hér í borgarstjórn og sannlega borgarráði og nýlega var lagt fram erindisbréf starfshóps sem á að undirbúa þetta í góðum tíma og í samráði við verkalýðshreyfinguna vegna þess að þetta er kjarasamningsmál, hvernig á þessu er haldið. Það verður lengi hluta af norræna og íslenska vinnumarkaðsmódelinu að ræða svona mál við stéttarfélögin. Þó við höfum ekkert leynt þeirri skoðun, við teljum að það eigi að koma til móts við þann vaxandi hóp sem er yfir 70 og vill vinna allavega eitthvað. Ég ætla síðan að lýsa þeirri skoðun minni að bæði út af því að þetta er í skýrum farvegi en verður ekki mikið að gert fyrir en að búið er að klára þessa vinnu að mínu mati og ég ætla að lýsa efasemdum að það væri rétt eða eðlilegt skref í þessu að borgin myndi stofna vinnumiðlun. Það eru ýmsar slíkar vinnumiðlanir og ef þær eru ekki að taka nægilega vel utan mál eldra fólks þá má ég segja með tillöguflutningnum sé borgarfulltrúna að koma því á framfæri við þær. En ég veit ekki til þess að það séu nein aldursmörk hjá vinnumiðlunum almennt. Að svo búnu þá legg ég til að verði felld. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn. Það er gott að tengja fólk við verkefni sem þau hafa áhuga á. Ég hef þó smá áhyggjur af öllu sem er vinnumiðlun og það er verið að tengja fólk við störf sem eru kannski ekki til langtíma, eins og afleysingarstofa Reykjavíkurborgar. Við vitum að staða margra eldri borgara er slæm fjárhagslega og ég hef áhyggjur af því að þetta geti ýtt undir að eitthvað sé kynnt sem sniðugt og hagkvæmt en er síðan kannski ekki að mæta þörfum hópsins. Ég veit að þessi tillaga talar afmörkuð verkefni tímabundið og þá kannski er fólk ekki að sækja í þetta nema að það bara treysti sér til og vilji, en ég velti fyrir mér hvernig þetta virkar varðandi afmörkuð verkefni og svo kannski líkur því og fólkið hefði viljað halda áfram lengur störfum af því að það bara telur sig þurfa á fjármagninu sem kemur úr þeirri vinnu. Þannig að ég veit ekki hvort það sé bara misskilningur hjá mér varðandi lestur á þessari tillögu, en það er þetta sem ég er að velta fyrir mér varðandi þegar það verið að bjóða upp á störf og þegar þau eru tímabundin, hvernig allt svoleiðis virkar. Þannig að þetta eru mínar pælingar varðandi þessa tillögu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að komast á mælendaskrá, þannig að við tökum tillöguna til afgreiðslu. Það vantar 2 borgarfulltrúa í salinn. Það vantar enn 2 borgarfulltrúa í salinn. Já. Þá berum við upp tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins að setja á laggirnar vinnumiðlun eftirlaunafólks í Reykjavík. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja tillöguna gefi merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera gefi merki. Tillagan er felld. Þá er gengið til næsta dagskrárliðar sem er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins
að aðstaða Landhelgisgæslunnar á Reykjavíkurflugvelli verði tryggð til framtíðar. Til máls tekur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórnarmenn og tilheyrendur. Já, hér legg ég fram tillögu að borgarstjórn samþykki að vera Landhelgisgæslunnar á Reykjavíkurflugvelli verði tryggð til framtíðar. Það er vel við hæfi að ræða málefni Reykjavíkurflugvallar og Landhelgisgæslunnar í dag þar sem flugvöllurinn í Vatnsmýrinni er 80 árum þessa mundir. Ég hefði gjarnan viljað sjá hið tilkomumikla jómfrúarflug play hér yfir Reykjavíkurborg sem átt sér stað í dag, en við vorum því mjög sest hér inn á borgarstjórnarfund, þannig ég sá það ekki. En það er líka táknrænt fyrir daginn í dag að nýtt flugfélag sé að hefja starfsemi hér og þetta var fyrsta vélin og gladdi hið nýja félag okkur Reykvíkinga með því að taka hér jómfrúarflug yfir höfuðborgina. Þetta sýnir alveg nákvæmlega hvað flugið er mikilvægt fyrir okkur Íslendinga þar sem við búum á eyju. Ég vil gjarnan benda ykkur á að það var jafnframt ótrúlega skrítin tilviljun að með Morgunblaðinu í dag þá fylgdi blað 80 ára sögu flugvallarins í Vatnsmýrinni og vil ég hvetja ykkur öll til að skoða það blað og þann fróðleik sem að þar kemur fram. Því að í þessu hliðarblaði Morgunblaðs í dag þá ætla ég aðeins að vitna í þann fróðleik sem þar kemur fram áður ég fer að lesa greinargerðina með tillögunni með leyfi forseta. Reykjavíkurflugvöllur fyrir landsmenn alla. Þessa mundir fögnum við 80 ára afmæli Reykjavíkurflugvallar. Saga flugvallarins er því orðið löng og margt merkileg. Í upphafi flugsins hér á landi voru tún í Vatnsmýrinni notuð sem flugbrautir og sjóflug fór fram í Skerjafirði. Síðar kom til sögunar malarbraut suður af Vatnsmýrinni. Í heimsstyrjöldinni síðari byggði breski heri Reykjavíkurflugvöll upp á núverandi stað og nútímavæddi hann á mælikvarða þess tíma. Að stríði loknu fyrir 75 árum afhentu Bretar okkur Íslendingum flugvöllin. Síðan þá hefur Reykjavíkurflugvöllur gegnt afar mikilvægu hlutverki við að tengja landsmenn saman, landsbyggðina við höfuðborgina og Ísland við umheiminn. Fyrir skemmstu var 100 ára afmæli flugs á Íslandi og var því fagnað því að þá tók fyrsta íslenska flugvélin sig til lofts í Vatnsmýrinni. En sjáu þið þessa setningu. Síðan þá hefur Reykjavíkurflugvöllur gegnt afar mikilvægu hlutverki við að tengja landsmenn saman, landsbyggðina við höfuðborgina og Ísland við umheiminn. Þetta er sterk setning, virðulegi forseti, og lýsir best því hversu nauðsynlegt er að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni. Í greinargerðinni fer ég yfir sögu Landhelgisgæslunnar hins vegar á flugvellinum, en ég get ekki látið hjá líða að benda borgarfulltrúum á þá skoðun samgönguráðherra sem kom fram í þessu hliðarblaði Morgunblaðsins í dag flugvöllinn í Vatnsmýrinni og hans sýn á framtíð flugvallarins í Vatnsmýrinni sem að gengur þvert á móti stefnu borgarstjóra og meirihlutans sem að nú er við völd í borginni. Með leyfi forseta þá segir Sigurður Ingi Jóhannsson samgönguráðherra í Morgunblaðinu í dag. Flugvallarsvæðið hefur verið minnkað til að koma til móts við þarfir byggðarinnar en nú er svo komið að ekki verður gengið lengra ef tryggja á rekstrar öryggi flugvallarins. Flugvöllurinn þjónar Landspítalanum. Horft til framtíðar verður ekki annað séð en að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni að minnsta kosti langa hríð enn. Atburðaráð síðustu mánuði hefur leitt í ljós að nýtt umbrotaskeið gæti verið í uppsiglingu sem ógnar flugvallarstæði í Hvassahrauni. Skynsamlegt væri því að endurskoða mat á náttúruvá. Sú ákvörðun að byggja upp nýja Landspítala með Hringbraut hefur enn aukið mikilvægi Reykjavíkurflugvallar
og gert aðra staðsetningar óhentugari fyrir sjúkraflug, hvort sem heldur með flugvélum eða þyrlum. Tilvitnun lýkur. Skýrara verður það ekki, forseti. Þarna samgönguráðherra alveg skýr í sinni framtíðarsýn og allt raunsemis fólk á þeirri skoðun sem samgöngumálaráðherra enda náttúrulega vitum við hvað að gerast á Reykjanesskaganum. En nú ætla ég að koma hér að greinargerðinni sem fylgir tillögunni að tryggja Landhelgisgæslunni öruggt skjól í Vatnsmýrinni langa framtíð og fylgir greinargerði hér með í fundargögnum. En í henni stendur að hlutverk Landhelgisgæslunnar sé gríðarlega mikilvægt í öryggismálum okkar Íslendinga. 30. apríl 1965 tók Landhelgisgæslan sína fyrstu þyrlunotkun. Árið 1972 eignaðist Landhelgisgæslan sína fyrstu eiginlegu björgunarþyrlu, TF Gná, og hefur björgunarþyrlum fjölgað jafnt og þétt síðan. Landhelgisgæslan hefur starfsaðstöðu í björgunarmiðstöðinni Skógarhlíð 14 í næsta nágrenni við flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Stjórnstöðin ábyrg fyrir skilvirkri skipulagningu, leitar- og björgunarþjónustu fyrir sjófarendur og loftför og fyrir samhæfingu framkvæmdar leitar- og björgunaraðgerða innan íslenska leitar- og björgunarsvæðisins. Það engum af undirorpið að tryggja verður starfsemi Landhelgisgæslunnar til langra framtíðar á Reykjavíkurflugvelli, meðal annars vegna nálægðar við þjóðarsjúkrahúsið. Starfsemi og tilvera Landhelgisgæslunnar má aldrei verða pólitísku deilumáli vegna mikilvægi hennar fyrir landsmenn alla. Eftir að þriðja leiguþyrla Landhelgisgæslunnar kom til landsins á dögunum ekki lengur pláss fyrir öll loftför Gæslunnar í flugskýli hennar á Reykjavíkurflugvelli, þarf að þeim sökum að geyma eina þyrluna eða flugvél Gæslunnar utandyra. Þann 3. júní síðastliðinn kom fram í fjölmiðlum að dómsmálaráðherra ætlaði að óska eftir framkvæmdaleyfi hjá Reykjavíkurborg til þess að endurbæta og stækka flugskýli Landhelgisgæslunnar Reykjavíkurflugvelli. Kom fram í máli hennar að ekki þoli neina bið að bæta aðbúnað flugreksturs Gæslunnar og Reykjavíkurflugvöllur væri ekki á förum neitt næstu árin. Samhljóða samgöngumálaráðherra. Kom þessi yfirlýsing í kjölfar fullyrðingar formanns skipulags- og samgönguráðs í fjölmiðlum þann 21. maí síðastliðinn að þar sem skipulag gerir ráð fyrir að Reykjavíkurflugvöllur færist á annan stað væri eðlilegt að starfsemi sem honum tengdist fari einnig þar með talið aðstaða fyrir þyrlur og flugvélar Landhelgisgæslunnar. Það væri skoðun meirihlutans í Reykjavík að rétt vera að beina framtíðar uppbyggingu Gæslunnar annað og að Hvassahraun á Reykjanesi væri líklegasti staðurinn fyrir nýjan flugvöll. Allir vita að spáði langvinnum eldsumbrotum á Reykjanesskaga og því flugvöllur í Hvassahrauni draumsýn ein. Það afstaða núverandi meirihluti Reykjavík að flugvöllurinn eigi að víkja úr Vatnsmýrinni, ákall ríkisins uppbyggingu Landhelgisgæslunnar á Reykjavíkurflugvelli vegna öryggissjónarmiða trompar öll sjónarmið annað. Reykjavíkurborg má ekki þvælast fyrir þessu mikla hagsmunamáli fyrir landsmenn alla. Þannig hljóðaði greinargerðin, virðulegi forseti, en hér himinn og haf milli skoðana ríkisstjórnarinnar og borgarstjóra og meirihlutans sem situr í hans skjóli, endurreistur meirihluti og svo svo skrítið í þessu máli að þrátt fyrir það að borgarstjóri hafi keyrt þetta mál áfram mjög lengi að flugvöllurinn eigi að víkja úr Hvassahrauni, þá í forsvari fyrir það mál núorðið borgarfulltrúinn Pavel Bartósek sem borgarfulltrúi Viðreisnar sem reisti við fallin meirihluta eftir síðustu borgarstjórnarkosningar og bara gengin í gin ljónsins og orðinn talsmaður þess að flugvöllurinn eigi að víkja úr Vatnsmýrinni. Ég man ekki betur en á síðasta kjörtímabili að Viðreisn hafi verið aðila ríkisstjórn og ég tel að þegar ríkið á þessari skoðun að þá það hreint með ólíkindum að borgarfulltrúi Viðreisnar og líklega borgarfulltrúa hópur Viðreisnar í borgarstjórn gangi inn í
þessa vitleysu sem borgarstjóri og meirihlutin hinn Viðreisni er búið að gera samkomulag um. Þetta er hreint með ólíkindum, virðulegi forseti. Þetta er orðið svo hróplega neyðarlegt fyrir borgarstjóra og meirihlutan í Reykjavík að það eigi að flytja flugvöllin í Hvassahraun, að það er ekki hægt að sitja undir þessu lengur. Þess vegna ber ég hér fram ákall dómsmálaráðherra og Landhelgisgæslunnar að öryggi hennar verði tryggt á flugvöllunum í Vatnsmýrinni ókomna framtíð. Næsta Georgsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er gleðidagur í flugsögunni. Það er 80 ára afmæli Reykjavíkurflugvallar sem hefur þjónað okkur öllum, Reykvíkingum og landsmönnum öllum í 80 ár. Bæði til að ferðast milli staða, landshorna milli, en líka til þess að veita okkur öryggi og veita okkur skjól þegar á þarf að halda. Reykjavíkurflugvöllur hefur gegnt þýðingar miklu öryggishlutverki. Það vill oft gleymast í umræðinu flugvöllin í Vatnsmýri. Og það er svo skrítið sem það er að við höfum talað okkur hás hér. Við höfum sett fram málefnaleg rök það af hverju flugvöllurinn eigi að vera áfram hér í Vatnsmýri. En á því hefur ekki verið hlustað. Hins vegar hefur farið fram mikið leit og mikill ratleikur það að finna nýtt flugvallarstæði nálægt höfuðborginni. Það hefur ekki fundist ennþá. Það hefur verið bent á það að Hólmsheiðin er úti sem lengi var talið að væri vænlegur kostur, síðan var talið vænlegur þróunarkostur Hvassahraunið. Nú hefur jörðin skolfið þar og þrátt fyrir það ber meirihlutinn hausinn við steinin og neitar að horfast í augu við staðreyndir að Hvassahraunið er ekki lengur inn í myndinni. Samt sem áður leyfir formaður skipulagsráðs Reykjavíkur sér að svara Landhelgisgæslunni þannig til þegar þeir þurfa á meiri aðstöðu að halda og þurfa að fá að reisa flugskýli því til að það sé ágætis kostur í Hvassahrauni sem að hægt væri að líta til. Þetta er bara dónaskapur við Landhelgisgæsluna og ekkert annað. Ég tek undir með tillöguflytjanda sem að bendi hér réttilega að á meðan ráðherrar í ríkisstjórninni telja að flugvöllurinn verði til langra framtíðar í Vatnsmýrinni og við eigum að tryggja Landhelgisgæslunni þar ásættanlegar aðstæður til þess að sinna sínu hlutverki, þá lokar meirihlutinn hér í borginni augunum fyrir því. Þetta er ekki boðlegt. Við skulum heldur ekki gleyma því að Þorgeir Pálsson, fyrrverandi flugmálastjóri, gaf út skýrslu hér fyrir nokkrum árum. Hún var lögð fram hér í borgarstjórn, en ég held að ekki einn einasti fulltrúi hér í meirihlutanum hafi lesið þá skýrslu. Þar kemur skýrt fram að Reykjavíkurflugvöllur gegnir megin hlutverki í því að vera varaflugvöllur á suðvesturhorninu og það þurfa að vera 2 flugvellir hér á suðvesturhorninu. Og hann er mikilvægur fyrir sjúkraflugið, en samt sem áður var neyðarbrautinni lokað af því að það lá svo mikið á að byggja blokkir þar sem neyðarbrautin var. Þær voru mikilvægari heldur mannslífin sem hægt væri að bjarga. Við vitum það að mínútur geta skipt máli. Og nú á að gera þyrlum og Landhelgisgæslunni erfitt fyrir með því að flytja hér sjúklinga. Ég man ekki betur en megin rökin hjá meirihlutunum hafi verið það að það var hægt að loka neyðarbrautinni af því að við hefðum þyrlur. En svo þegar Landhelgisgæslan ætlar að bæta sinna aðstöðu, þá var bara sagt nei. Skoðið í Hvassahraun. Það ætla kannski að nota gosið í Geldingadal og þarna á Suðurnesjum sem lendingaljós fyrir þyrlurnar. Þetta er orðin einn stór brandari og þetta er móðgun. Og síðan kemur fram hér í Morgunblaðinu í morgun, í afmælisriti Reykjavíkurflugvallar, í máli samgönguráðherra að hann lítur svo á að við þurfum að tryggja starfsemin í Vatnsmýri bæði fyrir innanlandsflugið og fyrir björgunaraðila. Enda eru allir samhæfingar aðilar, björgunaraðila, staðsettir við flugvöllin. Farið að opna augun, ágæti meirihluti.
Hættið þessari afneitun. Farið að viðurkenna það að Hvassahraun er út úr myndinni. Það eru allir aðrir búnir að sjá það. Þetta er farið að minna á nýju fötin keisarans. Þá hefur Marta Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, til að byrja með þá tek ég fram að ég gleðst líkt og frumalandi þessarar tillögu yfir því að hér sé verið að fjölga þeim flugfélögum sem fluga út landsins. Ég fagna því að sé samkeppni á flugmarkaði í millilandaflugi, jafn meðal innlenda sem erlendra félaga. Það að búa í landi þar sem er góðar flugsamgöngur við útlönd bætir okkar líf og eykur okkar lífsgæði. Þannig ég fagna því. Ég þakka líka ábendinguna afmælisrit flugvallarins sem fylgir með Morgunblaðið í dag. Ég mun þá sjá til þess að fletta í gegnum það rit, enda er ég ágætis áhugamaður sögu flugvallarins og ber til hans engin sérstaka kala og viðurkenni auðvitað það að flugvöllurinn hefur haft merkilega áhrif á þróun Reykjavíkurborgar, ekki alltaf jákvæð. Hvort við tala gleðidag bara einu og sér, fyrir 80 árum þá kom erlendur her sem var kannski nauðsynlegt ljósi aðstæðina út í heimi, en það kom erlendur her, hann tók íbúðir fólks eignanámi og flutti þær í Laugardal. Og það er auðvitað flókin saga og hún hefur auðvitað haft jákvæð áhrif á sumt, en auðvitað þá verður líka kannski að bera virðingu fyrir tilfinningum allra þeirra sem gengu gegnum erfiðleika á þeim tímum. Þannig að við verðum auðvitað að bera virðingu fyrir öllum þeim sjónarmiðum sem lúta að flugvellinum. En ég þakka auðvitað borgarfulltrúnum Vigdísi Hauksdóttur kærlega fyrir hennar tillögu. Hún snýst auðvitað flugvöllin og við verðum kannski þó að koma engum óvart, ekkert sérstaklega sammála hana. Það máttu nú skilja sem svo að það komi hérna eins og þrumar heiskir úr lofti að ég sé orðinn talsmaður fyrir þennan málflutning. Ég held að þeir borgarbúar sem hafa fylgst með mínum málflutningi tíðina vita nú það að ég hef nú haft þessa skoðun nokkuð en jafn lengi og hef tekið þátt í opinberri umræðu að það sé betra að flugvöllurinn víki fyrir íbúabyggð við Framsóknarflokkinn, flokk núverandi samgönguráðherra sem hefur til dæmis hér í borginni haft dálítið fljótandi skoðun á því hvað ég að gera við flugvöllin og haft ólíkar skoðanir á því hvort það eigi að fara að vera, hvort það eigi að vera á Lönguskerjum, hvort það eigi að vera á Hólmsheiði og svo framvegis. Það hefur bara komið fram, það er alltaf lagi, en svo skoðun hefur breyst. Ég hef hins vegar alla tíð haft sömu skoðun. En þetta er ekki bara mín skoðun, þetta hefur skoðun meirihluta borgarstjórnar í talsvert langan tíma og þetta hefur verið skoðun fjölmargra borgarbúa og svo skoðun hefur nú ratað í aðalskipulag langa skeið. Og í því ljósi er þetta ekki hægt að samþykkja tillögu sem felur í sér að festa varalýsessi ákveðin þátt flugvallarstarfseminnar. Það myndi auðvitað gefa til kynna að hægri höndur vissi ekki hvað sú vinstri að gera og því er ekki til að breyta. Við erum notabene ekki í einhverjum bullandi ágreining við ríkið þetta. Við erum bara í ágætis samstarfi við ríkið núna á þessu stundu og ég fagna því. Við erum með samningum að gera vegarathuganir vegna nýs flugvallar. Og ef þær niðurstöður verða góðar, þá ráðist í það verkefni og ef þær niðurstöður verða ekki góðar, þá er ákveðið þeim samningi að við tökum viðræður nýju. Þannig að þetta er hinn gildandi samningur okkar við ríkisvaldið. En í því ljósi þá verður þetta að skoðast að það er þá niðurstaða að þróuna möguleikar fyrir flugtengda starfsemi eru ekki mestir hér í Vatnsmýri. Þeir eru ekki mestir hér. Þeir eru ekki mestir á svæði þar sem liggur fyrir að það er skoðun meirihluta borgarstjórnar flugvöllin eigi að fara. En ég tek það fram, það er ekki þannig að borgin sé einhverjum vígahug gagnvart landhelgisgæslunni eða þeirri flugstarfsemi þarna í dag. Því fer fjarri. Bara á þessum fundi á eftir erum við að samþykkja nýtt aðalskipulag og það eru 2 atriði sem lúta sérstaklega flugvöllunum og þyrlulendingastöðum. Í fyrsta lagi er verið að framlengja dvöl flugvallarins nánast áratug frá 2024 til 2032 og þetta er í samræmi við samning við ríkið. Og ég veit að það er mörgum sem það þykir erfitt, það er margir borgarbúar sem hafa barist langan tíma fyrir því að flugvöllurinn færi fyrr og þetta er snúið en enga síður þá erum við að gera þetta vegna þess að við teljum að það sé rétt að vinna málið í eins mikil sátt og þetta er. Og í öðru lagi þá er verið að koma fyrir í aðalskipulagi heimild fyrir nýjum þyrlulendingapalli á syðsta hluta flugvallarins. Sá pallur verður þá notaður fyrir sjúkraflug með þyrlum þegar sjúkraflug fer þar með þyrlum og í 80% tilfella, en það er reiknað með að þyrlupallur sem verður á þaki á svæði Nýja Landspítalans, hann verður nýttur í 20% tilfella til að lágmarka hávaða fyrir nærliggjandi byggð. Og svo gerum við ráð fyrir að nýji þyrlupallurinn liggi þá nálægt
forgangsakrein borgarínu sem nýtist þá einnig sem forgangsakrein fyrir neyðar og sjúkra akstur og það er mikill kostur. Það er mikill kostur af þessari lausn. Þannig að það er ákveðin líka möguleiki að þessi pallur geti nýst þegar flugvöllurinn fer. Það er ekki alveg ljóst með við tækni svo í dag en aðflugstækni fleygir fram og það er þá til staðar sá möguleiki. Tek það reynda fram að í þessari lausn þá munu flugvélar ekki innan gæsalappa þurfa að sofa á nóttinni á þessu stað. Þar geta verið geymdar annar staðar yfir nótt en þá er þá möguleiki að skapa þá tengingu fyrir neyðarflug inn á svæðið og nálægt Landspítalanum. Það liggur þó fyrir að það er gert ráð fyrir að aðstæð fyrir flugvöllinn að fara og þá er eðlilegt að þetta færa líka þá starfsemi sem tengist Landhelgisgæslunni á annar stað ef hópmetur sem svo. Það geta auðvitað verið önnur sjónarmið uppi hvað það varðar, það sé heppilegt kannski vegna öryggisatriða að hafa ekki alla flugtengda starfsemi gæslunnar á einu stað. En það hlýtur augljóslega að vera einn af valmöguleikunum þegar við byggjum nýjan innanlandsflugvöll sem er líka æfingageymsluvöllur að flugtengd starfsemi eins og þessi flytist á hann. Það hefur auðvitað líka verið talað Suðurnesin í þessu samhengi. Suðurnesjamenn eru hrifnir þeirri hugmynd, landhelgisgæslumenn hafa sínar skoðanir og starfsfólk gæslunnar líka. En ég tel ekki endilega Reykjavíkurborg eða við sem kjörnum fulltrúum í að taka ákvörðun þá valkostagreiningu. Við höfum auðvitað að liðka fyrir og hjálpa til. En gæslan hlýtur sjálf einhvern veginn að kannski gefa tóning hvað það varðar. En enga síður þá þurfum við samt að vera skýr með það og bara því varðandi gæslun og aðra flugrekstraraðilar að þróunar og vaxtarmöguleikar flugtengdastar sem eru ekki mestir í Vatnsmýrinni, það sem liggur fyrir að flugvöllurinn sé að hopa. Og þetta er ekki eitthvað sem er hérna sér íslenskt fyrirbæri, það er mjög víða þannig til lengdar að lögmál að flugvellir sem eru oft staðsettir miðsvæðis í borgum, þeir hopa yfir á land, það sem er ódýra og það sem skapast minna ónæði fyrir nærliggjandi byggð. Það er einfaldlega þannig að þannig staðum eru vaxtarmöguleikar fyrir alla starfsemi betri, þannig að það er líka valkostur og það er líka kostur fyrir þá sem vilja flugja í Íslandi vel að búa til svæði þar sem flug getur vaxið og dafnað, án þess að þurfa alltaf að víkja fyrir nærliggjandi byggð og þurfa að taka mið af því að íbúar í Grendvík-flugvöllurinn ósátt við þá starfsemi sem þar er. Þannig að þetta eru mín sjónarmið í þessum efnum og þetta er aðstaða borgarinnar í hygg einnig. Og forseti, ég legg þá til að þessi tillaga verði felld. Bartoszek borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, þetta var nokkuð merkilega ræða verði ég að segja. Borgarfulltrúi Pavel Bartoszek, hann fagnar samkeppni í flugrekstri. Svo var nú ekki þegar ákveðið var af meirihlutanum að fara með veg í gegnum flugskýli flugfélagsins Ernir hér fyrir eins og ári síðan og ég upplýst í viðtali. Sem betur viðgaðist nú meirihlutin með það og hætti við þær framkvæmdir. En það var nú engin umhyggja varðandi það flugfélag sko þegar þetta stóð til. Nú svo, ég fór hér og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir líka hér yfir sögu flugvöllarins lítilega og 80 ára afmælis hans á þessu ári og þá fór borgarfulltrúi Pavel Bartoszek að rifja upp sko hvers vegna Bretar komu hingað og byggðu flugvöllin gott og vel. Ég veit ekki betur en borgarstjóri meirihlutin séu búin að reisa hér 500 milljóna minnismerki akkurat þá atburði og til þess að venda hér braggana, til þess að venda söguna. Þannig að það er nú líka skot í myrkri hjá borgarfulltrúanum. Svo er verið að tala hér að hér er ekki verið að fara fram með bullandi ágreining við ríkið. Ég vona að meirihlutin kunni enn að lesa. Því það kemur skýrt fram og hefur komið skýrt fram hér allt þetta ár að ríkisstjórnin er alfarið á móti þessum áformum Reykjavíkurborgar að þrengja svona flugvöllum í Vatnsmýrinum og er endalaust í öllum viðtælum að benda á ómöguleika þess að byggja nýjan flugvöll í Hvassahrauni. Hvað þarf til? Þess vegna vil ég spyrja borgarfulltrúan út í þessu orðans úr viðtælinu hvað hann átti við með leyfi forseta. Það var í skoðun meirihlutans í Reykjavík að rétt væri að beina framtíðar uppbyggingu gæslunnar annað og í Hvassahraun á Reykjanesi því það var líklegasti staðurinn fyrir nýjan flugvöll. Hvað átti borgarfulltrúum við þegar hann hélt þessu fram í viðtali?
Virðulegur forseti, ég þakka fyrir það að borgarfulltrúanum hafi fundist ræða mín vera merkileg. Það gott að hún fái þann jákvæðu vitnisburð. Varðandi spurninguna afstöðu mína og orð mín varðandi flugvöllinn og flutning gæslunnar, held ég að þau skýri sig nokkurn veginn sjálf. Og ég held ég að fara nokkurn veginn vel yfir þau í mínu málflutningi. Það liggur þetta fyrir, það væri ekki heiðarlegt að halda því fram að það væri okkar ósk til dæmis að starfsemi sem tengt flugi myndi fara í mikinn uppvöxt og mikla þróun og mikinn vöxt á svæði þar sem okkar skoðun að flugvöllurinn eigi með tímanum að víkja. Það auðvitað hægt að draga fram orð fólks í viðtölum sem tekin eru, svo við segjum það núna, kannski í aðdraganda kosningabaráttu þar sem við vitum að flugvallarmálið stórt bæði á landsvísu og hér í borginni. En það eina sem við höfum í höndum sem skiptir máli eru þeir samningar sem við höfum gert við ríkisvaldið. Og þeir samningar eru nú bara nokkuð skýrir. Borgin og ríkið eru að vinna saman að því að fullkanna aðra kostum flutning innanlandsflugvallar til dæmis upp í Hvassahraun. Og á meðan að sá samningur gildir þá það sem gildir. Og sá samningur gildir. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartošek lokið við að svara andsvar og veitir það ansvaru sinni Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórnartilheyrendur, já, einmitt, gott að það sé verið að tala akkurat þennan samning því að sko allir ráðherrar ríkisstjórnarinnar verða sko vandræðalegir og kjánalegir þegar þessi samningur ber á góma. 100 milljónir frá Reykjavíkurborg, 100 milljónir frá ríkinu að fara á stað með einhverja mælingar hér á einhverju hugsanlegum flugvelli í Hvassahrauni. Sko þetta maður bara fær svo mikið kjánahroll að það bara næri ekki nokkur átt. Og þessi niðurstaða með hugsanlegum flugvelli í Hvassahrauni fékkst í gegnum einhverja skýrslu sem að borgarstjóri var meðal annars meðlimur í hópnum og besti kosturum var ekki tekið með inn í hugsanlega nýtt flugvallastæði. Það að segja flugvöllurinn í Vatnsmýrinni Reykjavík var skilinn eftir sem besti kostur. Því þá áttu bara að finna einhvern annan flugvöll. Þannig að þetta nú bara orðið frekar neyðarlegt fyrir borgarstjóra og meirihlutann í þessu máli. En það ágætt að borgarfulltrúi Viðreisnar, Pavel Bartošek, hefur upplýst það hér að hann hafi alla tíð verið þessara skoðunar að flugvöllurinn eigi að víkja úr Vatnsmýrinni. Við erum svo heppin að það eru alþingiskosningar í nánd. Það voru rúmlega 70.000 mann sem að skrifuðu undir undirskriftalista að flugvöllurinn ætti að vera áfram í Vatnsmýrinni. Hópurinn nefndist Hjartað í Vatnsmýrinni. Þá það alveg klárt hvar Viðreisn stendur í þessu máli. Þannig að atkvæði greidd Viðreisn í næstu alþingiskosningum eru atkvæði greidd á móti flugvöllunum í Vatnsmýrinni. Þá það alveg klárt. Á meðan til dæmis þingmenn Miðflokksins standa alfarið með því að flugvöllu verði áfram í Vatnsmýrinni. Nú það aðili sem að barðist með Hjartan í Vatnsmýrinni, hann orðinn oddviti fyrir Sjálfstæðisflokkinn í Norðausturkjördæmi. Þannig að sem betur fer eru þessi mál að skýrast á pólitíska sviðinu og ég sé ekki betur en að samgönguráðherra sé algjörlega komin á sveif með okkur líka að vilja standa vörð flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Þannig að pólitísku línunar eru mjög búnar að skýrast og það vel. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvaru sinni og svara þá ansvaru sinni Pavel Bartošek. Já, virðulegur forseti, gleður mig hvað borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir það var marga þingmenn sem hún getur að frambjóða sem getur stutt í næstu kosningum. Hún telur heilmarga sem eru henni sammála í flugvöllum og það vel. Það þá bara einhver lífræðis niðurstaða sem fæst úr því, en það rétt að það hefur aldrei komið neinum óvart hver mín afstaða til flugvallarmálsins og afstaða mín flokks nokkurn veginn sú sem hefur verið komið í gegn með í meirihlutanum að styðja áframhaldandi veru flugvallarins í Vatnsmýrinni á meðan við finnum hagfellda lausn á flutningin á flugvöllum innan höfuðborgarsvæðisins. Þannig að bara ég sjálfur himinlifandi með þá stefnu sem hefur verið tekin og gerir enga athugasemdir við það hvert við stefnum þessum málum. Og svo að lokum þá kannski langar mig enn og aftur að ítreka það að þó svo að ráðherrar kunni að hafa uppi það einhver orð hvað þeim finnist mögulega flugvallakosti, þá einfaldlega þannig að það gildir þetta samningur og ef að ríki telur sig að sá samningur sé ekki heppilegur þá ber ríkinu að taka upp viðræður við okkur þann samning. Það það sem menn gera í
samskiptum á milli aðila en ekki að koma með einhverjar yfirlýsingar það sem ég reyndar tek fram að ég tel ekki að ráðherra ríkisstjórnar hafi gert, heldur hér að túlkun borgarfulltrúans á þeim yfirlýsingum. Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, loka við að svara andsvari sinni og næstur á mælendaskrá er það Ólafur Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, afmæli Reykjavíkurflugvallar, 80 ára afmæli, en saga flugvallarins lengri en það. Ef ég man rétt þá lenti flugvél hérna fyrst 1919 og fullt af stór atburðum í sögu Reykjavíkur eru tengd Vatnsmýrinni og einn á annan hátt. Fyrsta flugskýlið var byggt á vellinum 1932 og það nákvæmlega flugstílið sem átti að eyðileggja í fyrra þegar þessi umræða átti sér stað að leggja veg í gegnum flugskýli flugfélagsins Arna. En 80 ára afmæli miðast við 1941. Það er þegar Bretar byggðu þennan völl í þeirri mynd sem hann er í dag. Og ég ætla að minna á af hverju Bretar komu hér. Þeir komu hér til þess að frelsa Pólland meðal annars. Þess vegna var þessi völlur byggður til þess að bjarga vestrænni menningu frá oki nasismans. Það er líka sögulegt. En við spyrjum ekki þann sem að hér að ræða. Það er alltaf verið að segja bara hvað okkur finnst og einhverjum stjórnmálamönnum. Í fyrra þegar þessi umræða átti sér stað, þá var verið að tala breytingu á aðalskipulagi Kópavogsbæjar og Reykjavíkurborgar út af borgarlínu. Og þá kom umsögn frá Landhelgisgæslunni og 8. maí varðandi þessa breytingu aðalskipulagi, þar sem bæði átt að fara í gegnum skýli Arna, skýli 6 út af velli, og þrengja að Landhelgisgæslunni Nauthólsvíkur megin til að koma fyrir þar borgarlínu vegi sem tengist á flugvallarveginu. En 8. maí sendi Landhelgisgæslan eftirfarandi umsögn sem mig langar til að lesa með leyfi forseta, lítið brot úr. Landhelgisgæslan hefur nýverið fengið 2 nýlegar leiguþyrlur í sína þjónustu og fyrirhugað er að bæta einni þyrlu við flotann í stað TF Líf, sem nú er í eigu Landhelgisgæslunnar. Það er því ljóst að með tilkomu þessara þyrlna og að teknu tilliti til öryggis- og brunavarna er komið að því að endurnýja aðstöðu stofnunarinnar á flugvöllunum. Landhelgisgæslan vill því árétta að við frekari ákvörðun legu borgarlínunnar á þessum stað er afar mikilvægt að haft sér tilhlýðilegt samráð við stofnunina, svo hægt sé að taka tillit til þeirra hagsmuna allra aðila. Þannig verði hægt að tryggja að flugrekstur stofnunarinnar á svæðinu skerðist ekki. Tilvitnun lýkur. Svo mörg voru orð Landhelgisgæslunnar. Það hafði ekkert verið talað við þá í fyrra og það er heldur ekkert verið að tala við þá núna. Þeir eru að öskra eftir því að fá að byggja upp og halda sinni starfsemi áfram þarna og er ekki kominn tími til að hlusta á þann aðila sem við berum mest traust við þegar kemur að björgun, sem er Landhelgisgæslan, og höfum stolt og vilja til þess að standa við baki á henni þegar þannig þarf, þegar þeir þurfa á því að halda. Það gerum við bara undir Landsbjörg, Stýrisavarnarfélagið. Við þurfum að bera sömu virðingu gagnvart Landhelgisgæslunni. Þetta er það sem hún er að biðja og þá skulum við veita henni það. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það eru kaldar kveðjur sem að borgarstjóra meirihlutinn hér sendir Landhelgisgæslunni með því að ætla að fella þessa tillögu mína. Bara fyrir það eitt að Landhelgisgæslan er að biðja að fá aukið svigrúm á flugvöllum í Vatnsmýrinni. Þetta er hreint með ólíkindum. En ég líka minna á það eru fjöldamörg fyrirtæki búin að yfirgefa Reykjavík vegna ofríkis og slæmra bara umgengnisvenja meirihlutans við þessi fyrirtæki. Landhelgisgæslan
er ein af þeim. Ég veit að óskup vel að Reykjanesbær vildi fá Landhelgisgæsluna til sín helst af öllu. En þá er bara því miður búið að byggja upp þjóðarsjúkrahúsið á Hringeyju hér, segi umferðeyju hér upp á Hringbraut, en ekki í Keflavík eða Reykjanesbæ. Þannig þetta rekst hvert á annars horn, virðulegi forseti. Það er eins og meirihlutinn og borgarstjóri sé að vonast eftir því að Landhelgisgæslan verði bara hreinlega flæmd í burt af vellinum. Þetta er svo skrítið. Hversu hörð andstaða meirihlutans er við veru flugvallarins í Vatnsmýrinni. Og það er byggt í kringum hann og það er verið að skipuleggja byggð og það er Skerjafjarða uppbyggingin hinn nýja eins og það kallað og það liggur svo á að það á að fara þar með leikskóla og skólahúsnæði ofan á olíu, mengaðan jarðveg og ég veit ekki hvað og hvað. Og eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur margoft bent á að þar á að byggja húsnæði sem er með lofthúðum í stað glugga og hvert erum við eiginlega bara komin? Bara til þess að þrengja að vellinum. Því það er ykkur fyrra í höfðinu á meirihlutanum að flugvöllurinn sé fyrir. Og hverjum skildi detta það í hug? Að grafa ofan í skurði upp í Úlfarsárdal og kalla það endurheimt votlendis og ætla sér svo með hinni hendinni að grafa upp heilan flugvöll í Vatnsmýrinni. Stærstu mýri landsins að undanskildum mýrum í Borgarfirði. Það sjá allir hvað þetta er ótrúlega skrítin stjórnun á þessari borg. Það þarf ekki að hafa neinn orð það. Og hér eru við akkurat með þetta afmarkaða mál að tryggja veru Landhelgisgæslunnar í Vatnsmýrinni að beiðni dómsmálaráðherra. Það sem að hún tilkynnir það og hún ætla að fara fram á framkvæmda leyfi fyrir gæsluna í Vatnsmýrinni. Að þá stekkur formaður skipulags- og samgönguráðs upp með þessum hætti og segir að það eigi bara alls ekki að verða með þeim hætti því að hann, borgarstjóri og meirihlutinn vilji bara sjá nýjan innanlandsflugvöll í Hvassahrauni. Það sem að er bara eldgos í gangi. Í hvaða skrípaleik er maður komin eiginlega? En þetta er ekki nýtt á nálinni. Þetta er svo sannarlega ekki nýtt á nálinni. Ég hvet nú borgarstjóra, formann skipulags- og samgönguráðs, Pavel Bartósek og meirihlutann allan að fara inn á heimasíðu Landhelgisgæslunnar og kynna sér það hlutverk sem henni er falið af Íslenska ríkinu. Það er ekkert smásmiði. Þetta er ekkert smá fyrirtæki. Þetta er ekkert smá öryggistæki fyrir okkur Íslendinga. Öll þau svið og öryggissvið sem að hún er að sinna fyrir okkur til að gæta að landsmönnum öllum, til þess að gæta að öryggi okkar og tryggja öryggi okkar og koma okkur meðal annars ef ykkur slasast á Landspítalann. Það fer enginn slasaður í borgarlínunum upp á Landspítala ef það verður slys út á landi eins og borgarfulltrúi Pavel Bartósek var að gefa í skyn að borgarlínan myndi leysa þessi mál með flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Það er bara ekki svoleiðis, því miður. En virðulegi forseti, þá er þetta alveg skýrt eins og ég sagði hér áðan. Það er að koma alþingiskosningar. Það er alveg augljóst hverjir það eru sem að standa með öryggismálum Íslendinga og hverjir vilja hafa flugvöllinn í Vatnsmýrinni og hverjir vilja tryggja Landhelgisgæsluna þar til framtíðar. Þeir sem að vilja flugvöllinn í Vatnsmýrinni kjósa allavega ekki þá flokka sem standa að viðreistum meirihluta í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og verður því gengið til atkvæða tillöguna eins og hún liggur fyrir.
Þá telst forseta til að allir borgarfulltrúar séu mættir í salinn. Þau ykkar sem eru samþykkt tillögunni gefið þess merki. Þau ykkar sem á móti kunnið að vera. Tillagan er þá felld með 12 atkvæðum gegn 9 og voru 2 sem sátu hjá. Nú leitast forseti afbrigða til að taka svohljóðandi tillögu frá borgarfulltrúanum Kristínu Soffíu Jónsdóttur á dagskrá. Lagt er til að börn sem útskrifast af leikskóla snúi ekki aftur á leikskólan eftir sumarfrí, heldur taki þátt í starfi frístundaheimilis fram að skólasetningu. Greinargerð fylgir tillögunni og hefur verið send á borgarfulltrúa. Þau ykkar sem samþykkið að tillagan sé tekin á dagskrá vinsamlegast gefið merki. Þá er óþarfi að spyrja hvort einhver sé á móti. Það er samþykkt. Þá tekur til máls borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir. Örn fór á mælingarskóla líka. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla í rauninni bara að biðja á því að þakka ykkur öllum kærlega fyrir að taka tillögunni inn með afbrigðum. Það er ekkert sjálfsagt og ég kann virkilega meta það. Og það sem þetta minn seinustu fundur og mín svona seinustu samskipti við ykkur, þá er gaman að enda samstarfi á svona ljúfum nótum. Það hefur borið á því að borgarfulltrúar sem hættu á miðju kjörtímabili fá að leggja fram lokatillögu. Þær hafa verið svona miságengar og það hafa komið upp atvik þar sem að það hefur orðið ósætti og allskyns, en ég vona að þessi tillaga sé ekki fara að gera neitt annað heldur en að gera borgin okkar aðeins betri í góðri sátt. Ég ætla að lesa hana, hún hljóðar svo: lagt er til að börn sem útskrifast af leikskóla snúi ekki aftur á leikskólann eftir sumarfrí, heldur taki þátt í starfi frístundaheimilsins fram að skólasetningu. Það er kannski skrítið að ég sé að leggja fram tillögu um skólamál. Ég hef verið ótrúlega einhæfur borgarfulltrúi þessi 11 ár sem ég hef verið borgarfulltrúi og varaborgarfulltrúi og hef haldið mig alfarið í skipulags og umhverfis og hafnar og svona samgöngumálum, en ég er náttúrulega líka bara borgarbúi og móðir og hef náttúrulega skoðanir á ýmsum málum og þetta held ég að sé eitthvað sem við ættum að sameinast að gera. Þetta er til að stuðla meiri samfell á milli. Það er svolítið erfitt fyrir börn þegar þau útskrifast á leikskólanum með pomp og prakt, fara í sumarfrí, kveðja alla og koma síðan aftur í nokkra vikur á leikskólan aftur áður en þau byrja í skólanum. Með því að fara í þetta þá getum við líka flýtt aðlögun yngri barna sem er að hefja leikskólagöngu og þannig lækkað inntökualdur barna í Reykjavík. Eins og öllum þjónustu auka fylgir þessu kostnaður, þannig að Skúli Helgason borgarfulltrúi mun bera upp málsmeðferðartillögu þar sem það verður lagt til að vísa þessu inn til SFS til frekara rýni og þar sem þetta er kostnaði metið, og ég mun styðja þá málsmeðferðartillögu og legg til að þeir sem vilja styðja tillöguna styðji þá málsmeðferðartillöguna. Að lokum, vil ekki hafa þetta lengra, að lokum vil ég bara segja við ykkur öll takk fyrir rauninni bara gott og skemmtilegt samstarf. Ég mæli með því við alla að taka þátt í pólitísku starfi og ég mæli með því við börn og unglinga og gamalt fólk og konur og kalla og alla að taka þátt í starfi borgarstjórnar. Af því að þrátt fyrir þetta sé vissulega krefjandi starf og samskipting getur verið krefjandi og maður sé að takast á við ólíka einstaklinga, þá held ég að þetta sé eitt svona besti og öflugasti skóli sem ég hef verið í. Ég finnst líka gaman að mínir nýju vinnuveitundur töldu þessa reynslu vera mikilvæg og geta nýst víðar og ég vil bara þakka ykkur öllum fyrir af því að við erum ólík og við tökumst á, en það er líka tilgangurinn með lýðræði. Það er að fá einhvers konar þverskurð inn á samfélaginu og það er okkar að vinna vel saman, en það er líka okkar að takast á og það er líka okkar að rífast og það er okkar að fyrirgefa. Af því að þannig einhvern veginn eigum við að komast að bestu niðurstöðu. Og þrátt fyrir að mér finnst í stundum hundleiðileg, þá finnst mér oftast skemmtileg og er alltaf að læra eitthvað af ykkur. Bæði því sammála ykkur og líka því ósammála ykkur. Þannig segi bara takk fyrir samstarfið.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti þakkar henni fyrir gott samstarf og góð störf á kjörtímabilinu og óskar henni velfarnaðar á nýjum starfsvettvangi. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hérna komin ágætistillaga og það kannski svolítið skrítið að hún skulle vera komin hingað núna og einmitt úr þessar átt sem að borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir sagði. Hún hefur ekki oft lagt fram tillögur af þessu tagi skólamál. En hins vegar var ég að reyna að rifja þetta upp að þetta hefur oft komið til tals í gegnum tíðina í ýmsum stýrihópum. Ég man ekki eftir því að þetta hafi nákvæmlega komið fram sem tillaga inn í skólafrístundaráð í gegnum tíðina, hvorki að þessu kjörtímabili né síðasta, en mér kann þó að misminna. Það breytir engum það að þetta ágætistillaga og fínt að fá hann inn í núna sem lokatillögum. Það rauninni margt gott að segja þetta og Kristín svo sem hefði getað gefið sér meiri tíma en hún væntanlega hraðferð út úr borgarstjórn. Þannig að hún var ekki að dvelja við það, en það í greinargerð sem fylgir með þessari tillögu fullt af góðum punktum eins og það til dæmis að þarna sé að vera að liðka fyrir tilfærslu á milli skólastiga og við sjáum í rauninni rekstur þessara skóla, leikskóla og grunnskóla kannski með skýrari hætti þegar þessi breyting verður svona skarpari. Eitt þó sem vantar kannski inn í þessa umræðu sem líka jákvæð og hefur komið fram í umræðu í stýrihópum, meðal annars bætt starfsumhverfi og starfsskilyrði inn í frístundamiðstöðum og það til þess að gera frístundastarf sem nú einn af meginstoðum skólastarfs í borginni. Það að hlúa því að með því að gera þessa breytingu þá erum við að stíga hugsanlega skrefi þá átt að gera frístundastarf semi og þá sem þar starfa miklu eftirsóknarverðara og hugsanlega ná því að taka þarna inn heilsársstörf. Þannig að það rauninni allt og gott blessað þessa tillögu að segja og ég myndi samþykkja hana fyrirvaralaust en mér skilst að hingað komi Skúli Helgason formaður skólafrístundaráðs með málsmeðferðartillögu og ég ætla að vona að hún sé jákvæð þannig að ég geti stutt hana líka. Býst fastlega við því. Mér langar samt að nota tækifærið núna og þakka Kristínu Soffíu Jónsdóttur, borgarfulltrúa, fyrir samstarfið í borgarstjórn og ekki síður í hafnarstjórn. Og þar hefur hún stýrt málum af mikilli röggsemi og reksturinn hefur verið góður í hafnarstjórn, þar hefur ríkt sátt og í mínum huga verið sérstaklega ánægilegt. Þannig að ég segi bara kærar þakkir og ég kom til með að styðja þessa tillögu og hugsanlega frá málsmeðferðartillöguna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Það Pavel á undan? Okay. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa áhugaverðu tillögu og fagnaði sérstaklega að Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi leggi gott til skólamálun í borginni í sinni lokatillögu. Það vel tilfundið og gaman að því. Það reyndar ekki alveg rétt hjá borgarfulltrúa Erni Sigurðssyni að þetta sé hugmynd sem ekki hefur komið fram áður. Svona svipuð eða áþekk hugmynd kom fram í tengslu við vinnu starfshóps inntöku barna í grunnskóla oftar en einu sinni ári, reyndar ekki á þessu kjörtímabili heldur því síðasta á vormánuðum 2015 en þar var að finna tillögu þess efnis að leikskólabörn sem að byrja í fyrsta bekk grunnskóla myndu hefja svona sinn feril í grunnskólanum með því að fara inn í frístundaheimili annaðhvort í júní eða þá strax eftir sumarleyfi. Það var dregið fram sem styrkleikar hugmyndarinnar að hún fæli í sig góðan undirbúning og aðdraganda að grunnskólagöngunni. Sömuleiðis að það yrði hægt að styrkja starfsemi frístundaheimilina með því að bjóða upp á heilsársstörf sem myndi gera þau störf eftirsóknarverðari og í þriðja lagi hægt væri að taka leikskólabörnin inn fyrr á árinu.
Nokkur atriði voru nefnd svona í mínusdálkinum að það væri ekki mötuneytisþjónusta til staðar í frístundaheimilum eins og leikskólunum, þyrfti að leysa það og gjaldskrá summa frístunda væri sömuleiðis umtalsvert hærri en gjaldskrá leikskóla. Þannig að það alveg rétt sem að kemur fram í greinargerð með tillögunni að hún mun væntanlega leiða til kostnaðarauka. Kostnaður við rekstur frístundaheimila í minnsta myndi aukast og ný börn kæmu væntanlega fyrir inn í leikskólana með tilheyrandi kostnaðarauka. En þetta bara verkefni til að takast á við og meta og alveg klárlega margar mismunandi útfærslu sem að koma til greina. Og þess vegna teldi ég mjög eðlilegt að stilla þeim upp sem ólíkum og mismunandi sviðsmyndum sem að megi horfa til og kannski velja á milli. En frá mínum bæjardyrum séð engin vafa á því að þetta fyrirkomulag væri mjög til bóta fyrir viðkomandi börn og myndi stuðla að betri samfellu milli leikskóla og grunnskóla, þar sem að aðlögum barnanna sem að koma úr leikskólaumhverfinu, þar sem að mikil áhersla á frjálsan leik yrði mun mýkri heldur en við núverandi skipan. Og það auðvitað heilmikill svona skyldleiki á milli menningar leikskólan og frístundarinnar, varðandi frjálsan leikin, varðandi svona fjölbreytni í viðfangsefnum og fleira. Þannig að hugmyndin verðskuldar klárlega nákvæma skoðun og ég legg til að henni verði vísa til skóla- og frístundasviðs til meðferðar og útfærslu þar sem að framfæri kostnaðarmat á mismunandi útfærslum. Og að lokum, leið og ég þakka aftur fyrir tillöguna, þakka ég Kristínu Soffíu Jónsdóttur borgarfulltrúa kærlega fyrir afar ánægjulegt samstarf á undanförnum árum, hennar góðu störf fyrir borgarbúa og segi að þó að það verði sannarlega sjónasviptir að henni hér úr borgarstjórn og þá líka gott að vita því að hennar kraftur, hugmyndaauðgi og ferskleiki mun nýtast á góðum stað í forystu fyrir nýsköpunargeirann í landinu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég þakka framkvæmda tillögu og styð málsmeðferðina. Ég held að það sé mjög athyglisverð nálgun og gæti sannarlega reynst vel og verið góð fyrir krakka á þessum aldri. Mér langar líka kannski að koma hér síðast ekki síst þess að fyrir hönd míns flokks Viðreisnar að þakka þér kærlega fyrir samstarfið í borgarstjórn. Þau ár sem við höfum verið hér saman, ég verð að segja að mér þykir frá mínum bæjardysi að Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi glæsilegur fulltrúi í stofnunum. Hún samkvæm sjálfur sér, hún föst á sínu skoðunum, hún líka sanngjörn og það sem ég tek út úr samstarfi hana að mér finnst hún vera óhrædd við að tala fyrir skoðunum sem eru stundum óvinsalar en samkvæmur hennar sannfæringu. Og ég held að hún sé fyrirmynd kvenna og manna í stjórnmálum og ég held að hinn nýju vinnuveitandi mun sannarlega njóta hennar krafta. Þannig ég þakkar kærlega fyrir samstarfi fyrir hönd míns flokks og gangi þér sem allra best. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta algjörlega frábær tillaga. Það erfitt fyrir börn sem að verða fast að 7 ára að fara aftur til leikskóla og bíða þar í nokkra vikur eftir að komast í skóla meðan að vera aðlaga grátandi smábörn. Ég þekki þetta sjálfa ein raun með mitt eldra barn. Þannig að ég styð þessa tillögu heils hugar. Svo vildi ég bara þakka borgarfulltrúa Kristínu Soffíu Jónsdóttur. Ég fer sko að gráta því ég mun sakna hennar svo mikið. Kærlega fyrir samstarfið. Og þú alveg rétt hjá Pavel Bartošek borgarfulltrúa. Hún mikil fyrirmynd í stjórnmálum, einmitt rökföst og fylgin sér, stendur á sínu og algjör yfirborða borgarfulltrúa í þessum meirihluta. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Forseti og borgarstjórn, ég kem hérna upp fyrir hönd míns flokks, Vinstri grænna. Við Kristín Soffía, við höfum starfað saman í 2 kjörtímabil og ég verð að segja að ég mun sakna hennar ógurlega líka úr mínu ráði. Það engin jafn mikil trunda og hún, sparkar svo sannarlega í rassinn á manni og ég kann henni miklar þakkir fyrir það.
Það er gott að hafa Kristínu Soffíu Jónsdóttur borgarfulltrúi í sínu liði og ég veit að hún á ennþá eftir að vera með okkur í liði þó það verði kannski ekki þessum sölum og og ég vil hvetja hana til góðra verka og sérstaklega þá sviði nýsköpunar í úrgangsmálum þar sem að hjarta hennar slær. Þannig að takk fyrir samstarfið Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi og megi alla góða vættir fylgja þér í þínum störfum. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu, forseti minnir á að ekki er við hæfi að kalla aðra borgarfulltrúa trundu og myndi það undir alla jafna kalla á ávítur frá forseta en það sem það var augljóslega sagt af ástúð og í gríni þá verður hort framhjá í þetta skipti. Næst tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég styð tillöguna. Vil þakka Kristínu Soffíu Jónsdóttur, borgarfulltrúa fyrir frábært samstarf í gegnum mörg ár í borgarstjórn. Hún er að fara í bili en kemur aftur í stjórnmál. Hún hefur oft reynt að hætta áður, alltaf mistekist það. Hún á mjög mikið erindi og ég get alveg deilt því að það er ekki þægilegt þegar maður er ósammála henni. Hún er mjög hörð á sínu og hefur óþægilega oft rétt fyrir sér. Og það er bara eitthvað sem maður lærir að lifa með og meta. En ég vona þér og veit að þið farnast vel á nýjum vettvangi og í störfum. Við þurfum á nýsköpun að halda í samfélaginu og sérstaklega grænni nýsköpun og fáir betur en þú til að leysa þá læðingi af þeim krafti sem þarf. Gangi þér allt í haginn og takk. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið en forseti ítrekar að það er ósk okkar allra borgarfulltrúanum Kristínu Soffíu gangi vel á sínu næsta starfsvettvangi og þakka henni fyrir gott samstarf. Þá er gengið til næsta liðar og það er kosning forseta. Fyrirgefðu, það þarf að greiða atkvæði. Ég biðst forláts, það þarf að kjósa tillöguna víst. Og okkur hefur borist málsmeðferðartillaga sem er að tillögunni verði vísað til skóla- og frístundaráðs til að rýna betur og fara yfir hvernig er best að útfæra hana og meta með tilliti til kostnaðar og slíkt. En þau ykkar sem eru sammála þeirri málsmeðferð, ég kannski hringi inn áður en að lengri haldið. Já, við erum sett að kjósa það málsmeðferð að vísa tillögunni til skóla- og frístundaráðs. Þau ykkar sem eru samþykk því, gefið þess merki. Og það er samþykkt einróma. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Og það er kosning forseta og 4 varaforseta. Kosning forseta fer fram leynilega og mun starfsfólk Ráðhússins nú láta atkvæðaseðla ganga sem að þið getið notað til þess að kjósa hvern þann forseta sem að ykkur hugnast. Getum við fengið bara 5 minútur? Ef að fara í fundargerðirnar. Já, við getum ok. Við hlaupum bara yfir forsetana og tökum bara kosningarnar. Ok, það hefur borist forseta til eyrna að ekki sé búið að útbúa atkvæðaseðlana og með samþykki fundarins myndi forseti kjósa að við myndum fresta kosningu forseta og varaforseta þar til í rauninni áður en við förum í fundargerðir og fara í aðrar kosningar sem liggja fyrir fundinum meðan að skrifstofan útbýr kosningaseðlana, kjörseðlana. Sjálfur forseti borgarstjórnar þarf að vera kosinn með leynilegri kosningu á seðlum. Varaforseta má kjósa með því að bera upp lista og kjósa það með handauppréttingu. Skilst mér.
Þannig að þau ykkar sem eru ef enginn hreyfir andmælum við því að fara í aðrar kosningar á undan, þá lítur svo á að það sé samþykkt. Og þá förum við í að kjósa 2 skrifara til 1 árs og 2 til vara. Lagt til að Hjálmar Sveinsson og Kolbrún Baldursdóttir verði skrifara til 1 árs og Skúli Helgason og Jórunn Pála Jónasdóttir verði skrifara til vara. Þau ykkar sem eru samþykkt því gefið þess merki. Nú byrju. Er einhver sem að, hugsa þetta aðeins, er einhver sem langar að taka við keflinu á Hjálmari því að það er engum óskandi að gera þetta í mörg ár í einu? Það er ekki alveg til siðs að báðir skrifarar séu úr minnihluta eða meirihluta. Þá er uppfærð tillaga og göngum við þá til kosningar með þeim hætti að lagt er til að Ellen Jacqueline Kalmon og Kolbrún Baldursdóttir verði skrifarar til 1 árs og Skúli Helgason og Jórunn Pála Jónasdóttir verði skrifarar til vara. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Þetta líst mér á. Og það er þá samþykkt. Það veltur á því hversu mikið þið langar að vinna með Hjálmari og hversu mikið með Ellen. Hann er bara búinn að vera ansi lengi. En við skulum sleppa spjallinu meðan við förum við kosningar. Þá förum við í næsta lið og það er kosning í borgarráð. Lagt er til að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Líf Magnúðardóttir, Dóra Björk Guðjónsdóttir, Heiða Björg Hilmisdóttir, Eyþór Laxdal Arnalds, Hildur Björnsdóttir og Valgerður Sigurðardóttir taki sæti í borgarráði til 1 árs. Jafnframt er lagt til að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir verði formaður ráðsins. Einnig er lagt til að Pavel Bartósek, Elín Oddný Sigurðardóttir, Alexandra Brím, Skúli Helgason, Marta Guðjónsdóttir, Jórunn Pála Jónasdóttir og Katrín Atladóttir taki sæti sem varamenn í borgarráði til 1 árs. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Og það er samþykkt einróma. Þá víkjum við okkur í næsta lið, það er kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð. Lagt er til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráði í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Jafnframt er lagt til að Ragnhildur taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Egils Þórs Jónssonar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í umhverfis- og heilbrigðisráð. En það er lagt til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Egils Þórs Jónssonar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í velferðaráð. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í velferðaráði í stað Egils Þórs Jónssonar. Jafnframt er lagt til að Alexandra Brím taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Valgerðar Árnadóttur. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Egils Þórs Jónssonar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Og þau ykkar sem á móti kunna vera. Nei, þau eru ekki, þetta var einróma. Þá er það kosning í fjölmenningaráð. Lagt er til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti sem varamaður í fjölmenningaráði í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í innkaupa- og framkvæmdaráð. En lagt er til að Valgerður Árnadóttir taki sæti í innkaupa- og framkvæmdaráði í stað Alexandru Brím. Jafnframt er lagt til að Alexandra og Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti sem varamenn í ráðinu í stað Rannveigar Ernudóttur og Egils Þórs Jónssonar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í öldungaráð.
Lagt er til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í öldungaráði í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Já. Ofbeldisvarnarnefnd. Og hvað sérum við var? Ég held að það sé búið að fresta því. Þeim lið það var eitthvað óákveðið með hvernig það var. Held ég. Var það ekki? Ég yngraði aðeins, ég ætla að skoða hvort að ég sé með. Ég er allavega ekki með neitt. Þú ert ekki með neitt? Skal kíkja á það? Skulum halda áfram með hitt? Já, kíktu á það fyrir mig hvort að það sé eitthvað sem við erum að gleyma. En mér skjáttast ekki þá vorum við búin með öldungaráðið. Já, þú varst klár. Já, þá er það kosning í íbúaráð Breiðholts. Lagt er til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í íbúaráði Breiðholts í stað Egils Þórs Jónssonar. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í íbúaráð Kjalarnes. Lagt er til að Valgerður Árnadóttir taki sæti í íbúaráði Kjalarnes í stað Rannveigar Ernudóttur. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Ok, það er ekkert ofbeldi á þessum fundi. Þá er það kosning í fulltrúaráð hjúkrunarheimilisins Skógarbæjar. Já, kosningu í íbúaráð Laugardals var frestað en það barst ekki, við höfum ekki fengið neinn boð neina breytingu á ofbeldisvarnarnefnd. Held ég. Já, það var kosning í fulltrúaráð hjúkrunarheimilisins Skógarbæjar en lagt er til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í fulltrúaráði hjúkrunarheimilisins Skógarbæjar í stað Egils Þórs Jónssonar. Jafnframt er lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Jórunnar. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Þá er það samþykkt einróma. Og þá er það kosning í stjórn Faxaflóahafna SF. Lagt er til að Kristín Soffía Jónsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Skúli Helgason, Marta Guðjónsdóttir og Örn Þórðarsson taki sæti í stjórn Faxaflóahafna til 1 árs og Sabine Leskov, Pavel Bartosek, Dóra Björk Guðjónsdóttir, Valgerður Sigurðardóttir og Hildur Björnsdóttir taki sæti til vara. Jafnframt er lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir verði formaður stjórnar. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það kosning í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur SF. En lagt er til að Brynhildur Davíðsdóttir, Sigríður Rut Júlíusdóttir, Gylfi Magnússon, Hildur Björnsdóttir og Eyþór Laxdal Arnalds taki sæti í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur SF til 1 árs og að Auður Hermannsdóttir, Margrét Björnsdóttir, Páll Gestsson, Katrín Atladóttir og Björn Gíslason taki sæti til vara. Jafnframt er lagt til að Brynhildur Davíðsdóttir verði formaður stjórnarinnar. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Þá er þessum kosningum lokið og þá spyr forseti hvort að okkur sé eitthvað að landbúnaði áður en við förum í kosningu á forseta. Það var kosið. Já, já. Óla, hvaða nafn ertu með? Ég verð að gleyma mér. Það eru við. Þetta verður mega bara að vera borgarfulltrúar. Ekki varafulltrúar. Var ég með tilbúið? En þá er ég með þann. Þessu. Já, það má ekki vera sko. Má ég gefa fólki tilmæli að horfa fram hjá því eða? Nei, við skulum geta alveg. Rétt skal vera rétt og allt það. Það sem við áttum vera með 23 aðalborgarfulltrúar. Ekki þeir sem eru veikindarleyfi. Og ekki varaborgarfulltrúar sem eru á fundinum. Hvað er það? Ok, eitthvað að spara út þessu kosningu sem var í þessu stað? Já. Svo hvort það var eitthvað endurtakning sem ég geti sett hjá. Hvaða kosning var það sem þú myndir vilja endurtaka og setja hjá í? Ég myndi kannski aðeins ráðbara með helguvist eða fleiri. Gjörðu svo vel. Við tökum stutt fundarhlé meðan að réttir kosningaseðlar eru útbúnir. Ef við að segja það 5 mínútur, þá komum við aftur 21:40.
Þó að þetta hafi verið orðað eins og spurning, þá var ekki svo. Þetta var ákvörðun forseta. Jæja, þá fundarhléinu okkar stutta lokið. Erum við ekki tilbúin að ganga til atkvæða kjör á forseta?
Og ætluðum við endurtaka kosningu fyrir jólin? Nei, það þarf ekki. Ok. Og ég svo að biðja skrifara að koma upp og vera til vitnis. Já. Það pínu klaufalegt að yfirleitt eru það skrifara síðasta árs? Við erum áfram skrifa síðasta árs. Þeir eru raun og veru nýja skrifarar, samkvæmt bara samþykktum, taka ekki við ná næsta fundi. Okay. Forseti upplýsir að samkvæmt samþykktum þá er það formlega séð þannig að nýjir skrifarar taka við á næsta fundi. Bara eitt forseta, já. En þannig að leið og allir eru búin að skrifa atkvæðin sín niður, þá myndi ég biðja núverandi skrifara að koma og verða vitni að atkvæðatalningu. Já. Ólöf, verður til í að leyfa fremri röðin að kjósa líka? Ég kann ekki það með. Svo langar mig líka að fá að kjósa. Þannig gott að það eru ykkur mánuðir í alþingiskosningar, segi meir. Já, say no more. Var það ekki skrifstofa borgarstjórnar sem séu þær kosningar líka? Já, vissulega. Forsetinn? Vill líka fá að kjósa? Já. Forseta. Já, en sko, hann vantar... Ég var að fara að kjósa. Já, en... Ég var eftir að fá atkvæðaseðil. Takk fyrir. Var Dagur búinn að fá seðil líka? Ok. Það er svo mikið leyndarmál hvernig ég kýs. Leynileg kosning skal þó vera leynileg. Því miður telst hann ekki kjörgengur í þessum kosningum. Og ég myndi ekki kjósa hann þó hann væri það. En það var örugglega verið til... Já, sleppni. En já, þá ætla ég að biðja skrifara að koma og telja með okkur. Já. Þeir eru 23 vissulega. Hver ætlar að lesa? Já. Hver ætlar að telja? Á það að vera ég eða? Nei, ég er búin að telja. Alessandra Brím. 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 Og Alessandra Brím. Vilt þú telja? 23 hana. Tökum fram að það eru 1% skekkjubur. Nei, ég sé. Jú, það er. Sýnist það? Það má. Það á nú ekki klæmt í borgarstjórnarsal, en ég skal ekki segja neitt. Má klippa til að kappalega fundisleik. Glæsilegt.
Frábært. Þá skrifurum og ritara þakka fyrir sín. Já, þá lýsi ég þakka fyrir talninguna og ég lýsi því yfir að nýkjörinn forseti borgarstjórnar Alexandra Briem og ég þakka ykkur kærlega fyrir traustið. Þá borin upp listi varaforseta. Lagt hefur verið til að Sabine Leskopf, Eyþór Laxdal Arnalds, Kristín Soffía Jónsdóttir og Marta Guðjónsdóttir verði varaforsetar í þeirri röð. Þau ykkar sem eru því samþykk gefi merki. Það samþykkt einróma. Þá kosningum lokið á þessum fundi og vindum við okkur þá í fundargerðir. Já. Það ekki rétt. Það liggur fyrir að hún muni hætta en það ekki formleg lausnarbeiðni leggur ekki fyrir í júlí, skilst mér. En já, þá förum við í næsta lið á dagskrá. Það liður 26, það fundargerð borgarráðs frá 3. júní. Einhverjir sem vilja, það einn liður þar sem við þurfum að kjósa samþykkja sérstaklega, það 9. liður. Afsakið mig. Já. Sko, á þessum 27. lið dagskrár eru liðir sem þarf að taka til afgreiðslu eins og fram kemur á dagskrá. Forseti ætlar að byrja á því að leita afbrigða til þess að taka liði 2-6 í fundargerð borgarráðs frá 10. júní á dagskrá borgarstjórnar. Undir þessum liðum samþykkti borgarráð tillögur að hverfiskipulagi Breiðholts, en þær áætlanir þurfa að fylgja og samþykkjast samhliða tillögu að breytingu á aðalskipulagi Reykjavíkur samkvæmt 1. lið. Þetta sem sagt eitthvað, það kom upp eitthvað skriffinsku misskilningur það hvernig ætti að afgreiða þetta. En ég leita sér afbrigða að þessir liðir verði teknir fyrir á dagskrána með afbrigðum og þau ykkar sem að samþykkja það gefið þess merki. Taka inn, já. Það samþykkt. Við erum ekki að taka þetta við þurfum að kjósa það, sko. Við gerum það hægt að kjósa með aðalskipulaginu og móti hverju skipulagi Breiðholts sem maður vill eða öfugt. Nú ég bara að biðja að gögnin verði tekið inn á fundin og að liðurinn verði, atkvæðabær á fundinum. Já. Og það samþykkt með, held ég, öllum greiddum atkvæðum. Það samþykkt. Þá gengið til atkvæðagreiðslu, þá það mælendaskrá. Einhverjir sem óskar eftir að taka til máls undir þessum dagskrálið. Það 27. dagskrárliður, það fundargerð borgarráðs frá 3. júní og fundargerð borgarráðs frá 10. júní. Og þar eru ansi margir liðir og þá mælendaskráin Eyþór Laxdal Arnalds, Vigdís Hauksdóttir og Pavel Bartósek. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ef ég skil máli rétt, þá erum við hérna að taka fyrir fundargerð borgarráðs frá 3. júní og 10. júní. Undir þessu mörg mál, ég ætla að stikla á stóru hérna í stuttri ræðu. Fyrsta lagi þá það 9. liður, gjaldskrá vegna úrgangs. Ég vil bara vísa í umræðan hérna fyrir í dag, varðandi gjaldskrána. Sorpurgjöldin hafa hækkað langt umfram verðlag og kostnaðurinn hækkar ekki síst vegna tilraunastöðvarinnar Gaia sem enn hefur ekki náð að framleiða moltu til sölu. Svo það aðalskipulagið og hugsanlega verður einhver umræðan það núna eftir en við höfum greitt atkvæði gegn þessu á fyrri stigum málsins og gagnrýnt að íbúaframboð sé ekki raunsætt eða fullnægjandi. Það vantar lóðir sem eru hagstæðar, það vantar fjölbreyttalóðir og það ekki raunsætt að gera ráð fyrir lóðum sem ekki nást í byggingu á réttum tíma.
Þetta allt saman hefur áhrif á það að húsnæðisverð heldur áfram að hækka. Og við sjáum það að sérbýli sérstaklega er að þjóta upp og þetta er alveg klikkaðar tölur sem við erum að sjá. Núna síðast var það fókæld íbúð á 300 milljónir í Reykjavík. Við erum að sjá fermetraverð sem er út úr öllu korti og öll loforðum hagstætt húsnæði fyrir venjulegt fólk, eins og það var kallað, eru náttúrulega bara, hvað maður segja, grátbrosleg í dag. Og þetta, við vara við þessu fyrir stigum og ég hefði alveg viljað að við ná saman um aðskipulagið. En það er ekki hægt, því að það hefur ekki verið brugðist við okkar athugasemdum. Samkvæmt skipulaginu er ekki gert ráð fyrir því að byggja á þeim reitum sem við höfum bent á. Keldur er svona loðinn draumur, tengdur við einhver skilyrði. BSI-reiturinn, hann er í undirbúningi og ekki verið haldið fundur í 1 ár bráðum. Og örfyrir segja þar á ekki gera neitt fyrir eftir 2040. Það verður lengi að skipulagstímabilið og það er gert ráð fyrir því að byggja 4.000 íbúðir á flugvellinum og það er engar líkur á því að það verði. Og síðan sjáum við að það er óvissa með íbúðir í Úlfarsadal, sérstaklega reit M22 og svo erum við algjörlega ósammála því að það er að byggja í Laugardalnum blokkir. 30.000 fermetrar efst í Laugardalnum, það er eitthvað sem við getum ekki sætt okkur við. 30.000 fermetrar er svipað á Kringlan þegar hún var byggð í byrjun og það er ennþá inni. Nú, svo er náttúrulega önnur mál í þessu sem við höfum gagnrýnt og við bara vonumst til að fá þetta aftur inn eftir athugasemdir. En vildi bara aðeins rekja þetta. Síðan erum við líka búin að greiða atkvæði gegn Steindórsreitnum. Það er vegna þess að við viljum ekki ganga lengra en þegar við samþykkt til að halda eða skapa þá sátt sem að nauðsynleg er. Það hefur andstæða hálfu íbúasamtaka á Vesturbæjarskóla. Og síðan er það áhættustefna, 15. liður. Það er mikilvægt að borgin sé með skýra áhættustefnu, varandi misferli sem er ágætlega tekið á og óhóflega skuldsetningu sem er tekið á svona grófundráttum. En við sjáum bæði til þess braggamálið að það þarf að bæta stjórnsýsluna og þetta er liður í því. Það er bara jákvætt og við samþykjum það. En þetta er hluti af frekari vinnum að eigendastefnuna. Hluti af áhættu borgarinnar er fólgin í því að við erum að sýsla með dótturfyrirtæki sem eru með 100 milljarða í umsýslu og þar hefur upplýsingagjöfin verið sein. Ég nefni sem dæmi bara 15. desember þegar við vorum að samþykkja fjárhagsáætlun síðar umræðu. Þá vorum við með rangar upplýsingar. Það voru sem sagt það skeikaði mörgum milljörðum varðandi dótturfyrirtækin miðað við útkomuna sem var síðan bara 2 vikur síðar. Og svo hefum við séð að varúðarljós varðandi Sorpu á sínu tíma varðandi Orkuveituna og varðandi félagsbústaði í þátíð og kannski í framtíð hafa ekki skilað sér. Þannig að vonandi verður þessi áhættustefna til þess að við séum með ekki bara misferlis áhættuna undir smásjá, heldur líka að við séum með vakandi upplýsingagjöf, ekki bara óreglulega, heldur reglulega og markvissa frá dótturfyrirtækjunum. Vegna þess að við berum ábyrgð á þeim, bókstaflega upp á meirinn 100 milljarða. En ég ætla ekki að segja meir í bili, enda tíma búinn. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það er svolítið óþægilegt þegar svo margar fundagerðir eru settar undir einn dagskrárlið hér eða það er að segja að þetta skuli ekki vera klofið aðeins upp að hver fundagerð borgarráðs hafi sérstaka dagskrárlið á fundi borgarstjórnar og svo núna var verið að taka inn deiliskipulag Breiðholts líka á afbrigðum. Ég geri ekki athugasemd við það. Það geta alltaf komið upp svona mál þar sem þarf að beita afbrigðum til að koma ákveðnum málum inn, sérstaklega þegar það þarf fullnar atkvæðagreiðslu. Þannig að forseti fer aftur yfir það þegar að þeirri atkvæðagreiðslu kemur. En mér skilst að hún sé akkurat líka undir þessum 27. lið hér á fundagerð borgarstjórnar, þann fund sem við situm á núna. Það er varðandi
þessa liði sem þarna undir fundargerð borgarráðs frá 10. júní, þá það 17. liður. Ég hef óskað eftir því við ritara að það verði sérstaklega greitt atkvæði lið 4 í þeim viðauka. Ég hef haft það fyrir sig að setja mig ekki upp á móti þeim liðum sem koma hér inn frá meirihlutanum varðandi viðauka við fjárhagsáætlun, því þetta alfarið þeirra ábyrgð þegar þeir verða að sækja fjárheimildir með viðaukum inn í fjárhagsáætlun og það náttúrulega tilfærsla oft á tíðum á fjárheimildum, oftast innan sviðana, en svo náttúrulega eins og við vitum það náttúrulega fer að syrti álið þegar líða tekur á árin, því þá náttúrulega þetta komið jafnvel út fyrir fjárheimildir miðað við fjárhagsheimildir þess árs. En það varðandi þennan 4. lið sem ég get bara með engu móti setið hjá, því að í þeim viðauka lagt til að fjárheimildir þjónustu- og nýsköpunarsviðs hækki tæpar 55 milljónir vegna fjarfundakerfa í stjórnsýsluhúsum borgarinnar. Ég tel að þarna sé fáheyrt valdaframsal að ræða, bæði frá borgarráði og borgarstjórn, vegna þess að neyðarstjórnin ákvað þessi fjárútlát, sem óásættanlegt. Og þetta var í byrjun síðasta árs og þessi ákvörðun var tekin, og þetta gríðarlega há upphæð, því að alveg hreint með ólíkindum, því að svo í greinargerðinni kemur fram að þessi búnaður sé meira og minna leigður af aðilum úti í bæ sem þurfti að setja upp. Þannig að það svo skrítið að þegar neyðarstjórnin leggur þetta til þarna í mars, þegar var raunverulega búið að loka öllu vegna COVID, að þá var ekki hugað að því að setja þetta inn í fjárhagsáætlun fyrir árið 2021. Og það algjörlega óskiljanlegt. Þannig að nú þetta að koma hér inn sem viðauki við fjárhagsáætlun, eitthvað sem að hinn svokallaða neyðarstjórn Reykjavíkur tók ákvörðun í byrjun síðasta árs. Þetta alveg á rosalega gráu svæði samkvæmt lögum, því að það ekkert sem segir það að það hafi verið það mikið neyðarstjórn Reykjavíkur hafi þurft að grípa til þess ráðs að ákveða hvort þetta setur fjarfundabúnað. Þetta svo fjarstæðukennt og fáheyrt að það á engan hátt hægt að hvorki greiða atkvæði með þessu, né heldur sitja hjá, því það í framhaldinu að þessu segi, það verður eitt stórt nei frá mér undir þessum dagskrárlið, og það væri fróðlegt hreinlega að senda þessa ákvörðun til sveitarstjórnarráðuneytisins til úrskurðar, vegna þess að þarna birtist með skýrum hætti það sem að ég hef varað við allt síðast liðið ár síðan COVID brast á hér og það sem af þessu ári, að neyðarstjórn Reykjavíkur fór ekki bara í þessu tilfelli út fyrir valdheimildir sínar, heldur margoft. Og ég var margoft búin að vara við þessu. En þarna með sönnum hætti alveg ljóst að neyðarstjórnin fór út fyrir valdsvið sitt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls, þá veitir andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þarf ekki að hafa þetta langt. Við erum að ræða hér þá ákvörðun neyðarstjórnar að flýta innleiðingu og fjarfundabúnaði í ljósi samkomutakmarkana og kórónuveirufaraldursins. Ég held að þurfi ekki að halda langa ræðu til þess að undirstrika samhengi milli faraldurs, þess að fólk með ekki koma saman, að það sé engan síður ætlast til þess að hittist á fjarfundum og að innleiða slíkan búnað. Það var öllum ljóst að það væri verið að innleiða slíkan búnað, það var öllum ljóst að það væri nauðsynlegt, og það að sé verið að færa þetta núna inn í rekstur og réttan stað eftir á ekki nema eðlilegt, þó að það hefði alveg mátt taka skemmri tíma. Undir það get ég alveg tekið með borgarfulltrúanum
en að neyðarstjórn hafi verið að fara út fyrir valdheimildi með að innleiða og hraða innleiðing á fjarfundabúnaði finnst mér ansi langt seilst í að reyna að þyrla einhver upp í tengslu við mál sem að var í raun bara til fyrirmyndar. Hvernig þróunar- og nýsköpunarsvið brást við á grunni þeirra skýru sýnar að það þyrfti fjarfundabúnað til að komast í gegnum þau verkefni og alla þá fjarfundi sem héldu í raun ákvarðanatöku uppi í gegnum faraldurinn. Andsvar, takk. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, loksins urðum við borgarstjóri sammála eitthvert mál og það náttúrulega alveg afleitt að þetta skuli vera tekið inn í rekstur núna og þá með viðauka því eins og ég sagði, þessi kostnaður lá fyrir í byrjun mars á síðasta ári og það búið að fara með í gegnum borgarstjórn í 2 umræðum fjárhagsáætlun fyrir 2021. Og svo það ennþá skrýtnara að þessar tæpu 55 milljónir skuli vera fjármagnaðar af kostnaðarliðnum ófyrirséð, en ekki þeim 10 milljörðum sem áætlað að fara í stafræna umbreytingu hjá Reykjavíkurborg á næstu 3 árum. Svo segi ég það aftur hér að það alveg skýrt í mínum huga og þetta sannar það að neyðarstjórn fór oft fram úr sínum heimildum þegar hún var að funda og stjórnaði borginni fram hjá ráðum og nefndum borgarinnar, borgarráði og fagráðum og var að taka ákvörðun og sýsla með mál sem að klárlega ráðin áttu að sjá en það var aldrei fundafall hjá okkur á þessum tíma þó við hefðum ekki getað komið á fundi. Þannig að það alveg klárt að eins og ég sagði hér í ræðu minni áðan að þarna fór neyðarstjórnin fram úr sér og fram úr heimildum vegna þess að hún hefur engar fjárútlátsheimildir. Borgarráð á að taka ákvörðun þetta. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri, Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og fram kemur í ágætri greinargerð með þessum viðauka að þá fór neyðarstjórn borgarinnar þessu leit við upplýsingatækni þjónustu borgarinnar í byrjun árs 2020 að fara í innkaupaferli á þessum fjarfundabúnaði og það var gert. Það var unnið að innleiðingunni alveg fram í október og þess vegna meðal annars, eins og kemur fram í greinargerðinni, vannst ekki tími til þess að gera skýra grein fyrir þessu í fjárhagsáætlun sem var þá að heita má fullunnin. Þess vegna kemur þetta hér aðeins eftir tíman. Það eðlilegt að taka þetta af ófyrirséðu því að það sá liður þar sem við geymum fjármagn til þess að taka inn á miðju ári. Og það í upphafi þessa árs sem að byrjað að rukka leigu út af uppsetningu búnaðarins og það í Höfðatorgi og Ráðhúsi og held ég að þetta bara skýri málið. Þetta var bara skynsamleg og eðlileg ákvörðun. Þetta var hún tekin hratt en það var einfaldlega bara þörf á því. Ég held við höfum öll notið góðs af og ákvarðanataka borgarinnar í þessum stjórnsýsluhúsum og fundahöld. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætla ekki að vera lengi að fundin hér með þessu en í greinargerð með tillögunni segir að neyðarstjórnin hafi falið upplýsingatækni þjónustunni að fara í þessa vegferð. Mér finnst borgarstjóri vera að breiða hér yfir sannleikann í þessu máli og ég tel að þetta sé slaka fjármálastjórn að þetta skildi ekki hafa verið orðið ljóst í fjárhagsgerð fyrir 2021. Fyrsta lagi það neyðarstjórnin að taka ákvörðun fjárútlát, þar fer hún yfir valdmörk sín eins og ég hef áður sagt og í öðru lagi það mjög skrítið að þetta skuli vera tekið af fjárhagsliðnum ófyrirséður kostnaður vegna þess að það verið að dæla 10 milljörðum inn á þetta svið eins og við vitum öll. Þannig að borgarstjóri má sprikla alveg eins og hann getur í þessu máli en ég sem kjörin fulltrúi
verð að benda á það sem í gangi þarna. Það sem ég var alltaf að klifa á allt síðasta ár frá og með deginum í dag og frá því COVID byrjaði, að neyðarstjórnin var að taka sér óeðlileg völd allan tíman. Og það það sem ég að benda á. Borgarráð fer eitt með fjárheimildir á milli fjárhagsgerðar borgarinnar sem að borgarstjórn samþykkir og borgarráð nokkurs konar fjármálaráð borgarinnar og borgarráð hefur ríkt eftirlitshlutverk með því hvernig fjármunum borgarinnar ráðstafað á milli fjárhagsáætlana. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ekki að fleiri óska eftir að fara í andsvör við þessari ræðu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, ég kem hér fyrst og fremst til að lesa upp bókun meirihlutans við aðalskipulag. Svona aðeins sem inngang þá þetta þannig að þessar tillögur hafa hér áður verið kynntar á kynningastigi og nú það að fara í formlegt auglýsingaferli og síðan tekur þá við endanleg samþykkt tillegnanna í viðkomandi ráðum, borgarráði og borgarstjórn. Aðalskipulagið byggir á nokkrum áherslum, náttúrulega byggir á aðalskipulaginu 2010-2030 sem nú orðið 7-8 ára gamalt og það hefur það áherslur að tryggja vöxt innan vaxtamarka fyrst og fremst, það leggur áherslu á borgarlínu að rýma fyrir stokkum, það leggur áherslu á gæði byggðar og gera svæði tengist við húsnæðisstefnu og vistvænar samgöngur. Ég skal lýsa því yfir að það mín skoðun að hefur alltaf verið, það þetta farsælt ef hægt að ná breiðri sátt aðskipulag og það athyglisvert ef að slíkar hugmyndir komu fram. Ég hef hins vegar talið og svona fundið að mögulega vegna þess að í þessu aðskipulagi auðvitað verið að leggja til hluti sem kannski ákveðin flaggskip meirihlutans sem meiri ágreiningur í þessu sal eins og borgarlínu og stokk og fleira, að það hefur ekkert endilega verið auðvelt að brúa það bil. En eins og áður segir þá sá sem hér stendur ávallt maður sátta, þannig að það má alltaf reyna en að sjálfsögðu þá fylgjum við áfram okkar stefnu. En ég ætla þá að lesa bókun meirihlutans við þennan lið sem svohljóðandi. Aðalskipulagið 2010-2030 markaði tímamót í skipulagssögu borgarinnar, horfið var frá bílmiðum hugmyndum seinustu aldar og stefnan sett á þétta mannvæna nútímalega borgarbyggð þar sem virki samgöngumátar í fyrirrúmi. Markmið ekki síst að bregðast við loftslagsvandanum, stærstu áskorunum heimsbyggðarinnar í samtímanum. Með tillögum nú lagt til að aðalskipulagið sé framleitt og uppfært ásins 2040, ný viðmið sett þéttleika, gæði og yfirbragð byggðar og skipulagið flétta við húsnæðisáætlun og loftslagsstefnu borgarinnar. Rými skapað fyrir borgarlínu og stokka, hér áfram haldið á braut sjálfbærrar borgarþróunar og áhersla lögð á þéttingu byggðar innan vaxtarmarka. Við styðjum þessar tillögur. Forseti, ég hef lokið málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég hérna að ræða 2 liði. Það 9. liður undir fundargerð borgarráðs frá 3. júní. 9. liður gjaldskrá fyrir meðhöndlun úrgangs. Ég ætla að lesa bókun með leyfi forseta. Fulltrúi sósíalista fagnar að verið sé að fara í söfnun á lífúrgangi en telur að gjaldtaka fyrir sorphirðu eigi að vera inn í því gjaldi sem greitt til sveitarfélagsins í formi útsvars og að fjármagnseigendur þurfi líka að greiða slíkt. Báðir þeir þættir ekki hægt að breyta nema með breytingum frá Alþingi en fulltrúi sósíalista telur mikilvægt að nefna slíkt hér í tengslum við gjaldtöku og hver greiði til samfélagsins fyrir grunnþjónustu. Svo vildi ég nefna líka 15. lið undir fundargerð borgarráðs frá 10. júní sem áhættustefna Reykjavíkurborgar. Bara með fjárhagslega sjálfbærni. Það talað að stýrihópur almenna eigendastefnu Reykjavíkurborgar hefur fjallað drögin og afgreiddi með bókun þar sem verið að taka fram þær breytingar sem hefði átt sér stað og það verið að skerpa á ýmsum þáttum og þetta mjög mikilvægt að vera að leggja fram ýmsa þætti til að tryggja bara svik sem geti ekki átt sér stað.
En svona ég aðeins að hafa ágjör af þessum punkti hérna með leyfi forseta. Nú kemur fram að við endurskoðun eigendastefnu B-hluta félags verður sett inn frekari ákvæði upplýsingagjöf til eigenda og aðkomu þeirra áhættunefnd þess, auk þess sem skerpt hefur verið á mikilvægi fjárhagslegrar sjálfbærni í samræmi við gildandi reglur. Ég aðeins svona að hugsa bara hversu langt þetta að fara með þessa fjárhagslega sjálfbærni þá í tengslum við B-hluta fyrirtæki, því að við lítum til dæmis til félagsbústaða að þá er náttúrulega helsti tekjugrunnurinn leigurnar frá lágtekjufólki, þannig ég bara aðeins að hugsa svona hvað það er nákvæmlega verið að meina með að skerpa á mikilvægi fjárhagslegrar sjálfbærni. En þetta er náttúrulega tekið fram í samræmi við gildandi reglur og gildandi reglur hljóta náttúrulega að vera að það megi ekki vera íþyngjandi fyrir leigjendur félagsbústaða, en mér finnst þetta svona því að svo þegar maður skoðar eigendastefnu í félagsbústaða þá er talað að reksturinn skuli vera sjálfbær. Þannig að þetta er það sem ég hef svona, sem ég rek augun í svona aftur og aftur og hef ágjör af þegar ég renni í gegn. Og já, bara mikilvægt að tryggja að þetta verði aldrei eitthvað sem að sjálfbærnin sé aldrei tekin úr vösum þeirra sem að hafa lægstu tekjurnar og vildi bara hnykkja á því hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá verður gengið til atkvæða þá liði sem þarf að samþykkja sérstaklega. Borgarfulltrúar komin í sal, þá fyrst er það að fundargerð borgarráðs frá 3. júní og þar kjósum við 9. lið, það er gjaldskrá fyrir meðhöndlun úrgangs. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum en 11 sitja hjá. Þá förum við í fundargerð borgarráðs frá 10. júní. Fyrst þurfum við þá að kjósa fyrsta lið, það er aðalskipulag Reykjavíkur til 2040, íbúabyggð og blönduð byggð. Þau ykkar sem eru samþykkt því gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það er þá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10 en 1 situr hjá. Sanna. Þá er gengið til 10. liðar. Það er Hringbraut 117, Sólvallagata 77, Steindórsreitur og það er deiliskipulag. Þau ykkar sem á staðfesta þennan lið gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10, 1 situr hjá. Þá er gengið til 15. liðar, það er áhættustefna Reykjavíkurborgar. Þau ykkar sem að staðfesta þann lið gefið þess merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það 17. liður. Forseta hefur borist að viðauki við fjárhagsáætlun 2021. Forseta hefur borist ósk að kosið verði hvert lið fyrir sig og hyggst forseti verða við því. Ég ætla að láta sem svo að ég hafi nægan tíma að fara í gegnum kosningarnar þó svo að klukkan hafi píft. En fyrst er þá, og ég leiði mér að setja snurð að lesa þetta upp, fyrst er það þá fyrsti liður, það er borgin okkar úthlutun úr miðborgarsjóði er samþyktur. Það er allt undir, nú mun ég bera upp 9 liði sem eru allir hluti af 17. lið, það eru viðaukar við fjárhagsáætlun. Og fyrst er það borgin okkar, úthlutun úr miðborgarsjóði er samþykkt. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið merki. Og þau sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 13 atkvæðum meirihlutans og Sósíalistaflokks Íslands. Það er næst er kosið annan lið, það er tilflutningur fjárheimilda á fjármála- og áhættustýringarsviði. Er það samþykkt? Þau ykkar sem er það samþykkt að gefið merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 13 atkvæðum meirihlutans og Sósíalistaflokks Íslands. Þá er það þriðji liður, það er tilflutningur UTR fjárheimildar á fjármála- og áhættustýringarsviði. Þau ykkar sem að samþykki það gefið merki.
og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 13 atkvæðum meirihlutans og Sósíalistaflokks Íslands. Þá er það 4. liður, fjarfundabúnaður í stjórnsýsluhúsum. Þau ykkar sem að samþykki það gefi merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 13 atkvæðum meirihlutans og Sósíalistaflokks Íslands og atkvæði gegn greiða Miðflokkur og Flokkur fólksins. Þá er það liður 5, tilflutningur af fjárheimildum á velferðarsviði. Þau ykkar sem að samþykja þá tillögu gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 13 atkvæðum með sama hætti og hinar kosningarnar. Þá er það 7. liður, leikskólar, breyting á fjölda leikskólabarna. Þau ykkar sem samþykja þá tillögu gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 14 atkvæðum meirihlutans Sósíalistaflokks Íslands og Flokki fólksins. Aðrir sitja hjá. Þá er það 7. liður, orlofsgreiðslur skóla- og frístundasviðs. Þau ykkar sem að samþykja það gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 14 atkvæðum meirihlutans Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins. Þá er það 8. liður, bókmyndaborg UNESCO. Þau ykkar sem að samþykja það gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er það samþykkt með atkvæðum meirihlutans Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins. Þá er það 9. liður, Vinnuskóli Reykjavíkur. Þau ykkar sem að samþykja það gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 14 atkvæðum meirihlutans og Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins. Þá göngum við til 18. liðar. Það er viðauki í fjárhagsáætlun 2021 vegna COVID-19. Þau ykkar sem að samþykki þann lið gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 14 atkvæðum meirihlutans Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins. Aðrir sitja hjá. Þá er það 33. liður, alþingiskosningar 25. september 2021 kjörstaðir. Þau ykkar sem að samþykja þau eru samþykkt þeim lið gefi þess merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það liður 34, alþingiskosningar 25. september 2021, umboð til borgarráðs. Þau ykkar sem að samþykja gefi þess merki. Það er samþykkt einróma. Þá er það 35. liður, alþingiskosningar 25. september 2021, þóknanir til kjörstjórna. Þau ykkar sem að samþykja þann lið gefi þess merki. Og það er samþykkt einróma. Ég gera það núna. Já, ég gera það núna. Og þá er það að lokum sá liður sem tekinn var inn með afbrigðum, það er hverfiskipulag Breiðholts. Og þau ykkar sem að samþykja þann lið gefi þess merki. Það er samþykkt í auglýsingu. Já, það er lagt til að það verði samþykkt í auglýsingu. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefi merki. Og það er samþykkt einróma. Þá getum við skellt okkur í lið 27. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 11. júní. Þar eru 3 liðir, fundargerð forsætisnefndar frá 11. júní, það er fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 27. maí 2021, það er fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 2. og 9. júní og það eru fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 8. júní og það eru fundargerðir velferðaráðs frá 8. júní. Það eru 3 liðir sem við þurfum að samþykkja sérstaklega úr fundargerð forsætisnefndar frá 11. júní. Það eru 3. liður Alexander Witold Bogdanski lausnarbeiðni, það er 5. liður samþykkt fyrir innri endurskoðun ráðgjöf Reykjavíkurborgar og það er 9. liður tillaga sumarleyfi borgarstjórnar. Vill einhver taka til máls undir einhverjum af þessum liðum? Gjörðu það svo vel. Þá geta borgarstjórn, ég er aðeins hugsið þarna liðin X-liður samþykkt fyrir innri endurskoðun og ráðgjöf Reykjavíkurborgar. Þetta er þessi vefgátt. Ég var nefnilega með fyrirspurnir þetta og var vonast þess að fá einhver svör eins og kostnað og annað slíkt áður en þetta kæmi hingað til samþykktar. Getur einhver sagt mér eitthvað þetta meira? Mér fannst þetta að vera svona frekar óljóst á sínum tíma. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu, þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki hvort það nægir sem svar, en hér erum við raun að formgera skipulagsbreytingar sem lúta að samþættingu á innri endurskoðun, umboðsmanni borgarbúa og persónufulltrúa. Þetta er samkvæmt mínu skilningi fjallar ekki fyrst og fremst vefgátt eða ábendingakerfi eða annað slíkt. Og þannig að þetta er í raun bara formleg staðfesting á því sem hefur verið fjallað í borgarráði hvað það varðar, og vegna þess að innri endurskoðun er að ræða þá þykir eðlilegt að staðfesta það í borgarstjórn. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvarsvara, þá andsvari borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Ég sé hérna að þetta er einhver samningur sem á að kosta 5.400 evrur. Er það eitthvað samningur, er það árgjald eða er þetta er hérna samþykkt fyrir innri endurskoðun ráðgjöf Reykjavíkurborgar, walk the line with the gut ethics whistleblowing solution. Já, ég er bara svona að reyna að fóta maður í þessu, Þú verður að fara á mælendaskrá, já, þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, já, og þetta er semst uppljóstrunargáttin og þetta það er verið að kaupa þjónustu erlendis frá sem hefur verið mótuð, sem að svona tekur á því sem að við vildum halda mjög vel utan þetta. Það hefur verið að innleiða þessi nýju lög vernd uppljóstrarar, bæði með reglum og svo líka með þessari gátt, þannig að fólk geti skila gögnum undir nafnleysu og með mjög öruggum hætti, þannig að þessi gögn snýst nú það, þessi gátt snýst það, og þannig að það er væntanlega bara þetta er bara verið að kaupa þá þessa þjónustu af þeim eða aðgengi að þessari gátt sem hefur verið mótuð nú þegar. Já, þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir það. Mér finnst þetta mjög gott mál, það er ekki málið, en þá er ég að hugsa með þessar 5.400 evrur, eru þær eitthvað hluti af þessari innspýtinga milljörðum inn í þjónustu og nýsköpunarsvið, eða er þetta bara algjörlega allt annað dæmi og kemur þar hvergi nálægt? Þetta er alveg sér. Við borgarfulltrúa og borgarstjóra að virða fundarsköp, en þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað eftir að svara andsvari. Forseti, já, ég er nokkuð viss þetta sé bara annað, kemur af öðrum potti en því sérstaklega. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og göngum við þá til kosninga þá liði sem við þurfum að samþykkja sérstaklega. Fyrst ber ég þá upp þriðja lið, það er lausnarbeiðni Alexanders Vítold Bogdanski, þið ykkar sem væri því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Þá göngum við til kosninga fimmta lið, það er samþykkt fyrir innri endurskoðun og ráðgjöf Reykjavíkurborgar. Þið sem eru því samþykkt gefi merki. Það er samþykkt einróma. Þá er gengið til kosninga níunda lið af fundargerð forsætisnefndar frá 11. júní, það er tillaga sumarleyfi borgarstjórnar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Hvað langar ykkur að vera áfram með það? Það er samþykkt einróma til hamingju. Þá er dagskráin tæmd, ef að mér skjáttast ekki. Og hvað segir maður? Þá býð ég upp á það að þeir sem er eftir að lesa bókanir geri það, en minni á að leið og því er lokið þá og þegar við slítum fundi þá er boðið upp á smá móttöku hérna til þess að skála fyrir sumrinu inn í borgarráðssalnum. En já, hverjir eiga eftir að lesa bókanir? Já, bara Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Þá ætla ég að byrja á að lesa númer 1, velferðarstefnu, fórstu ágæta borgarstjórn.
Velferðarstefna er hinn fínasta en stefna gagnast... Afsakið, getum við stoppað aðeins skvaldrið? Kolbrún Baldursdóttir er með orðið, fyrirgefðu, gjörðu svo vel. Velferðarstefna er hinn fínasta en stefna gagnast fáeinum að hún komist í framkvæmd. Hefðu þessi mál verið í forgangi hjá þessum og síðasta meirihluta verið stefna af þessu tagi komin í innleiðingu orðin virk. Dýrmætur tími hefur tapast sem bitnar ekki síst á börnum, sem í 100-tali hafa á þessu kjörtímabili beðið eftir til dæmis þjónustu fagfólks skólaþjónustu. Ekki orð biðlist í stefnunni. Börnin sem ekki fá nauðsynlega aðstoð að hætta að hraka með biðinni líðan þeirra ógnað enn frekar jafnvel til frambúðar. Langir biðlistar, fátækt og ójöfnuður eitt stærsta velferðarvandamál í borginni. Í borginni er vaxandi fátækt, vaxandi vanlíðan barna og biðlistar í sögulegu hámarki og 800 manns bíða eftir húsnæði. Áætlaður kostnaður við framkvæmd aðgerðaáætlana er 350 milljónir en endanleg kostnaðarmat liggur fyrir í október. Ósennilegt er hvort eitthvað af þessum tillögum verða komnar í virkni fyrir en á næsta kjörtímabili. Sú upphæð sem hér ræðir er ekki há ef samanborið við sem dæmi 10 milljarða sem ráðstöfun nánast á einu bretti í stafræna umbreytingu. Það segir í raun allt forgangsröðun, hvernig forgangsröðun er hjá meirihlutanum. Og svo það Gaia. Gaia var dýr framkvæmd og illa skipulögð og kemur nú í bakið á eigundum sem er stærsta hluta borgarbúar. Þegar hún var í bígerð og byggingu var talað að frá henni kæmu söluvörur, metan og molta. En er verulegum hluta metans brennt á báli þrátt fyrir grænt plan og tala umhverfisvænar áherslur. Meira að segja Strætó BS er að skoða að taka þarna út af á rafvagni þessar myndir en ekki metanvagni. Skoða að kaupa, já þannig vilja þessi 2 BS fyrirtæki í meirihluta eigu borgarna geta ekki átt samvinnu þessi mál. Og moltan, þar er staðan verri. Moltan er ekki frambarleg full af gler og plasti en engu að síður sögð ágætismolta á stjórnarmanni borgarinnar í Sorpu. Ekki var minnst á þessa mögulegu stöðu í áætlun Gaiu. Fulltrúi Flokks fólksins bókaði 2. júní 2020. Margt bendir til þess að væntanleg molta verði ekki söluvara sem verkun verður ekki nógu góð. Sorpa leggur ekki áherslu á flokkunum við heimili heldur treystir á jarðgerðarstöðina. En málið er að lítið hefur verið gert til að losna við plasti. Tæknibúnaður er notað til að skilja plasti frá sem dugar skammt. Nú liggur fyrir það sem blasti við í upphafi að flokkun þarf að eiga sér stað þar sem sorp verður til. Og síðan er það næst liður 3. Verkefni Betri borg fyrir börn var sett á laggirnar 2019 og innleiða verkefni Betri borg fyrir börn alla Reykjavíkurborg. Engar árangursmælingar liggja fyrir hvernig verkefni hefur reynst í Breiðholti. Biðlistar þar hafa ekki styðst en nú bíða 309 börn eftir fyrst og frekar þjónustu í hverfinu en í allri borginni bíða 577 börn. Segir á vef borgarna verkefni miðar að því að færa þjónustu í auknum mæli í skólaumhverfi barna og ungmenna og þétta samstarf skóla og velferðarsviðs í þjónustumiðstöðum. Fulltrúi Flokks fólksins velti fyrir sér hvað er átt við með að þétta því ekki á að færa aðsetur skólasálfræðinga inn í skólana. Hvernig á þá að færa þjónustuna nær? Eiga sálfræðingar hitta börnin einhvers staðar á milli þjónustumiðstöð og skóla. Fulltrúi Flokks fólksins finnst að það hefði átt að byrja að mæla árangur á verkefnum áður en ákveðið er að innleiða verkefnum alla borg í þessari mynd. Árangursmat ætti að vera haft til hliðsjónar við útfærslu verkefnisins frá fyrstu stigum. En sífellt er farið af stað með verkefni ef sífellt er farið verkefni án svo undirbúa það meðal annars með því að beita viðeigandi mælingum er hætta á fjármagn sé eitt út í lofti allavega einhverju leyti. Ég var reyndar held ég búin að lesa þetta. Þá kemur hjólreiða áætlunin. Markmiðið er að aðskilja gangandi og hjólandi umferð frá meginstofnliði borgarna. Það er mikilvægt að hvetja börn og ungmenni til að hjóla og samhliða verður að tryggja öryggi þeirra sem mest. Fulltrúi Flokks fólksins hefur áður minnst á mikilvægis að taka fræðslu reglur og hjólastígum inn í skólana og hefur verið vel tekið í það. Fulltrúi Flokks fólksins finnst einnig mikilvægt að hjólastígar séu flokkar eftir öryggi þeirra og gæðum þannig að hægt sé að skoða á netinu hvaða hjólastígar væru öryggir og hverjir jafnvel hættulegir. Víða eru stígablandaðir hjól og göngustígar sem eru upphaflega hannaðir sem göngustígar. Þá þarf að lagfæra til að það verði öruggari fyrir bæði hjólandi og gangandi. Yfirleitt er ekki vöndun og rými og hægt að breikka stígan og búa til afleiðandi beygur og minnka brekkur. Áhyggjur eru af fjölgun slysa þeirra sem nota minni vélknúin farartæki sem kalla ekki aðeins á aukna fræðslu heldur einnig auki eftirlit með umferðarblöndum stígum. Þessu utan þá gengur, hleypur og hjóla fólk gjarnan með tónlist í eyrunum og heyrir ekki ef til hjólandi nálgast. Fulltrúi Flokks fólksins nefndi í fyrri bókum að fjarlægja þurfti jarðslóð og nú hefur skipulags- og samgöngur á samþykkt að það verði gert.
Og síðan er ég komin hérna í 26 fundagerðir. Þetta er liður 11 í fundagerð 3. júní. Fulltrúi Flokks fólksins hefur áhyggjur af þessum 10 milljörðum sem þjónustu- og nýsköpunarsvið er veitt í stafræna umbyltingu og hefur farið þess á leit við innri endurskoðun að skrifstofan skoði hvort skynsamlega sé verið að verja þessu gríðarmikla fjármagni og skoða verði fjármálahreyfingar sviðsins aftur í tímann. Fulltrúi Flokks fólksins hefur verið með ýmsar fyrirspurnir til sviðsins en ekki fengið öll svör en býður að fá svör sem lúta brottrekstri fólks af sviðinu og ráðningu nýrra og þá hvort lögbundnu ráðningarferli hafi ávallt verið fylgt. Vantar þarna G í fylgt. Spurt hefur einnig verið launamál. Fulltrúi Flokks fólksins hefur ekkert á móti því að borgin snjallvæðist en þessi skref þarf að taka í samræmi við þann veruleika sem borgin býr við nú. Hagkvæmni þarf skilyrðislaust að vera leiðarljósi. Borgin er ofurskuldsett, er auk þess að vinna sig út úr COVID og þjónustu við börn er verulega ábótavant. Borgarfulltrúi Flokks fólksins telur að þegar á heildina er litið er umhverfi þjónustu- og nýsköpunarsvið komið langt út fyrir það sem eðlilegt mætti teljast aðkomu, umfang og fjársýslu einnar einingar í borgarkerfinu. Fulltrúi Flokks fólksins er fyrst og síðast áhyggjufullur yfir þessu og minnir aftur á biðlista barna eftir aðstoð svo sem fagþjónustu skólanna en á biðlista eru nú 1577 börn. Og 27. Meirihlutinn leggur til að óskað verði eftir 140 milljóna króna auka fjárheimild til að vinna niður biðlista. Fulltrúi Flokks fólksins telur þetta allt of lága upphæð. Bara dropi í hafið sem þarf. Hér þarf meiri innspýtingu enda 1577 börn á biðlista. Þegar börn er annars vegar þarf að taka hærra stökk. Með þessu áframhaldi tekur og langan tíma að ná niður biðlistum og börn hafa ekki þann tíma. Bernskan býður ekki frekar en annað tímaskeið. Þessar tillögur hefði átt að leggja fram á fyrsta árið þessa kjörtímabils. Annað verkefni sem hefur legið í láginni er að auka jöfnuð milli barna. Þeim er jafnvel mismunur eftir hvar þau búa en fyrst og fremst er mismunurinn tilkomin vegna mismunandi aðstæðna og fjárhags foreldra. Í COVID hefur fátækt aukist. Vanlíðan barna hefur einnig aukist samanber niðurstöðu nýrra könnunar HR og rannsóknar og greiningar. Í tillögum meirihluta nefnd taka íhlutun reyfið eins og sérstakt úrræði sé að ræða. Börn eiga ávallt að strax aðhlýningu og viðeigandi úrræði vart verður við vandamál eða frávik. Samhliða eiga börn að fá þær skimanir og greiningar sem foreldrar og kennarar hafa sammælst að þörf sé á. Eftir slíku úrræði á ekkert barn að þurfa að bíða. Og ég síðan er þarna með stutta bókun í tillögu Sósíalistaflokksins. Tillaga að hætta útvistun, Strætó BS er eitt af þessum BS-kerfum þar sem stjórnir taka ákvarðanir sem ekki þjóna endilega notendum og starfsmönnum. Tilviljanleg útvistun getur skemmt starfsanda sem svo leiðir til verri vinnubragða. Borgarstjórn þarf að taka ákvörðun hvort hún styðji útvistun verkefna yfir höfuð. Og það er hérna liður 6 við tillögu Flokks fólksins sem var nú bara felld hressilega. Fulltrúi Flokks lagði til að borgarstjórn samþykki að setja á laggirnar vinnumiðlun eftirlaunafólks í Reykjavík til hann er felld en á sama tíma er sagt að mál af þessu tagi sé í skýrum farvegi og þar er spurningamerki. Þessi tillaga byggir á sænskri fyrirmynd sem eftirlaunafólk getur skráð svo og tekið að sér afmörkuð verkefni. Hugmyndin er að nýta þekkingu og verkkunnáttu eldri borgara og eftirlaunafólks og vinna í leiðinni gegn einmanaleika sem margir þeirra upplifa. Þótt fólk sé komið á ákveðinn aldur þýðir það ekki að það geti gert gagn. Aðstæður þessa hóps eru afar ólíkar. Stór hópur eftirlaunafólks hefur verið á vinnumarkaði á öllum sínum fullorðinsárum, hefur haft mikla ánægju vinnu enda er hún oft einnig áhugamál. Allt samfélag myndi njóta góðs af því að nýta þekkingu og kunnáttu eldra fólksins lengi og fólk hefur viljað til að vinna. Það eru mannréttindi að fá að vinna eins lengi og kraftalegri og áhugi er fyrir hendi og auðvitað án skerðinga og njóta umfram allt afraksturs vinnu síns og aðrir. Fulltrúar Flokks fólksins finnst sem málefni eldri borgara fá ekki mikið vægi í borgarstjórn og sjaldan er minnst á þennan aldurshóp til dæmis í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði. Hérna er stutt bókun við miðflokkin enda þótt ekki sé hægt að tryggja neitt þá eru allar líkur á flugvöllurinn í Vatnsmýrinni komist hvorki lönd né strönd. Veðurfarsmælingar svo sem á Hólmsheiði og Hvassahrauni eru í skötulíki. Og nú kann að vera eldgos mitt á milli Hvassahrauna og Reykjanesbæjar setji einnig strik í reikninginn. Og ég bætti síðan við einni bókun við Kristínu Soffíu, meirihlutann. Bókun Flokks fólksins við tillögu meirihlutans. Er þetta ekki meirihlutinn sem leggur þetta fram? Þetta er tillaga Kristínar Soffíu Jónsdóttur. Já, þá bara lagaðu það, þú vildi gera svo vel. Að börn sem útskrifast af leikskóla snúi ekki aftur í leikskólann til sumarfrí heldur taki þátt í starfi frístundaheimis fram á skólasetningu.
Fulltrúi Flokks fólksins finnst þetta mörgu leyti góð tillaga, þó má nefna að núverandi fyrirkomulag henta mörgum börnum mjög vel. Einhverjum börnum kann að finnast það vera nokkuð stórt stökk að byrja í frístund í heilan dag í 2 vikur með nýju fólki og nýju umhverfi. Frístundin getur verið krefjandi fyrir 6 ára börn, mikill fjöldi barna og kannski fáir starfsmenn. Þetta er ekki róleg stund með börnum til að aðlagast, geti jafnvel verið mjög erfitt fyrir sum börn. Síðan er auðvitað vandamál með að manna frístund á sumrin og haustin. Hvaða lausnir liggja fyrir í þeim efnum? Kostir eru þeir að þau börn sem væri að byrja ný í leikskóla komast á fyrr að og sem myndi mögulega eyða óvissutíma og millibils ástandi hjá þeim börnum. Já, þá er ég bara því miður búin með þennan skemmtilega lestur. Megum við vera næst? Við erum stutt. Já, það er búið gagnbókun. Það var nú Vigdís Hauksdóttir sem átti næst orðið, en ef hún er samþykkir þá get ég... Nei, allt í leið. Þá bara næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir til að lesa bókanir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég er bara með eina bókun þannig ég verð fljót, meirihlutin, ég er búin að lesa aðrar og uppfæra aðrar og fundagerðum. Meirihluti felldi tillögum mínum að tryggja veru landhelgisgæsluna á Reykjavíkurflugvöllur framtíðar. Það eru skýr skilaboð borgarstjóra og viðreista meirihluta sem rétt væri að beina framtíðar uppbyggingu gæslunar annað og Hvassahraun og Reykjanesi væri líklegasti staður fyrir nýjan flugvöll eins og kom fram í máli og form að skipulags samráðs í fjölmiðlum það 21. maí síðastliðinn. Er ekki eitt fundur hérna? Jú. Þetta eru köld skilaboð til landhelgisgæslunnar. Reykjavíkurflugvöllur er gegnt afmikilvægu hlutverki við að tengja landsmenn saman, landsbyggðina við höfuðborgina og Ísland við umheiminn í 80 ár. Það skilur ekki borgarstjóri og meirihlutin. Þá hefur dómsmálaráðherra sagt frá því í fjölmiðlum að ríkið ætti sækja framkvæmdaleyfi til að byggja við landhelgisgæsluna. Að þessum að ráða engu er líkar en borgarstjóri óski þess heitast að gæslan fari fyrir fullt og allt úr Vatnsmýri og það sem fyrst. Hversna var þá verið að staðsetja nýja Landspítala og umferðareyju við Hringbraut og í nálægð við flugvöllin vegna öryggissjónarmiða. Hver getur sýnt af sér slíkt ábyrgðarleysi að fórna öryggi landsmanna með þessum hætti? Jú, borgarstjórinn Reykjavík. Ok, þá hefur borgarfulltrúin lokið við að lesa bókanir. Takk fyrir fundin og gleðilegt sumar. Takk fyrir sömuleiðis. Næst les bókanir, það var reynda Sanna sem búin að biðja það, en ef henni er sama þá... Það var Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn, ég held að það séu 2 bókanir eftir hjá mér. Þetta er fyrsta lið. Fulltrúi sósíalista styður heilsugar stefnumarkandi áherslur velferðarstefnunnar sem eru 7 talsins. Þær eru að enginn 2 eru eins. Í því felst að mál hvers einstakling sem meti á eigin forsendum, áhersla er lögð á nálægð og aðgengileika og að íbúar eiga geta nálgast upplýsingar og þjónustuna sjálfa hvernig og hvar sem þeim hentar. 3. áherslan snýr að þjónustulöpur og skilvirkni. 4. liðurinn snýr að virðingu og umhyggju og aðrar stefnumarkandi áherslur snúa frumkvæði og forvörnum, samtali og samráði og fagmennsku og framsýni. Eitt liður í aðgerðaáætlun velferðarstefnunnar fjallar sameiningu þjónustumiðstöðva. Fulltrúi sósíalista getur ekki tekið undir það að þjónustumiðstöðvar borgarinnar verður færri í upphafi árs 2022 og ítrekka mikilvægi þess að slíkt auki ekki skrefin fyrir íbúa borgarinnar og að þau fái þjónustu í sínu nær umhverfi. Af þeim sökum getur fulltrúi sósíalista ekki stutt aðgerðaáætlun sem meðfylgjandi velferðarstefnu. Hér er verið að efla rafrænar lausnir til að mynda með því að setja á laggirnar eina rafræna þjónustumiðstöð. Mikilvægt er að gera slíkt þar sem mikið ákall er stafrænar lausnir en á sama tíma þarf að tryggja þjónustu í nær umhverfi fyrir þau sem treysta á aðrar lausnir. Og svo er það við tillögu sósíalistaflokks Íslands að strætó hætti útvistun. Mikilvægt er að vinna gegn útvistun til að tryggja sömu laun verði alltaf greidd fyrir sömu störf og starfsfólk ráði inn í gegnum verktöku búa ekki við minni réttindi en þau sem eru fastráðin hjá fyrirtækinu. Eftir því sem starfsfólk er ráðið inn frá ólíkum fyrirtækjum í kjölfar útboðs geta réttindi, skyldur og kjör verið mismunandi líkt og sjá má hjá vakstjórum. Strætó BS er opinbert fyrirtæki ber að vinna gegn slíkri þróun í stað þess að hluta grunnþjónustuna niður og færa hana í hendur einkaaðila. Svo held ég að ég ekki eftir að lesa upp fleiri bókanir. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að lesa bókanir. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds til að lesa bókanir Sjálfstæðisflokksins. Já, bókum vegna liðar 2. Sorpurumál í Reykjavík hafa verið í ólestri í langan tíma og því miður hafa markmið meirihlutans ekki náðust. Sjálfstæðismenn hafa ítrekað bent á að bæta þurfi flokkun og sorpi en lítið við gerst í því á kjörtímabilinu. Þrátt fyrir að önnur sveitarfélög hafi flokkað sorp áratuga skeið. Gas- og jarðgerðarstöðin Gaia hefur kostað meira en 6 milljarða sem langt umfram kostnaðaráætlanir. Enn hefur ekki tekist
En hefur henni ekki tekist að sinna sínu hlutverki sem var að framleiða moltu en það þarf að urða afurðir Gaia í jörðu. Gjaldskrá vegna sorpbyrða var snarhækkað á kjörtímabilinu áður þess að markmiðin hafi náðst og algjör óvissa er verksmiðjuna þrátt fyrir mikil aukaframlög eigenda. Svo kemur hérna hjólreiðaáætlunin. Hér metnaðarfulla áætlun að ræða bættar hjólreiðar með mælanlegum markmiðum. Áætlunin unnin í þverpólitískri sátt undir forystu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Greinlegt að áhugi á hjólreiðum hefur aukist mikið og þátttaka bæði almenn og vaxandi. 6. liður. Mikilvægt að auka tækifæri eldra fólks á að starfa og að samfélagið njóti krafta þeirra og þekkingar á til að sjálfstæðismenn að þeir draga mjög úr skerðingum og jaðarsköttum sem leggjast þungt á eldri borgara og öryrkja. 27. liður, það var svona verið að reyna að tróða þessu öllu saman, öllum þessu liðum, en á endanum þá bara ein bókun aðalskipulagið og hún svona. Aðalskipulag til 2040 gallað ekki síst í húsnæðismálum. Nauðsynlegt að íbúaframboð sé fullnægjandi og raunsætt á tímabilinu. Ef spá kröftunars vöxt rætist árleg þörf talin 1210 íbúðir á árið til 2040. Að óbreyttu mun þessi tala ekki nást og húsnæðisverð í Reykjavík því áfram undir þrýstingi vegna skorts á fjölbreyttu framboði bygginga. Áhyggjur vekur að ekki áformað að heimila uppbygging á Keldum fyrir eftir áratug. Ekki gert ráð fyrir íbúðum í Örfirisey né á BSÍ-rit. Hætta því á að áfram skorti hagkvæma reiti til fjölbreyttar húsnæðisuppbyggingar og óvissa uppbyggingu í Úlfarsadal. Þá beinlínis gengið út frá því að yfir 4.000 íbúðir verði byggðar á skipulagstímanum þar sem flugbrautir Reykjavíkurflugvallar en í athugasemdum skipulagsstofnunar bent á að ekki liggi fyrir ákvörðun af hálfu ríkisins að leggja flugvöll í Vatnsmýri. Það með öðrum orðum gati í húsnæðisáætlun borgarinnar upp á 1000 íbúða. Gengið á græn svæði og beinlínis gert ráð fyrir 4 hæða húsum efst í Laugardalnum upp á 30.000 fermetra. Tillagan gerir ekki ráð fyrir sveigjanleika hvað varðar notkun heimildir atvinnuhúsnæðis. Undanfarin ár hafa sýnt hversu mikið getur breyst á stuttum tíma. Af þessum sökum öllum leggjumst við gegn þessu aðalskipulagi til 2040. Liður 27 mjög stuttur. Mikilvægt að kjarnahlutverk innri endurskoðunar verði áfram innri endurskoðun. Hætta er á hagsmunaárekstrum en innri endurskoðun ráðgjafi þessum á síðan að endurskoða. Betur færi á því að hlutverk innri endurskoðunar væri einskorðað við innri endurskoðun. Búið. Lestinum lokið. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við lesa bókanir. Næst tekur til máls Pavel Bartósek til að lesa bókanir meirihlutans. Virðulegi forseti, ég les bókanir meirihlutans, það er bókanir velferðarstefnuna. Velferðarstefnuna afrakstur víðtæks samráð stýrihóps starfsfólks notenda og þeirra fjölmörgu aðila sem hafa látið velferðarþjónustu borgarinnar sig varða og grunni ítarlega greiningvinnu var mótuð ný framtíðarsýn til 10 ára, auk þess að hlutverk velferðarsviðsins skilgreint upp á nýtt. Grunnmarkmið stefnunnar auka lífsgæði fólks og tryggja að Reykjavík sé fyrir alla borgarbúa. Meginþættir stefnunnar byggja á 7 stefnunargildi áherslum. Þær eru engin 2 eins, nálægð aðgengileiki, þjónustustöðlun og skilvirkni, virðing og umgjörð, forvarnir og frumkvæði, samtal og samráð og fagmennska og framsýni. Í aðgerðaáætluninni settar fram aðgerðir sem nauðsynlegt er ráðast í til að markmið stefnunnar ná fram ganga. Þar er lögð áhersla á notendasamráð, samráð við hagsmunaaðila og reglulegar mælingar á ávinnu með þjónustu sviðsins. Aðgerðaáætlunin mun síðan verða endurskoðuð árlega með tilliti til kostnaðar með stöðu verkefna hverju sinni. Reykjavík hefur ekki áður sett sér heildstæða velferðarstefnu sem tekur utan allar þær fjölmörgu stefnur sem við markað og munum marka í framtíðinni. Velferðarþjónusta er gríðarlega mikilvæg mannréttindi þjónusta sem þarf að vera í stöðugri þróun. Velferð á þakkar þeim sem 1000 Reykjavík sem tóku þátt í mótun þessari stefnu. Saman getum við tryggt að Reykjavík sé sannarlega fyrir okkur öll. Og þá var það gas- og jarðgerðarstöðin. Gas- og jarðgerðarstöð er stærsta einstaka verkefni þá loftslagsmál á Íslandi á undanförnum áratugum. Hún sparaði 90.000 til 100.000 tonn á CO2 ígildum. Til að spara 90.000 tonn af CO2 þarf að taka 30.000 til 40.000 bíla og breyta þeim í rafbíla. Þá er fjárfesting í Gaia 8 sinnum arðbærari en orkuskipta bílum. Stórt skref þá loftslagsmál verður stigið í haust þegar söfnun á lífrænum úrgangi við heimili hefst. Í janúar 2023 verður öllum sveitarfélögum skylt að hirða lífrænan úrgang við heimili. Framtíð Gaia er björt og eitt lykilverkefni Íslands til að ná markmiðum í loftslagsmálum. Og þá er það verkefnið heildstæða þjónustu við börn. Samstarf skóla, frístundasvið og velferðarsvið hafa aldrei verið nánara en nú er saman framtíðarsýn sviðan í málefnum barna er innsigluð með þeim tillögum sem sameiginlegur stýrihópur formanna og sviðsstjóra sviðanna skilar hér af sér. Tillögurnar marka tímamót sem vörðuð er leið inn í framtíð þar sem heildstæð þjónusta við börn er samþætt og efld í nærumhverfi barna, ekki síst í verkefnum Betri borg fyrir börn sem nú verður innleitt í öllum borgarhlutum frá næstu áramótum eftir tilraunarverk í Breiðholti sem alls hefur vel fyrir. Stóratak hefur verið gert
í að vinna að biðlistum eftir þjónustu við sálfræðinga og talmeinafræðinga í skólaþjónustu með 100 milljarða króna auka fjárveitingu sem mun duga til að þjónusta 650 börnum. Fjárveitingar til grunnskóla mun auknum mæli taka mið af líffræðilegum þáttum til að auka jöfnum milli barna og borgarhluta. Tekið verður markvisst árangursmat í sérkennslu, sértækum stuðningi og skólaþjónustu til að stuðla að því að börn sem þurfa að fá stuðning sem skila þeim betri líðan, námsráðgjöf og eða félagsfærni. Átak verður gert í að raða svona ferla í skólaþjónustu og sérstök verkefnisstjórnum sjáum að innleiðing tillagna verður hnýtt og skýr. Og það er bókun, fyrsta sjálfstæðunar megin bókun, þá er þetta þá bókun meirihlutans við hjólreiðaáætlun. Við fögnum framkominni hjólreiðaáætlun 2021-2025 frá því að fyrsta hjólreiðaáætlun Reykjavíkur var samþykkt árið 2010 hefur hlutdeild hjólreiða í öllum ferðum aukist 5% og 7% og við vitum að betri og fleiri hjólastígar hafa þar skipt sköpum. Stefnt er því að fjárfestingar nýjum hjólreiðainnviðum verði að lágmarki 5 milljarða króna árum 2021-2025. Jafnframt er sett fram framtíðarsýn fyrir hjólanetti í Reykjavík 2030. Við leggjum áherslu á að vinna við innleiðingu áætlunar hefjist þegar í stað. Og þá er það bókun við tillögu Borgarflokks fólksins að setja laggirnar vinnumilli eftir að flokks Reykjavík og Sóljóti. Ekki fæst séð að sé hlutverk borgarinnar að taka að sér vinnumillur fyrir fólk sem er komið eftir aldur. Fjöldi fyrirtækja og stofnana ráða til þessi fólk á öllum landi, þar með talið Reykjavík og borg. Næst er það tillaga flugvöllin. Flugvallamálið er ágættum farvegi og málefni landhelgisgæslu einnig í gildi samkomulag milli ríkis og borgar að fullkanna flutningsvatlarins en jafnframt tryggja starfsemi hans á meðan því stendur. Í nýjum tillögum að skipulagsbreytingum er þannig lagt til að flugvöllurinn verði áfram 2032 og jafnframt skapað rými fyrir nýja þyrlulendingarstað syðst í Vatnsmýri sem tengist nýja Landspítalanum með sérreglum sem heimila forgangsóstur. Hins vegar er það stefna borgarinnar að flugvöllurinn eigi að víkja fyrir byggð og því ljóst að vaxtar og þróunarmöguleikar flugdeildarstarfsemi eru meiri annars staðar en í Vatnsmýri og svo var búið að lesa bókunum aðalskipulag. Búm, 3:30. Þá... Já. Ok. Já, verður það þá... Afsakið. Þá er það gagnbókun við bókun Flokks fólksins tillögum eldri borgara. Verkefni sem tillagan fjallar er ekki að tala ábyrgð borgarinnar, það ber að nefna að í ráðum borgarinnar hafi fulltrúar ráðanna tillögurétt og málfrelsi. Því verkefni mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs og það sem er tekið fyrir er afurð þess sem fulltrúar leggja til. Ráðið hefur ekki sjálfstæðan vilja óháð fulltrúum þess. Þá hefur Pavel Bartósik lokið vel þess að bókarinn meirihlutans, hefur fulltrúi Flokks fólksins óskað eftir að gagnbóka við gagnbókun meirihlutans. Já. Já, svo virðist vera. Þá skammastu þín. Fundi er ekki formlega slitið en forseti gefur borgarfulltrúum öðrum en riturum eða skrifurum og fulltrúar Flokks fólksins sem er skrifað gagnbókinu sína leyfi til að fara á salnum og ganga til veitinga ef að þeir kjósa. En þetta er bara stutt. Það eru þú og Hjálmar ennþá. Það er því miður út þennan fund. Sorry, kallið minn. Þú getur dílað við, forseti gerir ekki athugasemd við það ef nýr skrifari er tilbúin að skipta við því, en já. Má ég ljúka þessu? Örn. Má ég ljúka þessu? Já, gjörðu svo vel. Ertu búin að skrifa gagnbókunum? Já, ég er búin fyrir löngu. Ok, endilega lest hana þá. Það kann að vera rétt að tillagan við vinnumiðlun eftirlaun fólks sé ekki verkefni mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráðs. Fulltrúi Flokks fólks vildi aðeins koma því að í þessu sambandi að sjaldan nokkurn tímann er fjallað um eldri borgara í mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráði. Fulltrúi Flokks fólksins mun leggja það til að bragarbót verði gerð í því. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að lesa bókanir og senda hana inn til forsætisnefndar. Já, þá er ekki fleira sem liggur fyrir fundinum. Forseti þakkar ykkur öllum fyrir góðan fund og biður borgarfulltrúum að ganga til móttöku og veitinga og skála fyrir sumrinu. Og við hlakka til að sjá ykkur öll aftur í haust því að þetta verður alveg æðislegt. En þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi. Segi ég honum slitið.